Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Borist hefur bréf frá formanni þingflokks Sjálfstæðisflokksins að 1. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Guðlaugur Þór Þórðarson, verði fjarverandi á næstunni í nokkrum ferðum erlendis í opinberum erindum fram til 12. apríl. Í dag, þriðjudaginn 2. apríl, tekur því sæti á Alþingi sem varamaður fyrir hann 1. varamaður á lista Sjálfstæðisflokksins í kjördæminu, Albert Guðmundsson. Hann hefur áður tekið sæti á Alþingi og boðinn velkominn til starfa að nýju. Forseti vill tilkynna að borist hefur bréf frá umhverfis- og auðlindaráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 1090 nefndir, starfshópa, faghópa og ráð á vegum ráðuneytisins frá Ingu Sæland. Útbýtt er á fundinum þjóðgarðurinn á Þingvöllum, frumvarp flutningsmaður Ari Trausti Guðmundsson og fleiri. Tekið fyrir fyrsta dagskrármál í störf þingsins. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég rak augun í fyrirsögn í Mannlífi núna helgina og þar er spurt hvers vegna er svona dýrt að veikjast á Íslandi. Er það fjárhagsleg gjaldþrot að verða veikur af krabbameini á Íslandi? Hvernig stendur það að kostnaður við að veikjast af krabbameini getur farið yfir 1 milljón fyrir utan vinnutap þegar það kostar til dæmis ekki krónu, ekki 1 krónu að veikjast í Bretlandi? Við erum að tala lyfjakostnað og alls konar kostar upp á 400.000 en það sem slær þarna þá sem eiginlega mest er það að það er einstaklingur utan af landi sem þarf að borga 600.000 í ferðakostnað. Og það er annað sem kemur fram það skýrt, með leyfi forseta að lesa: ég viðurkenni alveg að mesta orkan og áhyggjurnar fari í pappíra, umsóknir, fjármál og þess háttar. Það er með ólíkindum að við ætlum að líka ofan í krabbamein að láta fólk verða fyrir andlegu tjóni vegna fjárhagslegra áhyggjum. Það er lýjandi og það er okkur bara til háborinnar skammar hérna á Alþingi að við skulum láta það viðgangast að fólk sem verður veikt verður að glíma við fjárhagslegar áhyggjur og á ekki í sig á. Og þetta á ekki bara einstaklinga með krabbamein, þetta á líka einstaklinga sem er með börn. Að veikt barn eigi að þýða það að viðkomandi verði fjárhagslega næstu öreigi við það og geti ekki einu sinni haldið íbúð eða átt fyrir mat eða lyfjum, er okkur til háborinnar skammar. Og ég spyr, hvernig í ósköpunum getum við látið þetta viðgangast ár eftir ár án þess að bregðast og neinn hátt í þessu? Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, í síðasta mánuði þá beindi ég fyrirspurn til ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra húsbíla, eða svokallaða campers á ensku. Svar ráðherra barst í vikunni er leið og er margt áhugavert og ég hvet hv. þingmenn til að kynna sér svarið. Það sem vekur athygli er í fyrsta lagi að það kemur fram að það er ekki fyllilega vitað hversu margar gistinætur eru í slíkum farartækjum utan hefðbundinna tjaldsvæða, en þær eru líklega á bilinu 150 til 250.000 á ári. Fjöldinn gæti þannig verið á bilinu 2–3% allra gistinátta og gistináttagjald af þeim gæti þá verið á bilinu 45 til 75 milljónir á ári. Þessar tölur eru þó með þeim fyrirvara að ekki enn sem komið talið sérstaklega með tilliti til þessara gistikosta heldur að þeir taldir með gjaldgistingu. Í fyrirspurninni var einnig innt eftir því hvort það væri mögulegt að innheimta gistinóttaskatt af leigu slíkra bifreiða af bílaleigunni, þegar bíllinn er leigður út. Og í rauninni er ekkert í lögum gistinóttaskatt sem hindrar það, en hins vegar er enn sem komið er gert ráð fyrir að leigjendur bílanna greiði á þeim gististöðum sem þeir fara á, þar að segja á tjaldstæðunum. Þingmenn þekkja umræðuna sem við skotið upp köllunum öðru hvoru að slíkir bílar gisti oft utan skilgreindra svæða, valdi stundum jafnvel ónæði eða ama.
Ef gistináttagjaldið væri innheimt af bílaleigunni væri hins vegar hægt að beina bílunum inn á hefðbundin tjaldsvæði og minnka þannig ágang á svæði utan þeirra. Það er fagnaðarefni að ráðherra telur að starfshópur á vegum stjórnstöðvar ferðamála sem skoða nú gjaldtöku af ferðaþjónustunni í samræmi við stjórnarsáttmálann ætti að skoða þessa leið eða sambærilegar til að innheimta gjaldið. Slíkt væri bæði skynsamlegt fjárhagslega og einnig góð leið til að beina ferðamönnum í að gista þar sem gert er ráð fyrir að þeir hafi næturstað. Tekur til máls 85. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, loftslagsbaráttan verður unnin í smáum og stórum skrefum. Það er mikilvægt að halda þeim öllum til haga á raunsannan hátt og blása fólki bjartsýni og þor í brjóst. Ekki gera lítið úr stefnu eða árangri, jafnvel halda því fram að ekkert sé gert að viti og það sem við höfum séð að við höfum aðeins 10 ár til stefnu eftir það er baráttan töpuð. Það kemur fram í svari hæstv. Umhverfis- og auðlindaráðherra við fyrirspurn mín samgöngusamningar að Stjórnarráðið, stofnanir og fyrirtæki í meirihlutaeigu ríkisins skulu setja sér loftslagsstefnu og meðal markmiða sem hægt er að setja í hana er að auka hlutfall starfsmanna sem eru með samgöngusamninga þar sem að starfsmenn nýta sér almenningssamgöngur eða vistvænan ferðamáta til að ferðast til og frá vinnu. En það er aftur á móti í höndum hvers og eins ríkisaðila ákveða hvort boðið sé upp á slíka samninga og ég hvet til þess að þeir verði hafðir sem allra flestir og mestir. Ég spurði ennfremur kolefnisjöfnun flugferða og fleira. Þá kemur það fram í loftslagsstefnu Stjórnarráðsins sem verið er að leggja lokahönd á að gert er ráð fyrir að Stjórnarráðið kolefnisjafni starfsemi sína, þar með talið losun sem verður vegna flugferða starfsmanna jafnt innanlands sem utan. Og í stefnunni er auk þess gerð krafa á ríkisstofnanir slíka kolefnisjöfnun. Þannig að þið heyrið og sjáið að þarna er verið að taka raunsönn skref sem að við eigum að halda á lofti og minna á og duga til að auka bjartsýni og þess vegna þá er mjög brýnt að við tölum gjarnan öðruvísi en við gerum. Ýmist þingmenn, ýmist fjölmiðlar, ýmist sérfræðingar vegna þess að það er engin ástæða til að tala nein skref í loftslagsjöfnun eða loftslagsbaráttu niður. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, herra forseti, saga vegagerðar og endurbótar á Vestfjarðavegi 60 sunnanverða Vestfirði er löng og ströng og ekki ástæða til þess að rekja hana hér í smáatriðum, heldur aðeins tæpa á því að nýjustu vendingar í því langa undirbúningsferli var að nú í haust þá lagði sveitarstjórn Reykhólahrepps í heilmikla vinnu við gerð undirbúnings aðalskipulags breytingu á því og ég ætla einungis að segja að ég ber mikla virðingu fyrir því starfi sem að sveitarstjórnin lagði í síðastliðið haust og það voru meðal annars haldnir 2 íbúafundir vel sóttir þar sem þessi mál voru rædd. Meðal annars var þar flutt skilmerkilegt erindi frá Skipulagsstofnun mögulega tímalínu í því verki þegar ákvörðun sveitarstjórnar lægi fyrir. 22. janúar síðastliðinn samþykkti sveitarstjórn Reykhólahrepps síðan breytingar eða tillögu að aðalskipulagi sem að send var Skipulagsstofnun til meðferðar. Nú hefur komið í ljós að eitthvað tefst afgreiðsla á því erindi. Ég vil einungis segja hér, virðulegi forseti, að þessi framkvæmd hefur langan tíma verið fullfjármögnuð í samgönguáætlun og er það nú. Það er mikilvægt að við eyðum sem fyrst óvissu framtíð eða tímasetninga þessara framkvæmdar. Það var ánægjulegt að þingflokkur Sjálfstæðisflokksins á ferð sinni Vestfirði síðastliðna helgi hélt sérstakan þingflokksfund í Teigsskógi og heimilaði mér að leggja hér fyrir þingið að nýju frumvarp lagasetningu veglagningu Teigsskóg eða Vestfjarðaveg 60 sem að ég hafði áður látið leggja fram ásamt þingmönnum Norðvesturkjördæmis og erindi mitt hér í ræðustólinn í dag er einungis til þess að afla því máli hér fylgis og vona að við getum staðið saman á því að höggva á þennan hnút. Ég tel að Alþingi Íslendinga skuldi íbúum á Vestfjörðum að það sé fyrst hoggið á þennan hnút og þessa þrætu þessa veglagningu.
Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, síðasta laugardag, 30. mars, voru 70 ár liðin frá því að hér á Alþingi var samþykkt með þingsályktunartillögu að Ísland yrði stofnaðili að hernaðarbandalaginu NATO. Þetta hefur því alltaf verið svartur dagur í augum okkar friðarsinna. En þennan dag árið 1949 brutust út miklar óeirðir hér fyrir framan þinghúsið þar sem bæði voru samankomnir þeir sem mótmæltu því að við gerðumst aðilar að NATO en einnig aðrir sem studdu það og laust fylkingunum saman og voru hinir svokölluðu hvítliðar, höfðu þeir meðal annars verið fengnir til þess að mæta mótmælendunum með mikilli hörku. En krafa fólksins hér á Austurvelli sem ekki vildi inngöngu í NATO var að boðað yrði til þjóðaratkvæðagreiðslu tillöguna. Og í takti við stefnu okkar í Vinstrihreyfingunni – grænu framboði og líka í takti við þessa kröfu sem var sett hér fram á Austurvelli árið 1949 höfum við nú lagt fram þingsályktunartillögu þess efnis að efnt verði til þjóðaratkvæðagreiðslu þar sem hreinlega verði spurt: vilt þú að Ísland gangi úr Atlantshafsbandalaginu NATO? Og svarmöguleikarnir verði nei eða já. Ég tel og vona að því að það hefur alltaf verið málstað okkar friðarsinna til framdráttar að fá upp umræðu þessi efni og ég vona að þessi leiðutímamót, 70 ár eru frá því liðin að við gengum í NATO, verði til þess að við ræðum hvaða þýðingu það hefur að við séum aðili að slíku hernaðarbandalagi. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, það voru góðar fréttir sem bárust úr karphúsinu þá yfirlýsingu frá ríkissáttasemjara samkomulag verkalýðshreyfingarinnar og Samtaka atvinnulífsins meginlínurnar í kjarasamningum. Með fyrirvara auðvitað aðkomu stjórnvalda og samninganefnda og félagsmanna. Það má leyfa sér að binda vonir við að málið klárist. Það yrðu virkilega góðar fréttir fyrir atvinnulíf og efnahag. Ég ætlaði hér að ræða ríkisfjármálaáætlun og auðvitað hafa kjarasamningar að umsemjist mikla þýðingu fyrir forsendur ríkisfjármálaáætlunar. Ég ætlaði þó ekki að ræða þessar forsendur eða efni áætlunarinnar heldur fyrirkomulag þeirrar vinnu sem framundan hér í þinginu og hjá fastanefndum þingsins. Í bréfi hv. fjárlaganefndar sent á formenn fastanefnda leitast nefndin við að koma vinnunni framundan í það mót að vinnan verði skilvirkari og ekki síður samvinna framgang málsins verði skýrari. Sökum þess hve fjármálaáætlun umfangsmikið mál gagnlegt fyrir fjárlaganefnd að fá ábendingar og greinargerð stefnumörkun, málefnasviða og aðgerðum enda fastanefndir betur inn í þeim þingmálum sem þessu tengjast. Nefndin hefur í þessu skyni tekið saman ábendingar nefndarinnar frá síðustu áætlun 2019 til 2023 og flokkað eftir fastanefndum til þess að þingið geti beitt sér frekar í að fylgja þeim eftir. Hingað til hafa umsagnir og álit fastanefnda verið mjög vönduð og gagnleg fyrir fjárlaganefnd en leið yfirgripsmikil og gætt nokkurrar skörunar í umfjöllun. Þá það umhugsunarefni að hingað til hefur þingið bent á fjölmarga þætti sem mættu betur fara og skilað ábendingum í sínum greinargerðum en þó ekki gert tillögur að breytingum hingað til á útgjaldarömmum áætlunarinnar. Áætlað í þessu bréfi að vinnan framundan taki nokkrar vikur en fastanefndir skili umsögnum og ábendingum til fjárlaganefndar háttvirtrar fyrir 10. maí næstkomandi. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason.
Herra forseti. Ég vil taka hér upp mál sem hefur verið rætt í áratugi og er mikið þjóðþrifamál. Í morgun skrifar Ásgeir Theodórs læknir grein í Morgunblaðinu um ristilkrabbamein þar sem kemur fram að nýgengni þessa meins fer hækkandi þvert á spár og leið og læknirinn hvetur fólk til að huga heilsu sinni með því að fara í skoðun, brýnir hann stjórnvöld til aðgerða. Fram kemur að á síðustu 5 árum hafa 67 einstaklingar látist árlega vegna þessa krabbameins sem tekur bæði til meins í ristli og í endaþarmi. Við því að búast að þessi tegund krabbameins verði verði algengari með hækkandi aldri þjóðarinnar. Kostnaður við víðtæka skimum í eldri aldurshópum er hreint smáræði miðað við þann ávinning sem hlýst með því að koma í veg fyrir að meinið komist á síðari stig. Sá kostnaður sem einstaklingur þarf að inna hendi óski hann þess að fara í ristispeglun getur komið í veg fyrir að fólk í tekjulægri hópum fari í þessa tiltölulega einföldu og oftast sársaukalitlu skoðun. Herra forseti, fjárhagur manna má ekki standa í vegi fyrir því að með skimun megi afstýra því að einstaklingar greinist allt of seint fái þeir krabbamein af þessari tegund. Það er ekki ásættanlegt, herra forseti. Og þetta er ekki nýtt úrlausnarefni. Þetta hefur verið rætt áratugum saman. Og hér var samþykkt þingsályktunartillaga frá 2007. Og hvað hefur gerst síðan? Þessi skimun hefur ekki farið í gang ennþá. Það kalla eftir skýrri stefnu stjórnvalda í þessu máli. Innleiðing á þessu gengur allt of hægt. Hér er stórt lýðheilsumál að ræða sem snýr að bæði körlum og konum. Aðalatriðið er, herra forseti, og mestum vert að greina þetta krabbamein á frumstigi og koma þannig í veg fyrir að meinið komist á óviðráðanlegt stig. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég kem hér til að fagna því að starfshópur heildarstefnumörkun fyrir nemendur með annað móðurmál en íslensku hefur tekið til starfa á vegum mennta- og menningarmálaráðuneytisins. Tvítyngji, það að vera jafnvígur á 2 tungumál, er verðmætt, bæði fyrir einstaklinga og samfélagið í heild. Það er mikilvægt fyrir þroska barna að fá tækifæri til að eiga samskipti á sínu móðurmáli. Þekking á móðurmálinu hefur áhrif á sjálfsmynd barna, eru nauðsynlegur grunnur fyrir öðru tungumálanámi, þar með árangri í öllu námi og virkri þátttöku í þjóðfélaginu. Stuðningur, hvatning og virðing fyrir námi í móðurmáli samhliða námi í íslensku er mikilvæg. Þar er sameiginleg ábyrgð foreldra og skóla. Hugsið ykkur hvers börn fara á mis ef þau geta ekki rætt við afa og ömmur. Síðastliðinn föstudag hitti ég ásamt fleiri þingmönnum nefnd pólskra þingmanna sem hefur það hlutverk að sinna Pólverjum búsettum erlendis og halda tengslum við þá. Þeirra áhersla var einmitt á að íslenskt skólakerfi byði upp á tækifæri til að rækta pólskuna og viðurkenningu á pólsku sem hluta af formlegu námi nemenda af pólskum uppruna í íslenskum skólum. Það er margt vel gert í skólakerfinu og víðar í samfélaginu í vinnu með tvítyngdum nemendum, en það eru líka margar áskoranir. Það hefur mikil þekking byggst upp í einstökum skólum hér á landi á tiltölulega stuttum tíma, en það vantar heildarstefnu til að betri árangur náist og að nemendur njóti sambærilegrar þjónustu og réttinda. Hlutverk starfshópsins sem nú hefur verið skipaður er að koma að stefnumótun í málaflokknum og gera tillögur að leiðum til úrbóta á námi og kennslu sem taki mið af fjölbreyttum hópi nemenda frá ólíkum menningarheimum. Þetta er löngu tímabær vinna. Það þarf faglega forystu og faglegan stuðning við skóla til að raunverulegar umbætur verði. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, nú þurfum við að standa við bakið á atvinnulífinu. Mikill uppgangur hefur verið í íslensku samfélagi undanfarin ár og þá hafa fyrirtækin geta nýtt þann kraft til að skapa frekari verðmæti hér, skaffa fólki atvinnu og standa undir þeim hagvexti sem verið hefur. Núna síðast með falli
WOW eru blikur á lofti og það var að vísu byrjað fyrir fallið, samdráttur í ferðaþjónustu og flugi WOW, þannig að fyrirtækin, til dæmis á Suðurnesjum, voru farin að finna fyrir samdrætti fyrir fall WOW og náttúrulega enn meiri nú eftir. Við höfum líka heyrt loðnubrestin, við höfum heyrt seinkun á framkvæmdum eins og vegframkvæmdum og orkuframkvæmdum á Vestfjörðum og bakslag sem komum vegna leyfa í fiskeldum og annað slíkt. Allt þetta hefur haft þau áhrif að fólk heldur að sér höndum. Þess vegna mikilvægt til þess að hjálpa atvinnurekendum sem að ráða fólk í vinnu og stunda hér verðmætasköpun sé gert kleift að halda þeirri vinnu áfram og sjá til þess að hjól atvinnulífsins og verðmætasköpunar fyrir velferðina haldi áfram. Því vil ég benda á nokkra tillögur sem að þingmenn Sjálfstæðisflokksins hafa komið með fram í þessu og lagt fram hér á Alþingi og eru leiðir sem við getum gert til þess að standa á bak atvinnulífinu til þess að hjálpa velferðinni að halda áfram. Þar vil ég fyrst nefna að auka endurgreiðslur í fyrirkomulaginu Allir vinna úr 60% í 100% og hafa frístundahús þar inni, þannig 100% endurgreiðslu á virðisaukaskatts af vinnu. Endurgreiðslu af vask við fráveituframkvæmdir, það aðstoðar sveitarfélögin og opinbera aðila að auka framkvæmdastigið sitt og heilbrigðismál leið og einnig að leyfa íþróttafélögum og almannaheillasamtökum eins og Landsbjörg og fleiru að byggja sína aðstöðu og fá virðisaukaskattinn endurgreiddan af þessu. Allt þetta til þess að auka framkvæmdir núna þegar samdráttur í ferðaþjónustuna á annan stað og tryggja aukin verðmætasköpun í samfélaginu. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, það var gott að vakna í morgun og heyra að það væri flötur á samningi milli aðila á vinnumarkaði og það var óvenju bjart yfir þeim og mér heyrist skapandi hugsun hafa eða geta leitt til nýstárlega nálgunar. Ég bind því miklar vonir við þennan áfanga. En undirritun samninga hangir á aðkomu stjórnvalda eins og lengi hefur verið vitað og ég bið því hæstvirta ríkisstjórn að halda nú vel á spilunum í framhaldinu. Nú reynir einmitt á það hvort að ríkisstjórnin tilbúin til að koma með útspil sem að mikill meirihluti landsmanna hefur sagt sammála það er að segja að lækka skattbyrði á lág- og millitekjuhópana sem urðu eftir í fordæmalitlum uppgangi síðustu ára. Samfylkingin mun að sjálfsögðu mæta jákvæð öllum tillögum sem miða að þessari átt. Og þegar á móti blæs þá getum við Íslendingar sýnt að við erum samheldin þjóð og ég held að nú þurfum við á því að halda að þjappa okkur saman eftir áföllin sem hafa riðið yfir síðustu vikur. En hlutverk ríkisstjórna að mæta fólki þar sem það ekki þar sem að ríkisstjórnin óskar að það sé statt. Og hún þarf því nú að bretta upp ermar og ráðast í aðgerðir til að tryggja fólki hér í landinu sómasamleg lífskjör og öryggi og vinna gegn ójöfnuði og langþráðum stöðugleika. Og ef að það reynist nauðsynlegt að mynda nýja ríkisstjórn til þess að ráðast í þetta verkefni, þá, herra forseti, þá bara verður svoleiðis að vera. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, WOW hætti starfsemi í síðustu viku og hefur verið tekið til gjaldþrotaskipta. Afleiðingarnar af gjaldþrotinu eru margvíslegar og alvarlegar fyrir þúsundir einstaklinga og fjölskyldna. Þá á eftir að koma í ljós hve mikil áhrif gjaldþrotið mun hafa á rekstur sveitarfélaga, útgjöld atvinnuleysis, tryggingasjóðs, ábyrgðasjóðs launa og efnahags- og atvinnulífið almennt, ekki síst ferðaþjónustuna í landinu. Það hefur ekki farið fram hjá nokkrum manni að WOW hefur átt í miklum erfiðleikum langa hríð. Sá sem hér stendur hefur til dæmis lagt fram 2 fyrirspurnir til hæstv. Samgönguráðherra sem varða reglur Isavia varðandi lendingargjöld, innheimtu þeirra og skuldasöfnun flugfélaga við Isavia. Fyrst í október á síðasta ári og aftur í nóvember sama ár.
Tilgangur þeirra var að reyna að varpa ljósi á hvort einstök flugfélög væru að safna upp óeðlilegum skuldum við Isavia. Erfitt reyndist að fá skýr svör, meðal annars vegna þess að ekki væri heimilt að gefa upp skuldir einstakra viðskiptavina. Þá fengust engar upplýsingar vegna ársins 2018. Í öðru svarinu kom hins vegar fram að skuldir sem voru komnar fram yfir gjalddaga höfðu aukist tæpan milljarð milli áranna 2016 og 2017 úr 786 milljónum í 1,7 milljarð. Herra forseti, í fjölmiðlum hefur komið fram að skuldir WOW við Isavia séu að minnsta kosti 1,8 milljarður króna. Isavia hefur þó ekki staðfest þá tölu svo ég viti né heldur neitað. Spurningin sem verður að svara er sú hvort það sé eðlilegt að ríkisfyrirtæki á borð við Isavia leyfi slíka skuldasöfnun, hvaða áhrif það hefur á samkeppni og jafnræði flugfélaga, en síðast en ekki síst hvort rekstrinum hafi verið haldið áfram óeðlilega lengi með aðstoð ríkisfyrirtækisins Isavia. Var það vilji eiganda Isavia sem erum við sjálf? Til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Hæstv. forseti, ég hef aftur lagt fram frumvarp breytingu á lögum opinbera háskóla og lögum háskóla sem gengur lengra en það frumvarp sem ég lagði fram fyrst. Frumvarpið sem ég hafði lagt fram gerði ráð fyrir því að það yrði einnig litið til einstaklinga sem hefðu lokið sveinsprófi við inntöku í háskóla, en að þessu sinni gengi lengra og þar sem aðalatriðið verður ekki stúdentspróf eða sveinspróf, heldur færni og þekking sem svarar til krafna skólans undirbúning fyrir nám á háskólastigi. Það skal lögð áhersla á að lagt sé heildstætt mat á nemendur og meta skuli einstaklinga sem hafa lokið stúdentsprófi, sveinsprófi, öðru fag-, starfs- eða listnámi. Með þessu er verið að gefa fólki tækifæri sem hefur lokið öðru námi en stúdentsprófi en hefur samt nægjanlega reynslu, mögulega úr atvinnulífinu eða öðru til þess að ráðast í háskólanám. Nú þegar í lögunum kveðið á undantekningar að háskólinn sé heimilt að innrita nemendum sem ekki hafa lokið stúdentsprófi. En ljóst að undantekningin stuðlar að því að inntaka slíkra nemenda mætir ávallt afgangi. Og með frumvarpinu ekki markmiðið að fleiri eða galopna háskólamenntun, heldur að háskólinn sé opnar við að taka á móti fjölbreyttari nemendum með mismunandi bakgrunn sem þó hafa næga þekkingu til að stunda háskólanám í ákveðnum greinum. Stúdentspróf verður að sjálfsögðu hin almenna bóklega leið til að undirbúa sig undir mikið af háskólanámi. En háskólinn þá í sjálfvald sett hvernig hann velur í skólan og í ýmsar deildir og getur haft það eftir sínu höfði og mismunandi eftir deildum. Og það bara sérstakt að hafa hitt mikið af fólki hvar sem ég fer á landinu sem ræðir þetta frumvarp með mig og af hverju sjúkraliðinn sem með starfs- og reynslu og næga þekking og færni, af hverju á hann ekki að komast inn í hjúkrunarfræði, af hverju á búfræðingurinn sem hefur starfað í lögreglunni í fjölda ára og með næga þekking og reynslu ekki að komast inn í lögreglufræðina, eða listfræðingurinn með starfsreynslu úr leikskóla ekki að komast inn í leikskólakennarana. Ég vil breyta þessu. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Herra forseti, fréttir næturinnar að búið sé að aflýsa verkföllum, þær eru góðar og þær veita vissulega von að hægt sé að minnka óvissu fyrir einstaklinga, fjölskyldur, lítil fyrirtæki sem og stór. Ábyrgðin að sjálfsögðu á samningum að sjálfsögðu hjá aðilum vinnumarkaðarins og þeir eru að mínum að standa undir henni. Ríkissáttasemjari hefur tekið vel utan samningsaðila og haldið þeim síðan við efnið. Það auðvitað ávallt fagnaðarefni þegar sést í land með kjarasamninga, sér í lagi þegar þeir fela í sér sanngjarnar launahækkanir, skynsamar umbreytingar á vinnufyrirkomulagi og möguleika ekki síst fyrirtækjanna til að halda áfram að efla sig og styrkja. En mikilvægast þó að stöðugleika sé ekki ógnað með tilheyrandi samfélagskostnaði til skemmri og lengri tíma. Og ég ætla að leyfa mér að ganga út frá því að út frá þessu sé gengið. Engin ástæða til að ætla annað en á þessum tímapunkti en að ríkisstjórnin geri það sem þarf til að dæmið hjá aðilum vinnumarkaðarins gangi endanlega upp.
Við í Viðreisn höfum gagnrýnt ríkisstjórnina fyrir margumrætt skattaútspil sitt. Það var mislukkað og gekk fyrst og fremst út á málamiðlun milli ríkisstjórnarflokkanna sjálfra í stað þess að einblína á lausn kjaradeilunnar. Það bað enginn þetta, sagði einn forystumaður í verkalýðshreyfingunni. Ákallið frá verkalýðshreyfingunni var hins vegar að tryggja skattaumbætur fyrir fólk með lág- og millitekjur, ekki fyrir hátekjufólk eins og útspil ríkisstjórnar Vinstri grænna fól í sér. Þótt þetta útspil hafi síðan ekki verið beint til þess fallið að liðka fyrir viðræðum og jafnvel dregið þær á langinn, þá ætla ég að ganga út frá því að hægt verði nú að klára kjaraviðræður. Boltinn er hjá ríkisstjórninni og við í Viðreisn, við munum að sjálfsögðu styðja hana til skynsamlegrar niðurstöðu. Ég ætla ekki að fara fram á meira, virðulegi forseti, í þessari viku en að ríkisstjórnin hafi plan það hvernig hægt að nálgast niðurstöðu kjarasamninga, hafi plan það hvernig aðkoma hennar verði að kjarasamningum. Þessa vikuna ætla ég ekki að biðja meira en ég bind þessa von í brjósti. Tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Samkvæmt fréttum sem berast nú þessar klukkutímana þá virðist svo að það hilli undir að kjarasamningum á almennum markaði sé að ljúka. Það er mikið gleðiefni og auðvitað vonar maður að aðilar hafi náð samningi eða samningum sem séu á skynsamlegum nótum og muni skapa hér áframhaldandi hagvöxt og hagsæld hjá bæði fyrirtækjum og einstaklingum og að með þeim sé afstýrt tjóni sem af frekari verkföllum hefði orðið. En það er einn óvissuþáttur í þessum fréttum. Það er það að nú stendur upp á ríkisstjórn Íslands að koma að þessu máli til þess að liðka fyrir það og ég get alveg viðurkennt það að ég er ekkert gríðarlega bjartsýnn svona eftir feril þeirrar stjórnar síðustu 18 mánuði eða svo og ég hins vegar fylgist mjög spenntur með hvort að þær kröfur eða sá vilji verkalýðsforystunnar sem fram hefur komið að hér verði dregið úr vaxtaokri og það verði breytt hér til í vísitöluútreikningi, hvort að slíkar hugmyndir rata inn í þá lausn sem að ríkisstjórnin verður að koma fram með nú í dag. Það má segja að þessi dagur sé svona nokkurs konar álagspróf á ríkisstjórnina og við fáum að sjá það núna eftir nokkra tíma hvort að ríkisstjórnin stenst þetta álagspróf. Ég ætla að láta hana njóta vafans. Ég er ekki bjartsýnn en að sjálfsögðu munum við þá fjölmenna hér upp í þennan stól og finna því að ef illa gengur en auðvitað vona maður það besta. En ég bíð sem sagt spenntur eftir útspili ríkisstjórnarinnar til þess að leysa þessar deilur. Að síðustu tekur til máls og ræðisstörf þingsins hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, það er uppi mjög áhugaverð staða meðal samningsaðila á vinnumarkaði sem hafa skorað á stjórnvöld að lækka skatta. Það með fjármálaráðherra og Sjálfstæðisflokki sem alla jafna vill lækka skatta og forsætisráðherra úr Vinstri grænum sem held ég væri alveg til að lækka skatta á láglaunafólk eins og krafan svona almennt er. Allavega, þetta hljómar eitthvað sem væri mjög gerlegt. En tillögur samkvæmt fjármálaáætlun, það líta eiginlega þveröfugt út. Það skattalækkunin, hún kemur aðalega til góðs fyrir þá sem eru með milli- og hátekjur. Þar kemur öll sem sagt skattaívilnunin í rauninni til góða. Ég myndi vilja hvetja ríkisstjórnina til góðra verka í þessum máli. Það hafa verið svona ákveðin jarðskjálfti á íslenskum vinnumarkaði á undanförnum árum síðan kjaradómur eða kjararáð kom með sitt innlegg í svona þessa fyrstu bylgju kjaramála. Þá bylgju höfum við ekki ennþá lagað. Við erum ennþá að svona sigla þann storm og það verður áhugavert að sjá hvaða niðurstöðu við náum í því
með þessari áskorun aðila vinnumarkaðarins til stjórnvalda. Ég skal vera hóflega bjartsýnn hvað það varðar. Hóflega af því að ég sé ekki þess merki í fjármálaáætlun þar sem að tækifærið hefur tvímælalaust verið að leggja fram þessar áherslur en var ekki gert og ég skil ekki af hverju. Þess vegna það alveg ákveðin bjartsýnismál að sjá þessa niðurstöðu nú í morgun. En hvað framvindur að það á herðum ríkisstjórnar. Umræðum fyrsta dagskrármálið lokið. Tekið fyrir annað dagskrármálið sérstök umræða skerðingar vegna atvinnu- og lífeyrissjóðstekna eldri borgara og öryrkja. Málshefjandi hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson. Hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason verður til andsvara. Hefst nú umræðan til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil byrja á að þakka hæstv. ráðherra fyrir að koma í þessa sérstöku umræðu skerðingar vegna atvinnu- og lífeyrissjóðstekna eldri borgara og öryrkja. Meðal spurninga sem við ætlum að reyna að svara er það ekki ávísun á fátækt að skatta 36,94% og skerða 45% atvinnu- og lífeyristekjur eldri borgara og öryrkja eins og gert í dag? Og er eðlilegt að 60.000 kr. greiðslur öryrkja frá lífeyrissjóðum sé skertar 100%. Ríkisstjórnin myndi græða á því að leyfa þeim eldri borgurum sem vilja vinna og það án skerðingar. Gróðinn yrði í skatttekjum og betri heilsu þeirra sem vilja eða geta unnið. Að koma í veg fyrir vinnu hjá þeir sem vilja vinna með skerðingum sköttum á launu þeirra ekkert annað en fjárhagslegt ofbeldi sem bitnar á eldri borgurum eða öryrkjum það jafn fáránlegt. Að skerða vinnulaun og þar einnig undir lífeyrissjóðslaun frá lífeyrissjóðum sem ekkert annað en laun viðkomandi og vextir eignaupptaka af verstu gerð. Hvers vegna þetta látið viðgangast hjá ríkisstjórnarflokkum, sömu flokkum og hafa komið á hálfum lífeyrissjóðsgreiðslum frá lífeyrissjóðum og hálfum frá Tryggingastofnun ríkisins og það án allra skerðinga fyrir eldri borgara. Þannig að sá sem með 1 milljón frá lífeyrissjóði fær 124.053 kr. á mánuði frá TR, það að segja nákvæmlega sömu upphæð og sá sem með 125.000 kr. frá lífeyrissjóðnum sínum. Þarna að ræða ótrúlegt óréttlæti vegna þess að ef við tökum þessa tvo einstaklinga sem annar hefur ekki nema 125.000 kr. frá lífeyrissjóði sem yfirleitt láglauna fólk eða þá konur og vinnur hálfa á móti hálfri vinnu, þá fær sá útborgað sem með 125 frá lífeyrissjóðnum 233.000 kr. En hinn sem með milljón frá lífeyrissjóði, hvað fær hann útborgað? Jú, hann fær útborgað 738.000 kr. og fær 124.000 kr. frá ríkinu. Hvernig í ósköpunum þetta hægt? Með leyfi forseta ætla ég að lesa hérna upp orðrétt það sem stendur á vef Tryggingastofnunar. Lífeyristekjur eru of lágar, þar af leiðandi átt þú ekki rétt á 50% lífeyri og 50% frá lífeyrissjóðum miðað við þær lífeyristekjur sem þú gefur upp. Lífeyrissjóðstekjurnar þurfa að vera hærri en 124.053 kr. á mánuði svo þú eigir rétt. En þú getur sótt almennan ellilífeyri. Hverja verið að níðast þarna á einna helst? Jú, konur. Og vegna þess að viðkomandi hefur ekki náð því að fá háan lífeyri, þá má bara neita honum að fá 125.000 kr. sem milljón kr. maðurinn fær. Skerðingar vegna öryrkjum vegna krónu móti krónu ekkert annað en fjárhagslega ofbeldi sem hefur varað í 2 ár. Það eftir að eldri borgarar var sleppt úr þeirri fjárhagslega gildru. Ríkissjóður í plúsum 20 milljarða sem honum hefur stolt tekist að hafa af öryrkjum með krónu móti krónu og það með afnema hann ekki á sama tíma og gert var hjá eldri borgurum. Þá mun aldurstönd örorkubótin hætta að skerða framfærsluuppbótina og næði þar með tilgangi sínum sem að koma til móts við einstaklinga sem ekki hafa safnað réttindum í lífeyrissjóði. Við afnám krónu á krónu myndu öryrkjar njóta greiðslna sem eiga að bæta stöðu þeirra svo sem dánarbætur, mæðrabætur, feðralaun, sjúkrabætur, lífeyrissjóð og séreignarsparnað.
Séreignarsparnaður er ekkert annað en vextir og laun og á ekki að skerðast krónu á móti krónu. Sérstök uppbót er 63.000 kr. á mánuði og ef öryrki er með 1 milljón í séreignarsparnað tekur hann út til að borga fyrir húsnæði, lyf, mat, föt fyrir börnin sín gerir ríkisstjórnin eignarhald á henni í formi skatta og skerðingar. Þetta er ekki gert við nokkur öðrum launþega eða eldri borgurum sem eiga séreignarsparnað. Þeir verst settu sem er meðal öryrkjanna geta ekki unnið neitt. Hafa orðið að hætta að vinna vegna þess að 100.000 kr. vinnulaun verða 0 vegna krónu á móti krónu skerðingar sem er sérstök uppbótin upp á 63.000 kr. á mánuði hverfur. Er ekki allir jafnir fyrir lögum eða er bara í lagi að leggja veikt og slasa fólk, öryrkja, í einelti fjárhagslega á öllum sviðum vegna veikinda þeirra? Getur hæstv. ráðherra svarað því hvenær þessi ólöglega fjárhagslega ofbeldi verður hætt? Þá verður hæstv. félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason til svara. Virðulegur forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni fyrir að taka þessa umræðu hérna upp og í þessari umræðu hefur verið beint til mín 2 spurningum sem ég ætla að leitast við að svara í mínu máli. Í fyrsta lagi varðar það skerðingar eins og þær eru uppbyggðar og það er rétt að 45% atvinnu- og lífeyrissjóðstekna skerða greiðslur til ellilífeyrisþega. Aftur á móti má ekki gleyma því í þessu sambandi að það er í gildi almennt 25.000 kr. frítekjumark sem gildir allar tekjur ellilífeyrisþega. Auk þess hefur frá 1. janúar 2018 verið í gildi sérstakt 100.000 kr. frítekjumark vegna atvinnutekna ellilífeyrisþega sem þýðir að þeir geta unnið sér 100.000 á mánuði með atvinnu án þess að það hafi nokkur áhrif á greiðslur ellilífeyris frá Tryggingastofnun ríkisins. Það eru því aðeins tekjur umfram þessi frítekjumörk sem hafa áhrif til lækkunar á greiðslur ellilífeyrisþega. Það vekur hins vegar athygli, virðulegi forseti, að frá því að eftir að ellilífeyriskerfið var einfaldað og breytingar gerðar í því skyni að stuðla að frekari atvinnuþátttöku eldri borgara, þá hefur öldruðum með skráðar atvinnutekjur frá Tryggingastofnun ekki fjölgað og fækkaði reyndar talsvert á milli áranna 2017 og 2018. Staðreyndin er að einungis 8% þeirra sem fengu greiddan lífeyri frá Tryggingastofnun í ársbyrjun 2018 voru með einhverjar atvinnutekjur eða 2.800 einstaklingar. Þar af voru rúmlega 1.600 einstaklingar með tekjur undir 100.000 kr. frítekjumarkinu. Í tilfelli örorkulífeyrisþega er málið flóknara. Þar gilda mismunandi reglur hina ýmsu bótaflokka eins og þingmaðurinn rakti í sínu máli. Ég hef lagt áherslu á það að breyta þessu kerfi til einföldunar þannig að bótakerfi verði líkast því sem gildir ellilífeyrisþega hvað varðar örorkulífeyrisþega. Von er á skýrslu starfshóps mjög fljótlega þar sem tillögur nýtt bótakerfi verða lagðar fram og ég bind vonir við að við getum ráðið sem fyrst í einföldun á kerfinu og tekið á meðal annars þeim skerðingum sem nefndar eru. Seinni spurningi sem hv. þingmaður spyr að er hvort að það sé eðlilegt að 60.000 kr. greiðslur öryrkja frá lífeyrissjóði séu skertar 100%. Þarna er að ræða framfærsluuppbótina sem hefur verið við lýði í meira en 10 ár. Í upphafi var henni ætlað að tryggja það að lífeyrisþegar hefðu að lágmarki ákveðnar tekjur sér til framfærslu að meðtöldum bótum almannatrygginga. Tiltölulega fáir fengu uppbótina greidda í upphafi. Í gegnum árin hefur framfærsluuppbótin hins vegar hækkað hlutfallslega meira en aðrar bætur almannatrygginga og hún hefur þannig fengið aukið og meira vægi heldur en ráðgert var í upphafi. Framfærsluuppbótin hefur komið sér vel til margra einstaklinga en hún hefur hins vegar þann ótvíræða ókost að allar tekjur hafa áhrif á fjárhæð hennar sem kallað hefur verið krónu á móti krónu skerðing í daglegu tali og hv. þingmaður kom réttilega inn á í sínum upphafsorðum hér. Ég held að það sé tímabært að leggja hana af og einfalda bótakerfi vegna örorku með svipuðum hætti og gert hefur verið í tilfelli ellilífeyrisþega með sameiningu bótaflokka og einföldun útreikningsreglna. En hins vegar hvað varðar þetta ákveðna dæmi sem hv. þingmaður tók hér í sínu máli 60.000 kr. greiðslur til öryrkja séu skertar 100%, þá er málið ekki alveg svona einfalt í þessu ákveðna dæmi vegna þess í dæminu virðist þingmaðurinn gera ráð fyrir því að viðkomandi einstaklingur fái greidda fulla aldurstengda örorkuuppbót. Það er að hann hafi verið mjög ungur þegar hann var metinn á örorku í fyrsta skiptið. Meðalaldur öryrkja við fyrsta örorkumat er aftur á móti 40 ár og í þeim tilfellum þurfa lífeyrissjóðstekjur að ná rúmlega 90.000 kr. á mánuði til að framfærsluuppbótin falli niður.
Og ég er ekki að rekja það hér til þess að gera lítið úr fyrirspurn hv. þingmanns eða hans málflutningi, heldur fyrst og síðast til þess að benda á hversu flókið þetta kerfi í heildina og samspil á milli flokka og skerðingar og hversu brýn þörf fyrir heildstæða einföldun á kerfinu. Það er þess vegna sem ríkisstjórnin hefur lagt mjög mikla áherslu á heildarendurskoðun kerfisins með fækkun bótaflokka í huga og með einföldun, og að samhliða því verði dregið úr þessum skerðingum sem innbyggðar eru í kerfið. Og ég bind mjög miklar vonir við það að það verkefni muni takast vegna þess að hingað til hefur verið nokkuð góð pólitísk samstaða það hér í sölum Alþingis, í umræðunni í það minnsta, að það þurfi að ráðast í einföldun á kerfinu og það þurfi að draga úr þessum skerðingum. Ríkisstjórnin vinnur að því og hefur til þess ákveðið fjármagn á yfirstandandi ári, og við ræddum þetta líka við gerð ríkisfjármálaáætlunar, og við ætlum okkur að ná því markmiði, og ég bind miklar vonir við þá vinnu sem nú í gangi, og mikilvægt að hún fari að líta dagsins ljós þannig að við getum farið að vinna eftir henni. Þá tekur til máls 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. málshefjanda fyrir að vekja máls á þessu þýðingarmikla máli og sömuleiðis þakka ég hæstv. ráðherra fyrir hans framlag hér. Ekki má undandragast að leysa öryrkja úr hinni manngerðu fátæktargildru sem þeim hefur verið búin. Miðflokkurinn vill taka fast á þessum málaflokki. Í stjórnmálaályktun flokksins sem samþykkt var á flokksráðsfundi helgina segir svo, með leyfi forseta: Íslenska þjóðin eldist eins og á við nágrannaþjóðirnar. Fjölgun aldraðra á komandi árum liggur fyrir í lýðfræðilegum gögnum og spám. Við því er mikilvægt að bregðast með tímanlegum og réttum hætti. Miðflokkurinn vill að eldri borgarar hafi tök á að lifa mannsæmandi lífi. Ríkisstjórnin hefur daufheyrst við kröfum að bætur almannatrygginga, sem auðvitað tekur jafnt til aldraðra og öryrkja, fylgi launaþróun. Hækkun frítekjumarks vegna atvinnutekna í 100.000 krónur gengur of skammt. Miðflokkurinn vill að atvinnutekjur rýri ekki lífeyristekjur, enda liggja fyrir útreikningar sem ekki hafa verið bornar brigður á að slík aðgerð kosti ríkissjóð ekki svo mikið sem 1 krónu. Miðflokkurinn telur einnig brýnt að hækka frítekjumark vegna fjármagnstekna og að fast verði tekið á skerðingu bóta vegna greiðslna úr lífeyrissjóðum sem grafið hefur undan tiltrú á lífeyriskerfinu og skilur aldrað láglaunafólk eftir jafnsett og fólk sem ekkert hefur greitt í lífeyrissjóð á starfsaldri. Miðflokkurinn vill að öldruðum sé gert að búa á heimili sínum en að úrræði séu fyrir hendi þegar slíks ekki lengur kostur. Miðflokkurinn vill gangast fyrir átaki til að reisa dvalar- og hjúkrunarheimili fyrir aldraða sem mæti þeirri þörf sem fyrir hendi á hverjum tíma. Aldraðir sem skilað hafa ævistarfi sínu eiga skilið að búa við góð kjör og öryggi. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti, ég vil byrja því að þakka framsögumanni, hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni, fyrir umræður. Hann er óþreytandi við að ræða málefni eldri borgara og öryrkja og við erum nær alltaf sammála í þeim efnum, og mér fannst hann vekja hér upp einmitt mikilvægan punkt sem að við höfum kannski ekki alveg verið sammála en hér kemur hann með dæmi einstakling sem að fær 1 milljón í lífeyrisgreiðslur en fær samt sem áður 125.000 krónur frá Tryggingastofnun. Og ég fékk aðstoð í tölvunni og þetta dæmi er bara akkúrat svona hárrétt eins og hann kemur fram með þetta. Og þetta er auðvitað ekki í neinu samræmi við það sem við höfum verið að tala hér í þessum sal, að þeir sem hafa háan lífeyrir, að þeir séu líka að fá bætur frá Tryggingastofnun. Virðulegi forseti, ég held að það sé mjög mikilvægt að þessar reglur verði endurskoðaðar. Það er gríðarlega mikilvægt. Ég heyri það líka að séreignarsparnaður ákveðinna þjóðfélagsþegna sem geta til dæmis verið með mjög há laun, að þeir geta nýtt séreignarsparnað fyrstu árin þegar þeir komast á lífeyrir og fengi þannig líka fullar bætur frá Tryggingastofnun. Það er ekki kerfi sem við erum að hugsa Það er ekki kerfi sem við höfum verið að tala að verja. Og ég tek þess undir með hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni að þetta er verk sem við þarfum að fara í. Við erum að tala að reyna að hafa þetta kerfi réttlátt. Það eru margir
sem að fá allt of lágar bætur, eins og hér koma fram. Og ég held að það sé verk að vinna að færa þessar háu bóta einstaklinga og færa þeirra tekjur til þeirra sem minna hafa. Það er verkefnið fram undan og við erum sammála um það og ég ætla að þakka hæstv. Þingmanni fyrir að vekja athygli á þessu bara ótrúlega máli hér í þessari ræðu. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Virðulegur forseti, ég vil leyfa mér að byrja á því að þakka málshefjanda fyrir það að taka upp þetta efni sem er því miður gamalkunnugt, skerðingar í almannatryggingakerfinu sem skilja þúsundir lífeyrisþega eftir í fjárhagslegri úlfakreppu og við verðum að stíga skref út úr þessu lamandi kerfi sem er af manngerðum toga og pólitískum toga. Þetta er stefna samfélagsgerð. Ég ætla ekki sérstaklega að tala skerðingar. Það er annar hópur sem á þessu stigi er okkur í Samfylkingunni ofar í huga. Hópur sem þekkir ekki skerðingar, bara skort og fátækt. Það er aldrað fólk, iðulega farið að kröftum, kannski verið utan vinnumarkaðar, hluta ævi sinnar eða búið við langvarandi heilsubrest, hefur lítinn eða engan lífeyrissjóðsrétt og dregur fram lífið af strípðum lífeyri frá Tryggingastofnun. Þetta eru bláfátækir Íslendingar. Þetta er ástand sem er til vansa í okkar menningarsamfélagi, hjá 7. hamingjusömustu þjóð í heimi. Það er að lágmarki 3.000 manns, 65 ára og eldri, sem lifa undir fátæktarmörkum á Íslandi, eða 8% eldri borgara. Sennilega því miður eru þeir miklu fleiri. Þessar tölur er að finna í nýlegri skýrslu starfshóps félags- og barnamálaráðherra kjör aldraðra. Í þessum hópi eru einstaklingar sem lifa við kvíða, vanlíðan og skert lífsgæði. Þetta er veruleiki á Íslandi í dag, virðulegur forseti. Þetta er viðnáðulega stór hluti þeirra 35.000 eldri borgara sem eiga rétt til greiðslna frá Tryggingastofnun, en að sagamanskapi er það til háborinnar skammar að skuggi fátæktar grúfi yfir þó svona stórum hópi. Þetta á ekki bara við aldraða, þetta er hlutskipti stórra hópa öryrkja einnig. Og hverjar eru tillögurnar til úrbóta? Hvar eru þær? Og hvenær koma þær fram? Ég spyr hæstv. Ráðherra þessar spurningar því að við höfum ekki valið, við verðum að gera hér úrbætur. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, tilgangur almannatryggingakerfisins frá upphafi hefur verið að aðstoða þá sem þurfa aðstoð. Verkalýðshreyfingin barðist fyrir lögum alþjóðatryggingar í 15 ár áður en lögin þær voru loks samþykktar. Þetta er því grundvallarstoð í velferðarkerfinu okkar. En það er rétt að muna það að aðstoða þá sem aðstoða þarf og þeirri aðstoð þarf að forgangsraða. Beina stuðningnum þangað sem hans er mest þörf. Eitt fyrsta verkefni þessarar ríkisstjórnar var að hækka frítekjumark atvinnutekna eldri borgara upp í 100.000 enda forgangskrafa hagsmunasamtaka þeirra. Sú ráðstöfun hefur skilað sér í talsverðum kjarabótum fyrir þá eldri borgara sem hafa atvinnutekjur. En hækkun frítekjumarksins hefur ekki skilað sér í fjölgun eldri borgara með atvinnutekjur og þeim raunar fækkaði á milli áranna 2017 og 2018. Í desember á síðasta ári skilaði starfshópur félagsmálaráðherra af sér ítarlegri skýrslu stöðu þeirra eldri borgara sem hvað höllustum fæti standa í samfélaginu. Sem betur fer er sá hópur ekki stór en mikilvægt að beina sjónum fyrst að þeim hópi til að hann festist ekki varanlega í fátækt. Þar tel ég að við þurfum ávallt að byrja. Við hljótum alltaf að forgangsraða þeim sem hafa mesta þörf fyrir aðstoð efst. Þaðan kemur nú sérstaka framfærsluuppbótin sem hefur verið gagnrýnd fyrir allt of hörð skerðingarmörk. Þessi króna á móti krónu. En framfærsluuppbótinni var ætlað að tryggja lágmarkstekjur ef að aðrar tekjur og bætur örorkulífeyrisþega næðu ekki ákveðnum lágmörkum. Allir held ég að séu sammála að skerðingarmörkin séu alltaf há og því ætlum við að breyta. Forseti, ég tel að það sé full ástæða til þess að einfalda þessi kerfi sem komin eru til ára sinna og í þar hafa verið bútasaumaðar lausnir sem ekki ríkir sátt í dag og við það hefur verið og staðið yfir vinna í langan tíma. Breytingarnar þurfa að tryggja framfærslu og að þeir sem að það geti bætt sinn hag. En við þurfum að ná hér árangri og samstöðu og lendingu en ekki alltaf þegar að kemur að endalokum einhvers samtals að þá hverfi einhver frá borðinu.
Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, það kemur fram í Píratakóðanum, sem er sameiginleg gildayfirlýsing Pírataflokka allan heim, að Píratar virða mannhelgi. Þeir leggja sig fram við að koma á samfélagi þar sem samstaða ríkir og þar sem hinir sterku vernda og aðstoða þá sem veikir eru. Þetta er grunnurinn sem við byggjum á og meðal annars ástæða þess að ég og aðrir Píratar hafa lagt mikla áherslu á að leiðrétta kjör viðkvæmra hópa í samfélaginu. Að leiðrétta kjör þessara hópa snýst ekki einungis að tryggja mannréttindi, heldur snýst einnig skynsema og ábyrga stefnumörkun. Núverandi fyrirkomulag gerir lítið annað en að tryggja fátækt þeirra sem stóla á lífeyrisgreiðslur. Fyrirkomulag sem er algjörlega galið í ljósi þeirra þekkingar sem við búum yfir í dag afleiðingar fátæktar á andlega og líkamlega heilsu fólks. Það ætti því að vera ljóst að útrýming fátæktar er fjárfesting til framtíðar. Hindranir á athafnafrelsi og getu fólks til að auka lífsgæði sín í formi skerðinga og lágra lífeyrisgreiðslna mun aldrei vera sparnaður. Að halda slíku fram afhjúpar skort á framsýni og vítisverðan vanskilning á samspili kerfa. Markmið almannatryggingakerfis er ekki ölmusa með ströngum skilyrðum, heldur greiðslur sem stuðla að því að einstaklingar geti framfleytt sér og lifað sjálfstæðu lífi. Markmið sjálfstætt líf felur í sér að við útrýmum fátækt og þeirra frelsisskerðingar sem henni fylgir. Forseti, innviðir eru meira en vegir og brýr, það er fólkið í landinu. Til að tryggja velgengni samfélagsins þurfum við að fjárfesta í fólki, í einstaklingum og gera þeim kleift að lifa sjálfstæðu lífi á eigin forsendum. Svo hef ég tekið eftir því að í þessari góðu umræðu hafa margir talað og stjórnarliðar líka og ráðherrar þörf þess að einfalda bótakerfið, að afnema þessa framfærslu uppbót, minnka eða afnema skerðingar og það er frábært. En lífeyrisþegar eru búin að bíða lengi eftir þessum breytingum og ég og Píratar eru með eitt þingmál sem situr nú fast í velferðarnefnd út af því að stjórnarliðar neita að taka það út úr nefndinni, líklegast vegna þess að stjórnarliðar þora ekki að greiða gegn því þingmáli þegar að því kemur í þingsal. Hvers vegna er ekki hægt að taka þetta mál út og afgreiða þetta bara strax? Máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að vekja máls á þessu mikilvæga máli. Það sorglega þetta við krónu á móti krónu skerðinguna og löngu úr sér gengið fyrirkomulag örorkulífeyrismála hér á landi er auðvitað að það er búið að vera í umræðunni hér í fleiri ár að endurskoða þetta kerfi. Það er búið að standa í minnsta kosti áratug nær samfelld vinna endurskoðun lífeyriskerfis fyrir öryrkja og eldri borgara og það tókst að ljúka þeirri vinnu gagnvart eldri borgurum 2016 en því miður sátu öryrkjar eftir þá. Ég óttast að á því verði afskaplega lítil breyting á komandi árum því að það er ekki að sjá í fjármálaáætlun þessarar ríkisstjórnar að það sé neinu fjármagni ætlað til þess að taka á kostnaði við til dæmis afnámi á krónu á móti krónu skerðingunni. Sá kostnaður hefur verið metinn á hartnær 10 milljarða til skemmri tíma litið. Það má vonandi mun sú breyting leiða til þess að það mun draga úr nýgengi örorku hér en það er ekkert eins atvinnuhamlandi og þessi krónu á móti krónu skerðing. En til að byrja með er viðbúið af þessari breytingu hljótist allnokkur kostnaðarauki fyrir ríkissjóð. En það er alveg augljóst þegar rýnt í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar að það er ekki gert ráð fyrir þeim kostnaði þar. Og þar af leiðandi hlýtur stærsta spurningin til hæstv. Ráðherra að vera hvernig á að fjármagna þær breytingar sem lofað hefur verið að ráðast í. Það gengur auðvitað ekki endalaust. Það voru rétt að minnast þess að ráðherra hefur nýlega skýlt sér á bak við það að ekki sé hægt að ráðast í leiðréttingar á skerðingum á örorkulífeyri þar sem að það sé ekki fjármagn fyrir hendi í gildandi fjárlögum til þeirra leiðréttingar. Það sama hlýtur að eiga við þetta. Það hlýtur að þurfa fjárheimildir til þess að ráðast í nauðsynlegar kerfisbreytingar. Það er fjárheimildir skortir. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka fyrir þessa umræðu mínum flokksbróður Guðmundi Inga þingmanni kærlega fyrir að koma með hana í sérstöku umræðunni í dag og hæstv. ráðherra fyrir að vera með okkur hér.
Við tölum skerðingar á lífeyristekjur aldraðra og öryrkja og atvinnutekjur. Við virðumst neita að horfast í augu við það að í þessum þjóðfélagshópum býr mikill mannauður, vannýttur mannauður og alltaf í boði ríkisstjórnar hverju sinni. Ég hef áður bent á það sem hv. Þingmaður Þorsteinn Víglundsson benti á hér áðan. Í 5 ára fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar ekki gert í neinu ráð fyrir því að reyna að koma til móts við þetta fátækasta fólk, koma til móts með því að hætta að skattleggja fátækt. Tækifærið núna. Ríkisstjórnin hefur það í höndum sér akkúrat núna að laga ástandið á vinnumarkaði með því til dæmis að koma til móts við kröfur láglaunastéttanna og verkalýðsins það að hætta að skattleggja fátækt. Flokkur fólksins á líka frumvarp inn í velferðarnefnd sem hefur legið þar og kemst ekki hér inn í þing. Frumvarp sem lýtur að því að hætta að skattleggja launatekjur, að skerða launatekjur eldri borgara. En í raun og veru, þá erum við ekki í þessari umræðu að tala nákvæmlega hópinn sem situr eftir, öryrkjarnir og eldri borgarnir sem eru á strípuðum launum frá almannatryggingakerfinu. Við erum að reyna að koma til móts við þá sem mögulega gætu haldið áfram að taka þátt í samfélaginu með okkur og unnið með okkur við það að byggja þau upp í stað þess að meina það með slíkum og þvílíkum skerðingum að allur vilji til sjálfsbjargar, hann ekki orðinn að neinu. Þess vegna segi ég að þrátt fyrir það að sé talað að kostum 10 milljarða að afnema krónu á móti krónu skerðingar á öryrkja, þá einhver að tala það hvað mannauðurinn myndi skila sér tilbaka þegar hann kæmi út á vinnumarkaðinn og virkilega tæki þátt í samfélaginu með okkur. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni fyrir að vekja máls á þessu mikilvægu máli og hæstv. ráðherra Ásmundi Einari fyrir hans innlegg. Ég vil taka undir með þeim hv. þingmönnum sem hér hafa talað mikilvægi þess að afnema krónu á móti krónu skerðingu og við þurfum að flýta því máli. En mig langar til að koma inn á málefni aldraðra og vinnumarkaðsmál. Eftirlaunahópurinn fyrir stöðugt stækkandi en það hópurinn 67 ára eldri. Það sá aldur og aldurstakmark sem við höfum sett inn sem eru réttindamörk vegna eftirlauna og almennt aldurinn 67–70 sem við höfum gert ráð fyrir að hverfi af launamarkaði. En eiga þessi aldursmörk ennþá við? Bætt heilsa og líðan gerir það að verkum að fólk virkari lengur og því tilbúnara að vinna lengur. Fólk stundar endurmenntun alla starfsævina og viðheldur færni og fjölbreytt störf. Vinnumarkaðurinn framtíðarinnar mun verða sveigjanlegri og gera ráð fyrir ólíkum þörfum og mismunandi færni. Þetta allt eykur kröfur fólks að geta stundað vinnu lengur. Auk þess þurfum við á kröftum, hæfileikum og reynslu fólks hér á landi eins lengi og henni nýtur við og auka þannig ráðstöfunartekjur sínar. Það er ekki seinna vænna en að undirbúa vinnumarkaðinn og umhverfi þess að fólk dvelji þar lengur. Við þurfum að horfa á þá staðreynd að þessi aldursmörk 67 ára á ekki lengur við. Frá 1. janúar 2018 var frítekjumark vegna atvinnutekja ellilífeyrisþega hækkað í 100.000 krónur sem þýðir að þeir geta unnið sér inn 100.000 krónur á mánuði með atvinnu án þess að hafa nokkur áhrif á greiðslu ellilífeyris frá Tryggingastofnun ríkisins. Þetta eykur þann sveigjanleika að fólk geti að einhverju marki á móti töku eftirlauna og getur tekið þátt í sveigjanlegri starfslokum. Virðulegi forseti, það ekki aðeins að hlutfall þeirra sem eru í hópi aldraðra fari stækkandi heldur breytileiki þessa hóps mikill. Það því nauðsynlegt að vinnumarkaðurinn fari fyrir alvöru að horfa til þessa hóps af meiri áhuga en áður. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Forseti, þakka þessu umræðu, hún þörf. Það ekki vanþörf á því að brýna þessa ríkisstjórn í þessum málum. En mig langar að nefna hérna 2 atriði sem fram hafa komið í þessari umræðu. Ég alveg steinhissa á því að menn séu hissa á því að það hafi ekki fjölgað öldruðum á atvinnumarkaði út af 100.000 kallinu sem þeir geta unnið sér inn. Hver veður upp úr stólnum til þess að vinna sér inn 100.000 kall? Bara afsakið. Og í annan stað, hin ástæðan fyrir því að aldraðir hafa ekki komið út á vinnumarkaðin fyrir þennan 100.000 kall, óttast ég óttast það að þeir séu að vinna svart. Við erum búin að neyða þessa kynslóð sem að skóp hér þetta þjóðfélag til að vinna svart. Það nú þannig að við erum hérna með sveigjanleg starfslok í orði, 65 til 80 ára.
Samt bönnum við starfsmönnum að vinna eftir 70. Það liggur að vísu í nefnd frumvarp frá Miðflokknum að ríkisstarfsmenn megi, ef þeir vilja og geta, unnið til 73 ára. Það fannst ekki tekið út úr nefnd. Og við lögðum til tillögur í jólin í fjárlagafrumvarpinu, eða við fjárlagaumræðuna, það að atvinnutekjur rýri ekki lífeyristekjur, bara ekki. Þetta var fellt. Við lögðum líka fram að á móti krónuskerðingu myndi linna áramótin, en ráðherra brá á það ráð að reyna að hræða eða neyða öryrkja til þess að taka upp starfsgetumat áður en að þessi greiðsla kemur til. Og það vita allir sem hafa komið nálægt þessum málum, og sá sem hér stendur var í nefnd sem var með þetta mál til umfjöllunar, og það vita allir að til þess að hægt sé að taka upp starfsgetumat þá verða að vera til hlutastörf, og það verður að byrja á því að skapa hlutastörf bæði hjá hinu opinbera sérstaklega, sveitarfélögum og með samningum við atvinnurekendur, til þess að þeir sem eru mettir hæfir til þess að geta unnið sér inn einhverjar krónur, að þeir reki sig ekki á vegg af mati loknu. Og þess vegna það til skammar að ráðherra skuli pína öryrkja til þess að taka upp starfsgetumat áður en að þetta liggur fyrir. Máls tekur 89. þingmaður Suðurkjördæmis Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti, ég vil eins og aðrir þakka fyrir þessa mikilvægu umræðu og fjölbreyttu og það er margt sem þarf að ræða henni, og við erum öll sammála það að við viljum gera vel við þessa hópa sem hér til umræðu, eldri borgarar og öryrkjar, þó við deilum það hvað á að ræða þá tvo hópa alltaf saman og blanda þeim saman, eins og ólíkir þeir eru nú margan hátt. En ég tek undir það að það liggur mikið á að gera breytingar varðandi skerðingarnar hjá öryrkjum eins og hefur verið gert hjá eldri borgurum, og vonandi tekst okkur að klára það hið fyrsta og mjög mikilvægt. Og það mikilvægt að þessi kerfi, hvoru kerfi séu byggð þannig upp að fólk sé fest í einhvers konar fátæktargildru. Og við erum öll sammála þetta, við viljum draga úr skerðingunum, við viljum hjálpa þeim sem á því þurfa að halda, og þess vegna þurfum við að hafa það svolítið á hreinu hvað þær aðgerðir sem við förum í þýðir. Að það ekki til mikils að vinna, tel ég, að fara í aðgerðir sem að greiðir fólki fjármuni úr almannatryggingum eða úr ríkissjóði, skattfé almennings, sem að hefur næga framfærslu í dag, og meðan til fólk sem hefur ekki næga framfærslu. Við þurfum að stilla okkar aðgerð af þannig að við hjálpum þeim sem að þurfa aukna framfærslu. Við séum ekki að fara að borga úr ríkissjóði til fólks sem að hefur nægt fjármagn á milli handanna. Og þetta þurfum við að hafa algjörlega kýrskýrt í þessu. Og ég tek alveg undir það að hversu mikilvægt að leyfa fólki að vinna, og þess vegna erum við búin að setja inn frítekjumark og lækka skerðingarnar úr 100% niður í 45% og annað slíkt, og þar þurfum við að halda áfram, og það gerum við ekki nema með aukinni verðmætasköpun í samfélaginu, og þetta þarf að fylgjast í hendur, og það hægt að nota þessa mælikvarða á mörgum öðrum stöðum líka, en þannig bara virka því miður ekki fjárlög ríkisins. Þá tekur til máls 84. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil þakka fyrir þessa umræðu. Það var merkilegt að hlusta á hæstv. Félags- og barnamálaráðherra segjast vilja fella niður skerðingar á örorkulífeyri, því það erum við held ég öll sammála, og munum við í Samfylkingunni ekki liggja á okkar liði við að koma þessu loksins í gegn, hættum að mala og förum að gera. Við höfum rætt þetta svo oft en það breytist ekkert, ekki heldur hjá núverandi ríkisstjórn, hvar hæstv. Ráðherra fer með málaflokkinn. Við teljum öll að þetta kerfi sé algjörlega galið, það ósanngjarnt og vittlaust, og ekki nóg með það heldur tveimur ólíkum hópum engt upp hvor á móti öðrum, eldri borgurum og öryrkjum, eins vittlaust eins og það nú Það bara svo dýrt að leiðrétta þetta, alltaf sagt af stjórnvöldum, en við þau vil ég segja að það líka mjög dýrt að halda fólki í sárri fátækt. Það hefur harkalegar afleiðingar inn í heilbrigðiskerfið og hið félagslega kerfi. Það dýrt fyrir ríkið og það dýrt fyrir sveitarfélögin. Svo alveg merkilegt að hlusta á hæstv. Ráðherra greina svo frá að eftir að frítekjumark var hækkað hjá eldri borgurum hefur þeim ekkert fjölgað sem hafa sótt vinnu. Það liggur því ekkert fyrir það að þetta muni verða svo dýrt
fyrir ríkissjóð því að við eigum að leyfa fólki að sækja sér þá vinnu sem það mögulega getur til þess að koma sér út úr sárri fátækt. Ég þreytist ekki á að benda á að leið og við setjum mikið fjármagn í að efla einstaklinga sem eru komnir á örorku til virkni með hvers konar virkni námskeiðum og styrkingu, þá refsum við þeim fyrir að nýta sinn aukna kraft. Það er ekki merki gott fjármálalæsi, herra forseti. Að lokum vil ég líka segja að það er alveg merkilegt að hlusta á orð háttvirtra þingmanna Sjálfstæðisflokksins sem virðast hafa mestar áhyggjur af þeim hópi sem hafa nóg. Þeir hafa komið hérna tveir og hafa sérstaklega talað þessa hópa sem hafa nóg milli handanna og að þeir einhvern veginn eigi að Gefa ræðumanni hljóð, ekki fram í köll. Þakka fyrir, herra forseti. Að lokum vil ég segja að það hefur verið alveg merkilegt að hlusta á orð háttvirtra þingmanna Sjálfstæðisflokksins sem hafa komið hingað og virst hafa mestar áhyggjur af þeim sem hafa haft nóg á milli handanna á meðan við hin erum kannski meira að horfa á þá sem eiga ekki til hnífs og skeiðar. Fyrirgefðu, herra forseti, þetta er eiginlega ekki hægt. Forseti vill ekki frammíköll af þessum toga og allra síst orðbragð af þessu tagi, en ræðutíma ræðumanns er lokið. Já, en ég verð að fá að klára, hún var mjög vel tímasett. Hv. þingmaður er komin hálfa mínútu fram úr. Já, það er af því að það var annar ræðumaður sem tók tíma þeirra sem hér stendur. Já, þær eru misjafnar áhyggjur fólksins hér á Alþingi. Við í Samfylkingunni höfum frekar áhyggjur af þeim sem ekki eiga til hnífs og skeiðar. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, þetta er mikilvæg umræða sem við eigum hérna almannatryggingakerfið okkar, öryggisnetið sem við sem samfélag höfum komið okkur upp fyrir þá sem sökum aldurs eða skertrar starfsgetu geta ekki séð fyrir sér með atvinnutekjum. Og ég er hjartanlega sammála því að sjálfsögðu eru skerðingar og skerðingarhlutföll, hvort sem það er vegna atvinnutekna eða lífeyrissjóðstekna eða einhvers annars, partur af þeirri umræðu. Ég vil líka taka undir það sem hér hefur verið sagt að það sé nauðsynlegt að einfalda kerfið, þótt ekki væri nema bara vegna þess til þess að þeir sem að kerfið nota og þurfa á það að treysta geti áttað sig á réttindum sínum. Það er hlutur sem skiptir máli og það að afnema krónu á móti krónu skerðinguna er auðvitað partur af því. En mér finnst hins vegar líka mikilvægt að við föllum ekki í þá gryfju að leið og við tölum einföldun á kerfinu að þá verði umræðan einfölduð. Vegna þess að þetta snýst marga og ólíka þætti sem að þurfa að spila saman með sanngjörnum hætti. Og þar finnst mér mikilvægt að halda nokkrum hlutum til haga. Eitt af því er að það er núna þannig að það eru það bil ekki nema það bil fjórðungur örorkulífeyrisþega sem eru með einhverjar atvinnutekjur, þannig að við megum ekki fókusera bara á það að horfa á skerðingarhlutfall þeirra sem eru með atvinnutekjur. Við þurfum líka að hugsa hina sem hafa ekkert annað sér til framfærslu. Við verðum að leggja meiri áherslu á endurhæfingu til þess að fólk komist út á vinnumarkaðinn. Við verðum að setja ábyrgð á vinnumarkaðinn og þar með samfélagið okkar að ráða fólk með skerta starfsgetu í vinnu og svo verðum við að horfa til samspils lífeyrissjóðstekna og almannatrygginga og það er ein risastór umræða sem að því miður er ekki pláss fyrir hér í þessari sérstöku umræðu. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Forseti, þegar maður skoðar tölurnar þá sér maður, þá fer maður að gruna það sterklega að þetta sé bara hápólitískt mál. Ef við skoðum til dæmis stjórnarsáttmálann, ef við skoðum þar að segja hverjir eru kjósendur þeirra flokka sem eru núna í stjórn, þeirra kjósendur, þeir forgangsraða frekar á eldri borgara, þeir eru kjósendaflokkur þar, heldur þeir sem eru með lægstar tekjurnar. Þeir sem eru með lægstar tekjurnar, meira þess að hjá Vinstrihreyfingunni grænt framboð, þá minnkar hlutfallið þeim sem kjósa.
Öðrum tekjustigum það þannig eftir sem tekjur lækka hjá fólki þá kýs það frekar Vinstri græna nema þeir sem eru í alveg lægsta tekjuflokkinu. Þannig að við sjáum það, nú horfum við á stjórnarsáttmálann sjálfan. En við ætlum að reyna að meta það hvað þessi ríkisstjórn ætlar að gera fyrir öryrkja. Að þá kemur fram á blaðsíðu 30 eftir allt annað, alveg bara næst síðustu blaðsíðunum, að þar detta inn þessi almannatryggingamál. Og fyrst talað með leyfi forseta, tekjumark atvinnutekna aldraðra verður hækkað í 100.000 krónur strax næstu áramót. Aldraðir settir í forgang, þar á eftir talað um öryrkja og þá bara á fyrir eitthvað samtal við öryrkja, þá ekki að lækka það. Hvers vegna ekki bara lækka það samhliða? Það er alveg að gera það, það er sanngjarnt að gera það. Aldraðir mega vinna sér inn tekjur án þess að fá skerðingar. Við viljum þeir halda fram að vinna sinni tekjur, við viljum þeir séu aðeins virkir á vinnumarkaðinum, það vita allir að það er hollt og gott. Hvað með þá sem eru á atvinnuleysisbótum? Þetta er allt hópar fólks sem við viljum veita öryggisnet. Aldraðir að fá svo 100.000 krónur, það eru 69.000 krónur fyrir þá sem eru á atvinnuleysisbótum. Þeir eru að fá bætur frá ríkinu en samt er þeim heimilt að vinna sér inn 69.000 krónur án þess að vera skertir. Þá við viljum að þeir séu á vinnumarkaðinum. Við viljum að þeir séu með annan fótinn og reyna að komast inn á hann. En það er nákvæmlega sama og við viljum öryrkja. Við viljum öryrkjar geti þegar þeir tekast þá daga sem að þeir hafa þrek og orku. Það er mjög mismunandi að þeir geti komast á vinnumarkaðinn og við munum sjá þetta gerast þegar aðrir flokkar eða flokkar sem að setja þetta fólki meira í forgang, þá mun þessi skerðingar hverfa. Skerðingar munu mögulega hverfa á þessu kjörtímabili ef það verður settur nóg mikið þrýstingur á ríkisstjórnina, en ég held ekki niðri mér andanum hvað það varðar. En svo mögulega myndi að hverfa líka þegar að allt menntað klára fólkið sem að er að detta út af vinnumarkaði út af kulnun, að það fer að þrýsta á sína vini. Þá kannski verður komið nóg mikill pólitískur þrýstingur, en hann er ekki til staðar í dag, ekki á þessum flokkum. Þá tekur til máls 87. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, mig langar að þakka hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni fyrir að hefja umræðuna þetta mál. Þeir einstaklingar sem verða fyrir skerðingum vegna atvinnu- og lífeyrissjóðstekna eru fjölbreyttir og þeir búa við mismunandi kjör. Þessi hópur jafn mikill þverskurður af þjóðinni og hverjir aðrir. Og sú mynd sem þessi staða gefur okkur af samfélaginu, hún er ekki sérstaklega falleg. Ekki síst þegar litið er til áhrifana á þá tekjuminnstu eða þá sem verst standa. En þetta er líka sanngirnismál og það eiga allir rétt á því að stjórnvöld komi fram við þá af sanngirni. Staðreyndin er sú að kerfið sem við höfum byggt upp letur fólk frá vinnu í stað þess að hvetja það áfram. Og í því samhengi er mikilvægt að horfa á jákvæð áhrif þess að vera hluti af samfélaginu, til dæmis í gegnum vinnu, jákvæð áhrif á heilsuna, bæði líkamlega og andlega, að finna að maður skiptir máli. Og með þessu er ég ekki að segja að allir eigi að vera knúnir til þess að vinna, alls ekki. En það er óverjandi að stjórnvöld torveldi fólki að sérstaklega að nýta þessi tækifæri sín í samfélaginu. Hérna er krónu á móti krónu skerðingin sennilega mesti áhrifavaldurinn. Sú eining innan kerfisins sem virkar mest vinnuhamlandi á umrædda hópa. Þetta er akkúrat sá þáttur sem stjórnvöld hafa boðvald yfir, sem á ríkastan þátt í að gera lífeyrissjóðum erfitt vik með að stunda vinnu. Og það er óverjandi. Hvað er það þá sem stendur í vegi fyrir úrbótum? Er það kostnaðurinn? Ef hann er svo mikill að hæstv. Ríkisstjórninni er það ómögulegt að afnema skerðingarnar að fullu, af hverju þá ekki að byrja á því að gera það hluta til og fylgjast með árangrinum, mæla aukningu atvinnuþátttöku meðal þeirra sem þiggja nú atvinnu- og lífeyristekjur, bæði eldri borgara og öryrkja, mæla aukninguna í lífsgæðum hjá þeim sem hafa mátt þola skerðingarnar og taka svo að einhverjum tíma liðnum stöðuna og spyrja hver hefur kostnaður okkar sem samfélags verið af skerðingunum til þessa dags. Ég held að það sé komið nóg. Ég held að það sé komið full ástæða til að taka raunverulega stöðuna og mæla þetta. Við getum ekki haldið áfram að rífast þetta hérna og knýja málið ekkert áfram. Það er einfalt að komast að þessu hver raunkostnaðurinn er og stoppa þetta. Þá tekur til máls að nýju hv. Málshefjandi, 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka þingmönnum kærlega fyrir umræðuna í dag og ég tek undir heils hugar með mörgu sem þar hefur komið fram, eins og að krónu á móti krónu frumvarp Pírata komist út úr nefnd og komist í atkvæðagreiðslu. Einnig það að það er hvergi í fjárhagsáætlunum, eins og hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson benti á,
gert ráð fyrir að útrýma krónu móti krónu. En það sem við höfum komist að í dag og er staðreynd að allir flokkar vilja afnema krónu móti krónu. Allir flokkar lofuðu fyrir síðustu kosningar að taka út krónu móti krónu. Og það strax. Þess vegna er það óskiljanlegt að það skuli ekki vera gert þetta. En það sem ég skelfir mig mest í þessu samhengi er það að það er áætlað 4 milljarðar í þetta. En svo var klippið á því 1,1 milljarðar, þá komið 2,9 milljarðar og þeir eru fastir. En hvað þýðir að það eigi að vera 4 milljarðar í þetta þegar það kostar sennilega kringum 12 milljarðar að gera þetta? Þannig að ég spyr hvað er betla? Og vonandi að ráðherra getur svarað því hvernig á að afnema krónu móti krónuskerðingu með 4 milljörðum ef það kostar 12 milljarðar. Og ég held að það sé eiginlega grunnsvarið sem við þurfum að fá og hitt líka að það sýnir það að það er svolítið skrítið með eins og hálfan á móti hálfan lífeyri sem ellilífeyrisþegar mega að fá að þeir sem þurfa á því mest að halda að geta fengið hálfan fengið á unni áfram sem er með undir 124.000 krónum úr lífeyrissjóði, þeir fá ekki. En það er búið að setja þetta til hinna sem hafa ekkert með það að gera. Og það er svona bútasaumur í þessu kerfi okkar sem er alveg skelfilegur. Þetta er alveg svo bútasaumað kerfi og þetta skrimsklárar svo mikið að það getur enginn haft hendur á því. Þess vegna verðum við að núllstilla. Við höfum bara ganga í það að segja hér og nú, við bara núllstillum kerfi, búum til nýtt kerfi, mannlegt, sem ber virðingu fyrir réttindum fólks þannig að það getur lifað með reisn og ekki í sárri fátækt. Þá tekur til máls hæstv. Félags- og barnamálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegi forseti, ég vil að lokum þessar umræðu þakka fyrir hann og mér hefur fundist hún heilt yfir vera góð og málefnaleg. Ég ætla að enda á því að taka undir með hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni sem talar að núverandi kerfi gagnvart örorkulífeyrisþegum sé orðinn mikill bútasaumur og það þarfnist heildstæðar endurskoðunar. Þess vegna erum við einmitt í þeirri vinnu og ég hef fundið það að hjá þeim fulltrúum sem hér eru í salnum sem eru í þessari vinnu, sem er hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson, hv. þingmaður Steinunn Þóra Árnadóttir og hv. þingmaður Ásmundur Friðriksson, að ég hef ekki fundið annað en bæði í þessari umræðu hér og í þeirra málflutningi að þá sé nokkur samhljómur þessi mál sem að lýtur að því í fyrsta lagi að einfalda kerfið, í öðru lagi að við horfum til þess að geta gert meira fyrir þá sem að sannarlega þurfa á því að halda og hafa minna milli handanna og þessi vinna miðar öll að því. En samhliða þurfum við að gera breytingar á kerfinu okkar og styðja betur við endurhæfingu, aðstoða fólk við það að koma sér aftur út á vinnumarkaðinn vegna þess að eins og sakir standa að þá ef að ungu fólki meðal annars á örorku fjölgar með sama hætti og gert hefur að þá breytast, það fór í þetta 42 milljarðar árið 2016 í þennan málaflokk í örorkulífeyri, að það verður komið í 90 milljarða árið 2030 og með þess að við gerum ekkert, bætum ekki tekjur þeirra hópa sem þarna er inni. Og þess vegna þurfum við að ná fram kerfisbreytingum á kerfinu, krónu á móti krónu og skerðingarnar eru einn liður í því en það þarf fleira til. Það þarf fleira til þess að styðja við fólk til þess að fara út á vinnumarkaðinn eða það sem dettur út á vinnumarkaði og þess vegna þurfum við þessar kerfisbreytingar vegna þess að við þurfum sannarlega að bæta kjör þessa hóps en til þess þurfum við að geta náð að tryggja það að það sé ekki að fjölga með sama hætti og verið hefur og það held ég við séum öll sammála hérna svona meira og minna. En ég þakka fyrir umræðuna, hún var góð og þakka hv. þingmanni fyrir að taka málið upp. Þá er lokið umræðu annað dagskrármáli, sérstakri umræðu og gengið til atkvæða, verður nú hringt til þeirra.
Tekið er fyrir 3. dagskrármálið skógar og skógrækt stjórnarfrumvarp 231. mál á þingskjali 246, nefndarálit á þingskjali 1185 og breytingartillögur á þingskjali 1186. Framhald annarar umræðu atkvæðagreiðsla. Fyrst verða greidd atkvæði 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo er ekki. Herra forseti, ég styð þetta frumvarp skóga og skógrækt heils hugar. Ég er ánægður með því að lagður grunnur að því að skógrækt geti vaxið og orðið grunnur að stöðugri atvinnu vítt og breitt landið langa framtíð. Við þurfum að gera stór átak í skógrækt og þetta er skref í þá átt. Undir nefndaráliti skrifaði ég með fyrirvara sem felst í því að ég set spurningamerki við að valdheimildir stofnunarinnar verði rýmkað svo mikið sem raun ber vitni eins og er reyndar algengt meðal stofnana í dag. Það er viðsjárvert en reyndar allt og algengt í stjórnsýslunni. Þarna er ég að tala sektarvald sem fært er skógræktinni í hendur í 23. grein frumvarpsins. Ég er einnig ósáttur með 22. grein þar sem dagsektir sem skógræktinni er heimilað að leggja þá sem gerast brotlegir eru alltaf 500.000 krónur. Þar finnst mér allt og mikið í lagt, svo og að skógræktinni sé falið ný og óskyld verkefni eins og fram kemur í 21. grein frumvarpsins. Atkvæðagreiðsla stendur yfir 1. grein frumvarpsins. Allir hv. þingmenn og hæstv. ráðherrar hafa náð að greiða atkvæði. Þá förum við nú að ljúka henni. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 1. grein er samþykkt með 52 samhljóða atkvæðum. Á þingskjali 1186, töluliðir 1-12, eru breytingartillögur frá umhverfis- og samgöngunefnd við 2. til og með 24. grein og nýja grein og hyggst forseti bera þetta allt upp saman og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 52 samhljóða atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði 2. til og með 24. grein svo breyttar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 2. til og með 24. grein svo breyttar eru samþykktar með 52 samhljóða atkvæðum. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og er það samþykkt. Þá er tekið fyrir 4. dagskrármálið heiti Einkaleyfastofnunar stjórnarfrumvarp 541. mál á þingskjali 894, nefndarálit á þingskjali 12.006. Framhald annar umræðu atkvæðagreiðsla. Fyrst verða greidd atkvæði 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 1. grein er samþykkt með 53 samhljóða atkvæðum. Þá er greidd atkvæði 2. til og með 12. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 2. til og með 12. grein eru samþykktar með 53 samhljóða atkvæðum. Fyrirsögn skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og er það samþykkt. Þá er tekið fyrir 5. dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES nefndarinnar nr. 258/2018 breytingu á 16. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga 584. mál á þingskjali 984, nefndarálit á þingskjali 1209. Framhald síðari umræða atkvæðagreiðsla. Greiddur atkvæði tillöguna í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er samþykkt með 53 samhljóða atkvæðum og verður send hæstvirtri ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Tekið fyrir 6. dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES nefndarinnar nr. 242/2018 breytingu á öðrum viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga 585. mál á þingskjali 985, nefndarálit á þingskjali 1210. Framhald síðar umræðu atkvæðagreiðsla. Greiddur atkvæði tillöguna í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Á versnar í því. Við teljum hæstv. ráðherra með. Megum við ganga út frá því að ráðherra styðji málið? Svo er. Því verður bætt við. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er þá samþykkt með 54 samhljóða atkvæðum og verður send hæstvirtri ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Þá eru tekið fyrir 7. dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES nefndarinnar nr. 214/2018 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga 586. mál á þingskjali 986, nefndarálit á þingskjali 1211. Framhald síðari umræðu atkvæðagreiðsla.
Greiddur atkvæði um tillöguna í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Það er samastað uppi með hæstv. Ráðherra. Við tökum mið af því og bætum atkvæði hæstv. Ráðherra við. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er samþykkt með 54 samhljóða atkvæðum og verður send hæstv. Ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 8. dagskrármálið. Jafnréttissjóður Íslands, þingsályktunartillaga 507. mál á þingskjali 959, nefndarálit á þingskjali 1218, framhald síðari umræðu atkvæðagreiðsla. Í nefndaráliti á þingskjali 1218 er breytingartillaga frá allsherjar- og menntamálanefnd við tillögugreinina og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir, 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Herra forseti, já, ég vil þakka hv. nefnd að hafa farið yfir málið og lagt það fyrir eins og það liggur fyrir núna. Ég held að það hafi verið skynsamar breytingar. Þetta eru líka skynsamar stjórnkerfisbreytingar á þessum mikilvæga sjóði, en ég vil ítreka það sem kom fram hér í gær, að ég tel æskilegt að það fari fram heildstæð úttekt eða yfirsýn á það hvernig við skipuleggjum okkar framlög varðandi rannsóknir og þróun í tengslu við jafnréttismál til þess að geta gert þetta jafnvel enn skilvirkara heldur en nú er. Og síðan vil ég jafnframt undirstrika það sem kom fram í máli hæstv. Forsætisráðherra, að fulltrúi ráðuneytisins eða forsætisráðherra, að það verði haft samráð við alla stjórnmálaflokka varðandi skipun fulltrúans. En að sjálfsögðu styðji ég þetta mál. Það er framvinda í þessu máli, þróunin góð, en það er eitt og annað sem við þurfum að fara síðan enn betur yfir. Og gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, þessi tillaga breytir skipulagi Jafnréttissjóðs og færir það til betri vegar. Hún felur í sér viðbrögð við MeToo þar sem rannsóknarefnum tengdu kynferðislegu áreiti og ofbeldi er bætt við þau verkefni sem sjóðurinn styrkur. Og ég kem bara hér upp til þess að fagna því að það eigi að styrkja rannsóknir á þessu sviði og lýsa yfir ánægju með að nefndin mælist til þess að sjóðurinn haldi áfram að starfa eftir upprunalega áætluðum 5 ára starfstíma er lokið. Atkvæðagreiðsla stendur yfir breytingartillöguna. Allir hv. þingmenn hafa greitt atkvæði, er henni lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 53 samhljóða atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði tillögugreinina svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillögugreinin svo breytt er samþykkt með 54 samhljóða atkvæðum. Greiddir atkvæði tillöguna í heild svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan í heild svo breytt er samþykkt með 53 samhljóða atkvæðum og verður send hæstv. Ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Þá vill forseti upplýsa að ekki er gert ráð fyrir frekari atkvæðagreiðslum í dag. Tekið er fyrir 9. dagskrármálið, dýrasjúkdómar og fleira, stjórnarfrumvarp 766. mál á þingskjali 1217, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarp á þingskjali 1217, mál nr. 766. Er að ræða frumvarp til laga breytingar á lögum dýrasjúkdóma og varnir gegn þeim, lögum matvæli og lögum eftirlit með fóðri, áburði og sáðvöru. Þetta varðar innflutning búfjárafurða. Ég vil hér í upphafi ræðu minnar rekja stuttlega forsögu þessa máls, áður en farið verður yfir þær breytingar sem frumvarpið kveður á Við gildistöku EES-samningsins 1. janúar 1994 var Ísland undanþegið reglum 1. viðauka samningsins varðandi dýra- og plöntuheilbrigði. Hinn 1. janúar 1997 tóku gildi endurskoðaðar reglur á þessu sviði sem leiddu til þess að Ísland hefði að óbreyttu talist þriðja ríki varðandi útflutning á sjávarafurðum til Evrópusambandsins. Það hefði kallað á umfangsmiklar sýnatökur og kostnað. Slík breyting hefði haft verulega skaðleg áhrif á útflutning íslenskra matvæla og því var ákveðið
að hefja viðræður endurskoðun á undanþágu Íslands frá 1. viðauka. Þeim viðræðum lauk með því að Ísland gekkst undir þær gerðir sem vörðuðu sjávarafurðir en hélt undanþágu sinni varðandi búfjárafurðir. Í febrúar árið 2002 tók ný matvælalöggjöf Evrópusambandsins gildi en hún fól meðal annars í sér að sá aðskilnaður sem áður var milli mismunandi framleiðslugreina, þar með talið búfjárafurða og sjávarafurða, var felldur úr gildi og framkvæmdastjórn Evrópusambandsins fór fram á að Ísland tæki þessa löggjöf upp með heildstæðum hætti í EES-samninginn þar sem ekki væri lengur unnt að innleiða þessar reglur þannig að þær tækju einungis til sjávarafurða. Það var svo árið 2005 sem að íslensk stjórnvöld samþykktu að hefja viðræður upptöku matvælalöggjafar Evrópusambandsins í EES-samninginn. Skilyrði Evrópusambandsins fyrir þeim viðræðum var að svokölluð leyfisskylda yrði felld niður en í henni felst að óheimilt að flytja inn kjöt, egg og ógerilsneyddar mjólkurvörur til landsins nema með sérstakri heimild Matvælastofnunar. Með beiðni innflutningsleyfi vegna kjöts þarf að fylgja vottorðum að það hafi verið geymt við að minnstakosti -18 gráður í 1 mánuð fyrir tollafgreiðslu. Í viðræðum upptöku matvælalöggjafar Evrópusambandsins í EES-samningsins var af hálfu Íslands sett það eina skilyrði að Ísland myndi ekki gefa eftir bann við innflutningi lifandi dýra. Í júní 2006 samþykkti þáverandi ríkisstjórn drög að samkomulagi upptöku matvælalöggjafarinnar í EES-samninginn þar sem meðal annars var gert ráð fyrir að frystiskyldan yrði felld niður. Samkomulag þetta var síðan endanlega staðfest af hálfu ríkisstjórnarinnar árið 2007 með fyrirvara samþykki Alþingis. Árið 2008 lagði þáverandi sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra í tvígang fram frumvörp á Alþingi til að leiða matvælalöggjöf ESB í lög. Þau frumvörp voru í samræmi við það samkomulag sem íslensk stjórnvöld höfðu gert við ESB og sameiginlega EES-nefndin hafði samþykkt. Í frumvarpinu var, í samræmi við fyrrgreindar skuldbindingar, kveðið á afnám leyfisveitingakerfisins en hvorugt frumvarpanna náði fram að ganga á Alþingi. Á milli þinga árið 2008 var leitað álits frá dönskum lögmanni og sérfræðingi í Evrópurétti möguleika Íslands til að takmarka innflutning á ófrystu kjöti. Niðurstaða hans var afdráttarlaus hvað kerfisbundið eftirlit með innfluttu kjöti frá öðru EES-ríki varðar. Slíkt eftirlit væri óheimilt þótt ekkert kæmi í veg fyrir að íslensk stjórnvöld gerðu skyndiskoðun á innflutningi. Það var svo árið 2009 sem þáverandi sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra lagði fram sambærilegt frumvarp sem þó hafði tekið nokkrum breytingum og þeim þannig lýst í greinargerðinni með frumvarpinu. Með leyfi forseta, frumvarp þetta í samræmi við efnisákvæði ákvarðana sameiginlegu EES-nefndarinnar að öðru leyti en því að innflutningsbann á hráu kjöti og hráum eggjum samkvæmt 10. grein laga nr. 25 frá árinu 1993 dýra, sjúkdóma og varnir gegn þeim helst og ekki afnumið. Tilvitnun lýkur. Frumvarpið var samþykkt á Alþingi hinn 18. desember árið 2009 og hefur leyfisveitingakerfið verið óbreytt síðan þá. Með þeirri samþykkt staðfesti Alþingi ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar innleiðingu matvælalöggjafar Evrópusambandsins og við gildistöku laganna 1. mars árið 2010 hófst fyrrgreindur 18 mánaða aðlögunarfrestur íslenskra stjórnvalda að matvælalöggjöf Evrópusambandsins. Hinn 1. nóvember árið 2011 gilti matvælalöggjöfin að fullu gagnvart Íslandi. Árið 2011 sendu Samtök verslunar og þjónustu kvörtun til eftirlitsstofnunar EFTA, ESA, þar sem kvartað var yfir innflutningsbanni á ófrystu kjöti. Töldu samtökin að bannið bryti í bága við skyldur Íslands samkvæmt EES-samningnum og að undangengnum formlegum bréfaskiptum við eftirlitsstofnun EFTA vegna málsins var niðurstaða stofnunarinnar sú að íslenska ríkið hafi brotið gegn skuldbindingum sínum samkvæmt EES-samningnum. Árið 2014 höfðaði fyrirtæki Ferskar kjötvörur ehf. Dómsmál gegn íslenska ríkinu fyrir íslenskum dómstólum og í málinu óskaði Héraðsdómur Reykjavíkur eftir ráðgefandi áliti EFTA-dómstólnum. Í álitinu kom fram sú afstaða dómstólsins að íslensk löggjöf samræmdist ekki ákvæðum EES-samningsins.
Dómur Héraðsdóms Reykjavíkur var efnislega samhljóða áliti EFTA-dómstólsins og í dómi Héraðsdóms var komist að þeirri niðurstöðu að sé að ræða, tilvitnun hefst, vísvitandi og alvarlegt brot á samningsskuldbindingum íslenskra stjórnvalda, tilvitnun lýkur, og var íslenska ríkið dæmt til að greiða ferskum kjötvörum ehf. Skaðabætur. Eftir uppkvaðningu dóms Héraðsdóms Reykjavíkur vísaði ESA samningsbrotamálunum áfram til EFTA-dómstólsins. Dómur EFTA-dómstólsins lá fyrir 14. nóvember 2017 og komst dómstóllinn að þeirri niðurstöðu að Ísland hefði brotið gegn skuldbindingum samkvæmt EES-samningnum. Tæpu ári eftir að dómur EFTA-dómstólsins var kveðinn upp, staðfesti Hæstiréttur Íslands niðurstöðu Héraðsdóms Reykjavíkur. Hæstiréttur komst þannig að þeirri niðurstöðu að leyfisveitingakerfið í tengslum við innflutning á kjöti og eggjum og krafa frystingu kjöts brjóti í bága við skuldbindingar Íslands samkvæmt EES-samningnum og þá var skaðabótaskylda íslenska ríkisins staðfest. Á þeim 5 mánuðum sem hafa liðið frá því að dómur Hæstaréttar Íslands féll í málinu hefur verið látið á það reyna að flytja inn ófryst kjöt sem Matvælastofnun hefur hafnað í samræmi við gildandi löggjöf. Í ljósi þess að málsatvik hafa verið með sambærilegum hætti og í fyrrgreindu máli Hæstaréttar hefur ríkislögmaður metið það sem svo að ekki væri annað að gera en að ljúka málinu með sátt og greiðslu skaðabóta. Á meðan óbreytt réttarástand ríkir má gera ráð fyrir að fleiri slík mál komi upp enda íslensk stjórnvöld skaðabótaskyld gagnvart hverjum þeim aðila sem reynir að flytja hingað til lands ófrystar kjötvörur. Því skal haldið til haga í þessu sambandi að fjárhæð skaðabóta eru engin takmörk sett. Loks má geta þess að staða málsins í dag er með þeim hætti að Eftirlitsstofnun EFTA sendi hinn 13. febrúar síðastliðinn rökstutt álit til íslenskra stjórnvalda. Þar kemur fram að ESA getur sent málið til EFTA-dómstólsins ef stjórnvöld bregðast ekki við álitinu fyrir 13. apríl næstkomandi, þar að segja eftir tæpar 2 vikur. Virðulegi forseti, frá því í desember 2017 hafa íslensk stjórnvöld undirbúið aðgerðir til að bregðast við þeim dómum sem nú liggja fyrir og hafa meðal annars átt í viðræðum við ESA og framkvæmdastjórn Evrópusambandsins. Í febrúar síðastliðnum átti hæstvirtur utanríkisráðherra Íslands fund með Federicu Mogherini, utanríkismálastjóra Evrópusambandsins. Í máli hennar kom fram að EFTA-dómstóllinn hafi kveðið upp dóm sinn í málinu sem Íslandi ber að hlíta með því að breyta löggjöf sinni. Í síðustu viku átti ég fund með Andriukaitis, framkvæmdastjóra Evrópusambandsins á sviði heilbrigðis og matvæla. Á þeim fundi gerði ég grein fyrir því frumvarpi sem ég mæli nú fyrir og þeirri aðgerðaráætlun sem lögð hefur verið fram. Meðal annars þeirri kröfu að innflutt alifuglakjöt fullnægi sömu kröfum og gerð hefur verið til innlendra framleiðslu undanfarna 2 áratugi. Þá vísaði ég til þess á fundinum að sjúkdómastaða íslenskra búfjárstofna sé sérlega góð í samanburði við önnur ríki og gerði grein fyrir átaki íslenskra stjórnvalda til að draga úr útbreiðslu sýklalyfjaónæmra baktería á Íslandi sem hófst í febrúar síðastliðnum. Loks má nefna að við Andriukaitis sammæltust að styrkja samstarf Íslands og Evrópusambandsins varðandi aðgerðir bæði gegn kampýlóbakter og sömuleiðis sýklalyfjaónæmum bakteríum. Virðulegi forseti, markmið þessa frumvarps er skýrt. Íslensk stjórnvöld ætla að standa við alþjóðlegar skuldbindingar sem Ísland hefur undirgengist og tryggja þannig stöðu landsins á innri markaði EES-svæðisins. Með því eru íslensk stjórnvöld jafnframt að virða og fara eftir skýrum dómum Hæstaréttar Íslands og EFTA-dómstólsins. Samhliða þessu er öryggi matvæla og vernd búfjárstofna treyst enn frekar auk þess sem gripið er til aðgerða til að bæta samkeppnisstöðu innlendrar matvælaframleiðslu. Með frumvarpinu eru lagðar til breytingar á 3 lagabálkum og rétt þykir að fjalla efnislega nánar helstu breytingar. Lagt er til að núverandi leyfisveitingakerfi vegna kjöts og eggja verði afnumið. Eins og ég hef ítrekað rakið hér í dag er afnám leyfisveitingakerfisins nauðsynlegt til þess að bregðast við dómum Hæstaréttar Íslands og EFTA-dómstólsins. Ég vek þó athygli á því að með frumvarpinu eru ekki gerðar breytingar á skilyrðum og innflutningi umræddra landbúnaðarafurða sem upprunnar eru utan EES. Fyrir liggur að krafa frystingu kjöts hefur í för með sér 2 meginkosti. Annars vegar getur 30 daga biðtími verið vörn gegn því að sjúkdómar eða sýktar afurðir berist hingað til lands en ekki er kunnugt tilfelli hér á landi undanfarna áratugi þar sem þessi frestur hefur haft þýðingu. Við þessu er engu að síður brugðist í frumvarpinu með tilteknum aðgerðum. Hins vegar minnkar frysting magn
kampýlóbakter í alifuglakjöti en hefur lítil áhrif á aðrar sjúkdómsvaldandi örverur eða sýklalyfjaónæmar bakteríur. Rétt að fjalla nánar þetta atriði enda að ræða stærstu áskorunina sem við hefur blasað í undirbúningi þessa máls. Ísland býr við þá öfundsverðu stöðu að tíðni kampýlóbaktersýkinga sú lægsta í Evrópu. Ástæðan sú að við erum með mjög öflugt eftirlit með innlendri framleiðslu alifuglakjöts. Íslensk stjórnvöld hafa svigrúm til þess að setja reglur að landsrétti kampýlóbakter þar sem samræmd löggjöf innan ESB ekki fyrir hendi. Með vísan til þessa í frumvarpinu bætt við ákvæði í lög matvæli sem kveður á bann við dreifingu ómeðhöndlaðra sláturafurða alifugla á markaði nema sýnt sé fram á gagnvart opinberum eftirlitsaðilum að staðfest hafi verið með sýnatöku á eldistíma eða við slátrun að ekki hafi greinst kampýlóbakter í fuglunum. Samkvæmt frumvarpinu skal með reglugerð nánar skilgreina hvað felst í meðhöndlun í skilningi ákvæðisins. Með þessari ráðstöfun verður sterk staða Íslands þegar kemur að vörnum gegn kampýlóbaktersýkingum tryggð. Skilaboðin eru því skýr, íslensk stjórnvöld ætla með þessum nauðsynlegu breytingum að standa vörð sterka stöðu Íslands þegar kemur að vörnum gegn kampýlóbaktersýkingum. Með frumvarpinu bætt við ákvæði í lög matvæli sem heimilar Matvælastofnun og heilbrigðisnefndum sveitarfélaga að leggja stjórnvaldssektir á matvælafyrirtæki sem brjóta gegn fyrrgreindu banni á dreifingu alifuglakjöts. Með lögfestingu ákvæðisins verður lögð áhersla á ábyrgð matvælafyrirtækja við að tryggja að matvæli sem eru markaðsett séu örugg og uppfylli kröfur sem gerðar eru vegna varna gegn kampýlóbakter. Í ákvæðinu vikið að þeim sjónarmiðum sem opinberum eftirlitsaðilum ber að leggja til grundvallar ákvörðunum álagningu sektar. Með frumvarpinu enn fremur lagt til að bætt verði við ákvæði í lög matvæli sem heimilar ráðherra að fela Matvælastofnun að annast framkvæmd sýnatöku hjá matvælafyrirtækjum að fenginni tillögu stofnunarinnar. Þessar sýnatökur eru fjármagnaðar af ríkissjóði og byggjast á sýnatökuáætlun Matvælastofnunar og hafa heilbrigðisnefndir sveitarfélaga annast sýnatöku sem fram fara í smásölu enda lögbært yfirvald með fyrirtækjum samkvæmt 1. málsgrein 22. greinar laga matvæli. Auk þess með frumvarpinu gerð breyting á ákvæðum 27. greinar laga matvæli þar sem núgildandi ákvæði þrengra en samsvarandi ákvæði tilskipunar nr. 89/662. Samkvæmt núgildandi ákvæði í lögum matvæli eru skyndiskoðanir og sýnataka einungis heimilar ef rökstuddur grunur til staðar að matvæli séu heilsuspillandi eða óhæf til neyslu eða geti valdið dýrasjúkdómum. Með hliðsjón af efni tilskipunarinnar ákvæðinu breytt þannig að tryggt sé að Matvælastofnun geti sinnt eftirlit í báðum þessum tilvikum en ekki einungis rökstuddur grunur til staðar. Það mikilvægur þáttur í því að tryggja öryggi matvæla sem dreift hér á landi. Að lokum vil ég nefna að með frumvarpinu bætt við lög matvæli og lög eftirlit með fóðri, áburð og sáðvöru að þau heimild til ráðherra að vísa til erlendrar frumútgáfu reglugerða við innleiðingu reglugerða Evrópusambandsins sem teknar eru upp í EES-samninginn með einfaldri málsmeðferð. Breytingunum ætlað að tryggja að ESB-gerðir öðlist gildi hér á landi á tilsettum tíma þegar ekki tekst að þýða þær í tæka tíð. Þannig verður sett reglugerð þar sem vísað til birtingar á ESB-gerð á ensku en þegar þýðingin tilbúin verður sett ný reglugerð þar sem þýðingin birt í viðauka og eldri reglugerð felld brott. Með þessu móti tryggt að reglur innflutning dýraafurða frá þriðju ríkjum séu uppfærðar í tæka tíð til að koma í veg fyrir innflutning afurða sem ekki eru taldar öruggar. Virðulegi forseti, verði frumvarp þetta að lögum hefur það óveruleg en jákvæð áhrif á afkomu ríkissjóðs líkt og nánar rakið í greinargerð með frumvarpinu. Það má geta þess að ráðuneytið óskaði eftir því við Daða Má Kristófersson, prófessor í hagfræði við Háskóla Íslands, að hann myndi vinna álitsgerð efnahagsleg áhrif frumvarpsins. Í niðurstöðu hans kemur fram að teknu tilliti til núverandi markaðshlutdeildar innflutnings og þróunar síðari ár, sértækri eftirspurn eftir innlendri framleiðslu og staðkvæmt ferskra og frosinna kjötvara, virðist ólíklegt að fyrirhugaðar breytingar hafi umfangsmiklar afleiðingar fyrir innlenda framleiðslu umfram það sem ætla má
að yrði miðað við þróun undangengina ára. Sérstaklega virðist ósennilegt að mikill samdráttur verði í seldu magni innlendra framleiðslu ef verðlækkun verður á ferskum afurðum í kjölfar lagabreytingarinnar. Þá kemst hann að þeirri niðurstöðu að verði frumvarpið að lögum muni heildarsamdráttur í tekjum innlendra framleiðenda landbúnaðarafurða verða á bilinu 500 til 600 milljónir króna á ári á meðan aðlögun að nýjum markaðsjafnvægi stendur yfir. Ábati neytenda frumvarpinu töluverður eða tæpa 900 milljónir króna á ári að mati Daða Más. Í því sambandi vísar hann til reynslu þess að aflétta innflutningstakmörkunum þegar tollar voru felldir niður á tómötum, gúrkum og paprikum árið 2002. Markaðshlutdeild innlendra framleiðenda dróst saman til skamms tíma en viðsnúningur varð í framleiðslu garðyrkjubænda. Á rúmum áratug óx framleiðsla þessara tegunda 60% á meðan vöxtur á framleiðslu annarra tegunda var aðeins 5%. Aukningin varð ekki síst vegna þess að íslenskum framleiðendum tókst að skapa sér samkeppnisforskot á innflutt grænmeti vegna betri merkinga uppruna innlendu framleiðslunar. Að mati Daða Más bendir þetta til þess að umtalsverð sértæk eftirspurn sé meðal íslenskra neytenda eftir þeim eiginleika vöru að hún sé framleidd hér á landi. Sambærilega niðurstöður megi finna í öðrum rannsóknum, til dæmis frá Noregi. Frá upphafi þeirrar vinnu sem birtist í þessu frumvarpi og fyrrgreindi aðgerðaráætlun hefur verið skýrt að þetta mál snýst ekki einungis að framfylgja niðurstöðu dómstóla. Þetta er á þann veg ekki einfalt lagatæknilegt mál. Stærstur hluti þeirrar vinnu sem ég hef gert hér að umtalsefni hefur falist í því að móta umfangsmikla aðgerðaráætlun sem gengur eins langt til að tryggja enn frekar öflugar varnir fyrir öryggi matvæla og búfjárstofna og en jafnframt að bæta samkeppnisstöðu innlendra framleiðenda. Samhliða framlagningu þessa máls er umrædd aðgerðaráætlun því lögð fram en í henni eru 15 aðgerðir. Hluti þeirra snýr beint að afnámi leyfisveitingakerfisins en öðrum er almennt ætlað að stuðla að þessum markmiðum sem ég nefndi hér áðan. Ég tel óþarft að rekja allar aðgerðirnar í löngu máli en rétt er að gera grein fyrir hluta þeirra. Fyrsti hluti aðgerðarinnar af þremur snýr að lýðheilsu og vernd búfjárstofna. Þar er meðal annars að finna aðgerðir lúta að salmonellu og svokölluðum viðbótartryggingum. Hinn 4. júlí 2018 óskaði ráðuneytið eftir því við eftirlitsstofnun EFTA að fá viðbótartryggingar vegna kjúkling- og kalkúnakjöts og eggja. Var sú beiðni samþykkt í upphafi þessa árs og er íslensku stjórnvöldum því heimilt að gera kröfu að vottorð sýnatök og rannsókn á salmonellu fylgi hverri sendingu af fyrrgreindum afurðum. Þegar er unnið að því að óska eftir því við ESA að Ísland njóti viðbótartrygginga vegna svínakjöts og nautakjöts líkt og Noregur, Finnland og Svíþjóð hafa nú þegar fengið og á fundi mínum með ESA í síðustu viku gerði ég grein fyrir þessari vinnu sem er í forgangi hjá ráðuneytinu. Jafnframt er í þessum fyrsta hluta aðgerðaráætlunarinnar gerð grein fyrir ráðstöfunum varðandi kampýlóbakter sem birtist í frumvarpinu og ég vék að hér fyrr í ræðu minni. Þá má nefna að sett verður á fót áhættumatsnefnd sem mælt er fyrir skipan hennar í lögum matvæli og lögum eftirlit með fóðri, áburð og sáðvöru. Hlutverk nefndarinnar er að veita og hafa umsjón með framkvæmd vísindalegs áhættumats á sviði matvæla, fóðurs, áburðar og sáðvöru. Í umræðum afnám frystiskyldunar hafa komið fram áhyggjur sem tengdar hafa verið sýklalyfjaónæmi. Vegna þessa hefur ráðuneytið leitað ráðgjafar bæði hjá yfirdýralækni og sóttvarnalækni. Telja þau að afnám frystiskyldunar muni hafa lítil áhrif á dýrasjúkdóma hér á landi og mótvægisaðgerðir þær sem tilgreindar í aðgerðaráætluninni muni minnka áhættuna. Engu breyti hvort kjöt sé ferskt eða frosið þegar kemur að sýklalyfjaónæmi. Afnám frystiskyldunar mun því ekki eitt og sér hafa áhrif á sýklalyfjaónæmi hér á landi. Árið 2017 skilaði starfshópur hæstv. Heilbrigðisráðherra tillögum varnir gegn útbreiðslu sýklalyfjaónæmra baktería á Íslandi. Hinn 8. febrúar síðastliðinn undirrituðum við hæstv. Heilbrigðisráðherra yfirlýsingu þar sem fram kemur að tillögur hópsins muni marka opinbera stefnu stjórnvalda í þessu málaflokki. Strax eftir undirritun yfirlýsingarinnar var skipaður stýrihópur með yfirdýralækni, sóttvarnalækni og fulltrúa atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytisins. Hlutverk hópsins er að framfylgja stefnu stjórnvalda í málaflokknum og þessi vinna er hluti af fyrrgreindri aðgerðaráætlun.
Annar hluti áætlunarinnar snýr að aukinni fræðslu og Matvælastofnun vinnur nú að því að undirbúa áætlun um kynningu og fræðslu til ferðamanna varðandi innflutning afurða úr dýraríkinu, en slík vinna hefur verið fjármögnuð. Talið er að hætta sé á að sjúkdómsvaldar flytjist til landsins með matvælum og klæðnaði ferðafólks. Sú hætta er þegar til staðar og því mikilvægt að farþegar til landsins fái fræðslu um góða sjúkdómastöðu íslenskra búfjárstofna og hversu viðkvæmir þeir eru fyrir nýju smiti. Þannig sé brýnt fyrir fólki sem hingað kemur, jafnt Íslendingum sem erlendum ferðamönnum, hvað ber að varast varðandi matvæli og klæðnað, svo sem alþekkt er í löndum sem hafa hliðstæðar áherslur að þessu leyti til. Þriðji og síðasti hluti áætlunarinnar snýr að bættri samkeppnisstöðu innlendrar matvælaframleiðslu og þar er að finna 6 aðgerðir. Í fyrsta lagi má nefna að ráðgert er að setja á fót matvælasjóð með áherslu á eflingu nýsköpunar í innlendri matvælaframleiðslu. Í öðru lagi vil ég nefna að í febrúar 2018 skipaði ég starfshóp til að móta innkaupastefnu opinberra aðila á sviði matvæla. Drög að slíkri stefnu voru birt á samráðsgátt stjórnvalda í síðustu viku. Í þriðja lagi má geta þess að hinn 1. febrúar síðastliðinn var undirritað samkomulag um þátttöku í átaki um betri merkingar matvæla. Aðilar samkomulagsins eru sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, Bændasamtök Íslands, Neytendasamtökin, Samtök verslunar og þjónustu, Félag atvinnurekenda og Samtök iðnaðarins. Markmið átaksins er að tryggja betur rétt neytenda til upplýsinga um uppruna, framleiðsluhætti, lyfjanotkun og umhverfisáhrif matvæla. Hlutverk hópsins er að hafa með höndum skipulag og umsjón með átaksverkefnum um merkingar og hvernig betur megi upplýsa neytendur og fyrirtæki um réttindi og skyldur á skýran og einfaldan hátt í samræmi við alþjóðlegar skuldbindingar. Í fjórða lagi vil ég nefna að unnið er að matvælastefnu fyrir Íslands og loks má nefna 2 aðgerðir sem bætt var við eftir ábendingu í samráðsgátt stjórnvalda. Annars vegar kom fram ábendingar um að ekki sé til staðar tryggingasjóður sem bændur geti leitað til vegna mögulegs tjóns á búfé. Í því samhengi er rétt að vísa til þess sem kemur fram í ráðgjöf yfirdýralæknis og sóttvarnalæknis til ráðuneytisins að með vísan til aðgerðaráætlunar ráðuneytisins telji fyrrgreindir sérfræðingar að afnám frystiskyldunnar muni hafa lítil áhrif á dýrasjúkdóma hér á landi og aðgerðirnar muni minnka áhættuna. Þrátt fyrir það hyggst ráðuneyti taka til skoðunar hvort forsendur séu fyrir því að slíkur sjóður skuli settur á. Hins vegar kom fram ábendingar í samráðsferlum að mikilvægt sé að endurskoða tollvernd. Í því sambandi hyggst ráðuneyti taka þróun tollverndar til skoðunar. Virðulegi forseti, nokkur umræða hefur verið um áhrif þeirra breytinga sem frumvarpið kveður á öryggi matvæla og vernd búfjárstofna. Sú umræða var á köflum, leyfi ég mér að segja, ekkert sérstaklega hófstillt og fór víðan völl. Því lagði ég áherslu á að leitað yrði ráðgjafa frá óháðum sérfræðingum varðandi þær breytingar sem boðaðar eru í frumvarpinu og það hefur verið gert. Þannig hefur ráðuneytið haft samráð við fjölda innlendra og erlendra sérfræðinga, meðal annars yfirdýralækni og sóttvarnalækni, laut ráðgjöf þeirra meðal annars að áhrifum á öryggi matvæla og hins vegar að vernd búfjárstofna, en ég tel rétt að reifa þeirra niðurstöður í stuttu máli. Varðandi öryggi matvæla má skipta þeirri umfjöllun í 3 flokka. Það er salmonellu, sýklalyfjaónæmar bakteríur og kampýlóbakter. Varðandi salmonellu er það niðurstaða yfirdýralæknis og sóttvarnalæknis að viðbótartryggingar vegna kjúklinga og kalkúnakjöts og eggja viðhalda öryggi hvað salmonellu varðar. Ekki sé hins vegar hægt að draga ályktanir hvort aukin hætta verði vegna svína, naut og andakjöts, enda ekki til fullnægjandi upplýsingar hér á landi. Í öðru lagi varðandi sýklalyfjaónæmar bakteríur má vísa til þess sem ég vekað hér fyrir í ræðu minni, það er að segja að það breytir engu hvort kjöt sé ferskt eða frosið með tilliti til sýklalyfjaónæmis og því ekki talið að afnám frystiskyldu muni eitt og sér hafa áhrif á sýklalyfjaónæmi hér á landi. Loks, í þriðja lagi, varðandi kampýlóbakter er það niðurstaða yfirdýralæknis og sóttvarnalæknis að með því að viðhalda gildandi fyrirkomulagi í innlendri framleiðslu og að erlend framleiðsla alifuglakjöts lúti sömu reglum og gilt hafa hér á landi í 2 áratugi má færa rök fyrir því að engin breyting verði á kampýlóbaktersmiti í fólk frá alifuglakjöti. Varðandi vernd búfjárstofna er það niðurstaða yfirdýralæknis og sóttvarnalæknis að afnám frystiskyldunnar muni hafa lítil áhrif á dýrasjúkdóma hér á landi og mótvægisaðgerðirnar muni minnka áhættuna. Sú niðurstaða er í raunar í samræmi við umsögn Dýralæknafélags Íslands sem skilað var inn í samráðsgátt en þar kemur fram að það séu hverfandi ef nokkur áhætta af fersku kjöti á móti því frosna sem þegar er flutt inn. Virðulegi forseti, nú eru liðin tæp 14 ár frá því að íslensk stjórnvöld tóku ákvörðun að hefja viðræður mögulega upptöku matvælalöggjafar Evrópusambandsins.
Það eru liðin 10 ár, áratugur, frá því að Alþingi staðfesti þá skuldbindingu að innleiða matvælalöggjöfina og fella niður fyrrgreind leyfisveitingakerfi. Niðurstaða dómstóls er skýr: íslensk stjórnvöld hafa ekki staðið við sínar skuldbindingar. Þau brot eru sögð vísvitandi og alvarleg. Staða málsins í dag er annars vegar ótakmörkuð skaðabótaskylda íslenska ríkisins vegna innflutnings á ófrystu kjöti. Þetta þýðir að hver sem reynir að flytja inn ófrosið kjöt er stöðvaður, getur fengið fyrir það skaðabætur frá íslenska ríkinu, en fjárhæð skaðabóta eru engin takmörk sett. Hins vegar eru afleiðingar á vettvangi EES-samstarfsins, en Ísland þarf að svara rökstuddu áliti ESA fyrir 13. apríl og vísast nánar til umfjöllunar í greinargerð mögulegar afleiðingar þessa. Það frumvarp sem hér liggur fyrir hefur það að meginmarkmiði að hætta þessum brotum en leið að tryggja öryggi matvæla, vernd búfjárstofna og bæta samkeppnisstöðu íslenskrar og innlendrar matvælaframleiðslu. Jafnframt ætlum við að auka vöruúrval íslenskra neytenda og treysta þeim til að taka upplýsta ákvörðun sín innkaup. Í stað þess að setja upp hindranir og múra, þá setja upp eðlilegar og réttmætar og ábyggilegar varnir. Virðulegi forseti, ég hef rakið meginefni þessa frumvarps og vil að öðru leyti vísa til þeirrar greinargerðar sem fylgir frumvarpinu, en þar er ítarlega fjallað efni þess. Að lokinni umræðu hér legg ég til að frumvarpinu verði vísað til 2. umræðu og hæstvirtrar atvinnuveganefndar til umfjöllunar. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör og er því stytt síðar andsvarnir í 1 mínútu. Fyrstur til að veita andsvör er Birgir Þórarinsson, 83. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir þessa yfirferð. Það er nokkuð ljóst að við erum neydd hér í samræmingu á regluverki frá Evrópusambandinu og hér er á ferðinni stór mál sem getur haft alvarlegar afleiðingar fyrir búfjárstofna okkar og þar með okkar hreina landbúnað, og auk þess varðar málið lýðheilsu landsmanna. Sérstaða okkar þegar kemur að íslenskum búfjárstofnum er ótvíræð. Þeir hafa verið einangraðir hér í okkar góða landi aldir og hafa aldrei komist í snertingu við ýmis smitefni margra búfjárstofna sem eru í landlægri Evrópu og víðar. Þannig að rökin eru okkar megin svo sannarlega, og það verður að segjast eins og er að það er náttúrulega dapurlegt að við séum komin í þessa stöðu, og ég er þeirrar skoðunar að stjórnvöld hafi ekki sýnt fram á það með nægilegum hætti hversu sérstaða okkar er okkur mikilvæg. En ég vil spyrja hér hæstv. Ráðherra varðandi þessa aðgerðaáætlun sem hann hefur nú kynnt hér og er í 12 liðum. Það er ekkert fjallað í þessari aðgerðaáætlun skaðabótaskyldu. Ef það myndi nú gerast sem að margir óttast, að eitthvað af þessum smitsjúkdómum sem hafa aldrei borist til landsins kæmu nú hér til landsins, og við sem hér erum og þeir sem að styðja þetta mál myndi bera væntanlega ábyrgð á því. Og þess vegna spyr ég hæstv. Ráðherra: hver kemur til með að bera skaðabótaskyldu gagnvart bændum ef það kemur hér upp að smitsjúkdómar berist hér til landsins sem hafa aldrei komið hingað? Og það er andsvari fyrir sinn hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Fyrst af öllu vil ég segja það að það er enginn sem að neyðir stjórnvöld til þess að samræma regluverk sitt. Skuldbindingarnar sem við erum að ræða hér voru gerðar án allra þingana af hálfu Evrópusambandsins. Það voru íslensk stjórnvöld sem tóku ákvörðun það að ganga til samninga við Evrópusambandið með eitt skilyrði: að lifandi dýr yrðu ekki flutt til landsins. En að öðru leyti var bara frjáls för, landbúnaðarafurða og fleira því líkt. Það er fyrst og fremst sú skuldbinding sem að við erum að
staðfesta hér, því að þetta var leitt í lög landsins, þessi samningur, árið 2009. Reglugerðin sem að samþykkt var, númer 89/662, var samþykkt í sameiginlegu EES-nefndinni árið 2007 með 18 mánaða aðlögunartíma. Hún var leidd í lög með samþykkt Alþingis árið 2009. Og frá þeim tíma hefur Ísland notið allra hagsbóta af þessu samkomulagi, en samningsaðilinn hefur ekki, hans óskir hafa ekki verið fullnustaðar. Út af það ganga dómarnir, þannig að það er enginn sem neyðir okkur til þess að gera þetta, og sérstaðan er vissulega mikil. En ég bendi á, vegna ótta umhyggju háttvirts þingmanns fyrir íslenskum búfjárstofnum, sem að ég deili vissulega með honum, að þá er það mat okkar færasta fólks, okkar sérfræðing á þessu sviði, að hætta á sýkingum í búfjárstofnum við það að aflétta frystiskyldunni er engin. Við erum bara í sömu stöðu. Við erum að flytja inn það sem kallað er hrátt kjöt, það bara er frosið. 4.000 tonn árið 2017. Og málið snýst fyrst og fremst það að aflétta því sem kallað er frystskyldan og standa við þær skuldbindingar sem við leiddum í lög. Þá veitir andsvar öðru sinni Birgir Þórðarson, 83. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég verð að biðja hv. ráðherra að svara spurningum. Hann svaraði henni ekki og ég ætla að biðja hann að svara spurningunni í næsta andsvari. Hver kemur til með að bera skaðabótaskyldu gagnvart bændum ef það gerist, sem getur gerst, að hingað beri til landsins búfjársjúkdómar sem hafa aldrei komið til landsins? Það hlýtur að hafa alvarlegar afleiðingar og það verður einhver að svara fyrir það, og ég ætla að biðja hæstv. ráðherra að svara því. Kemur ríkissjóður til með að bera skaðabótaábyrgð gagnvart bændum ef þetta gerist? Það væri gott að fá það fram. Og síðan vil ég koma aðeins inn á það sem að ráðherra hefur nefnt, að það verði sömu kröfur gagnvart innflutningi, og þá langar mig að spyrja hann varðandi innflutningi á eggjum, að það eru sem sagt innflutningur á stofneggjum er þeim kröfum undirorpin að það þarf að vera einangrun í 26 daga. Hvernig horfir þetta við eggjaframleiðendum og kjúklingaframleiðendum við breytingu á lögum hvað þetta varðar? Og svarar andsvari síðara sinn hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ef mér misminnir ekki svo ég svari eggjaspurningunni fyrst, þá minnir mig að það sé bara gert ráð fyrir því að verði óbreytt fyrirkomulag að því leytinu til. Varðandi bætur vegna sjúkdóma sem kunna að koma upp, þá fyrst vil ég undirstrika að mat okkar fólks, okkar embætta sem að sýsla með þessi mál, er það að við séum ekki að auka í hættu með því að aflétta þessu. Ég vil bara að það sé undirstrikað. Hingað til hefur ríkissjóður staðið straum af bótum sem að kunna falla vegna lagasetningar sem brýtur á fólki eða hefur einhverjar afleiðingar. Það hefur verið umræða það í tengslu við þetta mál að við höfum ekki sambærilegan tryggingasjóð fyrir bændur eins og þeim býðst á Evrópska efnahagssvæðinu. Við segjum það hér í greinargerð með frumvarpinu, við ætlum að skoða möguleika á því að taka upp og stofna slíkan sjóð. Það ætlum við að skoða af fullri alvöru, en að óbreyttu, ef að til kemur, ef það er hægt að rekja einhverju áföll til lagasetningar þingsins, þá liggur það í augum upp að það er ríkissjóðurinn sem ber slíkt. Annar ætla að veita andsvör er Ólafur Þór Gunnarsson, 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir framsöguna og ágæta ræðu. Það er ljóst, eins og kom fram í máli hæstv. ráðherra, að við þurfum að bregðast við þeim hæstaréttardómi og þeim ávirðingum sem á okkur hafa komið í kjölfar þeirra. En það sem kannski mig langar að spyrja hæstv. ráðherra er
að í ljósi þess að við afnám frystiskyldunnar sem að kveðið er á í frumvarpinu þá má gera ráð fyrir innflutningur á fersku kjöti muni aukast og kannski í fyrsta lagi fá það fram hjá ráðherra hvort það hefur verið lagt mat á það hversu mikið hvað getur ráð fyrir að verið mikil aukning á honum og þá einnig hvort að hafi verið lagt mat á það í því ljósi, það er að segja í ljósi aukningar á neyslu, hvort að líkur á sýklalyfjaónæmi muni aukast þess vegna. Það er að segja vegna þess að neyslan eykst, það voru fleiri tækifæri til þess að neyta afurðanna, því við vitum það að það er svona ákveðin þröskuldur fyrir marga neytendur að borða kjöt sem hefur verið fryst. Það er svona einhver svona mýta, skulum við segja, að ófryst kjöt sé miklu betra heldur en frosið, en allt í góðu með það. En það má gera ráð fyrir að neysla muni aukast og í fyrsta spurningarnar eru þessar: veit eða hefur verið lagt mat á hversu mikið neyslan eykst, hefur verið lagt mat á það hvort að sú neysluaukning muni hafa áhrif á tíðni eða líkur á sýklalyfjaónæmi. Svaransari í fyrra sinn, hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið. Stutta svarið við þessu er það að við höfum engar upplýsingar þetta. Við höfum gróft mat, hvort tveggja frá Daða Má Kristóferssyni sem hann vann sínum forsendum, en sömuleiðis líka hjá létu Bændasamtökin vinna ákveðna úttekt sem gerir ráð fyrir töluvert miklum breytingum í neyslu. Það er hins vegar alveg óhjákvæmilegt að ætla það að þessu fylgi einhverjar breytingar, það held ég að hljóta að vera, en það þarf ekkert endilega að vera samasemmerki á milli þess að þetta verði hrein viðbót við þá neyslu sem fyrir er. Það kann að vera að í einhverjum tilteknum kjötafurðum sem yrðu fluttar inn ófrosnar að þá dragist saman sala í því sem hingað til er flutt inn frosið, og staðreyndin er sú að hinn íslenski kjötmarkaður er þannig að fjórðungur af íslenskum kjötmarkaði í nauti, svíni og alifuglakjöti, fjórðungurinn 25% er innflutt kjöt á markaði, og innflutningur á milli áranna 2017 og 2018 dróst saman þrátt fyrir þennan umdeilda tollasamning sem tók gildi 1. maí 2018. Þannig að það að reyna að spá fyrir breytingar á þessu markaði er ekki auðvelt, og menn reyna einhvern veginn að námunda. Við getum dregið reynslu, eins og við gátum í minni ræðu hér áðan, af því sem garðyrkjan gekk í gegnum. Það er í mínum huga alveg óumdeilt að það verður eitthvert högg við allar svona breytingar, og við þurfum að leggja okkur fram það að reyna að mæta því með einhverjum ábyggilegum og uppbyggilegum hætti. Þetta er ansvari síðara sinni, Ólafur Þór Gunnarsson, 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið. Þannig að í blálokin kom ráðherra aðeins inn á það sem ég ætlaði að spyrja næst, það er að segja hvort það sé til einhverjar áætlanir það hvernig verði brugðist við og með hvaða hætti. Ég var nú að leita eftir í fljótheitum þannig ég kom í ræðustól hvort að það væri mikið talað sníkjudýrasjúkdóma. Það er eitthvað talað það. Það er sami vandinn þar að með aukinni neyslu þá má gera ráð fyrir að hættan á sníkjudýrasmittum aukist, en einmitt sníkjudýrasjúkdómar af völdum kjötafurða eru nánast óþekktir á Íslandi, og það væri áhugavert að heyra hvort að það eru upp einhverjar áætlanir hvernig ætti að bregðast við mögulegum breytingum sem á þessu fara. Svaransari síðara sinn, hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, já, ég enn og aftur vísa ég bara í það sem að þessi sérfræðingar leiðbeina okkur sem að komu að vinnu frumvarpsins með okkur.
sóttvarnalækni og embættið og embætti yfirdýralæknis. Það er illt að áætla það sem við ekki þekkjum og við sjáum bara ágætis dæmi það til dæmis varðandi umræðan sýklalyfjaónæmi. Við höfum fram til þess að Matvælastofnun birti upplýsingar núna fyrir hálfum mánuði. Þá höfum við rætt íslensk matvæli og búfénað á þann veg að hann væri sýklalyfjaónæmisfrýr, sem svo raunin á að ekki. Þannig að það sem við ekki þekkjum, við getum illa brugðist við því. Og við erum að byggja upp varnir á ólíkum sviðum. Við erum að treysta verulega mikið á það að Matvælastofnun ná að byggja sig upp gagnvart þessu og efnum til samstarfs hvorutveggja við þær og sömuleiðis við Evrópusambandið við það að halda upp í okkar ítrustu vörnum á hvaða sviði svo sem það er. Síðastliðið dansur Inga Sæland, hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra fyrir hans framsögu hér. Eðli málsins samkvæmt þá hljótum við að spyrja vegna þess að úti í samfélaginu þá ríkir ákveðin svona efasemd það að við séum að gera rétt. En jú, Hæstiréttur, héraðsdómur, EFTA-dómstóllinn, allir hafa stigið fram og sagt okkur að ef við ætlum að taka þátt í þessu með þeim stóru og undirgangast skilmála, hvað þá þegar við semjum sérstaklega við þá hlutina, og sé ekkert annað í boði en að standa við gerða samninga. Það breytir ekki þeirri staðreynd að við erum búin að fá að heyra það til dæmis mig langar að vísa hér í það sem er verið að birta hér núna bara 27. febrúar af þessum sérfræðingum hjá Matvælastofnun, að í sameiginlegri skýrslu frá Matvælaöryggisstofnun Evrópu, EFSA, og Sóttvarnastofnun Evrópu, ECDC, sem kom út núna bara í febrúar, þá kemur fram að aukið sýklaónæmi mælist í bakteríum sem smitast á milli dýra og manna, eins og samfól og kamfólbakteríur og allt þetta. Við vitum í raun og veru að við hljótum líka mega njóta vafans. Við hljótum að verða líta pínlítið til framtíðar það hvað erum við að gera. Við erum með sérstöðu, við erum með algjörlega hreina afurð. Erum við að taka óþarfa áhættu og hversu megnugir eru þessir svokölluðu sérfræðingar í embættismannakerfinu sem hæstv. Ráðherra svo tíðrætt að vísa til. Hversu bærir eru þeir í raun og veru að vita meira heldur en kannski aðrir sóttvarnalæknar og aðrir sérfræðingar sem koma fram með allt aðra sögu og allt aðra sýn. Þannig ég segi, það væri kannski á einhverjum tímapunkti kannski rétt að við bara hreinlega biðjum öllum þessum Evrópulöndum það að rækta handan hreint og almennilegt kjöt. En kæri hæstv. Ráðherra, hvað vitum við? Hvernig getum við gengið út frá því sem vísu og í rauninni væri kannski hugsanlegt að lýðheilsusjónarmið landans gæti kannski ráðið einhverju í för þegar við erum að semja við Evrópusambandið þessi mál? Svarar hans þar í fyrra sinn hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég geri nú bara ráð fyrir því að sú hæstv. Ríkisstjórn sem var að vinna í þessum málum á árabilinu 2000 til 2006 hafi haft lýðheilsusjónarmið í hávegum og treysti því og sé það raunar á gögnum að það sem að menn að reyna að byggja upp stöðu okkar á einum ýmsu sviðum miðað við þá þekkingu sem að fyrir var á málin á þeim tíma. Og þar var til dæmis rætt þá þegar árið 2005 viðbótartryggingar vegna salmonellu, þó svo við höfum ekki fengið þær fyrir núna í janúar árið 2019. Með sama hætti höfum við heldur ekki haft fullar eða nægilega fullkomnar upplýsingar okkar eigin stöðu, samanber þessar upplýsingar sem ég var að nefna sem Matvælastofnun var að setja fram sýklalyfjaónæmar bakteríur í okkar búfjárstofnum sem fylgja þeim. Það er hins vegar algjörlega óumdeilt að búfjársjúkdómar hjá okkur eru allt öðru stigi heldur en í Evrópu. Við erum einungis með rétt 20 búfjársjúkdóma sem að herja okkar búfjárna meðan þeir eru á annað 120 eða rúmlega það í Evrópu. Þetta er staða sem við ætlum að verja en ég vil leggja áherslu á það hér að neysla á landbúnaðarafurðum
er í öllum meginatriðum bara meinholl og efasemdir fólks varðandi heilnæmi þeirra að teknum til einhvers konar sýkinga getur fólk reynt að verjast með því að vanda sig við suðu eða steikingu. Ég veit að sumum líkar þetta betur hálfhrátt en ég er nú að vísu ekki á þeim stað sjálfur. Nú svona frekar hafa þetta ágætlega kokkað. Þá veit ég síðast ansvaring, forseti vill benda á að Ólafur Ísleifsson, hv. þingmaður, hafði óskað eftir að fara í andsvar og hann mun þá valda síðast ansvarið en nú síðar ansvar hv. þingmanns Ingu Sæland, 8. þingmanns Reykjavíkurkjördæmis suður. Já, virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra fyrir svarið. Það er ánægjulegt að heyra það að við vitum svona nokkurn veginn hvernig hann vill þá hafa fæðuna sína og nokkuð ljóst að hann er ekki á leiðinni í það að verða vegan. En það breytir ekki þeirri staðreynd að það sem við erum að horfa upp á núna, burtséð frá sjúkdómum í okkar dýrum og annað slíkt, hvað við erum komið með ákveðna sérstöðu í, þá er ég aðallega að hugsa líka, og ég held að landin almennt sé að gera það, hvar stöndum við gagnvart þessum fjölónæmu sýklabakteríum, sýklalyfjabakteríum. Þetta er í rauninni, það er grafalvarlegt mál þegar við vitum það að flest allt kjöt sem er flutt hingað inn, það hefur á sínum uppvaxtartímum verið gjörsamlega pakkfullt af sýklalyfjum til þess að koma í veg fyrir alls konar sjúkdóma og sýkingar á líftímanum. Þannig er ég að segja, þetta er vitað, þetta er þekkt, það er ekki neinn óvissuþáttur það að þetta er til framtíðar litið talið vera eitt alvarlegasta heilbrigðisvandamál sem við erum að fara að horfast í augu við næstu áratugina. Bara spurningin hvenær það slær okkur í rot. Það er ansvar í síðari sinn, hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, það getur meira en vel verið að maður verði einhvern tímann það sem kallað er vegan. Ég er aldrei að útiloka nokkuð skapaðan hlut í lífinu. En einmitt út í tengslum við þær áhyggjur sem hv. þingmaður hefur af sýklalyfjaónæmi og öðru þýðingu. Þess vegna erum við að taka á málinu. Hér er í fyrsta skipti stefna íslenskra stjórnvalda, liggur hún í fyrsta skipti fyrir í 10 liðum og það er byrjað að vinna eftir henni. Við erum að taka ákvarðanir fyrir Ísland, íslenska neytendur, íslenska bændur, fyrir íslensk stjórnvöld okkar eigin mál. Við höfum enga stjórn á Evrópusambandinu og kærum okkur heldur ekki að hafa hana einu sinni. Við þurfum hins vegar að byggja okkur sjálf upp, grípa til þeirra viðbragða sem okkur eru fær. Það erum við að gera, núverandi ríkisstjórn. Ég nefndi það hér í minni framsöguræðu að við höfum þegar gengið frá stefnumörkun, ég og hæstv. Heilbrigðisráðherra á þessu sviði sem hv. þingmaður hefur svona miklar áhyggjur af og sem er full ástæða til. Síðast hlaðið ansvar Ólafur Ísleifsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, þetta er vissulega mjög alvarleg staða sem er tilefni þess að við erum að fjalla þetta mál hér í dag. Ég vil byrja á því að þakka hæstv. ráðherra fyrir mjög vandaða framsögu hér og vísa hér til þeirrar aðgerðaáætlunar í 12 liðum sem hann hefur kynnt. Þar er liður sem er mjög veigamikill og er gert ráð fyrir að verði lögfestur í 3. grein þess frumvarps sem hér liggur fyrir. Og það er þetta atriði sem ég vil spyrja ráðherra aðeins út í. Það er þannig að ég er upplýstur það að það sé ekki skimað fyrir Campylobacter, svo maður taki sér það líkt fagra orð í munn hér, að það er ekki skimað fyrir þessari bakteríu í kjúklingaeldi og slátrun í Evrópu. Hefur ráðherra látið kanna, til dæmis með því að afla lögfræðilegs álits, hvort að það ákvæði sem þarna er fjallað þar að segja að óheimilt sé að dreifa alifuglakjöti nema sýnt sé fram á að ekki hafi greinst Campylobacter, sem væntanlega felur í sér einhvers konar kröfu vottorð.
Hefur ráðherra látið kanna það, eins og ég nefndi, til að mynda með lögfræðiáliti, hvort að þetta ákvæði gæti mögulega reynst vera samningsbrot eins og frystiskyldan, vegna þess að hún að sama skapi fól í sér kröfu vottorð. Svarandsari fyrir sinn hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Varðandi það sem hann gerir hér að umtalsefni, hvort að þetta geti verið hugsanlegt samningsbrot, ég tel svo ekki vera af hálfu Íslands. Við erum ekki að banna innflutning. Við erum hins vegar að setja skilyrði fyrir dreifingu matvæla á íslenskum markaði. Við setjum reglurnar þar þegar vara er komin inn fyrir okkar landamæri. Við erum ekki að reisa varnir á landamæri eins og frystiskyldan gerði. Það er alveg rétt að það er ekki skimað fyrir þessu. Við höfum það verklag hér að það er skimað fyrir eldishópa áður en þeir fara í slátrun og svo er skimað aftur eftir slátrun og svo framvegis og reglur. Þetta er íslenska aðferðin. Við hins vegar gerum kröfu og setjum upp kröfuna vottorð á markaði hjá okkur áður en vöru er dreift. Og þetta er regluverk sem að ég tel að standist og er mjög einbeittur í þeirri skoðun minni. Ég hef kynnt þetta fyrir hvorutveggja framkvæmdastjórn Evrópusambandsins og eftirlitsstofnuninni ESA og upplýst á hvernig við erum að fara í þetta. Og ég treysti því einfaldlega að við stöndum saman þetta regluverk sem að hér er verið að setja upp, að við gerum það hér, vegna þess að mesta ógnin og raunar nánast eina við þessa breytingu sem við erum að gera er hægt að ná kampýlóbakter-smiti vegna alifuglakjöts. Og þessi leið sem að hér er sett upp á að girða fyrir þá hættu og hún á að halda eins og hún hefur haldið gagnvart íslenskri framleiðslu í alifuglakjöti. Það var til síðast ansvar hæstv. Þingmaður, 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið og veita innsýn í eins konar baksvið þessa ákvæðis í 3. grein og hvernig það er hugsað. Það er mjög upplýsandi og ég vil vegna orða hæstv. Ráðherra taka það fram að minnsta kosti verður ekki af minni hálfu mun ekki skorta á stuðning við aðgerðir sem fallnar eru til þess að efla matvælaöryggi, tryggja vernd búfjárstofna og bæta samkeppnisstöðu innlendrar matvælaframleiðslu. En ég ætla að leyfa mér að spyrja hæstv. Ráðherra þá í framhaldinu hvaða áform eru framkvæmd á þessu eftirliti sem þarna er lagt upp með og er gert ráð fyrir að þetta verði falið tiltekinni stofnun eða er gert ráð fyrir nýrri stofnun en í öllu falli er þessi framkvæmd, er hún fjármögnuð eða er það rétt skilið að fram hafi komið í umræðum fjármálaáætlun að svo væri ekki? Og svara síðast ansvari hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, þakka stuðninginn við þau meginmál sem að hv. þingmaður nefndi og við deilum einfaldlega þeirri afstöðu því að sá sem hér stendur hefur engan hug á því að veikja stöðu okkar á þessu sviði, ekki með nákvæmum hætti og þess vegna hefur málið meðal annars tekið þennan tíma í vinnslu. Og nefna til viðbótar því sem hv. þingmaður nefndi hér áðan varðandi vottorðin, að þau fyrirtæki sem að hafa staðið í þessum málum, þau gera enga athugasemdir við þá aðferð sem að hér er lögð til í frumvarpinu í tengslum við samráðsgáttina. Það hefur enginn gert athugasemdir við þetta, þannig að menn líta á þetta sem eðlilegt. Varðandi hins vegar meðferðin á því og í hinn kerfislega þátt, þá er einfaldlega gert ráð fyrir því að þetta verði með sambærilegum hætti og fari í gegnum sömu ferla eins og vottorðakrafan er gagnvart íslensku framleiðsluna. Þetta endar á því að Matvælastofnun eða einhver á hennar vegum gefur út heimildina fyrir dreifingu. Og umræðan fjármögnun, þá liggur það einfaldlega fyrir að þær aðgerðir sem við höfum verið að nefna hér eru fjármagnaðar
og gert ráð fyrir því í fjárlögum. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, í greinargerð með frumvarpinu er fjallað aðdraganda að gerð frumvarpsins og vísað til dóma Héraðsdóms Reykjavíkur, Hæstaréttar og EFTA-dómstólsins sem í stuttu máli fela í sér að íslenska ríkið hafi brotið gegn sínum skyldum samkvæmt EES-samningnum með því að viðhalda núverandi leyfisveitingakerfi við innflutning á hráu kjöti, eggi og ógerilsneyddum mjólkurvörum. Talið var að leyfisveitingakerfi mætti ekki réttlæta á grundvelli 13. greinar EES-samningsins og það verður að segjast eins og að það er mjög merkilegt að það skuli ekki hafa tekist að halda þessu ákvæði til streitu og rétt kannski að rifja það aðeins hér upp en í 13. grein segir að ákvæði 11. og 12. greinar koma ekki í veg fyrir að leggja megi á innflutning, útflutning eða umflutning vara, bönn eða höft sem réttlætast af almennu siðferði, allsherjarreglu, almannaöryggi, vernd lífs og heilsu manna eða dýra eða gróðurvernd, vernd þjóðarverðmæta og svo framvegis. Slík bönn eða höft mega þó ekki leiða til gerræðislegra mismununar eða til þess að duldar hömlur séu lagðar á viðskipti með samningsaðila. Þetta ákvæði er mjög skýrt og verður að segja eins og að það er mjög mikil vonbrigði og sérstakt að það skuli ekki vera horft til þessa ákvæðis þegar að þetta mál kemur upp af hálfu Evrópusambandsins. Og sem vekur náttúrulega líka það til umhugsunar og rétt að nefna það kannski hér og í tengslum við hinn svonefnda orkupakka 3 sem nú er væntanlegur frá ríkisstjórninni þá er það nú komið fram að ríkisstjórnin er afar ánægð með það að náðst hafi fyrirvarar sem viðurkenna okkar sérstöðu í þeim efnum og við erum nú alveg eftir að sjá það allt saman og fara yfir það mál hér mjög gaumgæfilega þegar að því kemur. En maður spyrir sjálfan sig ef það var svona auðvelt að fá þessa fyrirvara gagnvart 3. orkupakkanum, hvers vegna var ekki hægt að fá viðurkennda þessa sérstöðu okkar hér, hvað varðar okkar landbúnað, okkar búfjárstofna sem hafa verið hér í landinu í aldir og eru mjög hreinir miðað við það sem gerist í Evrópu. Þetta er mikið umhugsunarefni og alveg tími til þess að velta því gaumgæfilega fyrir sig og ræða nánar. Nú, í 18. grein EES-samningsins er að finna í landbúnaðarkafla hans varðandi 13. grein og segir að það skuli gilda, 13. grein skuli gilda og eru þar engnir fyrirvara nefndir. Og fræðimenn hafa bent á að það sé rökrétt að halda því fram að samningsaðilar hafi mátt treysta því að 13. grein EES-samningsins myndi gilda orðum sínum samkvæmt. En svo er komið á borð að þetta er nánast túlkað út af borðinu og til hagsbóta fyrir viðskiptafrelsi á kostnað heilbrigði búfjárstofna og lýðheilsu. Þannig að þarna er nú bara mikilvægt ákvæði sem heldur ekki og verður svo sannarlega þá mikilvægt að koma því sjónarmiði að þegar við ræðum orkupakkann eins og ég nefndi hér áðan. Nú, frú forseti, ég vil víkja hér aðeins að umsögn Bændasamtaka Íslands þetta frumvarp. Við í Miðflokknum erum sammála Bændasamtökunum hvað þetta varðar og þetta er mjög vönduð umsögn frá Bændasamtökunum sem hún hefur sett fram og þau telja samtökin og taka undir efasemdir sem fræðimenn hafa lýst það hvort EES-ríkin séu raunverulega á jafnréttisgrundvelli gagnvart Evrópusambandinu þegar kemur að undanþágum. Og
Þá er nefnilega mjög athyglisvert að skoða 114. gr. Lissabonsáttmálans eða sáttmála Evrópusambandsríkjanna, og í þessari grein kemur það fram að það sem sagt ríkin eða áliti aðildarríki eftir að Evrópuþingið og ráðið eða framkvæmdastjórnin hefur samþykkt ráðstöfun til samræmingar að óhjákvæmilegt sé að viðhalda innlendum ákvæðum sem helgast af grundvallarþörfunum sem getur í 36. gr. sem kem að hér á eftir, eða af sjónarmiðum um umhverfisvernd eða aðbúnað á vinnustað, skal það tilkynna framkvæmdastjórninni þessi ákvæði og tilgreina ástæðuna fyrir því að viðhalda þeim. Það er að segja, þetta þýðir það að ríki innan Evrópusambandsins geta haldið í ákveðin ákvæði sem varða þeirra sérstöðu þrátt fyrir samræmingu laga sem kveðið er á í 114. gr. Lissabonsáttmálans. Þetta er ótvíræður réttur ríkja innan Evrópusambandsins, en hins vegar gildir þetta ekki þegar kemur að EES-samningnum. Þar getum við ekki haldið regluverki okkar sem lítur á okkar sérstöðu. Þetta er mjög athyglisvert og ég held að þetta séu nefnilega mjög veigamikil rök sem hefði verið hægt að beita í þeim viðræðum við Evrópusambandið það að það viðurkenndi okkar sérstöðu í þessu máli. Og ég held að sé bara mjög mikilvægt að halda þessu til haga hér, sem sýnir ákveðin tvískinnung af hálfu Evrópusambandsins hvað þetta varðar. Sem sagt, Evrópuríkin eiga rétt á því að sé tekið tillit til svona ákveðna sérstöðu þeirra að sjálfsögðu uppfylltum ákveðnum skilyrðum, en því er hins vegar ekki að fara í hvað varðar EES-samninginn og vekur náttúrulega uppi spurningar það hvers vegna gengið er harðar fram gagnvart aðildarríkjum EES-samningsins heldur en innan Evrópusambandsins sjálfs. Í kjölfar yfirlýsingar Bændasamtakanna í tengslum við frumvarpið kom meðal annars fram að samkvæmt drögum að frumvarpi til laga um breytingu á lögum um dýr og sjúkdóma og varnir gegn þeim að fyrirhugað væri að heimila dreifingu á ógerilsneyddum mjólkurafurðum. Þá sendi ráðuneytið frá sér tilkynningu þar sem að ítrekað var að ekki sé fyrirhugað í tengslum við frumvarpið að gera breytingar á núgildandi regluverki um dreifingu á ógerilsneyddum mjólkurvörum. Mjólk sem dreift til neytenda skuli vera gerilsneydd og mjólkurvörur unnar úr gerilsneyddri mjólk samkvæmt ákvæði reglugerðar. Það hins vegar er athyglisvert við þetta og við í Miðflokknum tekum heils hugar undir það að efni sem sagt áðurnefnda frumvarpsdraga og leiðréttingarinnar eru óskýr og samkvæmt 10. gr. núgildandi reglugerðar nr. 488 frá 2012 með síðari breytingum innflutningur á ógerilsneyddum mjólkurvörum óheimil. Lagastoð þessa reglugerðar ákvæðis má segja svolítið hæpna því bannið kemur ekki fram í áðurnefndum lögum um dýrasjúkdóma og varnir gegn þeim, heldur fyrir hendi almennar reglugerðar heimildir. Það má því skilja núverandi stöðu á tvo vegu, annaðhvort svo að innflutningur á ógerilsneyddum mjólkurvörum sé bannaður eins og framkvæmdin hefur verið eða að hann sé það ekki því að lagastoð skortir. Og þetta er eitthvað sem er mikilvægt að halda til haga. Verði frumvarp þetta að lögum verður sett ákvæði í dýrasjúkdómalögin bann við innflutningi á ógerilsneyddri mjólk og mjólkurafurðum frá öðrum löndum en EES-ríkjum, Sviss, Grænlandi og Færeyjum. Það mætti því leggja skilning í ákvæðið að innflutningur á þessum tilteknu vörum frá EES-ríkjum, Færeyjum, Grænlandi og Sviss sé heimil og í sjálfu sér eðlilega gagnályktun þar að ræða. Það myndi auk þess líklegast líka gilda þó að reglugerðarákvæði stæði óbreytt þar sem lög ganga framar reglugerðum eins og kunnugt er og reglan
er nýrri en ákvæðið í reglugerðinni. Það er auk þess í samræmi við þjóðréttarlegar skuldbindingar Íslands og skuldbindingar gagnvart EES-samningnum eins og EFTA-dómstóllinn skýrir hann. En það eru sterk sjónarmið þegar kemur að því að skýra íslensk lagaákvæði. Það er eðlilegt að skilja málið þannig að drögin að frumvarpinu feli í sér tillögu breytingur á reglum innflutning á ógerilsneyddri mjólk þrátt fyrir það sem segir í tilkynningunni. Bændasamtökin telja óeðlilegt að ráðherra líti fram hjá niðurstöðu EFTA-dómstólsins að innflutningsbann á þessum afurðum sé ólöglegt á meðan brugðist er við öðrum niðurstöðum, eins og EFTA-dómstóllinn hefur skýrt skuldbindingar Íslands samkvæmt EES-samningnum brýtur 3. grein reglugerðar nr. 448/2012 gegn þeim. Verði reglugerðarákvæðið fellt úr gildi þá er ekki í lögum eða öðrum reglugerðum bann við því að ógerilsneydd mjólk og mjólkurafurðir séu fluttar inn til eigin nota svo lengi sem afurðirnar fara ekki á markað. Bændasamtök Íslands hafa ítrekað bent á vísindaleg rök stjórnvalda í málflutningi sínum fyrir dómstólum áhættu vegna aukins innflutnings á framangreindum afurðum hafi ekki verið dregin í efa, þessi vísindalegu rök. Afstaða íslensks landbúnaðar til þess að keppa við erlenda framleiðslu getur ekki talist jöfn og greinin býr yfir ýmiss konar sérstöðu sem auðvelt er að glata. Sérfræðingar hafa bent á að afnám takmarkana á innflutningi svo sem frystiskyldunni muni þýða verulega aukna hættu á ýmsum sviðum fyrir heilsu manna og dýra, matarsýkingum fjölgi og meiri hætta verði á að hingað berist bakteríur sem eru ónæmar fyrir sýklalyfjum. Engin önnur Evrópuþjóð skimar jafn vel fyrir kampýlóbakter enda er árangur Íslands mjög góður í baráttunni og telst í raun og veru vera öfundsverður, en sýkingar af völdum bakteríanna eru algengar matarsýkingar í Evrópu. Sýkingar af völdum baktería sem eru ónæmar fyrir sýklalyfjum eru taldar eitt alvarlegasta heilbrigðisvandamálið í heiminum í dag og sterk tengsl eru á milli þessa og sýklalyfjanotkunar í landbúnaði. Samkvæmt gögnum frá Lyfjastofnun Evrópu frá 2015 er sýklalyfjanotkun í landbúnaði í Evrópu allt upp í 88 sinnum meiri hér á landi þar sem hún er mest en hér á landi. Þá er óumdeilt að innlendir búfjárstofnar hafa búið við langa einangrun og aldrei komist í snertingu við smitefni margra búfjárstofna sem eru landlægir í Evrópu og víðar og berist hingað smit sem er líklegt að geti valdið miklu tjóni með ófyrirsjáanlegum afleiðingum. Þá hefur íslenskur landbúnaður ekki aðgang að neinum tryggingasjóði vegna tjóns af völdum búfjársjúkdóma eins og er fyrir hendi í Evrópusambandinu að frátöldum bótagreiðslum vegna niðurskurðar í sauðfé. Þannig að ríkissjóður þyrfti að bæta bændum slíkt tjón og það kom hér fram í andsvari hæstv. Ráðherra hér áðan. Í 5. og 6. grein frumvarpsins er kveðið á að ráðherra sé heimilt að fela Matvælastofnun að annast framkvæmd sýnatöku. Stofnuninni sé heimil skyndiskoðun og sýnataka og svo framvegis. Ákvæðið er að mati bændasamtakanna í lausu lofti og leggja þar áherslu á að tryggja þurfi fjármagn til að framkvæma þá vöktun og eftirlit og sýnatöku sem er nauðsynleg og það kom hér fram einnig áðan að þetta er viðamikið verkefni sem var ekkert kveðið á hvernig ætti að fjármagna í fjármálaáætlun og þetta er eitt af þessum eiginlega mikilvægustu rökum hvað varðar þessa aðgerðaáætlun sem er kveðið á í þessu frumvarpi. Þannig að ég held að það verði alveg að fá það alveg skýrt með hvaða hætti þetta verður fjármagnað og hvernig þessu eftirliti verður háttað yfir höfuð.
Í 4. gr. frumvarpsins er lagt til að ákvæði sem kveður á skilyrði að sláturafurðir alifugla sem dreift á markaði ómeðhöndlaðar skuli vera af sláturfuglum þar sem staðfest hefur verið með sýnatöku á eldistíma ekki hafi greinst kampýlóbakter í fuglum bætist við 8. gr. A í matvælalögum. Frú forseti, ég hef nú töluvert meira fram að færa í þessari umræðu en sé að tíminn er búinn og óska hér með eftir að ég verði settur aftur á mælendaskrá til þess að halda áfram umfjöllun minni þetta mikilvæga mál. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson. Já, frú forseti. Ég vil byrja á því byrja ræðuna mína á því að rifja upp að 1947 var landbúnaðarráðherra sem þá var gefur hann út stóra og mikla skýrslu afleiðingar þess að hér var flutt inn karakulfé sem var nú meðal annars á þeim tíma ein af þeim ákvörðunum sem Alþingi hafði tekið til þess að efla íslenskan landbúnað. Og hvers vegna, virðulegi forseti, byrjaði ræðuna á því að rifja þetta upp? Jú, það er vegna þess að afleiðingar af þeim innflutningi voru hörmulegar. Og þar var nú ekkert kastað til höndunum. Þar var verið að biturri reynslu að reyna að vanda innflutning á lifandi fé til þess að verjast dýrasjúkdómum. Og þeir kynbótagripir sem það voru fluttir inn voru með fullkomnum vottorðum en afleiðingarnar af þessum innflutningi voru hrikalegar og voru næstum svo alvarlegar eða ekkert næstum, það voru það alvarlegar að það þurfti að skipta fjárstofn og það voru felldir stofnar bænda í héruðum, það voru fjárflutningar á milli landshluta því sem betur fer átti við einangruð héruð sem áttu hreina stofna til þess að endurreisa sauðfjárræktina á þeim tíma. Ég vil byrja á því að rífa í þetta hérna upp vegna þess að við verðum við hvert skref sem við erum að stíga í þessum efnum að vanda okkur sérstaklega vel. Ég er ekki með þessu að boða hrun í landbúnaði eða hamfarir af því toga sem þarna voru. En við skulum vera alveg meðvituð það að minnstu mistök í þessu geta verið mjög alvarleg. Við höfum þessa einstöku stöðu sem hæstv. Ráðherra rakti hér í sinni ítarlegu framsöguræðu sem ég vil þakka honum fyrir, hver okkar sérstaða er og hver okkar sérstaða er með hvað við höfum fáa búfjársjúkdóma. Við höfum búfjárstofna hér á landi sem er í þeirri stöðu að sjúkdómar sem hingað geta borist og eru ekki taldir alvarlegir búfjársjúkdómar í öðrum löndum geta gert mikla skrá yfir. Þannig hefur til dæmis á undanförnum árum borist hingað smit sem varð valdur af miklum skaða í íslenskri hestamennsku og það var ekki einu sinni álitinn hættulegur sjúkdómur þar sem hann er landlægur á meginlandinu. Þetta er allt saman atriði sem við þurfum að horfa til þegar við erum að framkvæma slíkar breytingar sem þetta lagafrumvarp er að undirbyggja svo vel megi fara. Ég tel, virðulegi forseti, að við erum komin í þessa stöðu því að við höfum ekkert endilega verið að nýta okkur þau tækifæri sem þó EES-samningurinn og þó það samkomulag sem við gerum við Evrópusambandið hér árið 2005 upptöku á matvælalöggjöfinni vegna þess sem hæstv. Ráðherra rakti í sinni framsögu til þess að liðka fyrir útflutningi sjávarafurða að við höfum nýtt þá endilega vel. Ég tel að eftir Alþingi hafnaði frumvarpi þessa efnis að það sem innihélt ekki frystiskyldu í tvígang hér árin 2007 og 2008 að mig minnir og þá hafi verið ástæða fyrir íslensk stjórnvöld að fara til Evrópusambandsins og segja og reyna að fá skilning á því að það var ekki vilji fyrir þessum breytingum sem hér var lagðar til. En stóra tækifæri til þess að fá skilning á þessari sérstöðu Íslands
var eftir að við afgreiðum matvælalöggjöfina hér árið 2009, ef ég man rétt, virðulegur forseti. Því að þá höfðum við tíma til þess að afla þeirra varna sem að við ætluðum ekki að gefa eftir. Það var ekki gert. Ég las það í ágætri grein fyrrverandi landbúnaðarráðherra sem að þá flutti þetta mál, skrifaði í Bændablaðið fyrir ekki löngu síðan, að hann hafi haft í huggi að sækja þær varnir en gafst ekki tími eða tóm til þess. Ég ætla ekki að rekja ástæðu þess neitt sérstaklega, en þetta til ég vera þeir 2 megintímapunktar sem við sóttum ekki þær varnir sem við núna stöndum frammi fyrir vegna þess að það hafi gengið dómar og dómum þurfum við að hlíta. Þess vegna fagna ég þeim sérstaklega þeim viðbótaraðgerðum sem að hæstv. Landbúnaðarráðherra kynnir hér með þessum lagabreytingum. Aðgerðir sem í einum 12 liðum. Og ég vil segja, virðulegur forseti, að ég hef ekki langan tíma séð ítarlega gengið eða brösklega gengið fram í því að reyna að slá utan þessa stöðu og utan hagsmuni landbúnaðarframleiðslunnar með þeim hætti sem að hæstv. Ráðherra gerir í sínum aðgerðum. Og ég vona að hv. atvinnuveganefnd og beini því til hv. atvinnuveganefndar þegar hún fær málið til meðferðar að hún leggist nú yfir það, bæði með hæstv. Ráðherra og með þeim sem að koma til með að veita nefndinni umsögn í sinni vinnu, að taka nú utan þennan aðgerðapakka með það fyrir augum að gera hann þannig úr garði að hann verði þær viðbótarvarnir sem við þurfum á að halda. Það til ég vera einu raunhæfu leið. Allt annað sem að haldið fram að sé hægt að gera í mínum huga óskhyggja. Og við þurfum ekkert á óskhyggju að halda í þessum efnum lengur. Við þurfum á raunverulegum aðgerðum að halda. Ég ætla ekki að álasa þeim landbúnaðarráðherra sem stóð hér í stafni árið 2005 og þeirri ríkisstjórn sem þá var og fékk einungis undanþáguna fyrir innflutningi á lifandi dýrum. Því að þar höfðum við mjög skýra stöðu. Þar höfðum við mjög dapra reynslu eins og ég rakti í upphafi ræðunnar og það var í raun og veru það sem grundvallaði það að við fengum undanþáguna á lifandi dýrum. Það var sú þekking og sú greining sem var á íslenskum búfjárstofnum. Mér kemur á óvart þegar ég núna hlusta á hæstv. Landbúnaðarráðherra sem ég hef gert á nokkrum kynningafundum með þetta frumvarp, hann segir að hann hafi fengið viðurkennda viðbótartryggingar á salmonellu vegna kjúklingaræktarinnar, að hún hafi ekki fengist vegna svínræktar eða vegna nautakjötsframleiðslu. Mér kemur það á óvart því að ég taldi sýnatöku og rannsóknir á þessu sviði vera mun betri heldur en að þar virðist vera. Og það þá kannski enn og aftur komin fram grunnurinn af þeirri stöðu sem að við erum kannski í, eða við erum í, ekkert kannski. Grunnurinn sá að við erum ekki að byggja á nægjanlegum rannsóknum og þekkingu til þess að geta varið okkar stöðu. Það bara því miður hinn kalda staðreynd þessa máls og við sitjum uppi með tjónið af því. Þetta segi ég líka til þess að reyna að skerpa enn frekar á því að þær aðgerðir sem eru boðaðar með þessu frumvarpi verða að vera þannig úr garði gerðar að það séu fyrirhafnarinnar virði að leiða þær í lög og það sé ekki skotna niður daginn eftir að þær eru samþykktar. Og við skulum alveg búa okkur undir það að þær verði teknar og settar undir smásjónar og reynt að bora á þau göt. Ég vil líka nefna það að í allri þessar umræðu þá ekki undan því vikist að nefna það af því að það má ráða oft annað af almennri umræðu íslenska landbúnað að hann sé einhver einangrun að hyggju atvinnugrein og gamaldags og kerfislægur staðreyndin sú að við höfum eina frjálslyndustu landbúnaðarstefnu á Íslandi í okkar heimshluta. Það getum við rökstutt með örgvislegum hætti en þetta nú samt niðurstaðan. Og þess vegna skiptir sérstaklega miklu máli að við setjum nú augun á það sem að skapar hið raunverulega rekstrarumhverfi íslenskan landbúnað. Og tökum þá umræðuna samhliða þessum breytingum hvar við getum bætt hana. Það til dæmis hægt að nefna hina víðfrægu tollvernd sem önnur meginstoð undir íslenskri landbúnaðarstefnu
við hliðina á íslenskum búvörusamningum. Tollverndin sem undirbyggð er með hér þátttöku í alþjóðasamningum hér upp úr árunum 1990 hefur í mjög langan tíma verið látin brenna upp á altari verðbólgunnar. Það er svo komið fyrir henni víða að hún er hætt að veita þá vörn sem henni var hugsað að vera. Ég hef sérstakar áhyggjur af henni í kjölfar þeirra breytingar sem þetta lagafrumvarp leiðir fram á stöðu nautakjötsins hér á markaði. Ég beini því líka til hæstv. Atvinnuveganefndar að ræða það sérstaklega ef hún hefur tök á að greina þá stöðu. Ég held, virðulegi forseti, svo að við reynum að draga það saman sem ég held að verði fyrst og fremst verkefni þingsins í meðferð þessa frumvarps, sé að ræða rekstrarstöðu landbúnaðarins ekki síður og ég kalla eftir því og ég held að sé eina raunverulega svari við þessum breytingum að við þurfum nú að viðurkenna eina raunverulegu rekstrarstöðu eða raunverulega starfsumhverfi sem afurðastöðvar landbúnaðarins standa nú í eftir að við höfum gengið jafnlangt í þeim efnum sem raun ber vitni að taka hér á hendur samninga sem í daglegu tali eru kallaðir tollasamningar. Mig óar satt að segja við þeim sofandahætti sem að mér finnst ríkja hjá stjórnendum íslenskra afurðastöðva sem eru, íslenskir bændur, að þeir séu ekki meira á tánum í því að sækja fram til hagræðingar og samstarfs í þeim geira heldur en þeir eru. Mig óar við því. Því að veruleikinn er þessi, og hæstv. Ráðherra rakti það ágætlega í sinni framsöguræðu hversu hátt hlutfall búvörumarkaðarins er orðinn innflutt búvara, að þessi fyrirtæki eru komin í harða samkeppni við fyrirtæki á miklu stærra markaði. Við erum á hinum stóra markaði við íslenska landbúnaðarframleiðslu hvort sem okkur líka það betur eða verr. Og hvort sem að fyrirtæki heiti Sláturfélag Suðurlands eða Kjarnafæði eða Norðlenska eða Kaupfélag Skagfirðinga, allt saman stór og burðug fyrirtæki og glæsileg og vel rekin hér heima á Íslandi, en í samhengi við hinni stóru fyrirtæki sem að þeim er ætlað að keppa við eru þau krækiber. Og nú krækiber reyndar ágætt, en styrkur þeirra hlýtur að felast í því að leita leiða til þess að þau treysti annaðhvort með því að leita heimilda til aukaverkaskiptingar sem ég tel alls ekki vera útilokað samkvæmt núgildandi lögum og þurfi engar sérstakar lagabreytingar til þess, eða með nánara samstarfi eða sameiningu. Ég held að það sé eina raunhæfa svarið til viðbótar við því sem að hæstv. Ráðherra hefur nefnt í sinni aðgerðaáætlun, að taka nú enn og betur utan íslensku búvöruframleiðsluna og lyfta henni, mæta íslenskum neytendum með góðum merkingum sem að neytendur kalla eftir, og við þurfum að taka miklu fastar um, því að ef það er eitthvað sem ég ekki óttast í tengslu við þetta mál, þá er það hugur íslenskra neytenda. Það er sterkur og ríkur vilji íslenskra neytenda að fá að vita og þekkja uppruna maturinnar sem hann kaupir. Og það er dónaskapur og það er ósiður að reyna að dylja það fyrir íslenskum neytendum hver sé uppruni vörunar. Þarna liggur eitt megið sóknarfæri í framhaldi af þessum breytingum, hagræðing og samstaða íslenskra afurðastöðva til þess að geta greitt bændum hærri verð, til þess að geta lækkað kostnað og til þess að geta upplýst neytendur þá vöru sem að hann vill kaupa. Þess vegna eigum við að setja markmið hátt í þessari vinnu sem fram undan er, láta hvergi undan síga og nýta þau tækifæri sem að umræðan núna er nú meðal annars opnað fyrir okkur, því að ég vil teka eftir því að þegar að birtar eru skoðanakannanir viðhorf til þessa máls, þá svarar meiri hluti því að hann sé ekki ginnkeyptur því að þeir sé slakað meira á innflutningi, á vörnum í innfluttri búvörum. Ég held að þarna séu ákveðin skilaboð sem við eigum að taka alvarlega. En það sem að ekki lá fyrir 2005, þegar Íslands stjórnvöld gengust undir þessa skilmála að taka upp matvælalöggjöfina, og það sem hefur vaxið allar götur síðan er umræðan sýklalyfjaónæmið. Sú staða var ekki uppi árið 2005, en sú umræða vex hratt núna. Og það mátti
vel merkja það á ágætri framsöguræðu hæstv. Ráðherra að hann tekur þá umræðu vel og ég fagna því sérstaklega sem að hann sagði hér í sinni ræðu samskipti sín við framkvæmdastjórnina að það sé skilningur á þessari stöðu og skilningur á ótrúlegum árangur okkar og sérstaklega íslenskra alifuglaframleiðenda í baráttunni við kampýlóbakter. Ég ekkert svartsýnn á því að það takist að vinna úr þessu máli með þeim hætti að það geti orðið til framfara og ég bara undir lok þessar ræðu vil segja, virðulegi forseti, að ég hef í langan tíma ekki séð málefnalega tekið utan þá hagsmuni sem að við erum flest í þessum sal tilbúin að ganga fram og verja, sem eru hagsmuni íslenskra sveita og íslensks landbúnaðar til framtíðar. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson, veitir andsvar. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Haraldi Benediktssyni fyrir góða ræðu og sérstaklega fyrri part ræðunnar. Hann var mjög góður. Það sem að hv. þingmaður ræddi það þegar heimilt var að flytja hér inn lifandi fé á sínum tíma og þær alvarlegu afleiðingar sem það hafði fyrir okkur. Og þetta voru svo sannarlega þörf ábending frá hv. þingmanni og vekur okkur svo sannarlega til umhugsunar hvað gæti gerst hér verði þetta frumvarp að lögum. En hv. þingmaður nefndi það að það væri óskhyggja á okkar hálfu að við getum náð einhverri annarri niðurstöðu, það er að segja náð einhverjum samningum við Evrópusambandið að til þessa innflutnings- eða afnáms frystiskyldu þyrfti ekki að koma. Ég ósammála hv. þingmanni hvað þetta varðar og sérstaklega fannst mér gott þegar hv. þingmaður nefndi það hér að sýklalyfjaofnæmið hafi ekki verið til staðar 2005. Og þetta alveg hárrétt hjá hv. þingmanni vegna þess að það eru gerð þarna mistök á þessum árum að okkar sérstöðu ekki haldið uppi en hins vegar hér komið nýtt atriði í þennan málflutning sem að ætti svo sannarlega að halda til streitu gagnvart Evrópusambandinu það að við getum ekki orðið við því að afnema þessa frystiskyldu. En ég vil spyrja hv. þingmann að því sem kemur fram í 114. grein 4. töluliðar Lissabon-sáttmálans, það er þessi sáttmála þjóðríkja Evrópusambandsins, þar sem kemur fram að þau hafa heimild ríkin til þess að setja sérstakar reglur eins og í okkar tilfelli á þess að þurfa að samræma það regluverki Evrópu. Og þá spyr ég hv. þingmann, telur hv. þingmaður ekki að þessi tvö atriði, sýklalyfjaofnæmið og þetta atriði sem ég nefndi varðandi 114. grein Lissabon-sáttmálans geti verið veigamikil rök í því að halda fram þeirri okkar streitu að falla ekki frá frystiskyldunni? Forseti vill minna hv. þingmenn á að virða tímamörkin en þá svarar andsvari hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans ansvar og ég gleðst yfir því að honum fannst ræða mín góð, sérstaklega fyrri hlutinn og það fannst mér líka. Ég vil bara segja hv. þingmaður Birgir Þórarinsson að ég vildi sannarlega geta valið það að vera ekki í þessari stöðu. En efnislega vegna þessara tveggja atriða sem hann spurði þá vil ég aðeins hnykkja á því að sýklalyfjaónæmið var ekki á sama stað í umræðunni árið 2005 eins og það er núna og frystiskyldan hefur í sjálfu sér ekki áhrif á sýklalyfjaónæmu bakteríurnar nema þá kemur að síðan að meðhandla matvöruna sem þinna vöru í samhengi við aðra. Það eru líka fleiri þættir og það tengist líka hlutum eins og salmonellu og kampýlóbakter góða meðferð matvæla og ábyrga. Þannig að frystiskyldan vegna sýklalyfjaónæmis ekki hægt að setja samasemmerki með. Þess vegna fagna ég sérstaklega þeim orðum hæstv. ráðherra í hans framsögu þegar hann sagði frá fundi sínu við framkvæmdastjórninni þar sem að ég veit að þeim aðstæðum okkar vegna lágra tíðni sýklalyfjaónæmra baktería vöktu athygli
og ég bjartsýnn á að verði hægt að vinna með það síðan áfram. En varðandi seinna atriði hann nefnir heimildir okkar til þess að beita á sérstökum reglum, þá það eitt af ákvæðum þessa frumvarps að við munum leiða þá hér í reglur þau ákvæði sem að heimilt að innleiða samkvæmt matvælalöggjöfinni að beita skyndilokunum eða skyndiflöggunum. Kom upp alvarlegir búfjársjúkdómar sem að við þurfum að verjast og hefur verið megin röksemd fyrir frystiskyldunni að raun og veru hefur hún ekki þá gert annað en að gefa okkur þetta 30 daga frest. Við höfum í raun og veru allt annað vöktunarkerfi og eftirliti með búfjársjúkdómum í dag og þess vegna skiptir heimildin til flöggunar og innflutningsbanns mjög miklu máli og hann erum við innleiða hér. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Nú það svo að þegar Finnar voru að ganga í Evrópusambandið, þá var lögð rík áhersla á það að finnskur landbúnaður væri stundaður við allt aðrar aðstæður heldur en í Evrópusambandinu. Veðurfarslegar og landfræðilegar aðstæður. Og Finnar héldu þessu til streitu en það var lítill áhugi hjá þessu meðal Finna, meðal Evrópusambandsins og þá brugðu Finnar á það ráð að bjóða fulltrúum Evrópusambandsins, embættismanna klíkunni innan landbúnaðarins í Evrópusambandinu í heimsókn til Finnlands og þegar þeir komu í marsmánuði þá var alltaf kaf í snjó og þá áttuðu þau sig á því að finnskur landbúnaður, hann bjó í mikla sérstöðu. Ég vil því spyrja hv. þingmann og velta því svona hér upp og fá hans hugleiðingar með það, hvort það hefði ekki verið eðlilegt að bjóða hér fulltrúum Evrópusambandsins í tengslum við þetta mál til að kynna sér íslenskan landbúnað og þessa sérstöðu sem að íslenskur landbúnaður býr við þegar kemur að lyfjanotkun í landbúnaði og hreinleika búfjárstofna. Og þekkir hv. þingmaður það hvort að þessi aðilar hafi komið hingað til lands og heimsótt bændur og rætt við bændur. Ég held að það sé nefnilega mjög mikilvægt innlegg inn í þessa umræðu að menn kynni sér aðstæður og ég alveg sannfærður það að Evrópusambandið hefur sáralítið kynnt sér þessa aðstæður annað en lesið einhver skjöl. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson. Já, frú forseti. Ég hef að sjálfsögðu ekkert á móti því að þessu ágæta fólki sé boðið að koma hingað og kynna sér aðstæður. Þess vegna fannst mér það vel gert hjá hæstv. Landbúnaðarráðherra að fara til framkvæmdastjórnarinnar og tala máli okkar fyrir þeim hagsmunum sem við viljum halda á lofti. Og mér fannst það satt að segja vonum seinna að það væri gert. Mér fannst það vonum seinna og rétt eins og sá frágangur sem verið að slá utan það þingmál sem verið kallað 3. orkupakkinn, þá finnst mér íslensk stjórnvöld núna vera loksins að fara að fá sjálfstraust til þess að mæta til framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins og segja hvað hentar fyrir íslenskar aðstæður. En af því að hv. þingmaður gerði mér þann greiða raunverulega að ræða inngöngu Finnlands í Evrópusambandið, langar mig, virðulegi forseti, að deila þeirri reynslu sem að ég var fyrir í öðru starfi og við stóðum frammi fyrir aðildarumsókn Íslands að Evrópusambandinu. Fyrsta ráð finnskra bænda til íslensku bændasamtakanna var: verið aldrei einir á fundi með Evrópusambandinu og gætið að því á hvaða formi þeirra að ganga frá svokölluðum undanþágum. Vegna þess að finnskir bændur töldu sig hafa gert innan 114 undanþágur frá meginreglum Evrópusambandsins og það voru næsta allar að léttu að skotna niður eins og flugur vegna þess að það var í fyrsta lagi ekki rétt frá þeim gengið og þær höfðu heldur enga lagastoð í því regluverki sem Evrópusambandið starfaði eftir. Þess vegna voru þær teknar eins og dauðar flugur út á borðinu og ekkert stóð eftir, sem að meðal annars þýddi það, virðulegi forseti, að það sem að menn töldu sig að fengi skilning á sérstöðu finnskra sama að slátra hreindýrum við þær aðstæður sem að þeir höfðu búið við aldir og þeir höfðu sérstaklega undirskrifað blað að það mætti vara létt út fundið seinna og þeir þurftu síðan að saga hornin af hreindýrum og flytja þau 500 km leið í sláturhús. Þess vegna ég gef ekkert, virðulegi forseti, fyrir það að það sé hægt með einhverju
almennu dægurtali að sækja einhverjar sérstakar undanþágur. Við verðum að bera staðreyndir á borð og hafa sjálfstraust til að bera okkur eftir því. Og það sjálfstraust hafa núna íslensk stjórnvöld loksins fundið á nýjan leik. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, frú forseti. Við ræðum hér stórt og mikið mál sem hefur legið svo þungt á mörgum, en ekki mögulegt að flýja það að takast á við það, og við þekkjum undanfara þessa máls varðandi dóm EFTA-dómstólsins og síðan Hæstaréttar Íslands. En samkvæmt þeim dómum þá brýtur frystiskylda í bágu við skuldbindingar Íslands samkvæmt EES-samningnum. Og við þurfum auðvitað að bregðast við þessu. Þessi skuldbinding var staðfest af Alþingi árið 2009 og það var tekin upp matvælalöggjöfin nema að þar var frystiskyldan ekki afnumin. En nú stöndum við frammi fyrir því að dómar hafa fallið og það er ekkert annað en hjá stjórnvöldum að bregðast við því. Vissulega gætu áhrifin verið alvarleg gagnvart íslensku landbúnaði og það er það sem stjórnvöld og allir þeir sem vilja íslensku landbúnaði vel hafa verið að glíma við, hvernig hægt er að bregðast við því. Og það hefur komið fram í greiningum að þetta gæti haft mikil áhrif á tekjur bænda ef að óheftur innflutningur verður og frystiskylda afnumin. Þetta gæti þýtt minnkaðar tekjur við bændur upp á 500–600 milljónir og jafnvel miklu meira. Og þess vegna er mikilvægt, eins og hæstv. Ráðherra hefur komið hér vel inn á, að vera með öflugar mótvægisaðgerðir. Og það er það sem við sem stjórnvöld þurfum að fylgja hart eftir til þess að styðja við íslenska landbúnað og heilnæma landbúnaðarframleiðslu sem við erum svo stolt af hér á Íslandi, og horfa til þess að okkar landbúnaður hefur mikla sérstöðu, bæði varðandi, eins og hefur verið nefnt, hreinleikann og aðbúnað og ekki mikla lyfjanotkun, og þess vegna er ekki boðlegt að vera í samkeppni við landbúnað nema á sömu forsendum, að við gerum sömu kröfu til landbúnaðarframleiðslu sem hugsanlega væri flutt hér inn og við gerum til íslenskrar landbúnaðarframleiðslu, og á þeim forsendum tel ég að við getum verið samkeppnisfær, að við tryggjum það í okkar aðgerðaáætlun að það verði ekki gefinn neinn afsláttur af því hvers konar landbúnaðarvörur við væntanlega myndum flytja inn, að það standist allt það sem við gerum kröfur til varðandi okkar landbúnaðar, og höfum þær varnir eins hátt settar og við getum í þeim efnum. Og ég bind bara mikla væntingar við þessa aðgerðaáætlun sem liggur fyrir að stjórnvöld ætla að gera, og við þurfum að fylgja því stíft eftir. Varnirnar gegn kampýlóbakter eru öflugar og því þarf að rýna hvort aðrar varnir séu það líka. Og það mætti skoða líka varðandi fælingamáttinn, hvort að stjórnvaldssektir varðandi innflutning séu nægjanlega miklar ef að menn fari ekki eftir því regluverki sem við setjum upp, að þær eru eitthvað í dag, eða eins og þetta lítur út, geta verið frá 25.000 upp í allt að 25 milljónir króna, og eru þetta til þess hugsaðar að innflutningsaðilar fari ekki að taka neina áhættu varðandi það að flytja inn kjöt sem ekki stenst þær kröfur sem við munum gera til þess að þær uppfylli. En við erum auðvitað að horfa til lýðheilsu líka og verndun búfjárstofna og heilnæmis, og ekki síst til umhverfisþátta matvælaframleiðslu,
að það skiptir þetta miklu máli í samhengi hlutanna varðandi loftslagsmál og að vera með sem umhverfisvænastan landbúnað, að neytendur neyti þeirra framleiðslu sem næst í sínu umhverfi og hún sé ekki flutt langan veg, framleidd við einhverjar aðstæður sem við þekkjum ekki og myndum ekki sætta okkur við hér á landi. Og við getum líka horft til þess að jafnvel að það verið að greiða fólki sem framleiðir þær vörur langt undir þeim kjörum sem við teljum mannsæmandi. Og allt þetta skiptir máli, en okkar verkefni framundan að tryggja stöðu íslensks landbúnaðar, horfa til framleiðslu heilnæms íslensks landbúnaðar og að hann keppi á jafnræðisgrunni varðandi alla þá þætti sem hér hefur verið tæpt á. En ég tel að við í atvinnuveganefnd, við fáum þetta mál inn til okkar til að glíma við, munum gera hvað við getum til þess að tryggja enn frekar stöðu íslensks landbúnaðar varðandi þetta mál. Ég veit að stjórnvöld hafa brugðist mjög hart við því að gera það með þeim vopnum og tækjum sem mögulega eru. Við munum halda áfram að skoða það inn í nefndinni hvort við getum styrkt það enn frekar og ég veit og treysti því að þar munum við öll sameinast fólk úr öðrum flokkum ásamt þeir sem eru í stjórnarflokkunum að tryggja framleiðslu íslensks landbúnaðar og hann sé samkeppnisfær á jafnréttisgrunni við innflutta landbúnaðarafurðir sem gætu aukist innflutningur á í framhaldi af afgreiðslu þessa frumvarps. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson, og veitir andsvar. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Hér í umsögn Bændasamtaka Íslands segir: Bændasamtökin lögðu til mig bréfi sem sent var sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra þann 23. febrúar 2018 að leitað yrði samninga við Evrópusambandið vegna niðurstöðu EFTA-dómsins frá 2017. Annars vegar að óska yrði undanþágu frá niðurstöðunni eða til vara 3 til 5 ára aðlögunartíma. Fram hefur komið, segir í umsögninni, að einhverjar viðræður hafa átt sér stað en erfiðlega hefur gengið frá aðgang að ýmsum gögnum sem tengjast málinu, þar á meðal fundargerð frá fundi Guðlaugs Þórs Þórðarsonar utanríkisráðherra og utanríkismálastjóra ESB, Federico Mogherini, og jafnframt kemur fram í umsögninni að samtökin hafa efasemdir að málið hafi verið sótt að einhverju alvöru gagnvart Evrópusambandinu í meintum viðræðum. Þetta mjög athyglisvert sem kemur hér fram. Í fyrsta lagi að skuli vera erfitt að fá upplýsingar það hvort hafi farið fram einhverjar viðræður. Þetta eitthvað sem skiptir verulegu máli í þessu öllu saman. En ég vil spyrja hv. þingmann sem jú formaður atvinnuveganefndar, mun hún beita sér fyrir því í nefndinni að það verði farið fram á 3 til 5 ára aðlögunartíma frest til þess að innleiða þessa breytingu á frystiskyldunni eins og Bændasamtök Íslands hafa lagt áherslu á. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, frú forseti. Veruleikinn nú sá að við erum nú þegar komið með 10 ára frest í þessu máli, að við höfum ekki uppfyllt matvælalöggjöfina sem við samþykktum 2009, svo að það liggi fyrir og þessi dómar liggja fyrir. Ég tel eðlilegt að við í atvinnuveganefnd förum yfir málin með viðkomandi ráðherrum sem hafa þau fjallað og
farið til Brussel til þess að fylgja þessum málum eftir og kanna möguleika á að verja okkar hluti í þessu máli. Ég get ekki svarað fyrir hvað það hefur farið á milli í þeim efnum, en ég hef þá trú að menn hafi reynt að halda uppi hagsmunum Íslands í þeim efnum og horft svo framan í þann veruleika að við þyrftum kannski að horfa til ýmissa annarra hluta eins og það að styrkja okkar varnir með þeirri aðgerðaáætlun sem sundurliðuð í frumvarpinu, þar sem við gerum sömu kröfur til þeirra framleiðslu, uppruna, rekjanleika, lyfja og notkunar og alls þessa hreinleika sem við gerum kröfur til okkar íslenska landbúnaðar. Og ef við stillum upp öllum þessum vörnum, þá get ég ímyndað mér það að innflutningsaðilar sem kannski bíða mjög spenntir eftir því að fá að flytja inn þessa framleiðslu erlendis frá, munu reka sig á það háar girðingar að þeir komast ekki yfir þær. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og svolítið athyglisvert það sem hv. þingmaður nefndi að það yrðu settar svo háar girðingar að það væri ekki hægt að komast yfir þær og það væri kannski ágætt að fá svona nánari útfærslu á því hvort að það sé kannski yfir höfuð stefna stjórnarmeirihlutans að reyna að girða þetta af og hvaða afleiðingar hefur það þá gagnvart Evrópusambandinu sem sækir þetta mál fast. En ég vildi nú spyrja líka hv. þingmann að því að nú mjög skammur tími þar til að þetta á að taka gildi sem nú bara 1. september næstkomandi og í ljósi þessara aðgerðaráætlunar og sérstaklega þegar kemur að því að skima fyrir kampýlóbakter að þá náttúrulega mjög viðamikla aðgerð að ræða og tæpast hægt að ætla sig þess að það sé búið að koma öllum þessum aðgerðum í gangi á þetta skömmum tíma. Þannig að segja, telur þá ekki hv. þingmaður eðlilegt að það sé farið fram á viðbótarfresti, sérstaklega í ljósi þess að það nú ekki það langt síðan þessi dómur féll og Bændasamtökin leggja áherslu á það að það verði sótt fresti en ekki síst í ljósi þess að ég held að sé bara, og það er kannski ágætt að fá það fram frá hv. þingmanni, hvort að hún telji að þessar mótvægisaðgerðir verði allar tilbúnar þegar að þetta á nú að bresta á hér á haustmánuðum. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, frú forseti. Já, það ekki langur tími til stefnu í sjálfum sér, en við höfum mjög öflugt eftirlitskerfi í dag. Það skimað fyrir öllu mögulegu varðandi framleiðslu í íslensku landbúnaði og við höfum mjög sterka stofnun, Matvælastofnun og aðra aðila sem fylgjast grannt með heilbrigði íslenskrar framleiðslu, svo að ég tel að það sé ekki vandamál. En auðvitað munum við í atvinnuveganefnd kalla til alla þá sérfræðinga sem munu fjalla þetta mál og koma að því að framfylgja því sem þar kemur fram. Og þegar ég talaði að það yrðu það háar girðingar að það var ekki sjálfgefið að allir gætu flutt inn hérna eins og þau vildu af hráu kjöti, þá var það þetta myndlíking. Ég ekki að tala að við setjum eitthvað sem stenst ekki lög. Í dag erum við brotleg. Við höfum samkvæmt Hæstaréttardómi og EFTA brotið lög. Það veruleikinn. Og þeir sem flytja inn í dag kjöt, að þeir eru í rétti til þess að gera það. Svo við erum þarna að brjóta á þeim aðilum miðað við óbreytt ástand. Svo það hinn kaldi veruleiki sem við verðum að glíma við og ég tel að
Það verður bara að skoða hvort að við þurfum einhvern frest á þessari tímasetningu, en ég held að það sé fullur vilji til þess að vinna það hratt og örugglega í málinu að við getum sett fram og unnið eftir þessari aðgerðaáætlun sem hér listuð upp til þess að mæta því að íslenskur landbúnaður verði og muni keppa á jafnræðisgrundvelli og við séum ekki að flytja hér inn landbúnaðarvörur sem eru framleiddar nú með þeim hætti sem við sættum okkur ekki við okkar kröfur. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti. Verði þetta mál samþykkt erum við, þingið, að búa til það sem mætti kalla hinn fullkomna storm fyrir íslenskan landbúnað. Greinin var fyrir í talsverðum rekstrarvanda. Það er númer 1. Númer 2, það hafa verið lagðar á greinina sífellt meiri og stöðugt nýjar kvaðir sem henni er ætlað að uppfylla. Margar hverjar dýrar og margar hverjar samkeppnishamlandi þegar greinin er að keppa við risabú í útlöndum sem að fylgja ekki í öllum tilvikum og kannski í fæstum þeim skilyrðum sem íslenskur landbúnaður þarf að lúta. Númer 3. Það var gerður tollasamningur við Evrópusambandið sem að var ólíkt því sem að gefið var til kynna þegar samningur var kynntur mjög óhagfelldur Íslandi. Númer 4. Það liggur fyrir í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar að það er aðeins ein stétt á Íslandi sem að getur vænst viðvarandi kjararýrnunar samkvæmt áætlunum ríkisins fyrirsjáanlega framtíð næstu 5 árin og það eru bændur. Því að alls staðar annars staðar er gert ráð fyrir verulega auknum framlögum til að standa undir launakostnaði og öðru því sem að ríkið þarf að standa straum af, mikilvægum hlutverkum ólíkra stétta og ólíkra verkefna á Íslandi. Alls staðar nema í landbúnaði er gert ráð fyrir auknum framlögum, í landbúnaði er gert ráð fyrir stiglækkandi framlögum. Og svo númer 5, það sem að ríkisstjórnin og að því er virðist stjórnar meirihlutinn allur ætlast til að við samþykkjum nú, það er að segja að opna fyrir innflutning á hráu kjöti, eggjum og ógerilsneyddum mjólkurvörum. En með þessu væri ekki aðeins verið að bæta við þá efnahagslegu ógn sem að íslenskur landbúnaður stendur frammi fyrir, heldur væri verið að skapa nýja og mjög umtalsverða ógn við heilbrigði íslenskra manna og dýra. Og það er lýsandi fyrir þetta mál hversu lítið samráð stjórnvöld hafa talið ástæðu til að hafa við til að mynda Bændasamtök Íslands eins og þau kvarta undan í áliti sem að þau hafa skilað atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytinu. Það er ljóst að verði þessar breytingar að lögum má gera ráð fyrir því að matarsýkingum fjölgi umtalsvert og sýklalyfjaónæmar bakteríur berist til landsins. Og eins og bentir á í áliti Bændasamtakanna, þá hefur ekki verið gerður neinn raunverulegur ágreiningur hin vísindalegu rök fyrir því að viðhalda óbreyttri stöðu hvað þetta varðar. Það má einfaldlega gera ráð fyrir því að hingað berist ýmis óvara í auknum mæli sem er ekki bara synd, það er söguleg skömm ef að því verður leyft að gerast. Því að við eigum hér alveg einstaklega heilnæma matvælaframleiðslu, búfjárstofna sem að
að einhverju leyti hafa búið við einangrun í hátt í 1200 ár og aldrei komist í snertingu við sjúkdóma sem eru þó landlægir í Evrópu. Og þetta ekki bara sjúkdómar sem valda miklum búsifjum í Evrópu. Þetta eru líka sjúkdómar sem teljast jafnvel ekki hættulegir þar en myndu vera mjög hættulegir okkar stofnum sem ekki eins og bara alls ekki vanir að fást við slík smit. Íslenskir bændur hefðu ekki aðgang að tryggingasjóði til að bregðast við þessu á sama hátt og evrópskir bændur. Og hvers vegna skyldi þessi tryggingasjóður vera til staðar? Jú, vegna þess að þetta viðvarandi vandamál í Evrópu. Það sem rekinn landbúnaður á allt öðrum forsendum en hér á Íslandi. Og það að ætla íslenskum bændum leið og skóginn kreppir að keppa á þessum forsendum, keppa við verksmiðjubú í útlöndum sem nota jafnvel sýklalyf til þess að geta haft dýrin við allt aðrar aðstæður en við myndum telja ásættanlegt hér. Það ekki hægt að ætlast til þess af þessari undirstöðu atvinnugrein Íslendinga. Grein sem hefur í fyrsta lagi haldið lífinu í landsmönnum frá landnámi en líka undirstaða byggðar í stórum hlutum landsins. Og ef hún verður fyrir frekari skakkaföllum, ég tala nú ekki eins umfangsmiklum og þetta mál gefur til kynna, þá yrði tjónið svo miklu víðtækara en eingöngu hjá þeim sem starfa við greinina beint, þó að það sé nú nógu alvarlegt í sjálfu sér. Það hafa borist ýmsar ábendingar ágalla á þessu máli og ég ekki viss að mér gefist tími til þess að fara yfir það í þessari fyrstu ræðu minni, en ég ætla að biðja fyrir vikið forseta að skrá mig nú þegar aftur á mælendaskrá en halda mig við sem mætti kalla stóru myndina í þessari fyrstu ræðu. Og stóra myndin sú að hér að ræða fullveldismál, eitt af þessum málum sem varða grundvallarhagsmuni íslensks samfélags til allrar framtíðar. Og maður skyldi ætla að við þær aðstæður væru stjórnvöld reiðubúin að beita sér til fulls. En það hefur ekki gert í þessu máli. Eins og kemur glögglega fram í áliti bændasamtakanna sem hafa verið illa upplýst gangmála og efast að til að mynda hæstv. Utanríkisráðherra hafi af nokkrum krafti leitast við að fá undanþágu frá þessum dómi EFTA-dómstólsins sem svo mikið vísað í. Og ég tek undir þær efasemdir. Því að þau skilaboð sem við höfum fengið frá stjórnarflokkunum og enduróma nú í þessari umræðu eru öll á þann veg að við eigum í rauninni ekki annan kost en að gefast upp. En þetta mál af þeirri stærðargráðu að við getum ekki leyft okkur að gefast upp og ég tek undir með bændasamtökunum að eðlilegt næsta skref sé að gera Evrópusambandinu það ljóst að við förum fram á, og það eru sterk rök fyrir því, förum fram á undanþágu frá þessum dómi EFTA-dómstólsins og meðan að þær diplómatísku, pólitísku viðræður standi yfir, þá bíðum við með afgreiðslu þessa máls. Það að minnsta kosti ljóst að við getum ekki leyft okkur að samþykkja það. Því að hættan einfaldlega það mikil, hvort sem litið til rekstrargrundvallar þessarar mikilvægu atvinnugreinar eða lýðheilsu í landinu. Eins og ég nefndi hér áðan, frú forseti, þá rekja bændasamtökin í áliti sínu ýmsa galla á málsmeðferð ríkisstjórnarinnar í þessu máli. En svör stjórnarliðsins virðast engu að síður öll vera þann veg að þau hafi setið uppi með þetta, fengið þetta í fangið eftir niðurstöðu
dómstóla að einhverju leyti og í öðru leyti svör Evrópusambandsins. Og það leiðir óneitanlega hugann að næsta máli á dagskrá hjá þessari ríkisstjórn, sem er innleiðing 3. orkupakka Evrópusambandsins. Og á sama tíma og við birtast hér og segja okkur að það sé bara ekkert við málinu að gera, við höfum jú talið að það væru undanþágur hérna, en Evrópusambandið segir bara nei, að þá ætlum við að reyna að telja okkur trú það að við getum samþykkt þennan 3. orkupakka af því að leið ætlum við að samþykkja sjálf, einhliða, einhverjar undanþágur í þingsályktunartillögum. Þetta er auðvitað ekkert annað en kostulegt, virðulegur forseti, ef þetta væri ekki svona dapurlegt að við sitjum uppi með ríkisstjórn sem á sama tíma kemur fram í svona mikilvægu grundvallarhagsmunamáli þjóðarinnar og segir bara því miður, við héldum að það giltu þarna undanþágur, en það gilda greinilega ekki, segir Evrópusambandið, að þá segir við okkur að við þurfum ekki að hafa neinar áhyggjur af þessum orkupakka vegna þess að við ætlum að biðja undanþágur. Þetta er allt á sömu bókina lært, virðulegur forseti. Og þetta mál, verandi spurning þessa undirstöðu atvinnugrein og raunar fullveldi landsins líka, kallar á viðbrögð í samræmi við það. Og talandi undanþágur, og áhugavert sem kom fram í ræðu hv. þingmanns Haraldar Benediktssonar hér áðan, að finnskir bændur hefðu talið sig hafa fengið 114 undanþágur þegar samið var inngöngu Finnlands í Evrópusambandið. Það hafði ekkert verið gert með þessar undanþágur. Og eins og hv. þingmaður Haraldur Benediktsson orðaði það, þeim hefði verið sópað út af borðinu af Evrópusambandinu eins og dauðum flugum. Og þarna fannst mér klitta aðeins í gamla góða Harald Benediktsson, hv. þingmann. En því miður kláraði hann svo ræðu sína á að lýsa að því virtist fullkominni tryggð við ríkisstjórnina, og það er ekki annað að heyra af þeim ræðum sem hafa verið fluttar til þessa en að tryggð stjórnarliða, hvar í flokki sem þeir standa, sé miklu meiri við þessa ríkisstjórn og flokksforystu sína heldur en við íslenskan landbúnað. Og ég skal segja alveg eins og er, frú forseti, að það veldur mér vonbrigðum. Ég taldi að í þessu máli myndi fólk standa í lappirnar, ekki bara gagnvart Evrópusambandinu, heldur líka gagnvart eigin flokkum. Þó ekki væri nema í ljósi fyrri yfirlýsinga úr stjórnarflokkunum öllum. En það eiga fleiri eftir að tala hér í dag og í kvöld og við skulum sjá hvað setur. Vonandi verða einhverjir tilbúnir til þess að standa á fyrri prinsipum hvað þetta mál varðar. Ég ætla hérna undir lokin, frú forseti, að vitna í það sem haft var eftir Henry Kissinger, sem var meðal annars utanríkisráðherra Bandaríkjanna, og mun hafa sagt að þeir sem stjórna fæðuframboðinu, þeir stjórna fólkinu. Þeir sem stjórna orkunni geta stjórnað heilu heimsálfunum og þeir sem stjórna fjármagninu stjórna heiminum. Nú blasir það við okkur að ríkisstjórn Íslands er að ná alslemmu, fullu húsi. Hún hefur áður gefið allt eftir gagnvart vogunarsjóðum í New York og London, fallist á kröfur þeirra, meðal annars losun hafta af svokölluðum aflandskrónum. Hún hefur kynnt að til standi að færa að verulegu leyti yfirráð yfir íslenskum orkumálum til evrópskrar stofnunar. Og nú ætlast hún til að við lúffum fyrir Evrópusambandinu í því mikla undirstöðu lífsatriði sem matvælaframleiðsla okkar er. Þessi ríkisstjórn á undraskömmum tíma hefur gefið eftir varðandi fæðuframboðið og þá að einhverju leyti yfirráð yfir fólkinu, varðandi orkuna
og þá kannski yfirráð yfir heilu heimsálfunum eins og stefnt er að í Evrópu varðandi orkulöggjöfina þar og varðandi erlendu fjármagnsöflunum sem að mati að minnsta kosti Henry Kissinger ráða heiminum. Þetta höfum við fengið nú þegar frá þessari ríkisstjórn og sýnir okkur það í fyrsta lagi að ríkisstjórnin er ekki tilbúin að standa almennilega í lappirnar til að verja grundvallar hagsmuni Íslands, en þetta sýnir okkur leið að þessi mál, hvort sem það er orkupakkinn eða fjármálakerfið eða það sem við erum að ræða nú, eru fullveldismál. Þau snúast að við höfum vald yfir okkar eigin örlögum og þegar fullveldismál er að ræða þá verða menn að standa í lappirnar. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, þetta mál sem við ræðum hér í dag ber yfirskriftina dýrasjúkdómar og lætur þannig ekki mikið yfir sér. En þetta mál er af stærra taginu. Reyndar er það svo stórt að það er ekki ofmælt, eins og hv. síðasti ræðumaður, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, sagði, að hér ræðir fullveldismál. Það sést þegar af því að stjórnvöld hafa kynnt aðgerðaáætlun sem hefur þau markmið að efla matvælaöryggi, sem er náttúrulega grundvallarþáttur í lífi einnar þjóðar, að tryggja vernd búfjárstofna, og það er nú sjálf undirstaðan undir landbúnaðarframleiðslunni, og bæta samkeppnisstöðu innlendrar matvælaframleiðslu, en hún á auðvitað allt undir það að hún geti staðið af sér samkeppni við erlenda keppinauta. Þess vegna ekki ofmælt að ég hér ræði fullveldismál, frú forseti. Það liggja fyrir í þessu máli umsagnir sem að kannski falla ekki síst í tvo flokka. Það er annars vegar þeir sem að lýsa miklum efasemdum það að þessi aðgerðaáætlun sem er í 12 liðum gangi nógu langt, og svo á hinn bóginn að það muni takast að hrinda þeim nógsamlega í framkvæmd á þeim skamma tíma sem er til stefnu, vegna þess að frumvarpið að meginstefnu tekur gildi 1. september næstkomandi, og það er auðvitað ekki langur tími. Aðgerðaáætlunin er í 12 liðum, eins og áður segir, í 3 meginköflum. Það er að segja lýðheilsu og vernd búfjárstofna, aukna fræðslu og bætta samkeppnisstöðu. Það er ekki að sjá að það séu neinar ýkjur hjá þeim sem hafa látið í ljósi það álit í umsögnum að sá tími sem fyrir hendi er til að hrinda þessum aðgerðum sem þarna eru boðaðar í framkvæmd, að hann kunni að vera ónógur, sá tími sem þarna er ætlaður. Ég mun, frú forseti, grípa hérna niður í nokkrar umsagnir til þess að fjalla nánar einstök atriði hér, en auðvitað verður að gera ráð fyrir því að önnur umræða eftir að málið hefur fengið umfjöllun í nefnd verði mjög ítarleg, svo mikilsvert sem þetta mál er og stórt í sniðum og snertir víðtæka og djúptæka íslenska hagsmuni. Það liggur fyrir hér mjög vönduð umsögn frá Bændasamtökum Íslands
þar sem að þau segja meðal annars að þau hafi ítrekað bent á að vísindaleg rök stjórnvalda í málflutningi sínum fyrir dómstólum áhættu vegna aukins innflutnings á þeim afurðum sem hér ræðir, að þau hafi ekki verið dregin í efa. Þar segir að, frú forseti, með leyfi, að aðstaða íslensks landbúnaðar til að keppa við erlenda framleiðslu geti ekki talist jöfn og að greinin búi yfir ýmiss konar sérstöðu sem auðvelt að glata. Sérfræðingar hafi bent á að afnám takmarkana af innflutningi, svo sem frystiskyldu, sem svo mjög hefur komið við sögu í þessari umræðu, muni þýða verulega aukna áhættu á ýmsum sviðum fyrir heilsu manna og dýra. Matarsýkingum fjölgi og að meiri hætta verði á að hingað berist bakteríur sem eru ónæmar fyrir sýklalyfjum. Ég tel að það sé óumdeilt sem þarna segir að engin önnur Evrópuþjóð skimi jafn vel fyrir Campylobacter. Árangurinn sem að Ísland hefur náð í þeirri baráttu er talinn öfundsverður, en í Evrópu eru sýkingar af völdum þessarar bakteríu sem kennd er við Campylo algengustu matarsýkingarnar. Það er auðvitað ekki öll sagan sögð með þessu vegna þess að sýkingar af völdum baktería sem að taka engum sansum þó að það sé dælt yfir þær sýklalyfjum, eru ónæmar fyrir sýklalyfjum. Þessar sýkingar eru taldar eitt alvarlegasta heilbrigðisvandamál í heiminum þessar mundir. Það eru sterk tengsl á milli þessa og sýklalyfjanotkunar í landbúnaði. Gögn frá Lyfjastofnun Evrópu, upplýsingar frá 2015, bera með sér að sýklalyfjanotkun í landbúnaði í Evrópu sé allt að 88 sinnum meiri heldur en hér á landi, þar sem hún er mest. Þannig að menn sjá hvílíkur munur er á þeirri framleiðslu sem kemur úr íslenskum búskap og frá minnsta kosti sumum af þeim löndum sem þau keppa við. Það er auðvitað alþekkt að íslenskir búfjárstofnar hafa búið við langa einangrun. Hér var áðan minnst á alltaf 1200 ár í því sambandi. En það er líka alveg ljóst að íslenskir búfjárstofnar hafa aldrei komist í snertingu við smitefni margra búfjársjúkdóma sem hafa langan aldur verið landlægir í Evrópu og víðar. Ef svo hrapallega tækist til, frú forseti, að það bærist hingað smit, má telja líklegt og er reyndar haldið fram í umsögn Bændasamtakanna að það sé líklegt að það geti valdið miklu tjóni með ófyrirséðum afleiðingum. Á það er bent í umsögn Bændasamtakanna að íslenskur landbúnaður hafi ekki aðgang að neinum tryggingasjóði vegna tjóns af völdum búfjársjúkdóma eins og fyrir hendi er innan Evrópusambandsins,
að frátöldum bótagreiðslum vegna niðurskurðar í sauðfé. Segir í umsögninni að ríkissjóður þyrfti ásamt bændum að bera slíkar byrðar og ekki annað að heyra af máli ráðherra hér í andsvörum við upphaf þessarar umræðu en að hann sé að mestu leyti sammála þessari fullyrðingu Bændasamtakanna. Það er rakið enn fremur í þessari ágætu og vönduðu umsögn Bændasamtakanna að í aðgerðaáætlun þeirri sem boðuð er af hálfu stjórnvalda í þeim tillöguflutningi sem hér liggur fyrir að meðal þeirra aðgerða sem vinna skuli að er að bæta samkeppnisstöðu íslensks landbúnaðar og þar liggja fyrir skýrslur. Það er greinargerð frá prófessor við Háskóla Íslands, Daða Má Kristóferssyni, frá 14. janúar 2019, unnin fyrir atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytið. Þar er áætlað að árlegt hreint tekjutap bænda vegna breytinga sem frumvarpið felur í sér getur numið 600 milljónum króna. Það eru 600 milljónir króna á hverju ári. Að minnsta kosti á meðan að aðlögun að nýju markaðsjafnvægi eigi sér stað eins og það er lagt upp. Nú síðan er skýrsla sem þekkt endurskoðunarfyrirtæki og ráðgjafarfyrirtæki Deloitte sem vann fyrir Bændasamtökin vorið 2018 og þar kemur fram að mögulegt tekjutap íslensks landbúnaðar verði frjáls innflutningur á fersku kjöti, ógerilsneyddri mjólk og ógerilsneyddum eggjum leyfður, að þetta mögulega tekjutap gæti verið á bilinu 1,4 til 1,8 milljarðar króna. Og þar kemur fram að áhrifin yrðu afgerandi mest á framleiðslu nauta, svína og alifuglakjöts. Frú forseti, það mun auðvitað reyna mjög á hv. atvinnuveganefnd þegar hún fjallar þetta frumvarp að hún velti við öllum steinum til að ganga úr skugga það hvaða bit geti reynst í þeim varnarviðbúnaði sem aðgerðaáætlun í 12 liðum er ætlað að vera og sömuleiðis að fjalla það á vettvangi hv. nefndar hversu raunhæft er að þessar aðgerðir geti komist til framkvæmda og hlotið verkan fyrir gildistökudag laganna 1. september næstkomandi. Frú forseti, ég gríp hérna niður í umsögn Landssamtaka sauðfjárbænda og með leyfi forseta kemur þar fram að Íslendingar eigi gífurleg verðmæti sem felast í einstakri sjúkdómastöðu búfjár á Íslandi eins og það er orðað. Sú staðreynd og ekki síður mjög lítil og markviss notkun sýklalyfja í landbúnaði í áratugi gerir landbúnaðarframleiðslu á Íslandi einstaka þegar kemur að hreinleika afurða. Sjá menn hvílík verðmæti við eigum í íslenskum landbúnaði í þessu ljósi. Sjá menn hvílík verðmæti geta farið hér forgörðum
ef hér verða slys vegna þess að það rati sjúkdómar í íslenska búfjárstofna sem hafa verið hér í einangrun í hátt í 12 aldir. Þessi áhætta umtalsverð miðað við það sem að verður að álykta, minnsta kosti af því sem sumir vísindamenn segja. Það kemur reyndar fram í þessari umsögn Landssamtaka sauðfjárbænda að vísindamenn greini á hvað áhrif frjáls innflutningur á hráu eða ófrosnu kjöti muni hafa á þessa stöðu. En það er líka ljóst, eins og kemur fram í þessari umsögn, að ef við töpum þeirri stöðu sem nú er varðandi dýraheilbrigði, munum við aldrei ná því tilbaka. Landssamtök sauðfjárbænda segir í sinni umsögn, ég tek undir það, að það sé réttur okkar sem þjóðar að halda hér uppi eðlilegum vörnum hvað varðar heilbrigði manna og dýra. Okkar staða í þessum efnum er öfundsverð, hún er einstök og reyndar segir í umsögn Landssamtakanna kveðinn upp sá dómur að furðulegt sé að við skulum gefast upp við að halda hér uppi eðlilegum vörnum í þessu sambandi. Ég verð að biðja hæstv. Forseta að skrá mig að nýju á mælendaskrá því að ég þarf að fjalla ítarlegar þetta efni. Sjálfsagt að skrá fólk aftur á mælendaskrá en forseti mælist til þess að við virðum þau tímamörk sem gilda samkvæmt þingsköpum. En þá veitir andsvar hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans ræðu sem var margt bara ljómandi góð og ég get lýst með sammála mörg á því sem hann færði þar fram. Og ég vil sérstaklega draga fram í hans ræðu einstakan árangur sem íslensk alifuglarækt hefur náð, sem er nákvæmlega kjarninn og ástæða þess að hæstv. Landbúnaðarráðherra vill grípa hér til viðbótar aðgerða til þess að verja þessa stöðu. Það sem ég saknaði úr ræðu hv. þingmanns var að hann reifaði á engan hátt hvaða aðrar leiðir væru færar. Og ég spyr því þingmanninn að því hvaða hugmynd hefur hann það hvernig Ísland eigi að bregðast við eftir að hafa fengið þennan dóm, því að ég held að það sé bara mikilvægt að við ræðum það í þessari umræðu hvaða aðrar leiðir séu færar og ef þingheimur getur nú komið auga á þar þá skal ég fyrstur manna að taka þátt í að taka undir þar og móta að þær eru raunhæfar og ekki með þeim afleiðingum sem hv. þingmaður var að rekja hér og las úr ágætum umsögnum sem hann vitnaði til. En meginmálið er þetta, ég hef lesið þessar ágætu umsagnir allar, að mér finnst lítið gefið fyrir það sem reynt er að gera í meðferð og frágang þessa máls og vísað til hv. atvinnuveganefndar, þar sem ég veit að hv. þingmaður hefur sæti í dag. Hvernig hann ætlar þá að meðhöndla þær aðgerðir sem þær eru boðaðar eða vill hann hafna þeim öllum eða hvaða aðra leiðir eru færar hv. þingmaður? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, það fjarri mér að halla orði á þær leiðir sem eru boðaðar í 12 liða aðgerðaáætlun ríkisstjórnarinnar, hæstv. ráðherra. Ég leyfði mér eingöngu að vísa til þess að það endurtekið stef í þeim umsögnum sem hér liggja fyrir, að það eru minnsta kosti umtalsverðar áhyggjur hjá þeim samtökum sem hafa látið frá sér umsagnir þetta mál, að þessar aðgerðir gangi ekki nógu langt og að þær
munu ekki vera komnar í framkvæmd á þeim skamma tíma sem til stefnu. Ég hafði tækifæri til þess að hér fyrir í dag að inna hæstv. ráðherra sérstaklega eftir mikilvægum þætti í þessari aðgerðaáætlun, sem það að óheimilt verði að dreifa alifuglakjöti nema sýnt sé fram á að ekki hafi greinst kampýlóbakter. Ég fékk mjög upplýsandi svör frá hæstv. ráðherra sem ég ítreka þakkir mínar til hans fyrir, og ég get vel sagt það að áhyggjur mínar af þessu atriði minnsta kosti jukust ekki við þau svör sem hann veitti. En ef til vill málið kannski þannig vaxið að það ekki fyrir það að synja, frú forseti, að pólitískar og diplómatískar lausnir eigi við þegar að svo miklir hagsmunir eru undir sem raun ber vitni, þar sem matvælaöryggi, vernd búfjárstofna og samkeppnisstöðu innlendrar matvælaframleiðslu. Það kannski hafi ekki fengist að öllu leyti fullnægjandi svör það hversu hart var sótt fram af hálfu stjórnvalda hér á þeim vettvangi. Hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni hans svar. Og ég tók úr því svari þann punkt og fagna honum sérstaklega að hann tekur undir þær aðgerðir sem hæstv. landbúnaðarráðherra boðar í þingmálinu. Og ég bara undirstrika það rétt eins og ég sagði í minni ræðu hér áðan, ég held að sé nákvæmlega hlutverk atvinnuveganefndar og þeirra sem þar sitja að ræða þær aðgerðir og mögulega þétta þær ef þessi norsku kostur. Ég valdi mér ekki það hlutskipti í lífinu að þurfa að tala til stuðnings við því að fella frystiskyldu úr lögum. Ég hef áður verið í öðru starfi og var stuðningsmaður þess að það ákvæði var inn í lögum. En ég deili ekki við dómstólana. Okkar æðsti dómstóll hefur dæmt á þessa vegu. Mér eru það vonbrigði. Ég veit líka til þess að í málarekstri Íslands var þessum sérstöðu okkar haldið á lofti og viðkvæmri stöðu búfjárstofna. Það var lítið gefið fyrir þá í niðurstöðu EFTA-dómstólsins. Þannig að eftir situr, virðulegi forseti, spurning til hv. þingmanns eftir hans ræðu, hvaða aðrar leiðir eru færar heldur en að bregðast við með þessum hætti sem þetta frumvarp boðar. Og svarar andsvar í síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, auðvitað styð ég allar aðgerðir sem hafa að markmiði að efla matvælaöryggi, tryggja vernd búfjárstofna og bæta samkeppnisstöðu innlendrar matvælaframleiðslu. Það eina sem ég leyfði mér var það að draga fram þær áhyggjur sem liggja sem rauður þráður í gegnum umsagnir sem að hér liggja fyrir. Ég geri mér auðvitað fulla grein fyrir því hvað þeir dómar sem að liggja fyrir málinu, og þá ekki síst dómar Hæstaréttar Íslands, hvað þeir valda miklum erfiðleikum. En ég leyfi mér hins vegar að segja það að hafandi vakið máls á því hér í andsvari hv. þingmanns að það eru náttúrulega hinar pólitísku og diplómatísku aðgerðir sem auðvitað fullvalda þjóð hefur á sínu valdi að leitast við að beita, og auðvitað ber að beita eftir fremsta megni þegar þannig stendur á sem hér ræðir. Ég tel afar mikilvægt að þessir hagsmunir sem hér eru undir séu varðir, og ég ger ekki lítið úr þeim mikla vanda sem að þessir dómar, erlendur dómstóll annars vegar og Hæstiréttur hins vegar, skapa stjórnvöldum, en ég leyfði mér sömuleiðis
að segja að það hlýtur auðvitað að vera, og ég þakka hv. þingmanni fyrir að taka undir það sjónarmið, meginverkefni á vettvangi hv. atvinnuveganefndar að fjalla mjög rækilega aðgerðaáætlunina, hversu langt þessar aðgerðir ná og hversu líklegt að þær komist til framkvæmda í tæka tíð. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Við erum hér að ræða frumvarp sem snýr að breytingum á innflutningi á búfjárafurðum. Ég vil byrja á því að þakka sérstaklega hv. þingmanni Haraldi Benediktssyni fyrir hans ræðu og hans málflutning sem ég tek undir. Og því að við höfum, og sérstaklega þegar hann nefndi þetta í upphafi síns ræðu, hvað varðar búfjársjúkdóma og hvað okkar búfjárstofn er viðkvæmur og við getum alveg farið aftur til þess þegar að fjárkláðinn barst með innfluttu fé og líka það var fyrir 1900 þegar að einhver danskur hrútur var fluttur inn til landsins og með honum fengum við riðinu og við erum ennþá að takast á við það. En með þessum frumvarpi er hæstv. Ráðherra sjávar- og landbúnaðar að bregðast við dómi EFTA-dómstólsins og einnig þeirrar niðurstöðu sem íslenskir dómstólar hafa komist að, eða að núverandi fyrirkomulag stríði gegn tilskipun EB 89/662 þar sem bannað er að viðhafa sérstakrar ráðstafanir eða prófanir á landamærum innan hins innra markaðar. Það er rétt að þessi tilskipun innleiddum við árið 2009 en höfum ekki brugðist við með breytingum á okkar löggjöf í fyrrnefnda átt. Við höfum reynt eins og rjúpan við staurinn við að verja okkar sérstöðu en sú aðferðafræði sem við höfum viðhafið er ekki viðurkennd. Frystiskyldan, það er rétt sem hæstv. Ráðherra kom inn á hérna í ræðu sinni að hún verji okkur gegn smiti á sjúkdómum eða verji okkur ekki gegn smiti og sjúkdómum en hún gefur okkur svigrúm eða réttara sagt tíma til að bregðast við ef erfiðir sjúkdómar koma upp erlendis, skjóta upp kollinum eins og kúarauði og svínapestir en þess vegna hefur hún skipt máli en verður ekki til staðar framvegis. En hér eins og segir í greinargerð með frumvarpinu þá ætlum við að hætta þessum brotum eins og það er nú skemmtilega orðað, hætta þessari óþekkt og gerast ábyrg. En allt í lagi, hvernig verjum við þá okkar sérstöðu og hvernig verðum við ábyrg? Innflutningur á hráu kjöti og sóttvarnir landsins snúast sérstöðu Íslands til framtíðar. Framtíðarhagsmunir íslensks samfélags eru undir. Þá er ég að tala lýðheilsu og búfjárstofna og heilsa búfjárstofnanna okkar. Þeir hagsmunir eru miklu stærri en hagsmunir einstakra stétta í nútíðinni. Samningar og lög eru mannanna verk sem hægt er að breyta en ef sérstaða landsins tapast verður hún ekki auðveldlega endurheimt. Innflutningur á hráu kjöti og unnum kjötvörum hefur vaxið á undanförnum árum, sérstaklega síðustu 3 ár. Nær allur innflutningur á kjötvörum er af úrbeinuðu kjöti. Ef við umreiknum það magn í kjöti á beini má sjá að hlutfall innflutts alifuglakjöts á síðasta ári var 20%, í svínakjöti 27% og nautakjöti 22%. Þannig að innflutningur er staðreynd og er orðinn umtalsverður. Okkur ber skylda að halda uppi vörnum fyrir sérstöðu okkar sem felist í tiltölulega lítilli sýklalyfjanotkun í landbúnaði og lágri tíðni sýklalyfjaónæmra baktería í fólki. Sérstaða landsins byggir meðal annars á hreinleika okkar búfjárstofna sem okkur hefur tekist í að halda í vegna legu landsins. Heimurinn allur þarf að verjast þessari ógn sem blasir við vegna vaxandi sýklalyfjaónæmis. Það hefur verið sýnt fram á ótrúlega mikla fylgni milli neyslu matvæla þar sem sýklalyfjanotkun í landbúnaði er mikil og tíðni sýklalyfjaónæmra baktería í fólki. Þessir hagsmunir eru lífinu og jörðinu jafn dýrmætir og hreinleiki lofts og vatns. Þá er ekki íslensk matvælaframleiðsla þar undanskilin. Við verðum að passa hana líka.
En smit frá matvælum í búfé staðreynd og þekkt dæmi erlendis frá. Má þar nefna sjúkdóma eins og gin- og klaufaveiki sem kannski sú pest sem menn óttast mest og mjög smitandi. Það hefur stundum verið gert lítið úr þessum smitleiðum en þær eru viðurkenndar í gegnum matvæli. Við verðum því að vera viðbúin að óheftur innflutningur hráss kjöts verður að veruleika hér á landi og hvað getum við gert? Samhliða þessu frumvarpi hafa stjórnvöld kynnt aðgerðaáætlun sína sem ætlað er til að efla matvælaöryggi, tryggja vernd búfjárstofna og bæta samkeppnisstöðu innlendrar matvælaframleiðslu. Þetta er allt mjög mikilvægt. Þetta eru þær leiðir sem við veljum að fara til að bregðast við þessum dómi. Allar þessar mótvægisaðgerðir þýðingarmiklar og eiga fulla rétt á sér. En eigi þessar aðgerðir hins vegar að skila árangri verðum við að hafa lengri tíma en nokkra mánuði til að innleiða þær. Sérstaklega er mikilvægt að það náist að það fari fram ítarlegt, alþjóðlegt viðurkennt áhættumat sem tæki bæði á áhrifum breytingana hér á landi. Því myndi ég ætla að frestun gildistöku þessara laga sé mikilvæg. Ég veit ekki hvað við erum að tala í þessu sambandi en einhverjir mánuðir skipta máli til þess að koma þessum mótvægisaðgerðum í fulla virkni þó ekki væri öllum heldur nokkrum eða einhverjum og það skiptir máli að breytingar verða á innflutningstakmörkunum. Það er mikilvægt að finna flöt á því að styrkja þær mótvægisaðgerðir sem nefndar í meðfram frumvarpinu. Það eru margar aðgerðaáætlun í 15 liðum og ég held að ég taki kannski ekki eina út fyrir aðra en það eru allar mjög mikilvægar. Viðbótartrygging gagnvart kjúklinga- og kalkúnakjöti og viðbótartrygging vegna svína- og nautakjöts og að það verði bannað að dreifa alifuglakjöti. Þetta skiptir gríðarlega miklu máli vegna þess að þetta setur innflytjendum skýrari skorður og tryggir það að þeir reyni allavega fremsta megni að komast hjá þessu. Og áhættumatsnefndin, hún verði sett á fót. Það held ég að þetta sé í raun það sem að þurfum að fara í áður en að við náum gildistöku þessara laga og aðrar aðgerðir. En þó að íslenskur landbúnaður standi vel í alþjóðlegum samanburði þurfa íslenskir bændur að laga sig að breyttum kröfum og reglugerði eins og þetta frumvarp birtir. Íslenskir búfjárstjórnir eru að mestu lausir við notkun á sýklalyfjum, að mestu, þó hefur það komið upp og við þurfum að taka okkur á í þeim efnum. Og öðrum lyfjum en hreinir búfjárstofnar eru liðir í því að tryggja matvælaöryggi landsins. Með hlýnandi loftslagi, hnattvæðingu og vaxandi innflutning á kjöti er hægt á að smitsjúkdómar berist til landsins. Öflugar rannsóknir á sviði dýraheilbrigðis og dýrasjúkdóma eru forsenda þess að hægt sé að tryggja áfram örugga matvælaframleiðslu hér á landi, kannski meira nú en nokkru sinnum áður. Og því skiptir það gríðarlega miklu máli að við eflum allar rannsóknir í landbúnaði og í matvælaiðnaðinum og þetta kemur til að skila okkur betri þekkingu á því að takast á við þetta vandamál sem við erum að ræða hér í dag. Og til þess að ná fram þessum markmiðum þarf að virkja sterka matvælastefnu. Þetta er allt atriði sem við getum ráðist í og vegna þess að sterk matvælastefna, hún gerir okkur bæði virkari og heldur okkur og býr til þekkingu sem við getum byggt á til að verjast og takast á við þetta vandamál. Og hún þarf sérstaklega að endurspegla sérstöðu landsins, uppbyggingu matvælaframleiðslu hér til sjálfbærrar þróunar, tryggja gæði og síðast en ekki síst að gæta hagsmuna neytenda því að þetta snýst allt. Við erum öll neytendur sem erum hér á landi. En það er fleira sem hægt er að gera og við þurfum líka að passa það að við séum með sömu gæðakröfur, að það verði gerðar sömu gæðakröfur á innflutt matvæli frá Evrópska efnahagssvæðinu og gerðar til íslenskrar matvælaframleiðslu, enda er markmið með EES-samningnum að tryggja sambærileg samkeppnisskilyrði. Og við þurfum að taka undir að það megi ekki
tryggt verði að lýðheilsa beri ekki skaða af innflutningi vegna sýktra matvæla, enda getur það ekki verið markmið með þessum samningi, EES-samningnum, eins ágætur og hann að staðan versni hér á landi. Og með þessum aðgerðum erum við að lágmarka áhrif innflutnings á búfjárstofna og lýðheilsu hér á landi. Það skiptir gríðarlega miklu máli og ég vil undirstrika það að gildistaka laganna verði endurskoðuð með það fyrir augum að nægilegur tími gefist til að innleiða fyrirhugaðar mótvægisaðgerðir. Og þau atriði eins og að dreifing matvæla sem innihalda kampýlóbakter og salmonellu og fjölónæmabaktería verði óheimil, bæði verður þetta að eiga við innlenda og erlenda framleiðslu. Við þurfum líka að líta okkur nær í þessum efnum. Það skiptir miklu máli og getum gert það samhliða þessu. Og eins og ég sagði áðan, það þarf að tryggja fjármagn til eftirlits og rannsókna og það var komið hér inn á það áðan hjá nokkrum þingmönnum að varðandi tryggingar og þá þurfum við að huga að því, þessi tryggingarsjóð. Það nú nefnt hérna í greinargerðinni og skiptir máli að við hnykkjum svolítið vel á því. En ég vil bara ítreka það að við förum strax í þessar aðgerðir sem eru mjög góðar og tryggjum að þær verði virkar þegar að frumvarpið tekur gildi. Og sérstaklega vil ég undirstrika þetta áhættumat sem skiptir máli að fari fram og taki til breytinganna hér á landi og þýðingu okkar lýðheilsu og heilsu búfjár. Birgir Þórarinsson, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir andsvar. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hennar ræðu. Hv. þingmaður skrifaði grein í Bændablaðið núna 28. febrúar síðastliðinn ásamt öðrum hv. þingmanni úr Framsóknarflokknum, Líney Önnu Sævarsdóttur. Þessi grein var svolítið athyglisverð og þar segir hv. þingmenn, með leyfi forseta, og það kafli í greininni sem segir hefur yfirskriftina ekki gefast upp. Og með leyfi forseta segir í greininni: með samþykki á óbreyttu frumvarpi værum við sem sjálfstæð þjóð að gefast upp fyrir reglum sem settar voru án þess að næg þekking á mögulegum áhrifum væri til staðar. Við værum að gera vafasama tilraun með lýðheilsu þjóðarinnar, segir hv. þingmaður í greininni. Ég vil spyrja hv. þingmann: styður hv. þingmaður þetta frumvarp? Síðan segir í greininni: okkur ber skylda til að halda uppi vörnum fyrir sérstöðu okkar. Eiga íslenskir ráðamenn eiga samtöl við þá sem styðja og stjórna, þeir stjórna Evrópusambandinu. Þá vil ég spyrja líka hv. þingmann: telur hv. þingmaður að það hafi verið nægilega vel staðið að þessum samræðum við embættismenn Evrópusambandsins? Þetta eru tveir punktar, ágætir punktar og góðir punktar í grein hv. þingmanns sem mjög vert að fá gott og greina mikið svar við. Það er að segja, styður hv. þingmaður frumvarpið í ljósi þessarar greinar og telur hv. þingmaður að það hafi verið nægilega vel staðið að þessum viðræðum við Evrópusambandið til þess að sýna fram á okkar sérstöðu í þessu mikilvæga máli? Hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir, svarar andsvari. Já, virðulegi forseti. Þessar spurningar og þessar athugasemdir sem hv. þingmaður Birgir Þórarinsson kemur hér inn á reifaði ég í minni ræðu hérna áðan og ég held að ég alveg jafn skeptísk á þetta frumvarp en með því að ég veit að það hefur farið fram viðræður jafnvel eftir að þessi frumvarpsdrög komu fram og ég held að ég get alveg, ég veit það að hæstv. ráðherra
Kristján Þór Júlíusson fór erlendis núna á fimmtudaginn til viðræðna við ESB í þessu sambandi og mér finnst það bara virðingarvert að það er allavega verið þetta samtal á sér stað og á eftir að eiga sér stað á einhverjum fleiri fletum og ég held að ég geti alveg ef að við förum í þessar aðgerðir allar og þá held ég að það sé allt til þess vinnandi að við getum komið þeim á fót sérstaklega áður en að ef að eitthvað verður gert áður en að frumvarpið tekur gildi og mér finnst það bara skipta máli og ég, eins og ég sagði, þá reifa ég þetta og þetta samtal á eftir að eiga sér stað og mun eiga sér stað langa framtíð. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson veitir andsvar öðru sinni. Hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og ég verð nú að setja þetta svolítið í samhengi við það sem hv. þingmaður segir í greininni ekki að gefast upp. Er þá ekki þetta frumvarp uppgjöf? Og síðan segir í greininni, með leyfi forseta, þessari grein sem hv. þingmaður skrifaði í Bændablaðið: Stjórnvöld verða að óska eftir lengra svigrúmi til innleiðingar. Aðlögun og raunverulegar varnir taka tíma. Og ég alveg hjartanlega sammála hv. þingmanni hvað þetta varðar. Og þá vil ég spyrja hv. þingmann og hvort að Framsóknarflokkurinn sem slíkur muni beita sér fyrir því að það verði lengri frestur veittur í þessum efnum og til dæmis í 3 til 5 ár eins og nefnt hefur verið hér. Því að ég get ekki lesið betur að hv. þingmaður sem flutti þessa ræðu hér áðan hafi talað svolítið á skjön við það sem hún sagði í grein í Bændablaðinu, uppgjöfina að gefast ekki upp og síðan komið hér frumvarp sem er uppgjöf sem hv. þingmaður ætlar greinilega að styðja, en á móti kemur að þá verður náttúrulega að fá það á hreint hvort að Framsóknarflokkurinn yfir höfuð ætlar að styðja þetta frumvarp og hvort að Framsóknarflokkurinn ætlar þá að beita sig fyrir því að verði veittur lengri frestur ef hann getur ekki hugsað sér að styðja þetta í óbreyttri mynd og hvort það sé að vænta breytingartillögu frá Framsóknarflokknum hvað þetta varðar. Þá svarar andsvar í síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir. Já, virðulegi forseti. Ég fæ tækifæri sem meðlimur í atvinnuveganefnd að fylgja þessu frumvarpi áfram og ég hef nú aldrei verið orðlaus þar inni, þannig ég tel að ég bara verði áfram að vinna með þetta mál og ég mun örugglega setja eitthvað fingrafar á það. En að því að þessi aðgerðaáætlun er komin fram og þær tillögur sem þar eru, sem ég held að það sé bæði tækifæri sem felist í því, fyrir sóknartækifæri fyrir íslenskan landbúnað og auk þess sem að ég held að það sé bara öll og þú, hv. þingmaður, talaði hvort ég myndi styðja ykkur 3 til 5 ár. Ég held að það sé nokkuð langur tími. Ég held að við erum búin að fara allt of marga hringi eftir þann tíma. Þannig ég tel að við séum þegar hafin og áður en eins og ég vil bara endurtaka að hæstv. Ráðherra fór þarna út til viðræðna og þetta samtal á sér stað þó að sé búið að leggja frumvarpið fram að þá er það ekki komið í sína endanlegri mynd sem við fáum að greiða atkvæði um það hér. Og ég get alveg fullyrt það að ég á eftir að ræða þetta inn í nefndin og vonandi gefst okkur góður tími til þess að setja okkar fingrafar þarna inn. Andsvari lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, hér ræðum við frumvarp til laga breytingar á lögum dýrasjúkdóma og varnir gegn þeim, lögum matvæli og lögum eftirlit með fóðri, áburði og sáðvörum, það er að segja innflutningi á búfjárafurðum. Ég vil byrja á því að þakka hæstv. Ráðherra fyrir greinargóða og öfluga kynningu á þessu frumvarpi. Einnig vil ég
þakka einum hv. þingmanni fyrir innblásna og öfluga ræðu fyrr í dag, hv. þingmanni Haraldi Benediktssyni, og með leyfi forseta þá er óhætt að segja að gamli Halli hafi verið mættur aftur. Og þannig að og því ber að fagna. Nú frumvarpið svo sem ætla ég ekkert að dvelja mjög lengi við. Það er alveg ljóst út á hvað þetta frumvarp gengur bara fyrst og fremst út á það að mæta þessum dómi, það er að segja frystiskyldunni, að afnema hana. Þannig að mér finnst menn hafa verið svolítið fastir hér undanfarið í söguskýringum og upprifjunum. Þó svo að ég væri að hæla hv. þingmanni áðan Haraldi Benediktssyni, þá fór hún alveg aftur til ársins 1949–7. En við verðum að velta því fyrir okkur hvernig tökumst á við framtíðina. Og ætla ég að reyna að koma inn á það í minni ræðu hér og eftir, en auðvitað er margs að varast í því sem fram undan er. Og lífið er alltaf áskoranir, og þó að við þurfum stundum að leita annarra leiða heldur en að við höfum haft fyrir framan okkur. Ég hefði fegin vilja að hafa endalausa frystiskyldu og risastóra tollmúra og þannig fram eftir götunum, en veruleikinn er bara ekki þannig. Og hvernig ætlum við að styðja og styrkja íslenska landbúnað þannig að hann komi til með að blómstra í framtíðinni? Stórt er spurt og þá er nú best að reyna að svara því. Ég er ekkert með patentlausnir á því frekar en einhver annar. En í sameiningu þá trúi ég því að við getum alltaf fundið leiðir til þess að nálgast þetta markmið. Sama í hvaða flokki við stöndum og hvar menn hafa verið hér og áður og alls staðar annars staðar. Þannig að í þessu frumvarpi kemur ágætlega fram aðgerðaáætlun. Í þeim gögnum sem ég er með er hún í 15 liðum, margir hafa nú verið að tala um 12 hér fyrr í dag. Ég velti því fyrir mér þegar við komum að þessari aðgerðaáætlun, til þess að þessi aðgerðaáætlun verði virkilega gott gagn, er ekki skynsamlegast að hún sé sem þingsályktun sem fylgi þá frumvarpinu. Ég myndi leggja það til að menn skoði það, og því að við vitum alltaf það að það sem fylgir frumvörpum, hvort sem sé í greinargerðum eða einhverju öðru, það bítur ekki alveg eins mikið, en ef við værum með þetta í þingsályktun og tækjum þessa aðgerðaáætlun og gerum hana enn öflugri heldur hún er nú þegar, og að þá óttast ég ekkert í þessu þegar við innleiðum þetta frumvarp. En ég tek líka fram að við þurfum lengri aðlögunartíma, tel ég, til þess að innleiða allar þessar áætlanir sem stefnt er að. Ég tel að 1. september sé of knappur tími, en ég skal glaður éta það ofan í mig ef ég hef rangt fyrir mér. En ég tel að þetta þurfi atvinnuveganefnd að skoða eins og svo margt í þessu máli. Og einnig þá þurfum við að taka það svolítið föstum tökum og velta fyrir okkur hvernig við getum gert íslenska landbúnað eins samkeppnishæfan varðandi þann innflutning sem fram undan er. Því að það er alveg óumflýjanlegt að það verður innflutningur. Og það hefur komið hér fram fyrr í dag að afurðastöðvum hér á Íslandi hafi verið líkt við krækiber. Ég held að það sé mörgulítið rétt lýsing. Það er að segja að þetta eru krækiber miðað við þau risafyrirtæki sem við eigum í samkeppni við. Og ég hef nú verið óþreytandi í því að tala um endurskoðun á starfsumhverfi afurðastöðva, og ég veit að hæstv. ráðherra, mér finnst stundum leiðilegur þegar
ég kem inn á þetta en ég ætla að halda áfram að þreyta með því. Það er algjört lykilatriði fyrir íslenskan landbúnað, það er það að afurðastöðvar í kjötiðnaði geti sameinast, geti unnið saman til þess að mæta þessum áskorunum sem fram undan eru. Það er algjört lykilatriði. Síðan skulum við velta því fyrir okkur með innflutninginn. Það er búið að tala hér viðbótartryggingar með kampýlóbakter, viðbótartryggingar varðandi salmonellu. Það er óheimilt að dreifa ógerilsneyddri mjólk. Bætum einu atriði við í viðbót. Bönnum dreifingu á matvörum sem innihalda vistmikið magn af fjölónæmum bakteríum. Og ég reikna með því að athugunarnefnd skoði þessa liði mjög vel. Því að ef við förum þessa leið að banna dreifingu á vörum sem innihalda kampýlóbakter, salmonellu, bönnum dreifingu á ógerilsneyddri mjólk og matvörum sem innihalda vistmikið magn af fjölónæmum bakteríum, þá erum við komin með ansi öflugar varnir. En við verðum þá líka að gera kröfu á okkar eigin landbúnað í þessu samhengi. Gerum alltaf mestar kröfu til okkar sjálfs því að þá verður fyrst tekið mark á okkur. Það verður aldrei tekið mark á okkur ef við ætlum að verja okkur með einhverjum öðrum ráðum. Kröfurnar verða fyrst að koma hér heima fyrir. Það er algjört lykilatriði. En ég geri mér líka grein fyrir því að þessu fylgir, við þurfum að rannsaka, það þarf að auka eftirlit, okkur vantar upplýsingar okkar eigin landbúnað. Hvar erum við stödd á þessu róli? Við vitum nokkuð vel hvað varðar kampýlóbakter. Það er búið að skima fyrir því í töluvert mörg ár. Það er skimað fyrir salmonellu, veit ég allavega í sumum sláturhúsum. Þekki ekki alveg regluverkið í kringum það. Við vitum það, við þekkjum það öll. Við erum með bann við dreifingu á ógerilsneyddri mjólk. Og við þurfum þá einnig að skima fyrir þessum hlut, fjölónæmum bakteríum. Og staða okkar er mjög sérstök á heimsvísu þegar kemur að hreinleika landbúnaðarafurða. Ég fullyrði það að það er engin önnur þjóð sem býr við þessa auðlind að vera með, því sem næst, ómengaða afurð. Ég segi því sem næst. Ég vil að menn hafi það bakvegið. Og við erum að gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að halda því þannig. Og með því er ég ekki að segja að þetta frumvarp sem hæstv. Ráðherra Kristján Þór Júlíusson er að leggja þetta fram sé handónýtt. Það er gott skref og við erum á ágætri vegferð með það. Við erum bara að bæta aðeins við. Og það gerum við, ég hef fulla trú á því að hv. atvinnuveganefnd þingsins taki það þannig. Í þessari aðgerðaáætlun er til dæmis komið inn á merkingar á matvælum og ekki vanþörf á, og því að þær geta verið ansi villandi. Og með leyfi forseta þá ætla ég að lesa hérna innihaldslýsingu á innfluttri matvöru og svona er hún. Innihald, það er villiblómahunang og síðan kemur að upprunanum. Austur-Evrópa, Mið- og Suður-Ameríka og eða Asíu.
lífrænt vottað og ég væntanlega hefur upprunavottorðið verið alveg afskaplega flókið. Ég trúi ekki öðru. Og ég sé að menn brosa yfir þessu, en þetta er eiginlega ekkert fyndið. Hvað er verið að gera með þessu? Það er bara verið að blekkja neytendur í miður, og þetta er allt og algengt að menn eru að blekkja neytendur. Þannig að þetta er bara eitt lítið dæmi í þessu og við þekkjum það alveg, það er til hópur á samfélagsmiðlum sem heita villandi merkingar og matvælum. Það sem er búið að líma yfir hitt og þetta. Því að ég hef fulla trú á íslensku neytendum að þeir vilja kaupa hágæða vöru og þeir vilja kaupa íslensku vöru. Og það er ekki fyrir eitthvað sem er ekki verið að klína einhverjum öðrum miðum ofan á vöru sem koma erlendis frá, fullyrði ég. Það er í þessari aðgerðaáætlun til dæmis komið inn á áhættumatsnefnd sem ég held að það sé ekki búið að skipa í. Það er á að endurskoða matvælastefnu eða gera matvælastefnu og hún kemur til með að skila að sér næsta áramót. Og þetta undirstrikar það að við þurfum lengri tíma heldur en 1. september. Það er algjört lykilatriði. Ég sagði það hér fyrr í minni ræðu að ég hefði fulla trú á því að við værum með þannig landbúnað að og ef við erum með varnirnar í lagi, gerum kröfu til okkar sjálfra, þá verða okkur allir vegir færir. Og við skulum hugsa okkur að þannig að þangað getum við farið, þannig byggjum við sveitirnar, við byggjum þær ekki upp með því að við eigum tíma okkar hér í það að rífa niður eitthvað varðandi og með mismunandi málflutningi. Með þessu þá tel ég að við séum í betri málum ef við gerum þetta almennilega, bætum við þessu hlutum sem við vorum með áðan. Við verðum með miklu öflugri varnir fyrir okkar búfjárstofna til að verja lýðheilsu landsins heldur en við erum með í dag þegar að frystiskyldan er við lýði. Nú veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Mig langar að grípa hér aðeins niður í umsögn Landssambands sauðfjárbænda við þetta frumvarp. Í umsögninni segir, með leyfi forseta: Stjórn Landssamtaka sauðfjárbænda hefur farið yfir efni frumvarpsins og leggst alfarið gegn því að það verði samþykkt. Það er skoðun samtakanna að taka verði EES-samninginn til endurskoðunar í ljósi þess að ekki sé hægt að beita ákvæði 13. greinar EES-samningsins sem forsendu fyrir núverandi fyrirkomulagi er varðar innflutning á hráu ófrosnu kjöti. Samtökin telja niðurstöðu EFTA-dómsins og dóms Hæstaréttar Íslands algjöran forsendubrest á skilyrðum fyrir samþykki samningsins og hafna alfarið þeirri uppgjöf sem felst í frumvarpinu. Íslendingar eiga gífurleg verðmæti sem felast í einstakri sjúkdómastöðu búfjár á Íslandi. Sú staðreynd og ekki síður mjög lítil og markviss notkun sýklalyfja í landbúnaði í áratugi gerir landbúnaðarframleiðslu á Íslandi einstaka þegar kemur að hreinleika afurða. Þessi staða okkar er öfundsverð, segir í umsögninni. Hún er einstök og í raun furðulegt að við skulum gefast upp við að halda hér uppi eðlilegum vörnum landsins. Og nú er það svo að hv. þingmaður er nú fyrrverandi formaður Landssambands sauðfjárbænda og þá langar mig að spyrja hann hvort að hann telji að hér sé algjöra uppgjöf að ræða. Hann sagði jafnframt að hann óttaðist ekkert. Er hann ósammála þessari umsögn Landssambands sauðfjárbænda?
Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti. Þakka þingmönnum andsvarið. Ég er viss það að umsögn Landssamtaka sauðfjárbænda hefði verið önnur ef þau hefðu hlustað á mína ræðu hérna áðan. Það sé bara alveg á hreinu. Ég get líka alveg upplýst hv. þingmann að þetta var eins og skrifað út úr mínu hjarta, þessi umsögn Landssamtaka sauðfjárbænda fyrir svona 3-4 mánuðum síðan. En batnandi mönnum er best að lifa og það á ekki bara við mig, heldur það á við fleiri. Takk. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, ég þakka hv. Þingmanni þetta stutta svar. Svolítið athyglisvert og svona í ljósi fyrri stöðu hans í þessari grein, þessari mikilvægu landbúnaðargrein. Í umsögninni segir jafnframt, það er að segja umsögn Landssambands sauðfjárbænda frumvarpið. Einnig telja samtökin að það þurfi að ganga mun lengra í mótvægisaðgerðum en lagt hefur verið til. Og þá vil ég enn og aftur spyrja hv. þingmann, er hann sammála þessu? Telur hann að það þurfi að vera ítarlegri mótvægisaðgerðir? Kemur hann til með að styðja, segjum breytingartillögu þess efnis að það verði lengdir frestir og lengri frestur og ítarlegri mótvægisaðgerðir? Og verður það ekki að teljast að svar hv. þingmanns varðandi þessa góðu umsögn sé nú svolítið svona á skjön við það sem að hann hefur sagt áður í þessum efnum og það að hann starfa nú í þessari grein, þessari mikilvægu grein? Hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson, svarar andsvari síðara sinni. Virðulegi forseti. Þakka fyrir annað andsvar. Spurningin var, kemur til með að styðja frumvarpið með viðbættum mótvægisaðgerðum. Ég kom inn á það áðan hér í minni ræðu að það vantaði upp á að mínu viti varðandi þessar mótvægisaðgerðir. Ég vildi í fyrsta lagi að mótvægisaðgerðir yrðu gerðar að þingsályktun og síðan taldi upp nokkur atriði, 4 atriði sem þyrfti að bæta við. Og ég get alveg sagt þér það, verið heiðarlegur í því svari, hv. þingmaður Birgir Þórarinsson, að ef það verður komið til viðbótar þessi atriði, þá styð ég frumvarpið. Takk. Andsvörum lokið. Máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Ég vil nú byrja á að þakka landbúnaðarráðherra fyrir gott frumvarp, frábæra framsögu. Ég tek líka undir með síðasta ræðumanni frábæra ræðu hv. 1. þingmanns Norðvesturkjördæmis, gamla Halla eins og var kallaður, sem ég hélt alltaf að hafi verið kallaður gamli rauður, en það er greinilega einhver misskilningur. Ég hef fylgst með gerð þessa frumvarps nokkuð lengi. Ég leiddi hér verkefnahóp sem var svona, fylgdist með framgangi þessa máls, þessa frumvarps, og ég er afar ánægður með hvernig til tókst. Menn verða að átta sig almennt á því að hér er verið að bregðast við ólögmætu ástandi. Þetta er ólögmætt ástand. Það verður að bregðast við því strax. Það er ekkert einhverjum hentugleika eða skoða betur, það er bara ekki í boði, því miður.
og miðað við þann tíma sem við höfum haft, eða sem ráðherra hafði og ráðuneyti hafði, þá er hér frumvarp sem bregst ágætlega við þessu. Og ekki bara það, heldur er þetta frumvarp til mikilla bóta fyrir matvælaöryggi í landinu, fyrir samkeppnishæfni íslensks landbúnaðar og vernd búfjárstofna. Þannig að það er heilmikið í þessu frumvarpi og þetta er mjög gott. Nú, hér hafa nokkrir talað það að þetta sé nú svona og svona, menn kannski mest talað einhverja skona sagnfræði eða við höfum að gera betur í gamla daga eða eitthvað svoleiðis. Það er ekkert það að ræða. Og svo er alveg ljóst að þessi frystiskylda sem var hér sett á með ólögmætum hætti á sínum tíma, hún verndar ekki neitt gegn sýklaónæmi. Í þessu frumvarpi eru hér ákveðnar tryggingar gagnvart salmonellu. Frystingin hafði einhver áhrif væntanlega á kampýlóbakter. En ég segi auðvitað við fólk sem hefur miklar áhyggjur af þessu og halda allt sé að fara andskot út af þessu, að sleppa því að borða innflutt kjöt. Það er nóg í boði hér af frábærri íslenskri vöru. Og ég er algjörlega sannfærður um það, að þessi breyting mun gefa íslenskum matvælaframleiðendum mikil sóknarfæri. Því að þróunin er auðvitað sú og hefur verið lengi, gengur nú mjög hratt, er að neytendur krefjast betri og öruggari vöru. Við skulum bara byrja á því sjálf hér heima, kaupa þessa frábæru vöru, þó hún kunni að vera örlítið dýrari, því hún er miklu betri. Og ég er líka jafn sannfærður um það að það er stutt í það að erlendir neytendur átta sig á því að íslensk kjöt og íslensk matvara er með því allra best í heiminum. Þannig að við getum ekki verið föst í sama gamla farinu. Ég er ekki að segja að það sé mögulegt að bæta þetta frumvarp eitthvað eða gera það betra. Ég er að segja bara að hérna er verið að bregðast við þessu ástandi og þar að auki að bæta þessa stöðu íslenskrar framleiðslu. Og ég held að menn eigi almennt að fagna því og menn eigi að styðja þetta frumvarp og mennum finnst það ekki fullkomið öllu leyti eða telja það að það þurfi einhvern lengri tíma sem ég er ekki viss enda er það ekki í boði. Ég er sjálfur mikill stuðningsmaður innlendrar matvælaframleiðslu og ég er mjög tilbúinn að leggja á mig ýmislegt til að efla samkeppnishæfni íslenskrar framleiðslu og auka matvælaöryggi og svo framvegis. En ég vil fara að lögum og ég vil fara að þeim samningum sem við höfum gert, enda feiki miklir hagsmunir í því. Feiki miklir hagsmunir í því að við förum eftir þessu. Hvað sem okkur kann að finnast dómana sem hafa gengið, lögmætir eða ólögmætir eftir að sagt. Við getum deilt það og einhverjir geta deilt það. Þetta er niðurstaða og ég held að til lengri tíma sé hún til bóta fyrir íslenskt samfélag. Til mikilla bóta fyrir íslenska matvælaframleiðslu og íslenskt samfélag. Þannig að við erum í tiltölulega góðum málum. Ég heyri að ég hef náð aðeins að vekja einhverja Miðflokksmenn. En ég bið menn bara að hugsa út í þetta. Við getum ekki verið með neina skemmriskírni neinu eða einhverja blekkingar,
gagnvart þeim samningi sem við höfum undirritað og búið að dæma allt slíkt kemur bara í hausinn á okkur. Stóru hagsmunir eru þetta að við séum með trygga matvælaframleiðslu, samkeppnishæfa matvælaframleiðslu og eigum möguleika á að efla og auka samkeppnina hvað þetta varðar. 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar við ræðu þingmannsins háttvirts og hafa því 1 mínútu til ráðstöfunar í seinna andsvari. Fyrst veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég verð nú seint talin standa vaktina fyrir Miðflokkinn, en það er rétt að ég er að standa vaktina fyrir samkeppnishæfni íslensks landbúnaðar og samfélags, og ég vil þakka hv. þingmanni fyrir mjög skýra ræðu, hreinskiptna ræðu, þar sem hann lýsti mjög vel stöðunni nákvæmlega eins og hún er. Að ástandið eins og það er í dag, það er ekki valkvætt, þetta er ólögmætt ástand og stjórnvöldum ber einfaldlega skylda til þess að uppfylla þennan dóm. Það er ekki hægt að velja hvaða dóma EFTA-dómstólsins við förum eftir. Og auðvitað eiga þá stjórnvöld, og mér finnst hæstv. Ráðherra hafa gert það vel, hann er að gæta, og þetta er vandræðavegur. Það er ósköp auðvelt fyrir mig að koma hér í stjórnarandstöðu og segja að hann er ekki að gera rétt og hann átti að gera þetta hinsegin. Hann er að reyna að gæta annars vegar að heilnæmi í íslensku samfélagi, hann er að gæta íslenskri náttúru, íslensku landbúnaði leið og hann er að uppfylla okkar alþjóðlegu skuldbindingar sem að vel að merkja gríðarlegir hagsmunir eru hanga á íslenskir hagsmunir að við uppfyllum áfram okkar skuldbindingar gagnvart EES-samningnum og þær skuldbindingar sem að við höfum mjög opinskátt gengist undir. Ríkisstjórnin síðustu 15-20 ára. Ég verð að segja að ég er búin að hlusta á allar ræðurnar hér í húsinu í dag frá skrifstofunni niðri hjá okkur í þingflokki Viðreisnar. Þær eru auðvitað prýðisgóðar, efnislegar ég ekki sammála mörgum, ekki öllum þeirra. En það hefur komið í ljós að það eru efasemdir á meðal stjórnarþingmanna, greinilegar efasemdir það að þetta mál fari með þessum hætti í gegnum þingið, eðlilega að taka alltaf mál einhverjum breytingum. En ég vil spyrja háttvirtan þingmann, mun hann taka undir þeim tóni sem ég greindi hér áðan í ræðum nokkurra þingmanna ríkisstjórnarinnar, að hugsanlega að fresta þessari gildistöku til þess að uppfylla aðgerðaáætlunina og nýta aðgerðaáætlunina til þess að reisa háar girðingar, meðal annars til þess að verði erfiðara fyrir innflutningsaðila að flytja hér inn ferskt kjöt. Ég vil spyrja háttvirtan þingmann að þessum tveimur spurningum. Hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson, svarar andsvari. Hæstv. forseti. Svarið er nei, ég mun ekki taka undir að fresta gildistöku nema náist einhvers konar samkomulag við það út í Evrópu að það væri í lagi. Ég hef enga trú að það náist. En ég mun ekki taka undir það að fresta þessari gildistöku. Man nú ekki seinna, man nú það fullorðinn. Já, mér finnst þessi dómur mjög skýr. Reisa einhverjar girðingar til þess að komast hjá þessu, þá erum við bara komin í önnur málaferli. Ég hef engan áhuga á. Ég hef bara áhuga á því að við förum eftir þeim samningum sem við höfum gert, förum eftir þeim reglum sem við höfum undirgengist og gera það besta til þess að tryggja hér heilnæmar vörur á Íslandi, hvort sem þið framleiðið það sjálfir eða aðrir flytja þær inn, reyna að tryggja, hafa eins miklar tryggingar og við getum, sem gildir þá auðvitað allar vörur, hvort sem eru innlendar eða innfluttar, gildi alla. Það er bara mikilvægt að það sé heilbrigður markaður, heilbrigð samkeppni, en reglur sem tryggja heilnæmi. Í grófum dráttum er þetta bara svona.
Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, veitir andsvar öðru sinni höfuð til þess 1 mínútu. Já, herra forseti, ég vil aftur ítreka þakkir mínar fyrir þessa hreinskiptni og líka raunverulega trú á því að við getum sett okkur þessar reglur sem að undirstrika heilnæmið, styðja áfram við íslenska landbúnaðar, því að ég og hv. þingmaður við deilum því að í samkeppni þá erum við, held ég, alveg örugglega bæði sannfærð um það að íslenskur landbúnaður mun verða yfirsterkari þeirri innfluttu vöru sem ræðir. En það er auðvitað neytenda að velja. Við verðum að treysta þeim. En leið er þessi frelsi og þessi opnu hvati fyrir okkur til þess að gera betur leið og við reynum að setja fram skýrar reglur sem að uppfylla meðal annars skýrt eftirlitshlutverk þannig að neytendur viti hvaðan varan kemur. Og þar stöndum við Íslendingar og landbúnaðarframleiðslan mun framar. Ég segi þetta varðandi og spurði hv. þingmann að þessum spurningum því að það er ákveðin bitur reynsla í gegnum atvinnuveganefnd að þegar þeir þingmenn stjórnarinnar sitja þar fá tækifæri til þess að liðka fyrir, þá er farið í þveröfuga átt. Og ég vil benda meðal annars á ostamálið, sérostamálið, þar sem að tækifæri var til þess að opna en það var lokað og neglt fyrir í leiðinni. Hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson, svarar andsvari síðara sinni. Hæstv. forseti, ég hef í raun og veru alveg tröllatrú á íslenska framleiðendur. Ég held að Íslendingar hafa sýnt það að þeir kunna vel að takast á við samkeppni. Ég held að menn hafi gert það í grænmetisbransanum, eins og sagt er. Og þegar við stöndum frammi fyrir því að við þurfum að standa okkur, og þá erum við ótrúlega öflug. En við auðvitað hér verðum að tryggja það að hér sé þá heilbrigt umhverfi til þess. Og eins og ég sagði í ræðunni, ég er mikill aðdáandi íslenskra bænda og framleiðenda og hef tröllatrú á þeim og ég er ekki í nokkrum vafa að þetta gefur þeim heilmikil sóknarfæri. En ef mál þróast á einhvern annan veg, þá er ég tilbúinn að skoða ýmsar aðgerðir til að tryggja hér matvælaframleiðslu, tryggja það að hér sé örugg matvælaframleiðsla. Það er þá bara seinni tíma skoðun. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson, veitir andsvar. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Hann kom inn á það í sinni ræðu að hér hafi lög verið brotin og við skulum bregðast við því með viðeigandi hætti og þess vegna sé þetta frumvarp komið fram. En þetta mál snýst líka á okkar einstaka landbúnaði og þeirri sérstöðu sem við búum við. Og ég er þeirrar skoðunar að við höfum ávallt í svo stóru máli sem þessu að beita okkur á hinum pólitíska vettvangi, það er að segja ræða við framkvæmdastjóra Evrópusambandsins okkar sérstöðu og sýna þeim fram á þá hættu sem því fylgir að þurfa að innleiða þessa skyldu sem felst í því að þetta frumvarp komi hér fram. Það má sem dæmi nefna það að í landhelgisdeilunni við Breta lögðum við fram veigamikil gögn sem studdu okkar málstað, gögn eins og skýrslu Hafrannsóknastofnunar á þeim tíma ofveiði og rökin voru okkar megin og við náðum að lokum sigri gegn heimsveldi eins og við þekkjum. Og það sama á við í þessu máli að mínu dæmi, sérstaða okkar er ótvíræð. Íslenskir búfjárstofnar hafa verið einangraðir aldir og aldrei komist í snertingu við smitefni margra búfjárstofna sem eru landlægir í Evrópu og víðar, þannig að rökin eru okkar megin. Og þá vil ég spyrja hv. þingmann, er ekki eðlilegt að við beitum öllum okkar rökum áður en að við gefumst upp eins og sagt er? Og þá vil ég nefna sérstaklega, eins og kemur fram í 114. grein Lissabonsáttmálans, það sem er heimild til þess að fyrir ríki innan sambandsins til þess að vera með sérreglur ef svo ber undir að það sé sem sagt vegna einhvers vanda sem ríkin glíma við eða sérstöðu,
Þetta gildir innan Evrópusambandsins, þetta gildir ekki innan Evrópska efnahagssvæðisins, það er innan EES-samningsins. Og þá spyr ég hv. þingmann, telur hann ekki að þetta séu rök sem við að beita í þessari umræðu og benda á að ættu að eiga við einnig EES-ríkin? Forseti beinir því til hv. þingmann að virða tímamörk, en nú svarar andsvari hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Hv. þingmaður, við erum búnir að beita þessum rökum. Þessum rökum var öllum beitt í dómsmálum. Gleymist kannski stundum svolítið umræðan. Við erum alltaf að reyna að gæta okkar hagsmunum. Það er gert í þessum máli líka. Það er rætt við fulltrúa Evrópusambandsins og framvegis. Það er allt farið ítarlega ræður og öll þessi rök komu fram í dómsmálinu. Þetta var niðurstaðan. Þess vegna erum við að bregðast við ólögmætu ástandi. Hvað sem okkur kann að finnast, hvernig sem við vildum túlka 12. og 13. greinina, þá er þetta niðurstaðan. Ég er bara að segja, hv. þingmaður, ég tel þessa niðurstöðu og þetta frumvarp jafnvel til bóta, ég held að sé til bóta til lengri tíma fyrir íslenska matvælaframleiðslu. Ég trúi því. En það er ekki þar með sagt að það kunni ekki að vera einhvers staðar erfiðleikar á leiðinni. En ég mun þá vilja bara skoða þau úrræði sem hægt væri að nýta eða beita á hverjum tíma til að tryggja hér örugga matvælaframleiðslu, sem sagt áður, á heilnæmri vöru hér eftir sem hingað til. Birgir Þórarinsson, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni og hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Í mínum huga og það sem ég hef skoðað, þá get ég ekki séð það að við hefum beitt okkur nægilega vel á vettvangi Evrópusambandsins, þar að segja pólitískt séð. Og nú er ég að tala pólitískt séð. Ég veit ekki til þess að þetta hafi verið rætt við framkvæmdastjóra Evrópusambandsins, Jean-Claude Juncker, sem er æðsti yfirmaður Evrópusambandsins. Þetta er stórt mál. Og svo ég tek aftur samlíkinguna við landhelgisdeiluna, að þá fóru þar fram viðræður milli forsætisráðherra og forsætisráðherra Breta á sem sagt æðstu stigum stjórnsýslunnar. Ég get ekki séð að það hafi verið gert og ég tel eðlilegt að sú leið eigi að vera reynd til fulls. Og ég vil bara spyrja hv. þingmann, er hann ekki sammála mér í því? Burtséð frá því hvort að hér sé mótvægisaðgerðir að ræða, þær séu fullnægjandi og svo framvegis. Og það er til dæmis ekki hægt að fá fundargerðir sem að utanríkisráðherra átti í þessum efnum. Þannig að það liggur fyrir að það er ekki nægilegar upplýsingar hversu vel við höfum beitt okkur á hinu pólitíska sviði. En minnir forseti á tímamörk, en nú svarar andsvari síðara sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Ég held að við höfum beitt okkur eins og hægt var að gera. Auðvitað getum við rökrætt það og deilt það hvort að það sé nægilega vel gert. En ég er bara hins vegar ekki alveg sammála því að þetta sé svona ægilega stórt mál. Við fluttum kjöt áður. Það var bara fryst. Hefur engin áhrif á sýklaónæmið. Bjargar ekki einu sinni almennilega kampýlóbakter, sem við getum bara eiginlega ráðið við sjálf. Við elda matinn. Ég er eins og ráðherra, ég vil borða matinn eldan. En ég hef ekki svona mikla áhyggjur af þessu. Og ég held að þetta sé ekki eins mikið risamál. Þetta virkar á mig hjá hv. þingmanni, þetta sé svona frekar einhver létt þjóðhyggja, ekki eiga neitt á móti henni, alls ekki. En svona að menn séu svona fastir einhvern veginn í gömlu fari. Nú þurfum við bara aðeins að horfa fram í tímann og vera djörf, en samt tryggja örugga framleiðslu. Síðustu veitir andsvar hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir.
Virðulegi forseti. Ég þakka hv. þingmanni Brynjari Níelssyni ræðuna. Hér erum við að fjalla frumvarp og tilheyrandi mótvægisaðgerðir sem ég lít þannig á að þingið þurfi í sínum meðferðum að kanna hvort það nái að tryggja það að hér muni áhætta eða áskoranir fyrir lýðheilsu Íslendinga ekki aukast við þær breytingar sem fylgja frumvarpinu og eins áhætta fyrir búfjárstofna í landinu. Ég tel þetta hvort tveggja mjög mikilvægt og í sjálfu sér stór mál, en mál sem hægt að mæta með þegar rétt staðið að aðgerðum. Og það ein mótvægisaðgerð sem mig langar sérstaklega að spyrja hv. þingmann út í. Það áhættumat. Ég tel eitt af því sem að rauninni hefði átt að vera búið að fara í, en sé lykilatriði til framtíðar, að það verði farið í alþjóðlega viðurkennt áhættumat sem að þær alþjóðastofnanir sem að vinna með matvælaeftirlit og matvælaöryggi á heimsvísu hafa sett fram hvernig á að vinna, að það sé lykill að öllum okkar forvörnum til framtíðar. Og ef við hefðum slíkt, spurningin til þingmannsins ef við hefðum niðurstöður úr slíku áhættumati, hvort öll umræða við Evrópusambandið og innan Evrópska efnahagssvæðinu stæði ekki á traustari grunni. Þá hefðum við upplýsingar raunverulega stöðu, raunverulega það sem við stundum raunverulega fæti framar, og eins hvað gætum við fengið út ýmiss konar greiningu á því hvar áhættan liggur. Brynjar Níelsson, hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, svarar andsvari. Hæstv. forseti. Það liggur nú fyrir niðurstaða yfirdýralæknis og sóttvarnalæknis hvað varðar vernd búfjárstofna og hún eftirfarandi. Afnám fiskiskyldunar hefur lítil sem engin áhrif á veiru- og bakteríusjúkdóma í dýrum en getur haft áhrif á sníkjudýrasmit. Löglega framleitt kjöt innan EES og viðbrögð EES landa við alvarlegu dýrasjúkdómum, meðal annars með skynditilkynningakerfi milli landa, ætti að fyrirbyggja að afurðir sem geta innihaldið smitefni dýrasjúkdóma berist hingað til lands. Því má telja að afnám fiskiskyldunar muni hafa lítil áhrif á dýrasjúkdóma hér á landi og mótvægisaðgerðir muni minnka áhættuna. En það búið að fara eitthvert mat fram að þessu. Og þannig að það auðvitað talsverð áhætta að vera á lífi, almennt. En hér auðvitað búið að vera að tryggja það eins og hægt held ég í þessu. Einhver seinkun eða einhver skoðun á þessu mun örugglega ekki breyta neinu, því miður. En ég samt auðvitað þannig maður að ég vil auðvitað tryggja öryggi eins og hægt Það búið að fara nokkuð vel yfir þetta, hvernig við getum líka sjálf tryggt okkur og í öllum þeim samgöngur milli landa og allt sem að gerast. Það auðvitað getur eitthvað gerst, en ég held að við séum undir það búin og getum brugðist við því. Þannig að ég hef ekki áhyggjur af því að afnám frystingarskyldunnar muni einhverju breyta í þessu. Það bara það sem ég að segja. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir hefur þess 1 mínútu. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég held samt að hann hafi að nokkru leyti misskilið spurninguna. Alþjóðlega viðurkennt áhættumat með sérstakri aðferðafræði hefur mér vitanlega ekki farið fram hér á landi. Og ég held að það sé kannski bara eitthvað sem við þurfum að tryggja að gerist til framtíðar. Því að það getur undirbyggt til dæmis lagasetningu hér á Alþingi á ýmsum sviðum, ekki bara hvað varðar flutning á matvælum milli landa, heldur líka í forgangsröðun í ýmsu okkar frárennslismálum eða sorphirðu og ýmsu öðru. Þannig að og þar með gætum við stæðum við á traustari grunni í heildaráhættumati.
bæði varðandi er áhættan, hvaða áhætta raunverulega fylgir ferðaþjónustunni, hvaða forvarnir ættum við að leggja í þar og svo framvegis. Þannig að ég að tala að við vöndum okkur betur á þessu sviði til framtíðar. Hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson, svarar andsvari síðara sinni. Hæstv. forseti. Nei, sjálfsagt mjög gott að fara í allsherjar áhættumat í þessum efnum. Ég ætla ekki að setja mig á móti því, en hér þetta bara eins og ég hef sagt áður, við erum að bara bregðast með eins skjótum hætti og með eins miklu tjóni fyrir skattgreiðendur við ólögmætu ástandi. Það engin tími til að fara í eitthvert alþjóðlegt áhættumat eða eitthvert áhættumat með þetta allt saman. En við höfum þó þessa niðurstöðu frá smittsjúkdómalækni og yfirdýralækni, eða sóttvarnalækni segi ég, og þannig að mér finnst svona undirbúningurinn fyrir þetta eins góður held ég og hægt að hafa hann og einhver frestun eða einhver seinkun á þessu bara til tjóns og getur orðið mikið tjón sem ég vil ekki leggja á skattgreiðendur. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Við ræðum hérna frumvarp til laga breytingu á lögum um dýrasjúkdóma og varnir gegn þeim, lög matvæli og lög eftirlit með fóðri, áburði og sáðvöru og innflutningur búfjárafurða. Ég ætla að vera svolítið á greinargerðasviðinu í þessari ræðu og umsögnum, en í greinargerð með frumvarpinu lagt til að afnám núverandi leyfisveitingakerfis við innflutning á tilteknum landbúnaðarafurðum. Markmið breytinganna að íslensk stjórnvöld standi við þær alþjóðlegu skuldbindingar sem Ísland hefur undirgengist, enda mikilvægt að íslensk stjórnvöld að virða skuldbindingar sínar samkvæmt EES-samningnum, dómi EFTA-dómstólsins túlkun hans og dómi Hæstaréttar Íslands. Aðgerðaáætlun til mótvægis í tengslum við frumvarpið og framlenging áðurnefnds frumvarps viðbragð stjórnvalda við niðurstöðu Hæstaréttar Íslands frá 11. október 2018 og EFTA-dómstólsins frá 14. nóvember 2017. Niðurstaða dómanna var að núverandi leyfisveitingakerfi við innflutning á kjöti og eggjum og krafa frystingu kjöts brjóti í bága við skuldbindingar Íslands samkvæmt EES-samningnum. Umrætt leyfisveitingakerfi felur í sér að óheimilt að flytja inn kjöt og egg hingað til lands nema með tilskyldri heimild Matvælastofnunar. Með beiðni slíkt innflutningsleyfi. Fyrir hverja vörusendingu þarf að fylgja vottorð að vörurnar hafi verið geymdar í að minnsta kosti 18 gráðu frosti á Celsius í 1 mánuð fyrir tollafgreiðslu. Í aðgerðaáætluninni eru 12 sem í 12 liðum. Munum við í atvinnuveganefnd, en sá sem hér stendur í atvinnuveganefnd, fara vel yfir og velta þar við hverjum steini. Í umsögn með frumvarpinu frá Bændasamtökum Íslands kemur meðal annars fram að í sambandi við 13. grein EES-samningsins að fræðimenn hafi bent á að það sé rökrétt að halda því fram að samningsaðilar hafi mátt treysta að 13. grein samningsins myndi gilda í orðum sínum samkvæmt, þrátt fyrir að samningur aukið viðskiptafrelsi á kostnað sjónarmiða heilbrigði manna og dýra. Bændasamtökin hafa ítrekað bent á að vísindaleg rök stjórnvalda í málflutningi sínum fyrir dómstólum áhættu vegna aukins innflutnings á framangreindum afurðum hafa ekki verið dregin í efa. Afstaða íslensks landbúnaðar
keppa við erlenda framleiðslu getur ekki talist jöfn og greinin býr yfir ýmiss konar sérstöðu sem auðvelt að glata. Sérfræðingar hafa bent á að afnám takmarkana á innflutningi, svo sem frystiskyldu, muni þýða verulega aukna áhættu á ýmsum sviðum fyrir heilsu manna og dýra. Matarsýkingum fjölgi og meiri hætta verði á að hingað berist bakteríur sem eru ónæmar fyrir sýklalyfjum. Engin önnur Evrópuþjóð skimar jafn vel fyrir kampýlóbakter, enda er árangur Íslands í þeirri baráttu talinn öfundsverður. En sýkingar af völdum bakteríanna eru algengustu matarsýkingar í Evrópu. Sýkingar af völdum baktería sem ónæmar eru fyrir sýklalyfjum eru taldar eitt alvarlegasta heilbrigðisvandamál í heiminum í dag. Sterk tengsl á milli þessa og sýklalyfjanotkunar í landbúnaði, en samkvæmt gögnum frá Lyfjastofnun Evrópu frá árinu 2015 er sýklalyfjanotkun í landbúnaði í Evrópu allt að 88 sinnum meiri en hér á landi, þar sem hún er mest í Evrópu. Þá er óumdeilt að innleiddir búfjárstjórnar hafa búið við langa einangrun og aldrei komist í snertingu við smitefni margra búfjársjúkdóma sem eru landlægir í Evrópu og víðar. Berist hingað smit er líklegt að það geti valdið miklu tjóni með ófyrirséðum afleiðingum. Þá hefur íslenskur landbúnaður ekki aðgang að neinum tryggingasjóði vegna tjóns af völdum búfjársjúkdóma, eins og er fyrir hendi innan ESB, að frádömdum bótagreiðslum vegna niðurskurðar í sauðfé að segja. Að þessu sögðu þá eftir þessa fyrstu umræðu þá gengur frumvarpið til atvinnuveganefndar þar sem sá hér stendur er nefndarmaður í, og munum við fara vel ofan í saumana á þessu máli. Þetta er þó að einhver hafi, hv. þingmaður Brynjar Níelsson talaði um að þetta væri ekkert stórmál, þá lít ég á þetta sem stórmál. Ég segi þetta er heilbrigðismál. Við verðum að vinna úr þessu sem best íslensku landbúnaði til heilla. Og þetta er líka forvarnamál þar sem við verðum að sporna við þeim sjúkdómum sem þessu kunna fylgja. Í mínum huga er þetta það stórt mál að það er ekki hægt að tala um það í einhverjum svona tóna að þetta sé smámál. En við stöndum frammi fyrir því að bregðast við þessum dóm sem viðbrögðin felast í þessu frumvarpi meðal annars. Þetta er viðamikið frumvarp, þetta eru nær 40 blaðsíður og það er farið vel ofan í saumana á hinum ýmsu atriðum með alls konar greinargerðum og öðru slíku og það munum við gera í atvinnuveganefnd, þannig að ég hafi þetta bara gott að sinni og ræði betur þetta síðar. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstvirtur forseti. Hér er að ræða gríðarstórt hagsmunamál allra og þess vegna ber okkur að vanda til verka. Lægsta nýgengi kampýlóbakter í Evrópu er á Íslandi, lægsta nýgengi salmonellu er á Íslandi og lægsta nýgengi E. coli er á Íslandi. Bakterían hefur ekki fundist í íslensku búfé. Ástæðan er væntanlega sú að hér á landi hafa verið settar upp varnir sem nú á að setja til hliðar. Í þessu sambandi er mikilvægt að hafa í huga að matvælaöryggi og lýðheilsa eiga alltaf að vega þyngra en viðskiptahagsmunir. Í greinargerð með frumvarpinu sem nú er til umræðu hér
er tekið til að fjármagni hafi verið veitt til Matvælastofnunar til að auka skoðun og greiningu, en ekki er að finna í fjármálaáætlun fjármagn til þess að hún geti sinnt því eftirlitshlutverki sem henni ber. Það hlýtur að vera lykilatriði að Matvælastofnun fái nægilegt fjármagn til þess að standa undir því hlutverki, því þannig er öryggi bæði landsmanna og dýra tryggt. Eyfirskir kúabændur lýsa áhyggjum sínum og þær má lesa í samráðsgátt stjórnvalda þar sem þeir segja, með leyfi forseta, að fersku kjöti geti fylgt dýrasjúkdómar sem ógna viðkvæmum dýrastofnum, sjúkdómar sem eru tiltölulega skeinulitlir erlendis, geta hoggið stór skörð í okkar einangraða bústofn. Þetta er því stór mál. Stjórn eyfirskra kúabænda segir stjórnvöld taka mikla áhættu. Þeir nefna enn fremur að ekkert sé fjallað hvernig á að koma til móts við innlenda framleiðendur eða starfsumhverfi þeirra og þeir vara við þeirri tilslökun sem frumvarpið boðar og það geti falið í sér óafturkræfar afleiðingar fyrir okkar viðkvæmu dýrastofna. En á sama tíma í Evrópu er verið að setja upp varnir. Þetta er mjög mikið umhugsunarefni. Það er umhugsunarefni að ríkisstjórnin sé ekki tilbúin til þess að standa með íslenskum bændum og þar með íslenskri framleiðslu, þar sem gæðin eru mikil og óumdeild. Vissulega er ekki hægt að ganga gegn þeim dómum sem hafa fallið, en ef vilji er fyrir hendi er vel hægt að finna leiðir til þess að verja það sem við eigum, heilnæma matvælaframleiðslu. Því er stundum haldið fram að hlusta eigi á sérfræðinga og þá sem þekkja hvað best til, og í þessu tilfelli eru það íslenskir bændur. Umsagnir þeirra við frumvarpið má ekki hunsa og það er ekki hægt að halda því fram að ekki verði hægt að bregðast við. Okkur ber að bregðast við og hlusta á varnaðarorð þeirra sem best þekkja og það eru bændur. Staða okkar er einstök og því ber okkur að halda uppi öllum vörnum sem við búum yfir og sú aðstaða sem landbúnaður hér á landi býr við er ekki jöfn ef miðað er við erlenda framleiðslu og málið nær í gegn. Sérstaða okkar hér á landi er einstök. Því er haldið fram meðal annars í umsögn Bændasamtaka Íslands að matarsýkingum gæti fjölgað og að meiri hætta verði jafnvel á að hingað til lands berist bakteríur sem eru ónæmar fyrir sýklalyfjum. Og eins og ég sagði áðan, þá er hætta á að innlendi búfjárstofnar smitist af sjúkdómum sem er að finna í öðrum Evrópulöndum. Svo er spurning hvort ekki eigi að endurskoða tollasamning við Evrópusambandið. Landssamband sauðfjárbænda leggst gegn frumvarpinu. Það kemur fram í umsögn þeirra og þeir leggja til að EES-samningurinn verður endurskoðaður og þeir segja að stjórnvöld hafi gefist upp. Þeir benda enn fremur á eftirfarandi með leyfi forseta: það er skoðun samtakanna að taka verði EES-samninginn til endurskoðunar í ljósi þess að ekki er hægt að beita ákvæði 13. greinar EES-samningsins sem forsendur fyrir núverandi samkomulagi er varðar innflutning á hráu ófrosnu kjöti. Þegar EES-samningurinn var innleiddur árið 2009 var það eitt af þeim skilyrði sem sett voru að áfram yrði bann við innflutningi á hráu ófrosnu kjöti, hráum eggjum, ógerilsneyddum mjólkurvörum og hráum ósútuðum skinnum. Samtökin telja niðurstöðu EFTA-dómsins og dóms Hæstaréttar Íslands algjöran forsendubrest á skilyrðum fyrir samþykkt samningsins og hafna alfarið þeirri uppgjöf sem felst í frumvarpinu. Þetta finnst mér mjög áhugaverður punktur og það verður fróðlegt að fylgjast með hvernig atvinnuveganefnd mun taka á þessu grundvallaratriði. Okkur ber að tryggja öryggi matvælaframleiðslu í landinu. Það merkir einnig að við tryggjum byggð allt land. Það snertir atvinnuöryggi og ekki aðeins bænda eða afurðastöðva eins og hér hafa verið nefndar, heldur eru ýmsar hliðargreinar sem beinlínis í hættu ef einhver hluti keðjunnar rofnar. Það verður að vera þannig að við sjáum í gegnum fyrirætlun þeirra sem sjá sér hag í því
að flytja inn ódýrar afurðir sem oft ekki standast þær gæðakröfur sem við setjum. Matvælaframleiðsla íslensks landbúnaðar er mikilvæg framtíðaratvinnugrein sem ber að verja og tryggja vænlegt rekstrarumhverfi. Fjölbreyttur og öflugur landbúnaður er nauðsynlegur fæðuöryggi þjóðarinnar og er hornsteinn byggðar í landinu. Ég tek því undir að endurskoða þurfi tollasamninga við Evrópusambandið með það að markmiði að tryggja stöðu innlendrar framleiðslu sem oft keppir við niðurgreidda, eins og ég sagði fyrr, niðurgreidda vöru sem er framleidd við óviðunandi skilyrði. Eftir umfjöllun hér fer málið til atvinnuveganefndar og það er ljóst að hennar bíður mikið og stórt verk. Það verður hreinlega að vinna málið þannig áfram að hér verði áfram heilnæm matvælaframleiðsla og það án allrar áhættu. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, við ræðum hér frumvarp um breytingu á lögum um dýrasjúkdóma og varning gegn þeim og fleiri lögum. Aðdragandinn að lagasetningunni eru dómar Héraðsdóms, Hæstaréttar og EFTA-dómstólsins sem fela í stuttu máli í sér að íslenska ríkið hafi brotið gegn skyldum sínum samkvæmt EES-samningnum með því að halda uppi leyfiskerfi á innflutningi á hráu kjöti, eggjum og ógerilsneyddum mjólkurvörum. Því sé íslenskum stjórnvöldum nauðsynlegt að opna fyrir innflutningi á hráu kjöti, eggjum og ógerilsneyddri mjólk og hér er einmitt lagasetning sem gengur í þá átt. Herra forseti, við Íslendingar stöndum í þeim góðu og öfundsverðu sporum að landbúnaðarafurðir sem framleiddar eru hér innanlands eru heilnæmar og ósýktar að mestu af lyfjaþolnum bakteríum. Svo er ekki landbúnaðarvörur á stórum svæðum í Evrópu. Svo ótrúlegt sem það er, þá tökum við nú upp á því að setja allt þetta í uppnám. Mál þetta snertir fjölmörg svið, herra forseti, og eitt þeirra er fæðuöryggi þjóðarinnar. Við verðum að vera sjálfum okkur næg að mestu um fæðu. Og af hverju? Það er almannavarnarmál. Ýmis vá getur borið að dyrum, náttúruvá, vá frá viðskiptalegu sjónarmiði eins og var uppi hér við hrunið, að ógleymdum mannanna verkum þegar mannkynið sýnir á sér sínar verstu hliðar í ófriði. Fæðuöryggi snertir almannahag og er þannig í raun almannavarnarmálefni. Þannig er mikilvægt að hlúa að og tryggja innlenda matvælaframleiðslu þannig að við séum í stakk búin að fæða íbúa landsins ef vá ber að dyrum. Þetta snertir einnig varðveislu þekkingarinnar á að framleiða afurðirnar, verkvitið sem því fylgir sem getur á skömmum tíma glatast. Herra forseti, mál þetta snertir ekki bara fæðuöryggi þjóðarinnar og innlenda framleiðslu eins og ég hef nefnt, heldur snertir það líka verndun innlendra búfjárstofna. Og þarf ekki einungis við að halda í okkar sérstaka kúastofn, íslenska hestinn, íslenska sauðféð eða forystufjárstofninn, heldur einnig á í þar við sérstöðu íslenskra búfjárstofna almennt, sem hafa verið hér að mestu einangraðir í yfir 1100 ár og eru þess vegna veikir fyrir alls kyns smitsjúkdómum, sem annars staðar, til að mynda í Evrópu, eru oft á tíðum landlægir og hafa með tíð og tíma ekki orðið eins gæðir búfjárkynum Evrópu. Ef íslensku búfjárstofnarnir sýktust af þessum sjúkdómum, þá getur það valdið gífurlegu tjóni og gæti í versta falli útrýmt einstökum stofnum hér á landi og með þeim hætti verið óafturkræft tjón á arfleið okkar sem þjóðar.
Herra forseti, þá er ónefnd sú hætta að hingað berist í auknum mæli sýklalyfjaónæmar bakteríur í meira mæli en við höfum áður kynnst með ófyrirsjáanlegum afleiðingum. Vísindamenn hafa talið þá ógn sem mannkyninu stafi af aukinni útbreiðslu sýklalyfjaónæmra baktería og auknu þoli þeirra gegn hvers kyns sýklalyfjum mestu heilsufarslegu ógn sem mannkynið stendur frammi fyrir í náinni framtíð. Þess konar bakteríur eru landlægar að verða í Evrópu sem er bein afleiðing af óhóflegri notkun sýklalyfja sem dælt í búfénað í Evrópu til þess að skepnurnar fái nú ekki neins konar kveisu og vaxi eins hratt og nokkur kostur er og geti þannig komið fyrr til slátrunar og fengi síðan ríkis niðurgreitt flugfar til allra afkima Evrópusambandsins. Og hér er lagt til að Ísland verði þar eitt þeirra markaðssvæða sem þessar afurðir nái til. Hér hef ég ekki nefnt, herra forseti, ýmsa aðra sjúkdóma sem valda matasýkingum í fólki og eru landlægir í Evrópu, svo sem kampýlóbakter, en með innflutningnum er verið að bjóða hættunni heim með aukningu á slíkum eitrunum. Og hver er ástæða þess að flestir þessi sjúkdómar eru óþekktir eða miklu sjaldgæfari hér á landi en á meginlandi Evrópu? Ástæðan er, herra forseti, hreinleiki íslenskra búfjárafurða og hreint ómengað vatn. Herra forseti, þá vil ég einnig nefna hér í minni ræðu að það ætti að vera sjálfsögð krafa neytenda að þeir fái á vörunni upplýsingar uppruna þeirra vara sem boðnar eru til sölu eða neyslu. Það eflir vitund neytenda fyrir vörunni og leggur einnig kröfur á framleiðendur að standa sig. En það gerir einnig að verkum að neytendur geta valið á milli framleiðenda, jafnt innlendra sem erlendra. Það er nefnilega þannig að það er mikill munur á uppeldi búfjár og alidýra eftir löndum og neytendur eiga kröfu til þess að vita uppruna varanna og einnig á því hvers slags aðbúnaður dýrin eru alin upp við. Og það er ólíku saman að jafna, herra forseti, íslensku sauðkindinni sem hleypur frjáls fjöll og fyrndindi eða dýr í smáum stíum Evrópu. Herra forseti, þá á ég ónefnd umhverfismálin. Í þessar vörur á að flytja hingað inn yfir hafið með tilheyrandi útblæstri gróðurhúsalofttegunda eins og það skipti engu máli í öllu samhenginu. Nú, þegar allir keppast við að reyna að líta nú vel út gagnvart þeim málefnum. Herra forseti, og sjálfskipaðir talsmenn neytenda klappa upp heilsala herinn þegar dómar ganga Evrópusambandinu í hag í málum eins og þessu. Fögnuður þeirra gæti orðið skammvinur ef íslensku framleiðslu verði fórnað og við smá saman háðir innflutningi á vöru sem unnt er að framleiða hér innanlands í okkar ómengaða landi. Herra forseti, ég hef farið hérna yfir nokkur atriði. Ég hef farið yfir hættuna á hingað berist sýklalyfjaónæmar bakteríur. Ég hef farið yfir alls kyns eitranir sem geta fylgt þessum afurðum. Ég hef farið yfir fæðuöryggi þjóðarinnar sem er nátengt almannavörnum og almannavarnakerfi Íslands. Ég hef farið yfir þekkingu sem glatist ekki úr landinu, þekkingu á landbúnaði og umhirðu búfjárstofna. Ég hef líka farið yfir sérkenni og eiginleika íslensku búfjárstofnana sem ekki mega glatast, en stór hætta er á því, herra forseti, ef að hingað berast skæðir sjúkdómar í búfé að íslensk búfjárkyn hreinlega útrýmist. Ég hef einnig farið yfir samkeppnisstöðu íslenskrar og innlendrar framleiðslu sem er auðvitað afskaplega
bágborin miðað við þá styrki og þann atbúnað sem framleiðsla í Evrópu býr við og eru auðvitað alls ekki samkeppnisfær og bent á þann mun sem þarna er á að flytja hingað vörur, hugsanlega niðurgreiddar, framleiddar með aðstoð mikils magns af sýklalyfjum og fluttar hingað með mengandi útbreiðslu út gróðurhúsalofttegundar. Þannig að ég tel að við eigum að fara varlega í þessu máli og vernda fullveldi þjóðarinnar sem er í þessum mörgu atriðum fólgin sem ég hef hér nefnt. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti. Við ræðum hér frumvarp til laga breytingu á lögum dýrasjúkdóma og varnir gegn þeim, lögum matvæli og lögum eftirlit með fóðri, áburð og sáðvöru, innflutning búfjárafurða. Í daglegu tali kallast þetta nú almennt frumvarp frystiskyldu eða afnám frystiskyldu á hráu kjöti og hefur verið svona rætt út frá ýmsum sjónarmiðum hér í salnum í dag síðan þingfundur hófst. Með leyfi forseta, Margrét Guðnadóttir, fyrrverandi prófessor í sýklasfræði við Háskóla Íslands, lét hafa eftir sér í viðtali við Morgunblaðið fyrir réttum 2 árum síðan að það væri ræfildómur að reyna ekki að halda landinu hreinu. Það er auðvitað þannig í máli eins og þessu. Þá geta verið miklar tilfinningar uppi og menn telja að þarna sé staðan með þeim hætti að verði mistök þá verði ekki svo auðveldlega aftur snúið með þau eða undið ofan að þeim. Ég held að við sem hér erum og horfum til þessara reglusetningar sem nú er unnið að, verðum að nálgast málið með þeim hætti að allra leiða verði leitað til að tryggja sem öruggast umhverfi fyrir innlenda matvælaframleiðslu hér eftir sem hingað til og þá er auðvitað fremst í röðinni að gefa ekki neitt eftir af þeim réttindum sem við höfum í dag. Menn deilir á það hvort að leitað hafi verið allra þeirra leiða sem færar eru til að viðhalda undanþágum eða réttindum okkar til að hafa eftirlit eða takmarka flæði á hráu ófrosnu kjöti til að mynda og gerilsneyddri mjólk og hráum eggjum til landsins. Það er allavega ef við horfum í átt til þess sem almenningi hugnast best, þá sýna kannanir að almenningur treystir þeirri vinnu sem unnin hefur verið hingað til í þessu máli ekkert sérstaklega vel. Það er meirihluti landsmanna er andvígur því að regluverkið eins og það verði þetta frumvarp samþykkt óbreytt að gangi eftir. Og það er þannig að almenningur hefur þessa góðu tilfinningu gagnvart innlendri framleiðslu matvæla, innlendum landbúnaðarafurðum og vill setja á herðar okkur sem hér erum þá skyldu að leita allra mögulegra leiða til að vernda hann áfram. Það er síðan athyglivert að sjá að þær kannanir, nú er ný könnun sem liggur fyrir að rétt 60% landsmanna vilja ekki opna þessar breytingar á meðan rétt 30% ef ég man rétt eru áfram það. Í sömu könnun var spurt hvort menn vildu sjá forseta Íslands vísa málinu til þjóðaratkvæðagreiðslu, færi það lítið eða óbreytt hér í gegn og þar var aftur meirihluti landsmanna sem var þeirrar skoðunar. Þannig að við verðum að átta okkur á því, við hér þingmenn, að ábyrgð okkar er gríðarlega mikil og það
maður upplifir, nú vona ég að félagar mínir hér á þingi í stjórnarflokkunum reiðist ekki, en það eins og það sé svona einhvert hópefli í gangi núna hjá ríkisstjórnarflokkunum, annars vegar gagnvart þessu máli sem snýr að afnámi frystiskyldunar og hins vegar í tengslum við 3. orkupakkann sem kemur hér væntanlega inn til umræðu í næstu viku. Þessi mál tvö eru bara einfaldlega þeirrar gerðar að allt of mikið undir til þess að kasta til hendinni. Málið sem við ræðum hér, það er margþætt. Það snýr meðal annars að smitsjúkdómum og matvælaöryggi almennt. Það snýst innlenda matvælaframleiðslu, það snýr að lýðheilsu og það snýr að innflutningi og mögulegum skaðabótum. En fyrst og fremst er þetta enn eitt fullveldismálið sem menn virðast ætla að vera litlir í sér gagnvart. Það er þarna, eins og einhvern tíma sagt, að kemur ráðherrann í salinn og það er þannig að fipaðist mér aðeins þegar ráðherrann kom í salinn og kallaði fram í fyrir mig, það er nú allt í lagi, en það hefur margoft verið sagt hér í dag að það féll dómur og við honum þarf að bregðast. Málið rekur sig auðvitað eins og við þekkjum aftur til ársins 2004 eða þar bil og mætti eflaust teygja það að hluta til lengra aftur, en það er auðvitað þannig að menn virðast mjög gjarnir á að hengja sig í það að menn hafi ekki gætt að sér á fyrri stigum í stað þess að nálgast Evrópuregluverkið með kassann út og segja við ætlum okkur að ná að verja okkar stöðu með þeim hætti að óbreytt verði frá því sem nú er. Það er, ef við horfum til þeirra aðila sem mest eiga undir í þessu máli, þá held ég að það halli ekki á neinn með ósanngjörnum hætti ef að ég lít fyrst til umsagnar bændasamtakanna í þeim efnum. Það er auðvitað þannig að bændasamtökin og þeirra félagsmenn allir, þeir eru uggandi yfir þessu og hafa verið lengi. Og það í rauninni, mín upplifun er sú að það bæti í áhyggjurnar frekar en að það dragi úr, því að það er sagt, við ætlum að leysa þetta allt saman með því að reisa hér veggi, tryggja það að eftirliti verði svo gott að ekkert smit komist hér inn fyrir varnarlínu okkar og við getum vikið frá þeim reglum sem við nú styðjumst við án þess að hætta neinu hvað hreinleika afurða varðar. Á sama tíma eru skilaboðin sem við lesum út úr fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar sem nú liggur fyrir til næstu 5 ára, þá sjáum við að það virðist ekki ætlaðir neinir fjármunir í að styðja við þetta eftirlit sem á að bæta svona stórkostlega við. Þarna fer ekki saman hljóð og mynd og það setur auðvitað að manni ugg að þetta verði allt í einhverju skötu líki 1. september þegar þessar reglubreytingar eiga sér stað og menn fljóti þar sofandi að feigðarósi, því að það er alveg ljóst að án viðbótar fjárveitinga þá verður eftirlitið ekki í neinni þeirri stöðu að vinna gegn þeim áhrifum sem gætu komið fram ef hlutir fara á versta veg. Ef við grípa aðeins niður í umsögn bændasamtakanna, með leyfi forseta, þá segir hér: Bændasamtökin hafa ítrekað bent á að vísindaleg rök stjórnvalda í málflutningi sínum fyrir dómstólum áhættu vegna aukins innflutnings á framangreindum afurðum hafa ekki verið dregin í efa. Þetta er nú ef það er hægt að tala kjarna málsins, hvað röksemdir okkar gagnvart Evrópuregluverkinu varðar, þá ætti þetta að vera kjarni málsins. Það er enginn sem efast að hreinleikinn hér er með þeim hætti að menn komast upp í það að nota 88 sinnum meira af lyfjum í framleiðslu erlendis heldur en við horfum til hérna
og erlendis í Evrópu í heild sinni þá eru menn að glíma við 120 dýrasjúkdóma á sama tíma og við erum að slást við 20 hér heima. Þetta eru gjörólíkir markaðir og framleiðslan er með allt öðrum hætti hér á þessum nettu búum á Íslandi þar sem heilnæmi og hreinleiki og hollusta er í fyrirrúmi samanborið við þessi risaverksmiðjubú sem innlendri framleiðslu verður ætlað að keppa við hér eftir gangi þessi mál fram með þeim hætti sem nú hefur verið lagt fram af hæstvirtum landbúnaðarráðherra. Ef ég held áfram í ályktun umsögn Bændasamtakanna, með leyfi forseta: Aðstaða íslensks landbúnaðar til að keppa við erlenda framleiðslu getur ekki talist jöfn og greinin býr yfir ýmiss konar sérstöðu sem auðvelt er að glata. Sérfræðingar hafa bent á að afnám takmarkana á innflutningi, svo sem frystiskyldu, mun þýða verulega aukna áhættu á ýmsum sviðum fyrir heilsu manna og dýra. Matarsýkingum fjölgi og meiri hætta verði á að hingað berist bakteríur sem eru ónæmar fyrir sýklalyfjum. Engin önnur Evrópuþjóð skimar jafn vel fyrir kampýlóbakter, enda er árangur Íslands í þeirri baráttu talinn öfundsverður, en sýkingar af völdum baktería eru algengustu matarsýkingar í Evrópu. Þetta er auðvitað þannig að staðan hér heima er auðvitað frábær og það er mikið á sig leggjandi til þess að verja hana. Ég nefndi hér í byrjun að eitt af þeim atriðum sem að málið snerist væru skaðabætur. Annars vegar eru það skaðabætur sem verslunin virðist líta á orðin sem fastan tekjupóst hjá sér að sækja í ríkissjóð eftir þeim kæruleiðum sem þar standa til boða. En hins vegar eru það atriði sem verðum líka að horfa til. Það ef allt fer á versta veg, þá verður auðvitað staða innlends landbúnaðar með allt öðrum hætti heldur en nú er, ekki bara markaðslega í þeim slag sem að innlendum landbúnaði verður att í gagnvart erlendri verksmiðjuframleiðslu, heldur líka vegna breyttrar stöðu í hvað varðar sjúkdóma og allt sem þeim fylgir. Og með leyfi forseta þá ætla ég að taka eina hér tilvitnun til viðbótar úr umsögn Bændasamtakanna. Það er að sýkingar af völdum baktería sem ónæmar eru fyrir sýklalyfjum eru taldar eitt alvarlegasta heilbrigðisvandamál í heiminum í dag. Sterk tengsl eru á milli þessa og sýklalyfjanotkunar í landbúnaði, en samkvæmt gögnum frá Lyfjastofnun Evrópu frá 2015 er sýklalyfjanotkun í landbúnaði í Evrópu allt upp í 88 sinnum meiri en hér á landi, þar sem hún er mest. Þetta auðvitað sláandi staðhæfing sem þarna kemur fram og það er ekkert sem bendir til þess að það sé ástæða til þess að draga hana í efa. Í gögnum sem ég er ekki með hjá mér hér í augnablikinu, ég get kannski vísað í þau í síðari ræðu minni, en þá er því haldið fram að 33.000 manns látist í Evrópu á ári vegna matvælasýkinga. Og 33.000 manns, ætli það sé ekki svona nærri því að samsvara 20 manns á ári á Íslandi ef við yfirfærum þá tölu, sem er svona nokkurn veginn fjöldinn sem að lætur lífi hér í bílslysum því miður, jafn hræðileg og sú staða er. Þannig að það er til mikils að vinna að halda markaðinum hreinum, eins hreinum og hægt er, landbúnaðarframleiðslunni sterkri, styðja við þessa innlendu framleiðslu sem við höfum notið alla tíð og taka ekki óþarfa áhættur í þessum efnum. Það kom hér upp fyrir í dag vangavelta varðandi það hvort hægt væri að, ef málið stefnir á að fara í gegn með þeim hætti sem að lagt er upp, hvort að flötur sé á að fresta gildistöku þess sem þar er tekið á. Ef slíkt kallar á ný málaferli frá versluninni þá er bara ágætt að það liggi fyrir að verslunin líti á málarekstur gegn ríkissjóði í þessu samhengi sem sjálfstæðan tekjustofn. En ég held að ég trúi ekki öðru
ef að menn sjá fram á að þurfa að vinna sér tíma til að mynda að tryggja varnirnar betur, eftirlitið og það allt saman, þá myndi menn nú aðeins draga andann og sætta sig við að innleiðingin tefðist sem nokkru næmi, því að ég hef enga trú á því að þeir sem harðast berjast fyrir innflutningnum hafi áhuga á því að valda innlendum landbúnaði vandræðum umfram það sem þegar orðið. Þannig að ég held að menn verði, eins og segi, ef menn finna ekki leið til þess að gjörbreyta nálguninni sem hér lagt upp með, þá verði menn allavega að hafa það til hliðsjónar í allri vinnunni sem fram undan í nefndinni, hvort að menn leiti leiða til að fresta innleiðingunni til þess að gefa kerfinu svigrúm til þess að verjast þeirri vá sem fyrir dyrum er. Ég held að það sé sannarlega þess virði að halda því til haga. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra sinni, en ég vona að við finnum leið til þess að draga úr allri þeirri áhættu sem hér er lögð á kerfið og vinna þetta í góðri sátt hér inni í þinginu. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Það var Þorsteinn Víglundsson. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Háttvirtur. Ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Ég staldra aðeins við þessar fullyrðingar Miðflokksins að hér sé vegið að fullveldi þjóðarinnar og spyr hv. þingmann, er það ekki einmitt fullvalda þjóð sem að getur samið gagnkvæm viðskipti og frjálst flæði tiltekinnar vöru milli landa eins og við höfum undirgengist í þessu tilviki, og hvernig í ósköpunum fæst þessi fullyrðing staðist að hér séu stjórnvöld með einhverjum hætti af því að þau eru að virða þá samninga, gagnkvæmu samninga sem við höfum gert, að fyrirgera fullveldi okkar með einhverjum hætti. Ég sé ekki hvernig þetta fæst eiginlega staðist og ég verð eiginlega bara að segja eins og mér finnst þetta hljóma eins og óttalegt lýðskrum. Það má þá auðvitað spyrja að því sama í þessu, að því að hér gagnkvæm viðskipti með matvælaafurðir að ræða. Við höfum miklu meiri hagsmuni af útflutningi til Evrópusambandsins heldur en innflutningi frá Evrópusambandinu, og vert að hafa í huga að sjávarafurðir eru undir sömu matvælalöggjöf og landbúnaðarafurðir. Yfirlýsing okkar að við treystum ekki matvælaeftirliti Evrópusambandsins sem við störfum sjálf eftir, gæti það ekki falið í sér hættuna á því að við fengjum gagnkvæma yfirlýsingu á okkur að það væri ekki borið traust til okkar matvælaeftirlits með sjávarafurðum í útflutningi til Evrópusambandsins. Og ég spyr bara, eru þingmenn flokks hv. þingmanns tilbúnir að fara í einhver veðmál með útflutningshagsmuni sjávarútvegs inn á Evrópumarkað? Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að koma inn á fullveldishlutann sem að ég rétt tæpti á hér í ræðu minni, ætlaði að taka hann sérstaklega fyrir í seinni ræðu. Ég held að það sé alveg óhætt að segja og bara ef maður skoðar gögn málsins, það hvernig þróun mála hefur verið, ef við miðum við tímamarkið 2004, þá var það ekki í huga þeirra sem þar sátu við samningaborðið að mál enduðu með þeim hætti sem nú stefnir í. Þannig að það að setja þetta í það samhengi að menn hafi ætlað sér að semja sig í þessa stöðu, það er í sjálfu sér alveg fráleitt og ég geri svo sem lítið með það og
hreinlega átta mig ekki. Ég bara gef mér að hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson átti sig á að svo var auðvitað ekki. Það sýna öll gögn málsins og þær þreifingar sem hafa átt sér stað í 15 ár og samningaviðræður og síðan dómsmál sem enda með þeirri niðurstöðu sem að menn telja sig vera að bregðast við hér í dag. Nú hvað það varðar að við séum tilbúnir til þess að spila happdrætti með útflutningshagsmuni þjóðarinnar á móti þessu, þá auðvitað vísa í því svo sem bara frá þeirri athugasemd, því að það er þar hlýtur að koma til skoðunar hvernig raunverulega er haldið á málum á hvorum enda fyrir sig. Og ég veit ekki annað en að allt sem snýr að utanumhaldi útflutnings, ég gef mér að þingmaðurinn hafi verið að tala sérstaklega sjávarútveginn, að allt sem þar er undir er í mjög góðum farvegi, sérstaklega góðum. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Það sem ég er að vísa til er auðvitað að í alþjóðaviðskiptum er nú gjarnan horft til gagnkvæmni. Ég er ekki að draga í efa, ég þykist ekki það ágætlega að mál hér varðandi okkar eftirlit með sjávarafurðum er með miklum ágætum heilnæmi þeirra vöru í útflutningi. Ég bara beðið fyrir mér ef að Evrópusambandið færi að draga í efa okkar matvælaeftirlit með sama hætti og við erum í raun og veru þá með þeim yfirlýsingum sem hér er verið að gefa varðandi innflutt kjöt sem við höfum skuldbundið okkur til þess að hleypa hér inn með ákveðnum skilmálum, ef við förum að draga matvælaeftirlit Evrópusambandsins í efa. Það er sú gagnkvæmni sem ég er að vísa til og er enda fjallað aðeins hér í greinargerð með frumvarpinu hvað gæti gerst, þó ólíklegt sé talið ef við erum flokkuð hér sem þriðja ríki þegar kæmi að flutningi matvæla milli Evrópusambandsins og okkar. Þannig að ég held að við höfum verið ítrekað dæmd brotleg í þessu máli. Hér er verið að leiðrétta eða lagfæra þá það sem við höfum verið dæmd brotleg fyrir. Að sjálfsögðu eigum við að gæta okkar hagsmuna og heilnæmi þeirra vara sem við erum að flytja inn með öllum þeim ráðum sem við lagalega getum notað, en við eigum að láta af tilburðum til þess að vísvitandi brjóta þær reglur sem við höfum skuldbundið okkur til að starfa eftir. Það snýr bara trúverðugleika í alþjóðaviðskiptum til lengri tíma litið og það á ekkert að vera að gambla með slíka hluti í einhverjum þjóðernispopulisma eins og mér finnst þingmenn Miðflokksins gera. En að því sögðu þá spyr ég líka af því að ég er alveg sammála hv. þingmanni. Við erum með einstaklega mikla gæða vöru hérna heima þegar kemur að innlendum landbúnaðarafurðum, heilnæma og góða vöru. Mér finnst málflutningur þingmanna hins vegar bera þau með sér að hafa enga trú á samkeppnisstöðu þessara góðu vöru í samkeppni við innflutning. Andsvari síðari sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Herra forseti, það má sennilega segja að þarna kristallist að einhverju marki munur okkar sem fyllum hóp þingmanna Miðflokksins annars vegar og Viðreisnar hins vegar á gagnvart innlendum landbúnaði. Hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson virðist halda, það er auðvitað þannig að ef að hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson hefur ekki skilning á stórkostlega mismunandi aðstæðum til landbúnaðarframleiðslu á Íslandi hér á okkar norðlægu slóðum samanborið við verksmiðjubúskap hér og hvar í Evrópu, þá skýrir það auðvitað ýmislegt og það að vilja verja innlenda framleiðslu bæði hvað varðar heilnæmi og hins vegar viðhalda þeim tollaviðmiðum sem horft hefur verið til og er nú kannski að mörgu leyti ástæða til að bæta enn í því að þau hafa svona trappast niður jafnt og þétt. Það kannski þarna kristallast að ég held
munur á tilfinningu þessara tveggja þingflokka fyrir innlendum landbúnaði. Það hefur auðvitað ekkert með það að gera að við í þingflokki Miðflokksins og ég höfum ekki trú á innlendum landbúnaði í samkeppni, það að við viljum verja hann með þeim hætti sem við höfum talað fyrir. Það hefur auðvitað bara með það að gera að við höfum skilning á mismunandi aðstæðum innlendra landbúnaðarframleiðslu annars vegar og verksmiðjubúskapsins sem að hv. þingmaður og félagar hans í Viðreisn og margir aðrir eru áhugasamir að etja honum saman við. Enda sá verksmiðjubúskapur ríkisstyrktur af miklu móð út í Evrópu. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Herra forseti, það hefur verið haft langt mál þetta mál hér í dag og ég ætla nú ekki að lengja þetta neitt mjög mikið, enda fer því fjarri að ég telji mig vera sérfræðing á þessu sviði utan þess að vera maður sem að áratugum saman hef neytt íslenskra landbúnaðarvara með mikilli ánægju. Ég sem sagt neytandi, en ég hef ekki fengist neitt við framleiðslu á landbúnaðarvörum. Mér hefur þótt þess gæta dálítið hér í umræðum í dag þetta mál að það hefur verið talað hér út frá hagsmunum framleiðenda landbúnaðarvara og því einhvern veginn slegið föstu að hagsmunir framleiðenda fari ævinlega saman við hagsmuni neytenda í þessum málum. Ég, herra forseti, leyfi mér að vera svo djarfur að halda því fram að það þurfi ekki endilega alltaf að vera svo. Það geti með öðrum orðum vel verið að neytendur, íslenskir neytendur hafi hagsmuni af því að fá að kaupa innfluttar landbúnaðarvörur og ekki bara vegna þess að innfluttar landbúnaðarvörur séu ódýrari, heldur jafnvel hugsanlega líka vegna þess að innfluttar landbúnaðarvörur kunna í einhverjum tilvikum að hafa til að bera meiri gæði en innlendar landbúnaðarvörur. Ég gerði mig grein fyrir því, herra forseti, að þetta mjög djörf fullyrðing hjá mér og kannski nánast góðgá hér í þessum ræðustól að halda öðru eins fram. En ég hef samt þennan grun að það sé alveg hugsanlegt að í einhverjum tilvikum, kannski undantekningatilvikum, séu erlendar landbúnaðarvörur jafnvel betri en íslenskar landbúnaðarvörur. Það þó kannski ekki aðalatriði þessa máls sem við erum að fást við hér í dag, heldur hitt að það fallinn dómur að Íslendingar hafi ekki staðið við þær skuldbindingar sem þeir hafa undirgengist og eins og hv. þingmaður Haraldur Benediktsson sagði hér í ágætri ræðu fyrir í dag, dómum þarf að hlíta. Það bara einfaldlega svo og kannski bara málið útrætt þegar sú setning hefur verið sögð. Þarna að ræða hagsmuni. Það eru margvíslegir hagsmunir í þessum máli. Ég tæpti hér á því að hugsanlega þyrftum við líka að huga að hagsmunum neytenda en ekki eingöngu hagsmunum framleiðenda landbúnaðarvara. Hér líka að ræða hagsmuni sjávarútvegsins, stórfellda hagsmuni af því að flytja út sjávarútvegsvörur, flytja út fisk og markaðshagsmunir því tengdir og þarf ekki að fara mörgum orðum mikilvægi þeirra viðskipta.
Svo þarf kannski ekki heldur að hafa mörg orðum, en þó kannski finnst manni stundum eins og það kunni að vera ástæða til að minna á í þessari umræðu. Það er mikilvægi frjálsra viðskipta og í tengslum við það þá er mikilvægi frjálsra viðskipta fyrir smáþjóð á borð við Íslendinga, mikilvægi þess að farið sé að reglum og farið sé eftir samningum sem gerðir hafa verið, mikilvægi gagnkvæmni í viðskiptum fyrir svona þjóðarkríli eins og Íslendinga. Íslendingar eiga allt undir því að aðrar þjóðir virði samninga við Íslendinga en láti ekki afl ráða í þeim viðskiptum vegna þess að Íslendingar eru vopnlaus lítil þjóð. Og það hefur margoft sýnt sig að Íslendingar hafa getað treyst alþjóðlegum stofnunum og alþjóðlegum dómum þegar að á það hefur reynt. Jafnvel leyfi mér herra forseti, að minna á Icesave-málið sem hefði ekki unnist nema hefði verið fyrir það að alþjóðlegur dómstóll sem við höfðum undirgengist lögsögu hjá og þær þjóðir sem við áttumst við þar, hann úrskurðaði Íslendingum í hag. Þannig að það er mikið í húfi að við Íslendingar virðum alþjóðlegar skuldbindingar okkar og hér er ekki það að ræða að mínu mati að það sé bara yfirleitt möguleiki á því að víkjast undan þeim og við þurfum að sem sé ráða fram úr því hvernig við förum að því að virða þessar skuldbindingar og mér sýnist að í þessu frumvarpi sé vel tekið á því. Manni hefur stundum fundist eins og það hefur hér viðgengist ákveðin markaðsvernd fyrir framleiðendur íslenska landbúnaðarvara en hún hefur oft verið svona undir yfirskinni neytendaverndar. Og það hafa verið búnar til alls margs kyns hindranir undir því yfirskinni að það sé verið að vernda neytendur og það er jafnvel stundum eins og því sé einhvern veginn slegið föstu að það séu hagsmunir íslenskra neytenda að búa við sem allra mestar viðskiptahindranir. Ég held að það sé nokkuð orðumökið að svo sé en það breytir þó því ekki. Við megum ekki gleyma því að ýmislegt sem að er rætt í þessu varðandi þetta tiltekna mál er raunverulegt áhyggjuefni. Sýklalyfjaónæmi er raunverulegt áhyggjuefni fyrir okkur öll og við getum ekki bara vísa því á bug og sagt sem svo að það skipti engu máli og að það skipti engu máli að notkun sýklalyfja sé minni í íslenskum landbúnaði en í landbúnaði á meginlandi Evrópu. Það skiptir miklu máli og það er mjög mikilvægt að það sé hugað vel að því og ég vænti þess að það verði gert í starfi nefndarinnar. Það eru líka önnur rök kannski sem kunna að vera fyrir því að reisa rök fyrir tollavernd sem að koma að vísu ekki við þetta mál beinlínis vegna þess að það varðar ekki sjúkdóma en það eru rök sem að hins vegar mér þykja mjög gild og það eru þau rök að flutningur á matvælum skilur eftir sig mikið kolefnisfótspor og við vitum það að það er ekki verðlagt
sem sé það sýnir sig ekki í verði á alls kyns varningi sem hingað fluttur með flugvélum. Það raunverulega verð sem við erum að greiða fyrir það að nýta þennan varning og kaupa þennan varning. Það er í vissum skilningi borgað með þessum varningi og mín vegna mætti alveg hugsa sér einhvers konar gjald, kolefnisgjald sem kæmi ofan á matvæli sem eru flutt með þeim hætti. En engu að síður þá vil ég vara við því að við nálgumst þetta mál eða yfirleitt bara nokkur mál út frá svona einföldum andstæðu pörum eins og mér hefur þótt dálítið svona áberandi í þessari umræðu. Það er að segja að annars vegar höfum við innlent, við höfum hreinleika, við höfum hollustu og svo hins vegar þá höfum við útlenskt, við höfum óhreinleika, við höfum óhollustu. Það eru við á móti hinum. Við erum hrein, hinir eru óhreinir. Ég held að það sé ekki vænleg leið að fást við lausn svona mála að horfa á þau út frá þessum einföldu andstæðu pörum. En ég vil hins vegar að lokum, þá að því að ég byrja á því að tala hér sem neytandi, þá mér náttúrulega rétt og skylt að vitna það að svona mestan part eru íslenska landbúnaðarvörur afbragðsgóðar og ég held að þó að það hér flutt inn matvæli frá ýmsum löndum að þá ég alveg sannfærður það að ef ég fæ réttar upplýsingar uppruna vörunnar þá muni ég sækjast eftir því að neyta frekar íslenskra landbúnaðarvara heldur en frá löndum þar sem ég þekki síður til. Það kann að vera vegna þess að ég ekki mjög ævintýragjarn í minni neyslu en ég held þó að þetta gildi marga fleiri en mig. Ég held sem sé og ég vil ljúka þessari ræðu á að leggja áherslu á það. Ég held að það sé mikilvægt að neytendur fá að vita hvaðan vörurnar koma og ef að það verði vel merkt og ef að markaðssetningin á íslenskum landbúnaðarvörum vel heppnuð og góð, þá held ég að sé ekkert að óttast í samkeppni fyrir íslenska framleiðendur við erlendan varning nema síður sé. Ég held að þetta gæti einmitt orðið lyftistöng. Ég held að umfram allt þá megi heimóttarskapur aldrei vera okkur leiðarljós þegar við erum að leysa mál af þessu tagi. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Við erum að ræða hér breytinga á lögum, dýrasjúkdóma og varnir gegn þeim, lögum matvæli, lögum eftirlit með fóðri, áburði, sáðvörum, frumvarpi frá sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Lögin eru nr. 25 frá 1993. Það eiginlega fyrsta spurningin sem ég horfi á eða sem ég langar að fá svar við svona, og maður að velta fyrir sér hvar við erum stödd. Það bara, erum við komin í Evrópusambandi? Erum við komin þangað á þess að hafa tekið eftir því eða? Er það ekki bara eiginlega orðið þannig að í gegnum evrópska efnahagssvæðið samningin okkar þá bara einfaldlega þá erum við bara að fara að undirgangast hér alls konar orkupakka? Í dag voru 4 mál hér sem voru tilskipanir frá EES sem við vorum að stimpla. Alþingi Íslendinga hefur nú bara sennilega ætli sé ekki jafn mörg mál á hverju ári sem eru þar sem við erum stimpilpúðar fyrir
EES-gerðir sem okkur eru færðar hér eins og bara hin almenna löggjöf sem við erum að byggja á sjálf. Hvar er okkar fullveldi? Hvernig erum við að fara með það? En nú skulum við segja annað. Við tölum hér innflutning á ferskum afurðum, fersku kjöti, eggjum og gerilsneyddum mjólkurvörum. Mig langar að í beinu framhaldi af því að koma hérna með pínlitla sögu vegna þess að í raun og veru þá er ég ekkert á móti því að við séum hér í góðum samskiptum við önnur lönd. Samningurinn í Evrópska efnahagssvæðinu veitti okkur fullan aðgang að innri markaði Evrópusambandsins. Hann hefur í rauninni verið algjör grundvallar samningur hvað lýtur að okkar útflutningi og okkar vörum til að koma honum greiðlega á markað. Það er ekki þar með sagt að við hefum ekki getað fengið einhvers staðar annars staðar að koma honum á markað, en þetta var allavega það sem við völdum á þessum tíma. Og útkoman er þessi að við erum hér með stimpilinn á lofti alla daga í þinginu, meira og minna, til þess að stimpla gerðir frá í gegnum þennan Evrópska efnahagssvæðissamning. En þetta litla söguinnlegg sem mér finnst ég þurfa að koma með núna, þar sem að mínar áhyggjur snúa aðallega að þeirri þróun sem er að verða í heiminum í dag hvað lýtur að sýklalyfjaónæmi. Þegar við erum að tala að þegar sýklalyfið, uppgötvun sýklalyfja var í upphafi 20. aldar og það er talið eitt merkasta afrek vísindalegrar læknisfræði. Með uppgötvun Alexanders Fleming á pensilíni árið 1928 og myndun og framleiðslu annarra sýklalyfja næstu áratugina þar á eftir kviknaði von að hægt var að lækna og jafnvel útrýma mörgum af hættulegustu sjúkdómum heimsins. Hins vegar leið ekki langur tími frá því að notkun sýklalyfja hófst þar til stofnar ónæmra baktería komu fram og nú er svo komið að sumar tegundir baktería eru ónæmar fyrir nánast öllum gerðum sýklalyfja. Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin hefur skilgreint sýklalyfjaónæmi sem eina af stærstu heilbrigðisógnum heimsins. Aukið ónæmi fyrir sýklalyfjum verður vandamál við meðferð sýkinga og hefur þar af leiðandi slæmar afleiðingar fyrir heilsu manna og veldur auknum kostnaði við heilbrigðisþjónustu. Sóttvarnastofnun Evrópusambandsins áætlar að í Evrópu einni þá komi upp það bil 400.000 sýkingar á ári hverju af völdum ónæmra sýkla sem leiða til 33.000 dauðsfalla á ári. Með auknum ferðalögum og viðskiptum með matvæli og dýraafurðir heimshornanna á milli þá opnast hér leiðir fyrir sýklaónæmar bakteríur sem aldrei fyrr. Mig langar nú að nefna það. Ég hafði samband við og hef verið að fylgjast mjög vel með prófessor sem við eigum hér góðan prófessor í sýklafræði við læknadeild Háskóla Íslands. Hann er líka yfirlæknir við sýkla- og veirufræðideild Landspítalans. Nafn hans er Karl G. Kristinsson. Hann hefur verið ötulastur í því að benda á alvarleika þess, óafturkræfan alvarleika þess sem getur skapast af því ef við bjóðum hættunni heim hvað varðar þetta útbreidda sýklaónæmi. Núna er til dæmis, ef við erum að fara að breyta þessari reglugerð, það hefur fallið dómur, ekki einn, ekki tveir, heldur þrír, héraðsdómur, Hæstiréttur, EFTA-dómstóllinn. Við höfum verið að brjóta gegn lögbundnum skyldum okkar, gegn samningnum og auðvitað skal halda samninga. Fyrst við erum nú búin að undirgangast á annað borð þá verðum við að halda þá. Þannig að það sem mér finnst kannski jákvætt í því sem við erum að tala hér og nú í dag, þetta frumvarp, það er að hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, hann hefur sagt að það muni virkilega vera lagt í það að reyna að rannsaka sem best og gerst þær afurðir sem við flytjum inn. Ég veit ekki alveg hvernig á að fara að því, ég átta mig ekki alveg á því vegna þess að þessi ágæti maður sem ég ætla að fá að vísa í hérna, Karl G. Kristinsson, segir að taki ansi langan tíma í raun og veru að finna þetta út, fyrir utan það að til gamans má geta þess að hann tjáði mér það að hans samstarfsaðili á Landspítala Háskólasjúkrahúsi var að kaupa sér frosinn kjúkling á dögunum, ekki ferskan takið eftir, heldur frosinn innfluttan kjúkling frá Danmörku
sem var nú ekki nein vandræði fyrir okkur að flytja inn, en upprunalandi var nú samt sem áður Taíland. Það stóð þar með smáa letrinu fyrir neðan. Maður spyr sig, við tölum hér þetta verður hagsmunamál fyrir neytendur. Við erum komið með samkeppni. Við erum með kjöt og afurðir sem munu verða hér mun ódýrari heldur en það sem almennt gengur og gerist hér á markaði. Flestir hinni segja auðvitað munum við bara velja íslenskt, en hér samkeppnin komin og hver getur bara valið fyrir sig. Ég segi, hverjir skyldu nú vera sem munu alveg örugglega velja ódýrustu vöruna? Það eru þeir sem munu kaupa núðlupakkana áfram á 25 krónur fyrir börnin sína því að ná ekki endum saman hver mánaðamót og kaupa innflutta danska kjúklinga sem upprunalandið sennilega Taíland. Hvað erum við að gera til að tryggja það sem kemur hér fram, að upprunaskráningin sé trygg? Að við séum í rauninni ekki að fá vöruna einhvern veginn bakdyramegin þar sem upprunalandið allt annað heldur en það sem lögboðið á að vera og við ætlum að fylgja hér eftir. Mér langar aðeins að benda á að í ágætri grein, með leyfi forseta, eftir Karl G. Kristjánsson, bar heitið Enginn veit hvað átt hefur fyrir en mist hefur, að Íslendingar við njótum þess að vera með lægsta hlutfall sýkla ólyfjaónæmis í Evrópu og við höfum þess vegna ekki kynnst í hversu alvarlegar afleiðingar þetta ónæmi getur verið. Það kom fram hinn 5. nóvember síðastliðinn í grein, með leyfi forseta, í grein í Lancet Infectious Disease sjúkdómsbyrði af völdum helstu sýklaónæmu bakteríanna í Evrópu, að niðurstöðurnar sýndu árið 2015, hugsi ykkur, að það mátti kenna sýklalyfjaónæmi 33.110 dauðsföll, 874.541 glötuð góð æviár. Þetta samsvarar 6,44 dauðsföllum og 170 glötuðum góðu æviárum að jafnaði á 100.000 íbúa í Evrópusambandinu á EES-svæðinu. Ísland hins vegar kemur langbest út úr þessum samanburði, eða með 0,3 dauðsföll og 5,2 glötuð æviár á 100.000 íbúa. Þannig að ég segi, virðulegi forseti, það má alltaf gera betur og ég veit það að við verðum að standa við skuldbindingar okkar og allt það. Þannig að það er ekki auðugan garð að gresja hvað það varðar. En það samt dapurt að teljast eiga að vera að hafa okkar fullveldi og í raun og veru horfa upp á það að við höfum það ekki neitt. Og rökstuðningurinn fyrir því að við segjum nei, hingað ekki lengra, þá hver var það aftur? Erum við skömmuð og erum við rekin út af innri markaðnum? Kannski, ég veit það ekki. Ég leyfi mér að efast það. Ég held að við séum ekki það risastór og merkileg í því, en erum við rekin út af innri markaðnum? Þannig að hér grundvallast þetta aðallega á því að við tryggjum það eins og best verður kostur, eins og hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra hefur í rauninni sagt, að þegar kemur að því að flytja inn þessar vörur, að þá reynum við eins og kostur er að hafa það hafið yfir allan vafa, að við berjumst með oddi og eggi gegn því að þetta komi til með að vera hér í eins miklu mæli, þetta sýklalyfjaónæmi eins og það er í rauninni út um alla Evrópu. En maður spyr sig þá líka, hvers vegna skyldi það ekki alveg eins vera hér? Hvað erum við svona merkileg? Kannski bítur ekkert á Íslendinga. Er það sem gamla góða þjóðarstoltið stendur upp úr? Það bítur bara ekkert á okkur þó að fólk sé að hrynja hér út af þessu hryllingi allt í kringum okkur. Þannig það mun sennilega bara líklega ekkert bíta á okkur. En hvað það? Afkoma íslenskra bænda hefur nú ekki verið, sérstaklega sauðfjárbænda, hefur nú ekki riðið feitum hesti. Við höfum afskaplega lítið gert til þess að halda utan þá atvinnugrein og með tilkomu þessara nýja innflutnings á hráu kjöti þá mun nú sannarlega ekki batna. Þannig að ég skora þá bara á stjórnvöld í kjölfarið. Við verðum þá náttúrulega að vernda íslenskar afurðir betur og vera með ákveðnar forvarnir gegn því að við horfum hér á eftir
eftir sauðfénu okkar og okkar ferska lambakjöti bara út gluggana því að allir gefist hér upp á því að vera að rækta það. Ég hafði frekar geta ímyndað með það að við myndum geta byggt upp það öfluga matvælaframleiðslu að við erum bara sjálfbær, þyrftum ekki endilega að treysta á einhverja aðra. Við höfum alla burði til þess að rækta bara nánast hvaðeina. Okkar græna frábæra orka, sem er núna að fara sem á núna sennilega að fara að selja út hvippinn og hvappinn inn á raforku Evrópumarkaðinn ef eins og lög gera ráð fyrir, væntanlega. Við getum til dæmis komið til móts við grænmetisbændur, við getum niðurgreitt orkuna, við getum verið með risa gróðurhús, við getum verið sjálfbærir, við getum selt út heilbrigðustu og hreinustu afurðina, við getum verið stolt af því að vera með alvöru afurð sem er ekki haldin öllum þessum bakteríum og hroða. Og það til gamans ætla ég líka að bæta því við svona í lokin að mér var tjáð það að nánast allir Íslendingar sem hafa komið inn á Landspítala háskólasjúkrahús og hafa komið frá Evrópulöndum, til dæmis verið að borða dásamlegu steikurnar á Spáni eins og ég hef nú sjálf borðað, mjúkar og safaríkar og svo sannarlega ekkert að því og Spánverjar bara allir sprelllifandi og allt það. Þá veit ég náttúrulega ekkert hvað eru margir sem hafa rokkið upp af vegna þess að þeir hafa einmitt þurft að ganga í gegnum þessar kampýlóbakter og allar þessar sýkingar. En þessi ágæti prófessor sagði mér það að þegar betur væri að gáð þá værum við sennilega öll mældust með þessar bakteríur í okkur eftir að hafa neytt þessara afurða annars staðar. Það kom mér svolítið óvart. Ég var nú reyndar að spjalla bara við hann í dag þessi mál vegna þess að mér langaði svona pínlítið að setja mig kannski aðeins inn í málina því að mér finnst hann hafa gengið það rösklega fram í að benda okkur á hvað í rauninni ástandið gæti hugsanlega orðið alvarlegt og óafturkræft. Þannig að ég segi við verðum bara að treysta því að fyrst við ætlum að vera löghlýðin og standa við skuldbindingar okkar og þá samninga sem við höfum undir gengistað. Þá verðum bara að treysta því að eftirlitið okkar verði það öflugt, að minnsta kosti, eins og ég ætla að endurteka, að minnsta kosti gerum við allt sem í okkar valdi stendur til að reyna að sporna við þessari óheilla þróun sem hefur átt sér stað út alla Evrópu. Og það sem meira er að það kemur hérna fram að það er það alvarlegt að það veldur jafn miklu álagi á heilbrigðiskerfið í Evrópu og heilsu fólks og inflúensa, berklar og HIV samanlagt. Þetta eru staðreyndir. Þetta eru staðreyndir. Þannig að ég segi bara, virðulegi forseti, það er eins gott að stíga varlega til jarðar. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Þessi umræða hér hefur nú verið býsna góð og fjölbreytt og hér hefur nú ekki verið töluð vitleysan. Og mig langar nú sérstaklega til þess að minnast á ræðu hv. þingmanns Brynjars Níelssonar í því samhengi og sem dró hér upp ansi góða mynd af því að við viljum ekki vera lögbrjótar, það er alveg rétt, við viljum það ekki. Og því er það náttúrulega klárt að auðvitað þurfum við með einhverjum hætti að svara því að við höfum verið dæmd fyrir Hæstarétti til þess að taka það upp að flytja hér inn ófrosið kjöt. Ég vil hvorki kalla þetta hrátt né ferskt vegna þess að frosið kjöt er jú hrátt líka og við vitum ekkert hversu ferskt það kjöt er sem við flutt inn þó að sé ófrosið, það getur að við þiðnað upp mörgum sinnum, það vitum við ekkert Þannig að þess vegna þurfum við að nota orðtakið ófrosið kjöt það sem við flytjum inn. En það hefur ekki verið mjög mikið það í dag að menn hafi rætt áhrif þessa máls á neytendur. Vegna þess að þetta mál hefur náttúrulega mjög víðtæk áhrif. Þetta hefur áhrif á bændur, þetta hefur áhrif á landbúnaðinn sem eru 20.000 manna atvinnuvegur. En þetta hefur líka áhrif á neytendur
Og hvað er það sem neytendur eiga rétt á? Jú, neytendur eiga rétt á því að vera boðið upp á gæðavöru sem ekki sýkt á einn eða neinn hátt. Og neytendur eiga rétt á því að ganga að vöru sem ekki þannig að hún sé bráðdrepandi. Og nú vil ég geta þess að í Evrópu látast hvert ár 33.000 manns af völdum kampýlóbaktersýkinga. Ef við yfirfærum það yfir á Ísland þá eru það svona sirka 22 á ári. Og þannig að það er ýmislegt sem þarf að varast í þessu og þess vegna þurfum við náttúrulega að grípa til einhverra ráðstafana til þess að verða ekki fyrir einhverjum slíkum kárínum. Og að því að menn hafa verið að tala það svona frekar léttúðlega að við erum hér með mjög viðkvæma stofna, það er að segja dýrastofna sem eru búin að vera hér öldum saman og eru þess vegna mjög næm fyrir utanaðkomandi sjúkdómum, að þá dettur mér í hug mjög nýlegt dæmi það. Og það er sem sagt hrossasótt sem kom hér upp vegna þess að inn voru flutt óhreinsuð reiðtygi. Og þetta er mjög gott dæmi það hvað okkar stofnar eru viðkvæmir fyrir bakteríum og útsettir fyrir sjúkdómum sem að hingað kunna rata. Og það er nú reyndar hér í greinargerðinni á blaðsíðu 30 reyndar alveg texti sem hefði getað verið skrifaður í gær, 1. apríl. Og hann hljóðar svo með leyfi hæstv. Forseta: kanna á möguleika þess að tollayfirvöld hafi sérþjálfaða hunda við tolleftirlit sem gætu þefað upp í kjöt sem kemur með ferðamönnum á helstu komustöðum til landsins svo sem í Leifsstöð og Seyðisfirði. Með því yrði hægt að koma í veg fyrir innflutning á kjöti sem ekki framleitt á lögmætan hátt og sem gæti borið með sér dýrasjúkdóma. Þetta er reyndar alveg stórkostleg setning. Sá sem skrifaði hana hefur væntanlega ekki gert sér grein fyrir því að það tekur svona 1,5–2 ár að velja og þjálfa hund til að þefa upp í óæskilega hluti. Og þetta er reyndar líka svona í frekar mikilli andstöðu við það að fjármálaráðherra hæstvirtur í þau skipti sem ég hef átt við orðastað tollgæslu hefur verulega lítinn áhuga á tollgæslu. Þannig að ef að þetta er hins vegar svona dæmi að eitthvað slíkt breytt hugafar að því leyti, þá er þetta svo sem mjög gott sko. En þetta tekur 1,5–2 ár og mér skilst að þessi ráðstöfun sem við erum að samþykkja hér, eða ef hún verður samþykkt í þinginu, taki gildi 1. september næstkomandi. Þá verður fíkniefnahundurinn eða kjöt þegar hundurinn ekki fæddur sko. Þá ættir að þjálfa hann og gera hann kláran. En ég sé líka að það hefur verið kallaður saman hópur út af þessu sem hafði ekki formlegt hlutverk eða stöðu og skilaði ekki niðurstöðu undir stjórn hv. þingmanns Brynjars Níelssonar. Og ég var nú svona veltaði fyrir mig hvað þessi hópur hefði gert. Hvort hann hefði bara verið ráðherra svona til selskapar eða svona hvort hann hefði lagt eitthvað til þessa verk sem hér er. En mér langar til þess að halda áfram að tala það að við verðum að tryggja það að neytendur á Íslandi sem sagt geti gengið að sem sagt góðum vörum, það sé tryggt að hingað til lands verði fluttar vandaðar og góðar vörur. Sporin hræða ögn vegna þess að þær vörur, að því nú er náttúrulega engin nýjung að flytja kjöt til Íslands. Það er búið að flytja inn rosalega mikið af kjöti núna undanfarin svona 5 ár, mest út af því að íslenskir bændur hafa ekki haft undan. Og þar hefur verið til dæmis flutt inn mikið magn af kjöti frá Spáni og Þýskalandi, en í báðum löndum er mjög mikil notkun sýklalyfja sem að gæti haft í för með sér sem sagt ónæmi fyrir fjölónæmum bakteríum. Nú við vitum heldur ekki hvort að það kjöt sem hingað hefur, eða segja þeir gripir sem kjötið af sem hingað hefur verið flutt inn hafa verið fóðraðir á erfðabreyttu fóðri, við vitum það ekki. Þannig að við þurfum að hugsa þetta. Og við þurfum líka að hugsa það að því hér segir á blaðsíðu 32 með leyfi hæstv. Forseta að það megi gera ráð fyrir að ábati neytenda verði tæpa 900 milljónir á ári. Ég er ekki svo viss hæstv. Forseti, að þetta sé rétt, nema að því gefnu að við flytjum inn kaupmenn líka. Það er ekki nóg að flytja inn kjöt, það verður ekki ódýrt á því að flytja það inn.
Þannig að með þeirri reynslu sem við höfum nú þegar að innflutningi á landbúnaðarafurðum, þó hún sé stutt og ekki mjög stór, að þá bendir hún mjög til þess að við þurfum að flytja inn kaupmenn líka. Og eitt er alveg víst að nú er það þannig að Heildsalafélagið, það hefur farið í mál við ríkið og fengið bætur upp á 3 milljarða sem maður hefur ekki séð í verði út úr búð. Það var lækkað verð til sauðfjárbænda á þeirra afurðum fyrir 2 árum síðan um 30% og þar áður 10%. Þessi lækkun kom hvergi fram til neytenda. Það var að vísu datt upp úr einum ágætu varaþingmanni hér fyrir nokkrum vikum að þessi skammtur hefði dottið í vasa afurðastöðva sem að vera að lepja dauðan og skell. En þetta sýnir okkur það að þessi leið, þessi virðiskeðja frá innflutningi og í körfuna í búðinni, hún er býsna löng og hún er hlykkjótt og það er ekki gott að hafa eftirlit með henni allri. Nú menn hafa talað hér mjög eins og vant er þegar landbúnaðarvörur ber á góma, þá tala menn um þessa stórkostlegu reynslu sem varð á því að gefa eftir tolla á paprikum, gúrkum og tómötum. Stórkostleg reynsla. Og það segir hér á blaðsíðu 32, með leyfi forseta hæstvirts. Árið 2012 hafði framleiðsla þessara tegunda vaxið 60% á árinu 2001. Já, ætli fólksfjölgun eigi ekki einhvern þátt í þessu, mætti segja mér. Á meðan vöxtur í framleiðslu annarra tegunda var aðeins 5%. Og þetta er einmitt mergurinn málsins, vegna þess að það var svo þægilegt fyrir alla að setja upp tollfríðindi á papriku, gúrku og tómöt. Og þá voru bændur bara í að framleiða þetta og voru bara til friðs. Síðan var þetta okra á öllu öðru og flytja það langan veg með tilheyrandi kolefnisspori. Og við vitum ekkert með hvaða hætti varan var framleidd. Og það er nefnilega orðið erfiðara og erfiðara í dag að vera ábyrgur neytandi. Og maður hefur séð mjög sjokkerandi frásagnir af því að fólk sem er að taka upp grænmetisvörur í Evrópu, það er misnotað kynferðislega þegar það er ekki að tína upp grænmeti. Það er nánast í mansalsaðstæðum. Nú, við höfum verið að flytja inn dálítið af frosnum kjúklingur frá Danmörku. Við erum ekkert nær það hvort að sá kjúklingur er danskur eða ekki. Vegna þess að ef ég þekki rétt þá hafa Danir þá reglu að ef 30% af því sem er í pokanum er danskt, þá er það flutt út sem danskt. Það er að segja allur pokinn. Gæti þess vegna verið frá Tælandi, þar sem aðbúnaður búfjár er ekki til fyrirmyndar og þrælar frá Myanmar sjáum vinnuna. Þá segi ég aftur, það er erfitt og það er erfitt að vera ábyrgur neytandi. Mjög. Og þannig að það eru þessi atriði sem við þurfum líka að gæta að, vegna þess að þessu frumvarpi samþykktu erum við opna á það að hingað verði flutt inn vara, miklu meiri heldur en hefur verið. Eins og ég segi, við vitum ekkert um upprunann á henni og það kemur okkur svolítið í koll núna og ég var að við þessu áður að upprunamerking okkar hér innanlands er ekki nógu góð. Og meðan að hún er ekki nógu góð hér, þá eigum við mjög erfitt með að heimta upprunamerkingu mjög skýra annars staðar frá. En síðan er það eitt sem flækir málið, að það er til dæmis eins og saga af grís sem fæðist í Finnlandi. Hann er fluttur til Póllands til uppvaxtar. Hann er slátrað í Þýskalandi. Hann er fluttur til Finnlands og fær finnst vegabréf. Þannig að við vitum ekki alltaf um leið vörunar sem við erum að kaupa. Og þetta gerir náttúrulega mikla kröfur til innflutningsaðila, til matvæladreifinda á Íslandi. Og eins og ég rakti hér áðan, þá er sagan hingað til ekki alveg til fyrirmyndar, vegna þess að við höfum verið að velja vörur frá náttúrulega löndum sem framleiða ódýra vöru, en sem er mjög sýklalyfjuð og við vitum ekkert um aðbúnað þeirra dýra
sem eru svo hingað flutt inn. Þannig að af þessu má öllu sjá að þetta er vandratað og við þurfum að vanda okkur verulega mikið og það gerum við ekki með því að kaupa hund í apríl til þess að leyfa honum að þefa í september. Það er alveg klárt. Það dugar ekki. Og síðan er náttúrulega hægt að benda á það að á hverju ári í áratugi hefur verið gert upptækt mikið magn af kjötvörum á landamærum á Íslandi, bæði í Leifsstöð og á Seyðisfirði. Það kjöt hefur í mörgum tilfellum verið ófrosið en ekki mjög ferskt þegar það er gert upptækt. Og þetta kjöt hefur ratað á landamæri hér frá Asíu, frá Austur-Evrópu, þar sem við vitum ekki fyrsta lagi hvort að einhverjir sjúkdómar eru í kjötinu og vitum ekki það við hvaða aðstæður það var óx upp og var slátrað. Þannig að þetta er ekki einfalt mál. Og ég sé ekki í þessu frumvarpi, þó ég hafi ekki lúslesið það, þá sé ég út af fyrir sig ekki að menn séu að reyna að girða fyrir akkúrat þetta sem ég var að segja hér áðan. Ég sé ekki að menn séu að gangast fyrir því til dæmis að við fáum leyfi. Nú erum við að sækja leyfi hjá Evrópusambandinu. Við þurfum að sækja leyfi eftir morgundaginn, eftir þriðjudaginn í næstu viku til þess að fá stingið samband og rafmagn. En við þurfum að fá leyfi hjá þeim væntanlega til þess að skima sérstaklega fyrir kampýlóbakter eða salmonellu, af því þeir segjast vera búnir að gera það áður. En eins og dæmin sanna hér nýlega hér heima, þá hefur sú skimun ekki tekist algjörlega, hún er ekki ótvíræð. Og með tilliti til þess, bæði lífvænleika íslenskra framleiðenda og ekki síður íslenskra neytenda, þá verðum við náttúrulega að gera þá kröfu að í þessu plaggi sem á þetta að hafa mikil áhrif inn í tímann, fram í tímann, að hér sé gengið þannig frá hlutum að allir geti verið svona sæmilega öruggir við sig. Það er að segja, bæði þeir sem að stunda samkeppni við þessa niðurgreiddu framleiðslu, því að bændur eru væntanlega eini þjóðfélagshópurinn sem ég man eftir í fljótu bragði sem stundar samkeppni eða er í samkeppni við niðurgreidda framleiðslu. Ég man til dæmis ekki eftir því að tryggingarfélög séu það eða aðrir bakarar til dæmis, ég man ekki eftir því. Þannig að það er margs að gæta í þessu frumvarpi og ég sé ekki að það sé þannig gert að við getum verið algjörlega óttalaus. Ég er náttúrulega vænti þess og vona að hv. nefnd sem tekur þetta til meðferðar, hún vandi sig og vandi umfjöllun, en ég kem kannski nánar að því í seinni ræðum. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Ég vil nú þakka hv. þingmanni að fara yfir allar hætturnar sem við neytendur búum við. Þetta er allt saman ákveðnar hættur. Það er hætta á bara að komi hér ferðamenn. Það er hætta þegar flutt er inn matvæli. Það er hætta þegar flutt er inn grænmeti. Það er hætta þegar flutt er inn reiðtygi. Þetta er allt satt og rétt. En hvað eigum við að gera í þessari við hliðsjón af þeim staðreyndum sem fyrir liggja? Það er að segja, við verðum að komast úr þessu ólögmæta ástandi. Er það ekki alveg rétt? Og er ekki líka í þessu frumvarpi verið að bæta öryggi varðandi matvælaframleiðslu með ýmsum hætti? Erum við ekki að gera ástandið jafnvel skárra heldur en það er nú þegar? Þetta er lykilatriði í mínum huga. Ég er mjög hlynntur því og mér finnst mjög bagalegt að ef þetta hefði einhver áhrif á samkeppni íslenskrar matvælaframleiðslu.
Ég hef víst ekki trú að þetta hafi það. En ég er ekki sá maður sem bara myndi vilja láta það fara lönd og leið í samkeppni við niðurgreiddan landbúnað í útlöndum. Ég er ekki þar og aldrei verið. Það er vísu önnur umræða, hvernig menn bregðast við því. En hér er rétt að hér er bara frumvarp sem er að reyna að bregðast við ýmsum hættum sem fylgir innflutningi á matvælum og kjöti og öðrum. Og við erum að bregðast við því. Getum við eitthvað annað gert? Getum við þessu ólögmæta ástandi fara að bíða eftir einhverjum hundi? Nei, við getum það ekki. Er einhver önnur viðbrögð sem við getum haft heldur þetta ágæta frumvarp? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Brynjari Níelssyni fyrir þetta andsvar. Ég er honum ekki sammála það að þetta frumvarp reyni að bæta þetta ástand. Það var það sem ég sagði hér áðan. Og ég sagði hættan hér er af því standi að við þurfum að grípa til einhverja og fá að grípa til einhverja ráðstafana sem duga. Og nei, við getum ekki beðið eftir einhverjum hundi. Þess náttúrum við að fóstra hann fyrir 20 mánuðum síðan. Þannig að hann er klár fyrst að setja upp í næstkomandi, en ekki fara að hugsa hann núna. Og þess náttúrum við líka að grípa til fleiri ráðstafana sem hér eru teknar upp í þessar ágætu greinargerð. Þetta bendir allt til þess að menn hafi allt í einu bara vaknað upp í vondan draum og sagt sér svo, já, við erum bara að fara að setja í gang frumvarp sem tekur gildi 1. september næstkomandi. Hvað getum við gert í einu dauðans ofboði til þess að reyna að laga þetta þannig að einhver svipur sjá? En það er bara engin svipur á þessu, hv. þingmaður, því miður. Og eins og ég segi, mér finnst eiginlega bara skín í gegn í þessari greinargerð að þetta er eins og ég segi unnið í einhverju dauðans ofboði. Og það segir hér að hver ráðherra sem var farinn á síðasta hausti að hitta þá sem þetta hittir verst fyrir, bændur. Og ég veit ekki hvort það átti að kalla það samráð eða eitthvað annað, en ég veit ekki hvað kom svo sem út úr því nema að bændur hafa örugglega komið gremju sinni á framfæri við ráðherrann, sem er svo sem ágætt. En ég segi aftur, ég bara fæ ekki séð, hv. þingmaður, að hér sé gripið í taumana nógu snemma. Það talaði um að árétta og gera eitthvað í framtíðinni og masta á að fá einhverja peninga. En þetta er allt saman eins og ég segi of lítið og seint, síðust mér. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti, hér er búið að ná tryggingu varðandi salmonellu. Hér er verið að auka eftirlit vegna kampýlóbakter, bæði þá fyrir innlent kjöt og innflutt kjöt. Það er verið að gera ýmislegt. Það liggur alveg fyrir. Og ef menn telja sig geta gert betur, hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson, þá munu menn bara leggja til hér einhverjar tillögur í meðferð málsins fyrir þinginu og gera kannski gott frumvarp enn betra. Það er hugsanlegt. Ég skal ekki útiloka það. En af því að þingmaðurinn spurði líka um þennan verkefnahóp sem var þarna, og sem ég leiddi, af því að þingmaðurinn hv. velti fyrir sig hvað hann var að gera, hann skilaði ekki niðurstöðu sérstakri, þá var þessi hópur átti fundi með ráðuneytisfólki og ráðherra. Þarna í þessum hópi voru fulltrúar hagsmunaaðila, bænda, samtökum atvinnulífsins, og menn gátu fylgst svona með því hvað var verið að reyna að gera, kom með ábendingar það sem kannski var ábendingar það hvað menn ættu að reyna í samtölum við Evrópusambandið og svo framvegis. Þannig að því leytinu var þessi hópur innviklaður í málið, þó hann hafi ekki haft formlegt hlutverk sem skila einhverju sérstakri niðurstöðu. Þannig að það sé bara upplýst. En ég vil að lokum alveg taka undir með hv. þingmanni. Ég hef áhyggjur. Ég hef áhyggjur af velferð. Ég hef almennt áhyggjur af heilnæmi vöru. Ég vil gera allt til þess að hægt sé að
bæta það ástand. Ég veit að verður aldrei fullkomið, ekki með við leyfum bara för fólks á milli landa og vörum milli landa, en tryggja öryggi eins vel og hægt miðað við það þá samninga sem við skuldbundum okkur til að efna og fylgja. Þannig að ég tel þetta mjög mikilvægt. Ég vil bara koma að því að hv. þingmaður. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ef að hv. þingmaður vill fá að vita hvað við Miðflokksmenn getum gert ef við fáum til þess afl og umboð, þá þurfum við bara að komast í ríkisstjórn og þá myndi hann komast að því fullkeyptu hvað við erum færir að gera ef við fáum til þess tækifæri. Þess verður nú vonandi ekki langt að bíða. En ég segi aftur, þrátt fyrir þessi orð þingmannsins, og ég ber mikla virðingu fyrir því að þessi óformlegi hópur hafi fundað með einhverjum fulltrúum heildsölahópsins og bændasamtakanna á þess að skila niðurstöðu. En ég segi aftur, mér finnst við lestur þessarar greinargerðar, þá fæ ég ekki séð, allavega ekki þannig að ég sé sjálfur óttalaus og öruggur það að hér hafi verið allt reynt sem hægt að gera miðað við þá samninga sem við höfum undirgengist eins og hv. þingmaður orðaði það. Ég hef þá trú að við hefðum átt og höfum átt og ættum að gera að við ættum núna, sérstaklega allir meðan að þetta frumvarp hér til meðferðar, að þá ættum við að sækja enn á Evrópusambandið til þess að fá það fram að sérstaða okkar sé slík að við eigum aukaatriði til þess að skima fyrir ýmsum sjúkdómum. Og við skulum ekki gleyma því, hv. þingmaður, að við erum hér að etja kappi við Evrópusamband sem áratugum saman beitti Íslendinga tæknilegum hindrunum í því að flytja út landbúnaðarafurðir inn í Evrópusambandið. Áratugum saman. Alls konar smásmygli og nýjar reglur á hverjum degi til þess að koma í veg fyrir það að Íslendingar gætu flutt út landbúnaðarafurðir til Evrópusambandsins. Þannig að ég sé ekki neitt því til fyrirstöðu að við reynum að herja á þetta sama samband til þess að vernda bæði fólk og fénað á Íslandi. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, það hefur verið mjög áhugavert að fylgjast með umræðum þetta ágæta mál hér í dag. Ég held að ef maður á að segja eins og hvað kallar maður þessa pólitík sem hér er flutt? Þetta standandi hræðsluáróður að hér sé stórkostleg vá fyrir dyrum ef að við svo lítið sem virðum þær samningsskuldbindingar sem við höfum undirgengist í samningi okkar Evrópska efnahagssvæðið innflutning á landbúnaðarafurðum. Við erum margdæmd í málinu. Sú frystiskylda sem við vorum með á innfluttu kjöti taldist ekki málefnaleg sjúkdómavörn, enda verið sýnt fram á meðal annars að sérfræðingum landbúnaðarráðuneytisins hér að hún hefur sáralítið að segja gegn þeim sjúkdómum sem helst eru umrætt eins og fjölónæmum bakteríum. Hefur bara ekkert að segja í þeim efnum. Þessi orðræða á miklu meira skylt við pólitík sem er bara að verða allt of algeng bæði hér á landi og annars staðar, pólitík hræðslunnar, pólitík við gegn þeim, að allt sem að frá þeim kemur sé vont og hættulegt, ber að forðast með öllum tiltækum ráðum og allt sem við gerum í einhverju svona fortíðarþrá sé algjörlega frábært og yfir allt og allan vafa hafið. Þessu umræðu þá ekki bara að tala einhverjar landbúnaðarafurðir, alveg gríðarlega óheilbrigð í lýðræðislegum þjóðfélögum í dag. Hættuleg, myndi ég segja. Og þetta heitir réttu nafni lýðskrum sem að meðal annars Miðflokkurinn hefur stundað hér hraustlega í dag. Auðvitað eigum við að gæta með öllum tiltækum ráðum, með þeim lagalegu úrræðum sem við höfum, að heilnæmi þeirrar matvöru sem er flutt hér inn. Við eigum að sinna því eftirliti sem við getum sinnt. En við þurfum líka auðvitað að átta okkur á því að við höfum undirgengist í alþjóðasamningum okkar að virða
Matvælaeftirlit Evrópusambandsins sem starfar, aðildarríki Evrópusambandsins, sem starfa eftir sömu reglum og við gerum sjálf hér. Það er þessi gagnkvæma virðing sem er undirstaða frjálsra viðskipta milli landa hér, ekki bara með landbúnaðarafurðir til landsins, heldur ekki síður með okkar eigin landbúnaðarafurðir inn á Evrópumarkað og það sem mestu máli skiptir auðvitað fyrir okkar hagsmuni sjávarafurðir inn á Evrópumarkað. Það er þessi kjarni frjálsra viðskipta í gegnum aðild okkar að evrópska efnahagssvæðinu að við virðum það gæðaeftirlit sem við sinnum hér og það gæðaeftirlit sem sinnt er innan aðildarríkja Evrópusambandsins sem við eigum viðskipti við, að við virðum reglur og fyrirkomulag hvers annars til þess að hægt sé að tryggja snurðulaus, tafarlaus viðskipti milli landa. Og þegar að þingmenn hér í þessum sal standa hér og vega að grunnstoðum Evrópusamstarfsins með þessum hætti, grunnstoðum viðskipta innan Evrópu með þessum hætti, að við eigum að draga í efa það matvælaeftirlit sem við sjálf störfum eftir og draga í efa hæfni þeirra þjóða sem við eigum viðskipti við til þess að sinna því, þá erum við farin að vega að frjálsum viðskiptum innan evrópska efnahagssvæðinu. Og þá erum við komin inn á þá braut sem kom ágætlega fram í ræðu hv. þingmanns Bergþórs Ólasonar, að það sem raunverulega liggur hér undir er ekkert annað heldur en viljinn til þess að reisa hér tæknilegar viðskiptahindranir með landbúnaðarafurðir sem er ólöglegt samkvæmt þeim skuldbindingum sem við höfum undirgengist í EES-samningnum og er einmitt kjarni þeirra fríverslunarsamninga sem við gerum og ekki hvað síst samningsins evrópska efnahagssvæðið að við séum ekki að reisa ólögmætar tæknilegar viðskiptahindranir til verndar vörum hér heima fyrir. Það snýst kjarni þessa máls. Þetta er, þegar öllu er á botninn hvolft, spurningin eru þingmenn hér í þessum sal hlynntir þeim viðskiptasamningum sem við höfum gert, tilbúnir að vinna í einu og öllu eftir þeim skuldbindingum sem við höfum undirgengist. Þar er ekkert verið að krefjast þess að við sýnum eitthvað undirlagi hátt eða gætum ekki okkar eigin hagsmuna, að sjálfsögðu gerum við það. En við virðum þá samninga sem við höfum gert. Við störfum eftir lögum. Og það er alveg ótrúlega léttúð sem að er hér í umræðinu það að láta dæma okkur til hins og þessa. Og hér er talað það að við eigum með öllum tiltækum ráðum að tefja gildistöku þessa frumvarps með einhverjum óljósum tilgangi reyndar. En því svona fleygt í verslunum að segja, já, kæri hún okkur þá bara ef hún kjósi að kæra okkur. Og það kemur þá bara í ljós hvort að eins og einhver hv. þingmaður orðaði það hér í dag, verslunin ætli að þrífast á lögsóknum við íslenska ríkið. Það er auðvitað hábölvanlegt hér í þessum sal að þingmenn tali með þessum hætti. Að vísvitandi sé farið út í einhverjar tafaleiki og flækjur og talað lögbrot hér undir rós hér í þessum sal og sagt berum orðum úr þessum stól. Farið þá bara í mál. Þetta er auðvitað ekki boðlegur málflutningur. En þetta er auðvitað einkenni þessarar pólitíkur sem við erum að sjá meira og meira af í öllum hinum vestræna heimi. Þessa þjóðernispopulisma, þessa lýðskrums. Það er vaxandi tilhneiging til einangrunarhyggju, til verndarhyggju. Það er ábyrgðarlaust í þjóðfélagi eins og á Íslandi. Ég held að það séu fá lönd sem eiga jafn mikið undir frjálsum alþjóðaviðskiptum og við. Og ég held að það séu engin samningur sem við höfum gert sem fullvalda þjóð fyrr síðar sem er mikilvægari fyrir okkur heldur en einmitt samningurinn evrópska efnahagssvæðið. Og það er ótrúlegt ábyrgðarleysi af hálfu þingmanna hér í þessum sal að tala þennan samning af jafn mikilli léttúð og hér hefur verið gert í umræðunni í dag og í kvöld. Það er raun og veru til skammar að horfa upp á þetta og þar er að mínu viti verið að hætta miklu ríkari hagsmunum heldur en hagsmunum landbúnaðarins gagnvart innflutningi og það er hagsmunir sjávarútvegsins gagnvart útflutningi sjávarafurða inn á evrópska efnahagssvæðið. Og það er bara ágætt að hafa það í huga
að við flytjum héðan út sjávarafurðir fyrir vel á 300 milljarða á ári að stærstum hluta inn á þennan mikilvægasta markað okkar. Það sé gott að hafa það í huga. Síðan auðvitað finnst mér dálítið hjákátlegt í raun og veru hversu litla trú þeir þingmenn sem að stunda þennan málflutning hafa á gæðum íslenskra landbúnaðarafurða. Við höfum séð og fengið reynsluna í gegnum grænmetisræktina af frjálsum innflutningi landbúnaðarafurða. Og við höfum séð íslenska neytendur í verki velja íslensku vöruna umfram þá innfluttu þegar svo íslenska býðst. Og við höfum líka séð ávinningu auðvitað íslenskra neytenda að þeirri samkeppni sem að frjáls innflutningur á grænmeti ferður. Grænmeti hefur hækkað langt minna heldur en aðrar landbúnaðarafurðir frá því að sú tollvernd var afnumin hér fyrir 15 árum síðan. Raunar minna heldur en vísitala neysluverðs á sama tíma, talsvert minna. Þetta er auðvitað kostur samkeppninnar. Þetta er það sem við sækjumst eftir, að geta hvort í senn varið hagsmuni innlends landbúnaðar og innlendrar landbúnaðarframleiðslu með beinum stuðningi við greinina, en leyft neytendum líka að njóta góðs af kostum samkeppninnar með þá hagkvæmari verðlagningu viðkomandi vara heldur en ella. Og ég er alveg sannfærður það að þó svo að þessum breytingum sem hér er verið að ræða muni augljóslega fylgja aukinn innflutningur landbúnaðarafurða, þá muni Íslendingar velja innlenda landbúnaðarvöru fram yfir þá innfluttu. Ég vil gera það sjálfur. Ég kýs miklu fremur íslenskt lambakjöt heldur en innflutt og ber mig eftir því að kaupa innlenda framleiðslu almennt. Sé hún í boði og sé hún á sæmilega sambærilegum kjörum. En ég er alveg tilbúinn að greiða hærra verð og ég held að bændur muni standa sig mjög vel íslenskir í samkeppni við innflutning með öflugri vöruþróun, með áframhaldandi gæðaframleiðslu eins og íslenskur landbúnaður hefur verið með og auðvitað með því að tryggja rétta upprunamerkingu sem skiptir neytendur langmestu máli þegar upp er staðið. Í stuttu máli, þetta er gott mál. Við erum loksins að uppfylla samningsskyldur okkar gagnvart Evrópska efnahagssvæðinu, að láta af þessari síbrotastarfsemi gagnvart samningnum sem við höfum verið að gera í þessu máli. Við erum að gera það með réttum hætti og leið að tryggja með auknu eftirliti að íslenskum neytendum stafi ekki hætta af þeirri þróun. Og það væri ágætur siður og var það hér í eina tíð hjá okkur sem þjóð að við lögðum mikið upp úr því að standa við þá samninga sem við gerðum. Að orð okkar stæðu, að við værum traustsins verð, en reyndum ekki í ásetningi að brjóta þær skuldbindingar sem við sjálf og sjálfviljug sem fullvalda þjóð höfum undirgengist. Það fylgir nefnilega svo ábyrgð fullvalda þjóða. Þegar við gerum samninga, að þá stöndum við okkar hlut, af því að við ætlumst að sjálfsögðu til að aðrar þjóðir standi við sínar skuldbindingar gagnvart okkur. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstvirtur forseti. Ég leyni því ekki að ég var fyrir vonbrigðum með ræðu hv. þingmanns. Hann kemur hér upp í pontu Alþingis og kallar eftir ábyrgri umræðu, vopnaður limmiðum sem standa á lýðskrum, hræðslupólitík, þjóðernispopúlismi og einangrunarsinnar. Hvers konar orðræða er þetta, hv. þingmaður? Og er þetta ábyrga umræðan sem hann var sjálfur að kalla eftir, þingmaðurinn? Ég var bara ekki var við ábyrgðina. Þannig ég auglýsi eftir henni, hv. þingmaður. Það var líka talað um að hér menn væru skítræddir við gæði framleiðslu íslensks landbúnaðar og svo var grænmetisöngurinn sunginn einu sinni ennþá. Það er svo þægilegt að hafa bændur sem framleiða bara gúrkur, tómat og paprikur og upp á hillu og það verður engin þróun í þeirri grein.
fyrir utan svolítið af salati og svolítið af kryddjurtum. En þetta er náttúrulega rosalega þægilegt við þá sem stjórna markaðnum. Ég neita því ekki. En þetta kemur neytendum ekki til góðu, ekki framleiðendunum. Þannig að ég spyr nú hv. þingmann, í fyrsta lagi spyr ég hann nú þessa ábyrgu umræðu sem hann vildi að aðrir stunduðu, hvort hann ætlaði sér að gera það sjálfur með einhverjum hætti og hvort að honum finnist í raun og veru að þetta mál hér, sem að ég til dæmis í mínu máli hér áðan lagði upp með að væri illa undirbúið, og ég fer ekkert af því. Þetta er eins og menn hafi í dauðans ofboði síðustu stundu ætlað að hræra einhverju saman til þess að redda sig fyrir horn. Og víst er það rétt að við hafi búið að dæma okkur í þessu máli. Það er enginn að efast um það. Það er enginn að kvenka sér út af fyrir sig við því. En ég spyr hv. þingmann, er hann þess fullviss að málið eins og það er hér búið, að það dugi okkur til þess að ná þeim markmiðum sem við viljum, þar að segja að hér verði tryggðar vörur til neytenda, hagkvæmar og öruggar, og verði ekki til þess að íslenskur landbúnaður, svo viðkominn sem hann er, þá er ég nú alveg að tala um búsmannan, verði fyrir tjóni þar af. Þá svarar andsvar í fyrra sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, mér þykir að sjálfsögðu óstjórnlega leitt að hafa valdið hv. þingmanni í vonbrigðum, en stundum er bara gott að tala hreint út hlutina. Heitir það ekki bara að tala íslensku, tala þetta mál eins og raunverulega er verið að ræða það? Þetta er hræðsluáróður. Það er talað hér um hættuna á innflutningi á sýkla eða smiti fjölónæmra baktería. Það er aldrei minnst á það einu orði í ræðum hér þegar þetta er nefnt, að langmesta ógnin sem okkur stafar þessu, og það er rétt að Alþjóðaheilbrigðisstofnunin hefur litið á þetta sem mikla heilsuvá, er okkar eigin sýklalyfjanótkun. Okkar nótkun í okkur sjálf, ekki inntaka okkar í gegnum kjöt. Önnur mesta hættan er í gegnum ferðamenn. Ég hef ekki heyrt mikla umræðu þrýstiskyldu á ferðamenn. Það væri sennilega ekki mjög heppileg þróun, allavega fyrir ferðamennina. Þetta er lýðskrumi, hv. þingmaður. Þetta er hræðsluáróður og það kemur alltaf í ljós í umræðunni, þegar öll er á botninn hvolft, að það er verið að kalla eftir tæknilegum viðskiptahindrunum með landbúnaðarafurðir. Það er kjarni máls. Ég myndi miklu frekar vilja í ábyrgri umræðu hér í þessum sal að við tækjum upp umræðuna þá stuðningskerfið okkar við landbúnað. Ég er eindreginn stuðningsmaður þess að við styðjum vel við íslenskan landbúnað og íslenska landbúnaðarframleiðslu. Og ég myndi sjálfur miklu fremur kjósa að við beittum þeim stuðningi miklu meira í beingreiðslum til bænda með auknum sveigjanleika, auknum frelsi til þess að ráða sinni framleiðslu sjálfir, heldur en til dæmis í gegnum tollverndina sem er stór hluti okkar stuðnings eða verndar við greinina í dag. Ég held að það væri miklu betra bæði fyrir bændur, fyrir landbúnaðinn og fyrir neytendur. Og það er bara víst svo að neytendur hafa notið góðs af þróuninni sem var í grænmetinu, bæði hvað var að verð, en líka hvað var að vöruúrval. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég held að hv. þingmanni hafi tekist að hafa eitt rétt atriði í þessu ansvari, og það er nefnilega það að við tökum mjög lítið inn af sýklalyfjum í gegnum kjötátt vegna þess að dýrin sem við ræktum, þau fá mjög lítið af sýklalyfjum. Þannig að þetta er alveg hárrétt af þingmanninum og svo sem skarplega athvað. En hvaða lýðskrum er í því að vilja stíga varlega til jarðar í þessu stóra hagsmunamáli? Það er engin léttúð í því að þetta er stórt hagsmunamál. Ég vona að hv. þingmaður sé mér sammála um það, vegna þess að þetta varðar bæði þessa 20.000 manna atvinnugrein og þetta varðar líka það að þjóðin fái hér heilnæma fæðu til þess að neyta. En nú langar mig til að spyrja hv. þingmann, gerir hann ekkert með varúðarorð vísindamanna hér á Íslandi sem hafa einmitt varað mjög við innflutningi á ófrosnu kjöti til dæmis, nema þá að það sé gengið þannig frá að það sé skimað þannig að það valdi ekki hættu. Gerir hann lítið úr því þingmaðurinn, þessum varúðarorðum eða varnaðarorðum? Þá
Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég nálgast matvælaöryggi af neinni léttúð í þessari umræðu. Ég bara treysti sérfræðingum ráðuneytisins sem segja það að okkur stafi ekki ógn af þessu máli. Og ég treysti því og þykist vita nokkuð vel að hæstv. Ráðherra væri ekki að flytja þetta mál hér í þessum sal ef hann teldi að þjóðinni stæði ógn af þeim innflutningi sem fyrir höndum bæri. Ég er bara nokkuð viss það að hann væri ekki hér staddur með þetta mál fyrir þinginu ef hann raunverulega teldi að svo væri. Og ég treysti líkt og hæstv. Ráðherra ráðleggingum sérfræðinga ráðuneytisins og ég tel að þær ráðstafanir sem hér eru boðaðar hert eftirlit og við beitum þeim úrræðum sem við höfum að þær dugi til. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og ég hef tekið þátt í þessari umræðu frá upphafi og komið hér nokkrum sinnum og tekið til máls og þingmenn hafa hér misjafna skoðun á þessu máli og umræðan hefur verið málefnaleg að því leytinu til en hún tók hins vegar algjörlega nýja stefnu með ræðu hv. þingmanns Þorsteins Víglundssonar sem segir það að við í Miðflokknum, þingmenn Miðflokksins, tali málið af léttúð, þjóðernispopúlisma og lýðskrumi. Og nú vil ég benda hv. þingmann á það að í málflutningi mínum þá vísaði ég í umsagnir sem hafa borist bændasamtökunum, Landssambandi sauðfjárbænda, Landssambandi kúabænda og fleirum. Þetta var megin innistæðan í mínum málflutningi hér og vísaði auk þess í greinargerðir vísindamanna hvað þetta varðar. Og ég vil þá bara spyrja hv. þingmann að því hvort að umsögn Bændasamtaka Íslands varðandi þetta mál sé lýðskrum. Er umsögn Landssambands sauðfjárbænda lýðskrum og popúlismi? Er umsögn Landssambands kúabænda þjóðernispopúlismi og lýðskrum? Og sama má segja samtök mjólkur- og kjötvinnslufyrirtækja. Er þessi málflutningur þessa aðila allra, er hann lýðskrum, hv. þingmaður? Þá svara andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, það er ekkert nýtt að málflutningur bændasamtakanna í þessum innflutningsmálum hefur blandað mjög saman umræðum matvælaöryggi og tæknilegar viðskiptahindranir. Ég kallaði þær umsagnir hins vegar ekki lýðskrum. Ég var að vísa til þeirrar umræðu sem ég var að hlusta hér í þessum sal. Ég stend fyllilega við það. Þetta er lýðskrum. Það er verið að ala á ótta að óþörfu. Það er verið að beita, ég myndi segja að fara allavega mjög frjálslega með staðreyndir varðandi þá hættu sem aðsteðji. Og hér er verið að vísa í rannsóknir staðhæfingar vísindamanna á vegum ráðuneytisins það hversu öruggt þetta sé í raun. Og ágætt að hafa það í huga í öllum þessum málflutningi þessu stórkostlegu vá sem okkur eigi að steðja hér að þessum þjóð. Mér þykir það reyndar alltaf áhugavert að velta því fyrir mér á móti af hverju erum við ekki með standandi aðvörun til Íslendinga að ferðast ekki til Evrópu úr því að þetta eru svona hættuleg matvæli sem þarna eru framleidd. En hér þetta bara verið að horfa í það. Hér er gætt varúðar, hér er verið að efla eftirlitið. Við erum að byggja á sambærilegu eftirliti, sömu matvælalöggjöf og önnur aðildarríki Evrópska efnahagssvæðisins og í því felst engin hætta að mati þessara sömu sérfræðinga og það gleymist alltaf að nefna í þessu samhengi eins og varðandi fjölónum með bakteríurnar einmitt að mesta váin stafar af öðru heldur en innflutningi á matvælum, okkar eigin sýklalyfjanotkun og ferðamönnum sem hingað koma til lands. Þá
Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Hann nefndi hér í sinni ræðu að Miðflokksmenn væntanlega og fleiri séu að vega að grunnstoðum Evrópusamstarfsins og frjálsum viðskiptum. Og ég vil þá spyrja hv. þingmann að því, hvernig fær hann þetta til að ganga upp þegar að innan Evrópusambandsins þá hafa ríki sem í Evrópusambandinu heimild samkvæmt 114. grein Lissabonsamningsins og sáttmálans, sem sáttmáli Evrópuríkjanna hvernig þau ætla að haga sínum samskiptum. Þau hafa heimild til þess að setja ákveðnar reglur, sérreglur, án þess að það komi í veg fyrir þá samræmingarregluna sem í 114. grein. Hvernig getur þetta vegið að þessi málflutningur hér sem við höfum viðhaft með Miðflokksmenn, hvernig getur hann vegið að þessum grunnstoðum Evrópusamstarfsins þegar þetta heimilt innan Evrópusambandsins sjálfs? En það hins vegar ekki heimilt innan EES-samningsins. Og það kannski kjarni málsins og sá málflutningur sem við hefðum átt að viðhafa hér til þess að sýna fram á sérstöðu okkar, sérstaklega. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið hið síðara. Er það ekki kjarnamáls? Við sömdum þetta atriði ekki inn í samninginn um Evrópska efnahagssvæðið og getum þar alveg ekki beitt í. Þetta kannski pínulítið eins og umræðan þriðja orkupakkann, að menn myndu vilja standa hér í þessum sal og endursemja, við jafnvel sömu aðilar og gerðu samningann á sínum tíma, það með hvaða hætti þetta sé tekið inn. Ég bara að tala það að við virðum okkar alþjóðlegu skuldbindingar með sama hætti nákvæmlega og við ætlumst til að okkar viðskiptaþjóðir virði sínar skuldbindingar gagnvart okkur. Og leið og við förum að beita með ólögmætum hætti tæknilegum viðskiptahindrunum í alþjóðaviðskiptum, þá erum við að grafa undan þeim viðskiptasamningum sem við höfum gert. Og þeirra mikilvægastur þetta samningurinn Evrópska efnahagssvæðið. Þetta miklu meira og mikilvægari heldur en hefðbundinn viðskiptasamningur sem slíkur. En það þetta þannig, samningar einskis virði ef samningsaðilar ekki vilja virða þá og okkar viðleitni til þess að sniðganga þær skuldbindingar sem við höfum undirgengist, slík viðleitni grefur undan samningu sem við höfum gert. Einn hv. þingmaður ákvað að falla frá andsvari og þá andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, það nú þannig að allar þjóðir standa með sínum landbúnaði og landbúnaðurinn og matvælaöryggi eitt af grunnþáttunum í sjálfstæði hverrar þjóðar. Ég vil í þessari síðari ræðu minni hér sem vil ég ræða hagsmunagæslu ríkisstjórnarinnar, stjórnvalda, í þessu máli. Og ég spurði hæstvirtan ráðherra utanríkismála að því hvort hann hafi beitt sér pólitískt í málinu á vettvangi Evrópusambandsins. Og kvaðst hann hafa hringt í utanríkismálastjóra Evrópusambandsins og rætt við hana, Mogherini, málið. Og ég verð að segja það fyrir litla eyþjóð að þá, eins og Ísland, þá eru hagsmunir málsins miklu stærri en svo að eitt símtal dugi til og við höfum það í huga að þessi samningur Evrópusambandsins og okkar, samningurinn, á ábyrgð utanríkisráðherra, þannig að þetta á hans könnu eins og sagt er. Það hefur komið fram að það mjög erfitt að fá upplýsingar það hvað fór fram á þessum fundi. Það hefur verið leitað eftir því og ekki gengið.
Það er líka rétt að geta þess að maður setur svo ákveðin spurningamerki við það hversu ákveðinn hæstv. Utanríkisráðherra var í því að reyna að ná einhvers konar pólitískri lendingu í þessu máli sem væri okkur hagstæð. Það má minna á það að hæstv. Ráðherra hann sagði hér í umræðum á Alþingi árið 2006 að hann sæi enga sérstaka ástæðu til þess að vernda með tollum eða öðru slíku landbúnaði eins og alifuglarækt og svínarækt. Og maður spyr sig, og hann segir jafnframt að hann velti því fyrir sig hvort það væri skynsamlegt af okkar hálfu að skilgreina hagsmuni okkar á landbúnaðarsviðinu út frá þeim forsendum. Það greinilegt að hæstv. Ráðherra hefur svona fyrirfram ákveðna skoðun á minnsta kosti hluta landbúnaðarins, landbúnaðarframleiðslunni í landinu sem ég tel að sé nú ekki heppilegt innlegg í svona hagsmunagæslu. Og það bara blasir við að hæstv. Utanríkisráðherra hefur bara viljað rýra og jafnvel fella niður tollvernd í svína- og kjúklingarækt. Og þá spyr maður sig hvort að hann sé nú kannski rétti aðilinn til þess að halda fram okkar sérstöðu í þessum efnum. Það er líka áhugavert að skoða nánar umsögn bændasamtakanna hvað þetta varðar. Og þau segja beinum orðum að þau hafi miklar efasemdir að málið hafi verið sótt að einhverri alvöru gagnvart Evrópusambandinu í viðræðum. Og þau segja jafnframt hér í sinni umsögn að það eru gríðarleg vonbrigði að landbúnaðarráðherra skuli gefast upp í baráttunni við að halda uppi rétti okkar Íslendinga til að verja lýðheilsu og íslenska búfjárstofna. Ábyrgð ráðherra er mikil og það er órökrétt að ríkisstjórn skuli á sama tíma tala að efla íslenska matvælaframleiðslu og kynna til sögunnar aðgerðaáætlun til að auka matvælaöryggi og heimila innflutning á hráu ófrosnu kjöti, eggjum og ógerilsneyddri mjólk. Frumvarpið gengur þvert á þau yfirlýstu markmið þjóða að fækka sjúkdómstilfellum sem berast með matvælum. Íslendingar eiga hreinan og heilbrigðan búfjárstofn og búfjárstofna og eru lánsamir að því leyti hversu matvælasýkingar eru fátíðar hérlendis. Það er beinlínis skylda okkar að viðhalda þeirri góðu stöðu. Og ég tek heils hugar undir þetta, frú forseti, að við höfum bara því miður ekki nógu góðar upplýsingar það hversu öflug hagsmunagæslan var af hálfu utanríkisráðuneytis í þessu máli. Það er full ljóst að það þarf að liggja fyrir. En að lokum vil ég segja það að vitna í Ólaf Jóhannesson, forsætisráðherra fyrrum, sem sagði í landhelgismálinu að samkomulag væri útilokað nema til litið yrði með fyllstu sanngirni á aðstæður okkar. Og ég tel að þessi orð eiga svo sannarlega við í dag í þessu stóra máli. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Efnislega verður umræðan auðvitað takmörkuð hér í fyrstu umræðu þetta mál, en ég held að það sem öllum má vera ljóst nema mögulega hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni, þingmanni Viðreisnar sem talaði hér áðan með svona öðrum hætti en þingmenn hafa almennt gert hér í dag. Þá held ég að meginlínan sem að megi lesa út úr því sem sagt hefur verið hér í dag er að menn fari eins varlega og mönnum framast er unnt. Það er þannig að afstaða almennings til þessara mála sem kemur meðal annars fram í könnun sem að Gallup gerði núna í mars er þannig að rúm 60% landsmanna eru andvíg því að heimilaður verði innflutningur á ófrosnu hráu kjöti.
Og það er auðvitað þannig að sá meirihluti þjóðarinnar, hann ekki þessarar skoðunar bara af því bara. Menn hafa áhyggjur af þessu, menn telja að þetta frumvarp sem nú hér liggur fyrir gangi ekki eins langt og mögulegt sé að komast hvað það varðar að verja þessa einstöku stöðu sem við höfum hvað hreinleika og heilnæmi innlends landbúnaðar varðar. Og það er skylda okkar að ganga eins langt í þessum efnum og nokkur kostur er. Það eins og kom fram í ræðu hv. þingmann Þorsteins Víglundssonar, þó mér þætti hún vond að mörgu leyti hér áðan, mjög mörgu því miður. Og yfirlætið sem þar kom fram auðvitað þeirra gerðar að það er tilefni til sérstakrar skoðunar eitt og sér. En hann sagði að það væri krafa að menn stæðu við sitt, stæðu við það sem þeir lofuðu. Og það er einmitt krafan sem ég held að almenningur sé að gera okkur, þingmenn, með þeim skilaboðum sem send eru í könnum Gallup núna, sem tekin var fyrir 2 vikum síðan, að við stöndum í lappirnar í þessu máli eins og nokkur kostur er, leitum allara þeirra leiða sem færar geta verið og að menn nálgist málið þannig að ef málið gengur í gegn í meginatriðum eins og það liggur fyrir núna, þá verðum við að fá meiri tíma. Með einhverjum ráðum þarf að kaupa tíma til þess að tryggja þær varnir sem nauðsynlegar eru. Það er alveg útilokað mál. Það er alveg sama hvort við horfum á þá 15 liði í aðgerðaáætlun ríkisstjórnarinnar sem lagðar eru til eða fjárveitingar til MAST í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar til næstu 5 ára. Það ekki búið að vinna þann undirbúningur sem nauðsynlegur er og þann 1. september næstkomandi ég mjög hræddur að við verðum tekin rækilega í bólinu. Ég vil bara aftur vona að nefndin taki þetta mál allt til mjög gagngerrar skoðunar og endurskoðunar. Það verði farið eins varlega og nokkur kostur er og ég held að ef vel að gáð þá finnist leiðir sem að allir geti lifað bærilega við og meginþorri landsmanna verður sáttur við, en sú leið held ég ekki römmuð inn í því frumvarpi sem nú liggur fyrir. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Þessi umræða hefur verið mestanpart mjög góð. Menn hafa skipt á skoðunum hér af hreinskilni. En svo datt reyndar hérna inn ein ræða sem var gjörsamlega ómálefnaleg og full af ómerkilegri merkimiðapólitík. Og í stað þess að fjalla málið sem slíkt var sneitt að þeim sem að taka þátt í umræðinni. Þetta heitir á íþróttamáli að fara í manninn en ekki boltann. Þetta ekki til sóma en ég ætla ekki þangað og við ætlum ekki þangað. Við ætlum að halda áfram að ræða það sem að þetta mál snýst um. Þetta mál snýst um það að neytendur á Íslandi geti gengið að öruggum matvælum. Þetta snýst um það að landbúnaðurinn hér, þar að segja búsmalinn, verði ekki fyrir óæskilegum áhrifum, eins viðkvæmur eins og hann fyrir utanaðkomandi áhrifum. Þetta snýst um það að málið sé þannig búið að það sé að treysta því að einmitt þessi skilyrði sem ég las þuldi hér upp áðan, að þau standi. Eins og málið liggur hér fyrir þá teljum við, sem höfum verið að ræða þetta mál mest hér í dag, að svo sé ekki. Meðan að við erum sannfærðir það og sannfærð það að svo sé ekki, þá náttúrulega höldum við áfram að benda á það að við teljum að það sé æskilegra að nokkur tími fáist til þess að undirbúa gildistöku samkvæmt þessum lögum, að við verðum í stakk búin til þess að takast á við verkefni þegar þar að kemur. Og við höfum sagt
að við teljum það að samkvæmt þessu plaggi sem hér liggur fyrir, þá séum við ekki sannfærðir að svo sé. Þetta verðum við náttúrulega, þessu verðum við náttúrulega að koma hér á framfæri mjög gaumgæfilega, þó að það sé kallað einhverjum illum nöfnum sem ég nenni ekki að endurtaka hér. Við teljum sannast sagna að hér sé farið af stað of seint og að þær ráðstafanir sem að hér eru boðaðar nægi ekki til þess að markmiði sem ég ræddi hér áðan, það að neytendur gangi hér að öruggum matvælum og að hingað verði ekki flutt vara sem að hefur óæskileg áhrif á íslenska landbúnað. Við teljum að þetta mál eins og það reifað hér, það sem sagt standist ekki þessar kröfur. Ég vona það, eins og ég sagði nú hér í fyrri ræðu minni, þá vona ég það að þegar þetta mál gengur til nefndar að það fái það mjög vandlega umfjöllun og ég vænti þess að nefndarmenn muni hlusta af athygli og taka mark á þeim ábendingum og umsögnum sem að örugglega munu koma fram í þessu máli og að menn séu ekki hræddir við það að taka ákvarðanir þó að einhverjum detti í hug að þær séu settar fram af einhverjum annarlegum hvötum eins og hér var reynt áðan. Og við verðum bara sem að þau okkar sem eru hér inni að reyna að gjalda varhug við því að málið sé ekki nógu vel framsett. Við verðum bara að taka því þó einhverjir hér inni séu nógu litlir í sér til þess að rífa málið úr þeim málefnalega farvegi sem það hefur verið hér í allan dag og breyta því í eitthvað persónulegt skítkast. Það hins vegar viðkomandi hvorki til sóma eða upplýftingar á annan hátt. Frú forseti, ég ítreka það sem ég hef áður sagt að ég vona að þetta mál fái mjög vandlega og gaumgæfilega umfjöllun í nefndinni og það komi hér inn í þingsal aftur í betra búningi heldur en það nú, betur reifað. Það verði búið að bæta inn í það nauðsynlegum aðgerðum sem að geti orðið til þess að það uppfylli þau skilyrði sem við höfum haft hér uppi flest hér í dag. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Frú forseti, ég er búin að vera að hlusta á ræður hér í allan dag. Ég missti af ræðum frá korter í 7 því ég fór að sjá það er dagur einhverfa í dag og fór að sjá magnaða heimildamynd hinar ósvönlegu konur sem haldnar eru einhverfu. Ég hef síðan hingað inn og hlusta á síðasta ræðumann sem virðist að mér skilst og var að fá upplýsingur að það virðist hafa verið svona ljómandi ánægður með ræðu varaformanns Viðreisnar sem að greinilega hefur skilað sínu og ruggað bátnum og það er gott því að það segir mér það að hann hefur einfaldlega verið að fara yfir staðreyndir og segja málin eins og þau eru og þetta eru nefnilega gríðarlega miklu og ég efast ekki það, hann hefur farið yfir það miklu hagsmuni sem að fylgja því fyrir Ísland að fylgja eftir og fara eftir þeim dómi sem að EFTA-dómstóllinn kvað upp og varðar innflutning á matvælum. Við erum að tala um þetta sem ferska kjötið. Í þessu máli sem að hæstv. Ráðherra sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra hefur sett og ég hlustaði á ræðu hans sem annarra hér fyrr í dag og ég vil hrósa ráðherra fyrir ræðu sem var yfirgripsmikil, fór vel yfir staðreyndir máls, fór vel yfir söguna og það þarf enginn að segja mér og það vita allir hér inni að ég gagnrýni mjög þessa ríkisstjórn. Mér finnst þetta vera íhaldsframsóknarstjórn. Ég veit ekki hvort það sé til jafn herfileg blanda en þannig er þetta. Það þarf enginn að segja mér
að þessi ríkisstjórn sé að fara hér fram með mál sem ætli að ógna fæðuöryggi landsins, matvælaöryggi landsins, eða fara gegn bændum. Og í þessu máli þá styðjum við ríkisstjórnina. Við gerum það. Mér þætti gott bara ef það væri, frú forseti, ef það væri lokað hér til hliðar rétt á meðan að það berst, þó að spjallið til hliðar sé alveg ljómandi. Þannig að það skiptir máli að hafa í huga þegar við ræðum þetta mál þá miklu hagsmuni sem eru undirliggjandi fyrir Ísland, íslenskt atvinnulíf, íslenskt efnahagslíf að fylgja þessu eftir. Það skiptir máli ekki bara fyrir landbúnaðinn heldur fyrir annan útflutning eins og til dæmis sjávarafurðir sem meðal annars grunnur að því að þessi leið var farin á sínu tíma, það var verið að vega og meta hagsmuni og þáverandi landbúnaðarráðherra Framsóknarflokksins fylgdi þessu úr hlaði. Og dómurinn skýr og ég hef varað við því í þessari umræðu og í tengslu við þetta mál af því að við höfum upplifað nokkur mál núna á umliðnum dögum og misserum þar sem það eins og ráðherrar í ríkisstjórn vilji velja það hvaða dóma þeir ætla að fara eftir, þá dóma sem hafa komið utan. Og það ekki boði í þessu. En eins og ég segi, ég vil hrósa hæstv. Ráðherra fyrir það að hafa komið með einmitt ræðuna sem líka leið mikilvægt lögskýringargagn, framsöguræða með þessu máli sem útskýrir mjög vel af hverju þessu leið farin og það búið að rýna þetta vel, ráðuneytið hefur unnið þetta með sérfræðingum og það hafa verið gefnar mjög skýrar mjög glöggar útskýringar á því að til dæmis með sýklalyfjaónæmi sem eðlileg og við verðum að hlusta á að fólk hrætt og við verðum að snerta það, við verðum að ávarpa það og segja þið þurfið ekki að vera hrætt. Ekki miðað við það ástand sem núna, þá er þetta frumvarp ekki að breyta neinu varðandi núverandi fyrirkomulag á innflutningi á ferskum kjötvörum. Og við verðum líka að taka tillit til þess og við segjum það alveg skýrt og klárt í Viðreisn. Við viljum afnema tollvernd á landbúnaðarvörum. Við viljum hins vegar að sú tollvernd sem nemur að jafngildi 17 til 19 milljörðum hugsanlega fyrir landbúnaðina, hún fari til stuðnings landbúnaðinum í staðinn. Það ekki það að við viljum draga úr stuðning við landbúnaðinn, við viljum bara gera það að grunni frjálsra viðskipta, frjáls markaðar og leið styðja og taka betur utanum landbúnaðinn og gera stuðningi við bændur markvissari heldur en nú er. Stundum finnst mér eins og landbúnaðarkerfið sem við erum búin að koma upp margt ágætt í því en það eins og það sé gert fyrir kerfið en ekki bændur sjálfa, ekki neytendur sjálfa. Og það svolítið að menn hafa týnt sér í því í stað fyrir að vera með markvissari stuðning. Það efni aðra umræðu en það sem ég tel mikilvægt í þessu að við einmitt hlustum á þær raddir sem hafa verið settar fram, efasemdaraddir sem hafa verið settar fram og reynt hefur verið að svara og það gert í þessu frumvarpi. Og síðan hlusta ég á ræðuna hér í dag hjá öllu því góða fólki sem ég virði mjög hér með sínar ábendingar. Þetta hins vegar allt ábendingar sem hafa verið settar fram og voru upp í vörnum Íslands gagnvart EFTA-dómstólnum, bæði á fyrri stigum og síðari stigum. Þetta allt ábendingar sem við höfum reynt og ég efast ekki það að allir þeir landbúnaðarráðherrar, hvort sem það voru Framsóknarflokksins, Vinstri grænna eða Sjálfstæðisflokksins, hafa einmitt reynt örugglega að halda uppi þessum gagnmerku vörnum fyrir íslenska landbúnað á grunni EES-samningsins. Það hefur ekki gengið. Við erum búin að fara hinn lögformlega farveg sem við undirgengumst með því að fara inn í og skrifa undir EES-samninginn. Og þess vegna þessi leið farin sem hér og það búið að kortleggja nokkurn veginn allt og það búið að leggja fram líka að mínu mati mikilvæga aðgerðaáætlun sem snýr að neytendavernd, betri merkingum. Ég held að sé gríðarlega mikilvægt að eftirlitið og upplýsingarnar séu þannig að það verði mun betur úr garði gerðar heldur en er í dag. Bæði á innlendum matvörum en ekki síður erlendum. Þetta gildir bæði útlendarvörur sem innlendar. Allt í þágu neytenda og aukin gagnsæis því að það mun styðja svo margt annað. Það mun styðja ekki síst aukna nýsköpun.
Og ég er sannfærð það, ekki bara eftir að hafa verið skamman tími í landbúnaðarráðuneytinu, heldur líka hafa verið núna á þessu ári 20 ár síðan ég settist fyrst á þing, að þá er ég sannfærð það að íslenskur landbúnaður stendur frammi núna fyrir gríðarlegum tækifærum. Og undirstöður íslensks landbúnaðar eru góðar. Og við getum sótt fram meðal annars á grunni frjáls markaðar, opins markaðar og í trausti þess að einmitt þessi gróska sem hefur verið í íslensku landbúnaði fái núna nærast en frekar. En auðvitað þarf landbúnaðurinn okkar áfram stuðning. Það er ekki spurning. Varðandi aðgerðaáætlunina þá er verið að tala meðal annars um viðbótartryggingar, betri merkingar matvæla, allt sem ég vil taka undir. Við viljum draga úr útbreiðslu sýklalyfja, næmra baktería. Og við þurfum líka svolítið að taka til hér í heimahögun. Við vitum að það hefur greinst sýklalyfjaónæmi í íslenskum matvælum og við þurfum að skoða hvað hægt er að gera og ég veit að margir íslenskir bændur sem hafa staðið frammi fyrir því að vera beita sýklalyfjum eða þurfa að nota sýklalyf er að kanna allar leiðir og finna út úr því með sem bestum hætti að vara þeirra verði enn betri og sneiða fram hjá sýklalyfjum til þess að varan verði hreinni. En þetta er eitthvað sem við eigum að hjálpa bændum með og við gerum það með í gegnum rannsóknir, efla rannsóknir og þróun í tengslu við íslenska landbúnað og við eigum líka að ýta við og styðja ráðherra í því að sameina eða koma með eina öfluga matvælastefnu og helst sameina sjóði á sviði landbúnaðar og sjávarútvegs til þess með það markmið að efla matvælaframleiðslu og rannsóknir. Það sem ég tel hins vegar og er umhugsunarefni eftir daginn, að því mér finnst og ég vil leyfa mér að fullyrða það að það er margt sem hægt er að taka undir og það er meira sem sameinar okkur í þessu máli heldur en sundrar. Og ég vil taka undir, ég hef fyllsta skilning og hef sjálf ákveðin varúðarsjónarmið þegar kemur að þessu máli. Og ég hef fyllsta skilning á því að fólk vilji fara vel yfir þá þætti. Það má hins vegar ekki nota eða beita hræðsluáróðri til þess að halda landinu lokuðu, til þess að gæta sérhagsmuna. Það er ekki í boði og undir það vil ég ekki taka. Og við þurfum heldur ekki að fara þá leið. Við getum farið aðrar leiðir, haft hér opinn markað, uppfyllt okkar alþjóðaskuldbindingar og leið stutt við íslenskan landbúnað og þar með íslenska neytendur. En það veldur mér ákveðnu, ég ætla ekki að segja hugarangri, en það er umhugsunarefni að skynja það hér í fyrri ræðunni, meðal annars af hálfu og ekki síst af hálfu stjórnarþingmanna, að það virðist vera að það eigi að nota atvinnuveganefnd hæstvirta til þess að jafnvel að koma upp einhverjum girðingum. Það hefur verið talað hér fresti meðal annars á þessu máli. Það hefur verið reynt. Við erum búin í meira en 10 ár að humma máli fram á okkur. Meira að segja nokkuð markvisst af hálfu nokkurra ráðherra. Það hefur þessi máli verið ýtt, því hefur verið seinkað, því hefur verið frestað til þess að við höfum ekki þurft að uppfylla þessar skuldbindingar. Það er alvarlegt af því það eru svo stórir hagsmunir sem hanga á þessari spýtu. Hagsmunir sem tengjast EES-samningnum og hafa verið sem hefur verið okkur Íslendingum ótrúlega dýrmætur, hvað sem er á sviði neytendaverndar, vinnuréttar og svo lengi mætti áfram telja. Þannig að við höfum einfaldlega ekki efni á því að standa ekki við okkar skuldbindingar, en við gerum það auðvitað af varúð og það sýnir þetta frumvarp. Við gerum það af varkárni, það sýnir líka þetta frumvarp. Við gerum það þannig að við erum búin að gera heimavinnuna okkar og það kemur fram meðal annars í þessu frumvarpi. Þannig að ég vari við því ef að það eru hér einstaklingar, sama í hvaða flokki þeir standa, ef að menn ætla að taka þetta mál og snúa því á hvolf og reyna að segja og kokka upp einhvern veruleika sem ekki er. Af því það er búið að fara í gegnum hvern einasta þátt sem að menn sem að, eins og ég segi, ég ber virðingu fyrir þeirra skoðunum, hafa sett fram og þeirra skoðun, en það er búið að snerta á þeim, það er búið að svara þeim.
Yfirdýralæknir núverandi og líka fyrrverandi hefur meðal annars bent á það að hættan varðandi meðal annars sýklalyfjaónæmi kemur ekki í gegnum, er ekki fyrst og fremst í gegnum innflutt kjöt, heldur fyrst og fremst í gegnum ferðamenn. Af hverju erum við þá ekki einbeitt okkur á því? Aðgerðaáætlun kemur inn á það og snertir það. Við erum einmitt að bregðast við þeim ábendingum þar sem að við eigum að vera að taka á til þess að koma í veg fyrir smithættu. Og það er ekki í gegnum landbúnaðarvörur eins og sýnt hefur verið fram á. Og það má miklu frekar kannski gagnrýna ríkisstjórnir síðustu ára, núna þegar eru komnar 2,3 milljónir ferðamanna til landsins, að hafa ekki gert einmitt eitthvað í þessu. Ef að menn eru með þennan mikla metnað til þess að verja íslenska náttúru, verja íslenska vörur og framleiðslu, að þá hefðu menn fyrir löngu átt að leggja fram tillögur einmitt í þá veru hvernig við pössum upp á það að einmitt að þessi nýja atvinnugrein sem að ferðaþjónustan hún leiði ekki til þess að hún ógni matvælaöryggi. Það er miklu frekar hægt að spyrja þeirrar spurningar. Þannig að ég vara við því að það verði farin hér einhverju leyti fjallabaksleið sem, eins og ég segi, sem að mér fannst meðal annars formaður atvinnuveganefndar vera í að það ætti einfaldlega að byggja upp og nota meðal annars aðgerðaáætlun ríkisstjórnarinnar sem boðuð að nota hana til þess að byggja það mikla garða, það mikla girðingar, það væri bara ekki takt að flytja inn. Að það væri bara lífsins ómögulegt fyrir innflytjendur og það er vel að merkja að innflytjendur eru líka bændur, sko. Fyrirtæki eigu bænda. Það er ekki bara vondur hræðilegu verslanirnar sem sumir hér innan þeirra mjög nöpið, heldur eru það líka fyrirtæki eigu bænda sem að flytja inn erlendar matvörur. Og það þýðir ekkert að segja eða fara í þá vinnu að koma upp þessum hindrunum og girðingum innan atvinnuveganefndar. Og ég mun, sitjandi í atvinnuveganefndinni, ég mun fylgjast vel með því hvort að það frumvarp sem hér liggur frammi af hálfu ráðherra býður ekkert upp á einhverja fresti, af því við höfum bara ekki einfaldlega, við höfum ekki í rauninni heimild til þess að fara fram á frekari frestu. Ekki nema menn bara þora að koma hingað upp og segja mjög opinskátt, við ætlum ekki að fylgja eftir okkar alþjóðlegu skuldbindingum. Við ætlum ekki að fylgja eftir EFTA-dómstólnum. Öðruvísi mér það áður bráð, það hafa verið menn sem hafa einmitt rætt það og fagna sérstaklega ákveðnum dómum EFTA-dómstólsins. En er það bara valkvætt af hálfu þingmanna hér hvaða dómum á að fara eftir og hverjum á að fylgja? Það er hættulegt. Þannig að það er það sem ég óttast eftir daginn, sem sagt, svo ég haldi áfram, herra forseti, sem að vel að merkja svaraði vel og skilmerkilega inn í þessa umræðu, komið gott innlegg inn í þessa umræðu. Það má ekki vera til þess að meðferð atvinnuveganefndar á málinu verði til þess að gjörbreyta málinu. Það má ekki gerast. Það má ekki gerast og það er engin ástæða til þess að við frestum, eins og ég segi, við höfum ekki heimild til þess. Þannig að það er ennþá mikil vinna. Það er ástæða til þess fyrir okkur að fenginni reynslu, meðal annars eins og ég gat hér fyrir í dag út á sérástunum, að hafa varan á þegar ríkisstjórnarflokkarnir þrír, og mér sýnist að þeir vera studdir mjög af Miðflokknum, að hafa varan á þegar kemur að þessu máli. Við þurfum að framfylgja okkar alþjóðaskuldbindingum. Og það er greinilegt að það þarf ákveðið eftirlit með því innan atvinnuveganefndar eftir ræður dagsins. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstvirtur forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir blíðuskóða ræðu. Ég heyrði ekki betur heldur en að þingmaðurinn hefði ekki heyrt ræðuna sem ég flutti hér í dag og ég get vorkennt henni það. Hún ræðan mín fjallaði mest um neytendur og þeirra hag reyndar. En bara svo að hún sé upplýst, hv. þingmaður, að þá var varaformaður Viðreisnar ekki hér í salnum að hrista upp í einu eða neinu, heldur var hann hér með merkimiðapólitík og ódýrustu sort og persónulegt skítkast. En ég ætla nú ekki þangað. En ég hins vegar tók eftir því að hv. þingmanni er það mjög í mun að við stöndum við okkar erlendu skuldbindingar, svo sem eins og ég held að öllum sem hér hafa talað í dag. Málið er hins vegar það að við erum nokkur hér inni sem að höfum talið að þetta mál sé ekki
á þeim stað að það verði til þess að tryggja neytendum örugga vöru, að það sé ekki á þeim stað að treysta, að það sé hægt að treysta því að það hafi ekki áhrif á viðkomandi búsmala landsins út af sjúkdómahættu. Og þess vegna höfum við verið að tala um það að það þurfi að skerpa á þessu máli í atvinnuveganefnd, og ég efast ekkert að hv. þingmaður sem hér talaði á undan mun taka þátt í því. En það eru hér ýmsar aðgerðir sem eru nefndar til sögunnar sem eru bara á þeim stað tímalega séð að þær mun ekki virka 1. september næstkomandi þegar að þetta mál sem sagt á að taka gildi. Og þess vegna spyr ég hv. þingmann hvort að henni finnist ekki að við þurfum að vera algjörlega örugg það að við séum með þetta mál í þeim farvegi að það muni hvorki skaða neytendur né sem sagt framleiðendur, að við þurfum að vera með það alveg á hreinu áður en að við leggjum upp á þá vegferð að þetta mál sem sagt lögin taki gildi. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, aðeins stutt varaformann Viðreisnar, bæði unnið með hana hér og annars staðar, meðal annars hjá Samtökum atvinnulífsins, og ég held að sanngjarnari mann, málefnalegri hef ég nú bara eiginlega aldrei unnið með. En það sem er stundum erfitt er að hann er svo ofboðslega hreinn og beinn. Hann segir hlutina eins og þau eru og það getur oft stungið, og ég efast ekki að hann hefur einmitt gert það hér í dag. Mér finnst ekki boðlegt að segja að þetta frumvarp sem við erum að ræða af hálfu sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra að það boði einhverja stór hættu fyrir neytendur eða íslenska bændur. Mér finnst það bara ekki boðlegt. Eins og ég segi, ég er í stjórnarandstöðu. Það vita allir hver mín afstaða er gagnvart þessum Framsóknarflokkum sem er í ríkisstjórn. En þetta mál sem liggur hér fyrir, það er vel unnið. Ég verð að taka málefnalega afstöðu til þess. Og mín málefnalega afstaða er sú að þetta er rétt skref, þetta er hárrétt skref fyrir okkur til þess að taka núna, og ég óttast það, ég undirstrika að ég óttast það að ferðin inn í atvinnuveganefnd, og þess vegna er ég ánægð að hæstv. ráðherra hefur verið að hlusta hér, og ég heiti á hans stuðning hvað það varðar að við það hleypir gals í mannskapinn hér, að við sem erum í atvinnuveganefnd förum ekki í það sem að ég óttast mjög að verði þrýst á, og það verði allar leiðir verið reyndar til þess að fresta málinu enn og aftur. Ég minni á það er búið að fresta og humma þetta mál fram á sér í meira en 10 ár. Það er tími til kominn að við Íslendingar stöndum við okkar skuldbindingar, því við höfum miklu meira að græða á þessu heldur en tapa, og standa við þær. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, hæstv. forseti, ég get nú ekki annað en ráðlagt hv. þingmanni að hlusta á ræðu varaformannsins hennar og komast að því hvað hann var málefnalegur með þeim hætti, og þá mun náttúrulega komast að því að hann var það alls ekki, en það er önnur saga. En við verðum náttúrulega bara að vera ósammála, ég og hv. þingmaður, það að þetta mál sé það vel búið að það sé til þess fallið að geta náð þeim árangri sem að þarf fyrir 1. september næstkomandi. Og við teljum það einfaldlega, og það eru hér allnokkur atriði sem voru tínd hér saman í dag, þar sem hægt er að benda á það. Alls konar aðgerðir sem er alltaf að grípa til. Nota sérþjálfaða hunda sem er ekki búið að kaupa og þjálfa, sem tekur 1,5–2 ár, og svo framvegis og framvegis. Það er alls konar hlutir hér inni sem eru, eins og maður segir, of seint í rassinn gripið. Það á að beina auknu fé til Matvælastofnunar, en það er ekki byrjað á því, og þetta er svolítið þarna. Þannig að við verðum að vera ósammála um þetta, ég og hv. þingmaður, að þetta mál sé þannig búið að það sé til þess fallið að tryggja hér öryggi neytenda og framleiðenda. Og þetta er ekki hræðsluáróður, þetta er bara niðurstaða sem menn fá með því að gaumgæfa þetta plagg sem hérna liggur fyrir. Svo einfalt er það nú. Og það skiptir í sjálfu sér engu máli
hvort maður er í stjórn eða stjórnarandstöðu, út í það er farið. Við erum hér í stjórnarandstöðu. Við erum ekki að reyna að hjálpa þessari stjórn á einn eða annan hátt. Alls ekki. Okkur þykir þetta frekar lágkúruleg stjórn og hefur alltaf þótt. Og erum ekki hér til þess að auka hennar veg eða hjálpa henni þannig á leið. En það breytir ekki því að við náttúrulega höfum skyldur gagnvart fólkinu í landinu, hvort sem það er neytendur eða bændur eða þeir sem vinna við landbúnað, og við viljum náttúrulega að þeirra hagur versni ekki við það að þetta mál verði keyrt í gegn eins og hér á að gera. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, við höfum alls konar skyldur, við sem erum hér á þingi og erum fulltrúar þjóðarinnar, meðal annars að uppfylla okkar alþjóðaskuldbindingar, ekki síst þær sem að skipta okkur Íslendinga gríðarlega miklu máli. Við höfum líka okkar þær skyldur hér að standa vörð um íslenska náttúru, að standa vörð um íslenska landbúnað, styðja hann eins og best verður á kosið og halda vel utan um neytendur, og það er vel hægt. Einmitt með þessari leið sem hér er kynnt til sögunar. Og ég vara við því að menn notir hér stóryrtar yfirlýsingar sem eru, ég fæ oft á tilfinninguna, eru eingöngu settar fram til þess að valda hræðslu, valda úlfúð, valda óöryggi. Þannig, það er oft tilfinningin þegar maður er búinn að hlusta á þessar ræður. Þannig að ég vara við því og þess vegna fagna ég því að þetta er málefnalegt innlegg hjá hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Stútfyllt af upplýsingum, svörum, einmitt við þeim ræðum, og þessi svör komu líka fram fyrir í dag, einmitt við þeim ábendingum sem hafa verið settar fram. Þannig að við höfum auðvitað verk að vinna í atvinnuveganefndinni. Það er eitt og annað sem þarf auðvitað að fara yfir, gaumgæfilega að fara yfir, sjá hvort að við getum stutt betur við eftirlitshlutverki, við upplýsinga- og neytendaverndina sem þarf að koma mjög skýrt fram í frumvarpinu, og við förum að sjálfsögðu í þá vinnu. En þessum dómi EFTA-dómstólsins þurfum við að sjálfsögðu að hlíta, og hlíta honum alveg eins og við gerum það á sínu tíma með Icesave. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Æruverðugi forseti, í ljósi þess að hv. þingmenn bæði úr stjórnarmeirihlutanum og stjórnaraðstoðinni hafa gert mikið úr viðbragðsáformum hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra sem kynnt eru samhliða þessu frumvarpi, þá þykir mér hæfi að líta aðeins betur á athugasemdir bændasamtakanna við þessi áform um viðbrögð og aðgerðir til þess að bregðast við afleiðingum þessa frumvarps. Ég mun reyndar ekki í þessari stuttu ræðu ná að fara yfir allar þær athugasemdir, en ég mun stikla á stóru. Það er til dæmis bent á það af hálfu bændasamtakanna að heimild ráðherra til að fela Matvælastofnun sýnatöku sé algjörlega í lausu lofti. Óljóst með hvaða hætti eða hvort þetta muni ganga eftir, og bændasamtökin benda eðlilega á að réttara væri að tala um skyldur sem menn eigi að fylgja í þessum efnum. Og það er líka bent á að það muni reynast erfitt að staðfesta að alifuglakjöt hafi ekki smitast af kampýlóbakter á eldistíma, og mikil óvissa möguleika manna á að fylgja því eftir, sem er auðvitað mikið áhyggjuefni. Því eins og hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson benti á hér fyrr í dag, og voru mjög sláandi upplýsingar, að þá deyja 33.000 Evrópumenn eða svo úr kampýlóbaktersýkingum á hverju ári, og það jafngildir því að það 22 Íslendingar myndu látast af þessum ástæðum. Hv. þingmaður Brynjar Níelsson bendir á þá leið til að bregðast við þessu að menn borði bara íslenskt kjöt og íslensk matvæli, og ég treysti hv. þingmanni Brynjari Níelssyni vel til þess, og ég sjálfsögðu reyna að fylgja þeirri reglu og borða íslenskt kjöt bæði eldað og hrátt, en myndi aldrei treysta mér til að borða
erlend matvæli nema einstaklega vel elduð og hv. þingmaður Brynjar Níelsson reyndar bætti þeim ráðum við að ef menn hefðu áhyggjur af þessum erlenda mat þá væri bara hægt að mauksjóða og þar með komast hjá þessari hættu. En við komumst til að mynda ekki hjá annars konar smithættu fyrir búfjárstofna og við komumst sannarlega ekki hjá því að með þessu aukist mjög hætta á fjölónæmum sýklum. Bændasamtökin benda á það í áliti sínu að áætlun ráðherrans sé verulega veik og tímaramminn óraunhæfur. Verulega veik, segja Bændasamtökin þau áform sem að hæstv. Ráðherra hefur kynnt sem viðbrögð við eigin frumvarpi. Og á öðrum stað bent á að aðgerðirnar séu bitlausar og það lýst efasemdum að málið hafi verið sótt af fullum þunga. Og ég held að það sé alveg ástæða til þess að hafa slíkar efasemdir. Menn segja að það fallinn dómur og þá verðum við að hlíta honum. En sá dómur var rangur, bendir Stefán Már Stefánsson, lagaprófessor á, og þarf þá ekki að hlíta röngum dómum, spyrja kannski einhverjir. Svarið við því að þetta mál af þeirri stærðargráðu og það brotið á Íslandi með þessari niðurstöðu að því marki að það kallar á pólitískt inngrip. Það kallar á diplómatískar og pólitískar aðgerðir sem að þurfa að vera til þess fallnar að sýna Evrópusambandinu að okkur sé full alvara með kröfu að fá undanþágur frá þessu og að gerðar verði lagfæringar sem augljóslega þarf á að halda vegna þess að við erum ekki að njóta til dæmis Íslendingar sömu réttinda hvað varðar að verja okkar framleiðslu eins og Evrópusambandslöndin. Og ef að EES-samningurinn á að ganga út á jafnræði þá verður eftirfylgnin að vera í samræmi við það og við að treysta okkur til þess að gera kröfu til þess að sú sé raunin. Í stað þess að víkja aftur og ætla íslenskum landbúnaði að uppfylla strangari, erfiðari, dýrari skilyrði heldur en sá evrópski, en leið að njóta ekki verndar sem sambærileg við þá sem að evrópskur landbúnaður nýtur. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 10. dagskrármálið. Fiskveiðar utan lögsögu Íslands, stjórnarfrumvarp, 777. mál, þingskjal 1236, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti. Ég mæli fyrir frumvarp á þingskjali 1236, 777. mál. Þar að ræða frumvarp til laga breyting á lögum fiskveiðar utan lögsögu Íslands sem varða stjórn veiða á makríl sem ráðgert að öðlist gildi fyrir upphaf veiða íslenskra skipa á stofninum á sumri komandi. Með frumvarpinu lagt til að aflamarksstjórn verði tekin upp við veiðar á makríl en fram til þessa hefur stjórn veiða á stofninum lotið reglugerð sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra og leyfum frá Fiskistofu sem sett hafa verið til 1 árs í senn eins og nánar rakið í almennum athugasemdum með frumvarpinu. Það raunar löngu tímabært að taka upp slíkt skipulag þar sem veiðar í atvinnuskyni hafa verið stundaðar úr stofninum af íslenskum skipum frá því á árunum 2005 og 2006. Í raun hefur verið skylt langt árabil að úthluta aflahlutdeildum til veiðanna en ekki hefur orðið af því þótt athuga verði að verulegt frjálsræði hefur verið skipulag veiðanna samkvæmt árlegum reglugerðum sjávarútvegsráðuneytisins þannig að skipulagi þeirra hefur sumt svipað til aflamarksskipulagsins. Í almennum athugasemdum með frumvarpinu rakið að skýringu á þeim drætti sem orðið hefur á úthlutun aflaheimilda megi rekja að verulegu leyti til ágreinings skiptingu veiðiheimilda. Úr þeim ágreiningi var leyst af nokkrum með 2 dómum Hæstaréttar Íslands þann 7. desember 2018 þar sem fallist var á kröfu áfrýjanda 2 útgerðarfélaga að viðurkennt yrði að íslenska ríkið bæri skaðabótaábyrgð á því fjártjóni
sem þau kynnu að hafa beðið af því að fiskiskipum í þeirra eigu hafi verið úthlutað minni aflaheimildum á árinu 2011 til 2014 en skylt hefði verið samkvæmt lögum veiðar utan lögsögu Íslands sem eru númer 151 frá árinu 1996 eða hinum svonefndu úthafsveiðilögum. Forsendur dóma Hæstaréttar hvíla á því að samkvæmt 2. málsgrein 5. greinar úthafsveiðilaganna er skylt að úthluta aflahlutdeild til veiða á deilistofni sé tekin ákvörðun að takmarka heildarafla við veiðar úr viðkomandi stofni. Teljist veiðireynsla samfelld á þeim tíma skal að mestu byggt á veiðireynslu skipa en annars geta forsendur úthlutunar verið frjálsari samkvæmt ákvæðum 6. málsgreinar 5. greinar laganna. Hæstiréttur telur að útgáfa reglugerðar stjórn makrílveiða hafi svarað til töku ákvörðunar takmörkun heildarafla og því hafi hendur ráðherra verið bundnar af viðmiðum veiðireynslu árið 2011 og honum ekki heimilt að líta til annarra sjónarmiða við skiptingu heimilda. Með frumvarpi þessu er því jafnframt brugðist við niðurstöðu dóma Hæstaréttar. Virðulegi forseti, þetta frumvarp er viðbragð við framanröktum aðstæðum sem eru mjög óvenjulegar þar sem fyrir liggur dómur frá Hæstarétti sem kveður skýrt á að veiðistjórn eins mikilvægasta nytjastofn Íslendinga hefur lengi ekki verið í réttu horfi að lögum. Það er grundvallaratriði í mínum huga að umræða málið taki mið af þessum aðstæðum og hefur allur undirbúningur þess í ráðuneyti mínu miðað að því að bæta úr þeim vanköntum, það er að færa veiðistjórnina í lagalega rétt horf. Í framhaldi af dómum Hæstaréttar ákvað ég að skipa starfshóp sem skyldi fara yfir þýðingu dómanna og veita ráð þær ákvarðanir sem taka þyrfti í kjölfarið. Hópinn skipuðu 3 valinkunnir lögfræðingar sem eru jafnframt sérfræðingar í lögum á sviði fiskveiðistjórnunar. Starfshópurinn skilaði áliti sínu 31. janúar núna á þessu ári og voru meginniðurstöður hans þær að skylt væri að ákveða aflahlutdeildir í makríl samtímis ákvörðun leyfilegs heildarafla veiðanna fyrir næsta veiðitímabil sumarið 2019. Það yrði einungis gert með reglugerð samkvæmt 2. málsgrein 5. greinar úthafsveiðilaganna þar sem úthlutað yrði aflahlutdeildum á grundvelli veiðireynslu 3 bestu veiðitímabila af síðustu 6 árum, það er áranna 2013 til 2018. Ég vek sérstaklega athygli á því sem segir í áliti starfshópsins að væri gefin út reglugerð vegna veiða á árinu 2019 sem miðaði við veiðireynslu á árinu 2013 til 2018 væri líklegt að sú úthlutun myndi skapa ríkinu áframhaldandi eða viðvarandi skaðabótaábyrgð. Ráðherra myndi enda halda áfram að baka þeim tjón sem fengju minna úthlutað en þeir hefðu fengið á grundvelli veiðireynslu á árunum fyrir 2011. Slík reglugerð væri þannig byggð á formlega fullnægjandi lagastoð en myndi hins vegar efnislega viðhalda ólögmætu ástandi. Þetta er ástæðan fyrir því að starfshópurinn kemst svo að orði í skýrslu sinni sem prentuð sem fylgiskjal með frumvarpinu að ráðherra, það er þeim sem hér talar, sé rétt að beita sér fyrir því að Alþingi veiti honum valdheimildir sem komi í veg fyrir að áfram verði gefnar út reglugerðir sem baki ríkinu bótaábyrgð. Við hljótum öll að fallast á að það sé engin vegur að gefa út slíkan opinn tékka á ríkissjóð. Þetta er bakgrunnur þess að frumvarp þetta var samið í ráðuneyti mínu og er einnig mikilvægt til áréttingar þýðingu þess að frumvarp þetta hljóti tímalega meðferð hér í þingsal og hjá hæstvirtri atvinnuveganefnd. Virðulegi forseti, ég mun nú víkja að meginefni frumvarpsins. Það er álit starfshópsins sem ég hef áður sagt frá að nýmæli í lögum sem fæli sér hóflega tilfærslu eða breytingu á úthlutuðum eða væntum aflahlutdeildum sem byggi á lögmætum markmiðum og væri reist á efnislegum mælikvarða væru ekki til þess fallin að skapa íslenska ríkinu áframhaldandi bótaskyldu. Í þeim tilgangi að auðvelda undirbúning mögulegar lagasetningar voru í áliti starfshópsins reifaðir nokkrir ólíkir valkostir við stefnumörkun. Tekið var fram að hver þeirra sig hefði kosti og galla sem nánar voru reifaðir í álitinu. Þessir valkostir væru jafnframt ekki tæmandi taldir en settir fram með hliðsjón af lagaumhverfinu og þeim fyrirmyndum sem finna mætti í eldri löggjöf á sviði fiskveiðistjórnar. Sagt er frá þessum valkostum í almennum athugasemdum með frumvarpinu en sú tillaga sem frumvarp þetta hefur að geyma var ein þeirra sem starfshópurinn benti á.
Með frumvarpinu er ráðherra veitt heimild til að miða veiðireynslu við lengra tímabil við úthlutun aflahlutdeilda en samkvæmt gildandi lögum á sama hátt og gert var við úthlutun aflahlutdeilda úr norsk-íslenska síldarstofninum. Til þess er að líta að aðstæðum við stjórn makrílveiða svipar sumt til aðstæðna við veiðar á norsk-íslenskri síld, þar sem verið höfðu sérstakar stjórnunarráðstafanir í gildi áður en kom til úthlutunar aflahlutdeildar. Að auki mæli með þeirri aðferð að Hæstiréttur hefur fjallað gildi hennar með hliðsjón af jafnræðisreglu stjórnarskrárinnar, svo sem rakið í áliti starfshópsins. Með 1. grein frumvarpsins er samkvæmt þessu lagt til að úthlutað verði aflahlutdeild til veiða á makríl á grundvelli 10 bestu aflareynsluára þeirra á árunum 2008 til 2018 að báðum árum meðtöldum. Tekið er einnig fram að hafi skip komið í stað skips sem áunnið hefur sér aflareynslu á þessu tímabili, skuli það skip sem í staðinn kemur njóta þeirrar sömu aflareynslu. Frumvarpið var kynnt á samráðsgátt Stjórnarráðsins og fengust það allnokkrar umsagnir sem farið var yfir áður en það var lagt fyrir Alþingi. Frá efni þessara umsagna er sagt í skýringu með frumvarpinu en ljóst er af þeim að sitt sýnist hverjum. Það er enda auðséð að hver sá aðili sem á rétt til verðmætrar úthlutunar sem þeirrar sem frumvarp þetta mæli fyrir hefur hagsmuna því að verja stöðu sína og reyna að ná til sín og fá til sín stærri hluta úthlutunar. Það er ekki nema skiljanlegt en ég treysti Alþingi vel til þess að fara að nýju yfir sjónarmið sem kunna standa baki því að leið og horft verði til stjórnskipulegra takmarkana hins almenna löggjafa við meðferð þessa máls. Í kafla mat á áhrifum frumvarpsins og í lýsingu á viðbrögðum við sjónarmiðum hagsmunaaðilum frumvarpið er þegar leitast við að takast á við þessi ólíku sjónarmið og veit ég að í meðferðum nefndarinnar verða þau ekki síður til umfjöllunar og ég tel það raunar óhjákvæmilegt að yfir þau skuli og verði að fara. Ég get hins vegar ekki látið hjá líða við þessa framsögu málsins að vekja athygli þingheims á upplýsingum sem standa í almennum athugasemdum með frumvarpinu ástand makrílstofnsins. Þar er greint frá því að Alþjóða hafrannsóknaráðið, ICES, leggur til í samræmi við nýtingarstefnu fyrir makríl að afli ársins 2019 verði ekki meiri en 318.403 tonn, sem er veruleg lækkun frá árinu 2018 þegar ráðgjöfin það ár var 550.000 tonn og ég tala nú ekki að árið 2017 þá var ráðgjöfin 857.000 tonn. Miðað við stöðu viðræðna strandríkjanna er engu að síður afar ósennilegt að heildarveiðin verði innan þessar sömu ráðgjafa sem ég gat hér áðan. Hvað þetta mun þýða fyrir framtíð þessara veiða fyrir íslensk skip er erfitt að segja en þetta er þörf árétting mikilvægi þess að samningar taki sem fyrst meðal strandríkja stjórnun veiða og stofnun. Ósagt skal látið hverjir framtíðarmöguleikar íslenskra skipa til veiða og stofnunum í íslenskri lögsögu kunna verða. Óneitanlega vekur staðan þó nokkurn ugg það hvernig með hvaða hætti veiðarnar kunna þróast næstu árin og er þörf árétting mikilvægi þess að enn verði haldið áfram þeirri kannásagöngu sem verið hafa hinar langvinnu en sem komið árangurslausu viðræður okkar við önnur strandríki verndun og nýtingu þessa fiskistofns. Tekjuáhrif frumvarpsins fyrir ríkissjóð fjallað í kafla 6.4 í almennum athugasemdum með frumvarpinu og vísast nánar til þess sem þar segir. Ég vil, virðulegi forseti, að öðru leyti vísa til þeirra athugasemda sem fylgja frumvarpinu en þar er ítarlega fjallað efni þess og gerð grein fyrir því. Að lokinni umræðunni hér í þingsal legg ég til að frumvarpinu verði vísað til 2. umræðu og hæstvirtrar athugunarveganefndar til umfjöllunar. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, það eru nokkrar spurningar til hæstv. ráðherra. Fyrsta lagi, hvaða aðrir valkostir voru skoðaðir við gerð þessa frumvarps, þá helstir? Hvaða aðrar leiðir
voru skoðaðar til þess að fara makrílleið. Var einhvern tímann hugsað að fara og stokka kerfið bara allt upp á nýju, eða hvaða valkostir voru skoðaðir í þessu? Mig langar líka að spyrja hæstv. Ráðherra hver er staða smábáta í tengslum við makrílinn? Hver verður að hans mati, og það verður gott í samræmi þá við þetta frumvarp að hann myndi lýsa því hver staða smábáta og þeirra sem hafa á minni bátum verið að veiða makríl á umliðnum árum. Og síðan í þriðja lagi þá langar mig til að spyrja hæstv. Ráðherra að því hvaða sjónarmið og komu Vinstrihreyfingin – grænt framboð með við gerð þessa frumvarps. Setti Vinstri græn fram kröfu það að til dæmis tímabundna samninga. Hvaða sjónarmið settu Vinstri græn og kröfur fram í þessu máli sem hægt er að finna þá staði í sjálfu málinu, eða voru kannski engin sjónarmið settu fram af hálfu þess flokks? Ég held að þetta myndi strax vera hjálplegt ef að ráðherra geti upplýst þessar, eða ég geti fengið svör við þessum þremur spurningum. Þá svarar andsvari hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti. Þakka þingmann hv. Andsvarið, og hér er spurt það hvaða valkostir í þessum efnum voru skoðaðir, og þeir eru tilgreindir í rauninni í áliti starfshóps lögfræðinganna. Þetta eru svona í grundvallaratriðum 3 meginleiðir. Allir þeir valkostir sem til skoðunar voru byggðu á núverandi lagaverki. Með öðrum orðum, ég gaf starfshópnum ekki fyrirmæli það að skoða einhverjar hugmyndir sem ekki lágu fyrir og útfærðar, fyrst og fremst að byggja vinnu sína á gildandi laga- og regluverki sem þessar veiðar hefur gilt núna í allnokkur ár. Staða smábáta í þessu frumvarpi er bara sú hin sama og annarra sem hafa veiðireynslu í þessari fisktegund. Frumvarpið gerir ráð fyrir því að aflahlutdeildum verði úthlutað á grunni veiðireynslu þeirra skipa sem sótt hafa í stofninn á tímabilinu 2008 til 2018 að báðum árum meðtöldum, en þó er heimilt að sleppa einu ári úr. Hvaða sjónarmið einstakir þingflokkar stjórnarinnar hafa í þessum efnum? Þau eru misjöfn og það talar hver fyrir sig í því. Frumvarpið er ríkisstjórnarfrumvarp eða stjórnarfrumvarp og hefur farið í gegnum þingflokka stjórnarinnar. Þau efni sem ég man sérstaklega eftir viðræðum við þingmenn úr röðum Vinstri grænna snúa að heimildum smábáta, með hvaða hætti þeim verði tryggð staða í þessum veiðum á komandi árum. Að öðru leyti treysti ég þingmönnum Vinstri grænna til að tala sjálfum fyrir sínum sjónarmiðum við meðferð málsins. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, já, ég geri það sjálfsögðu líka, en þetta er stjórnarfrumvarp eins og hæstv. Ráðherra kom réttilega inn á, og þá hljóta eins og gengur og gerist að vera reifið mismunandi viðhorf, og þetta við erum að tala veiðistjórnun á einum tiltölulega nýjum stofni en dýrmætum, verðmætum stofni sem Ísland hefur yfir að ráða innan sinna efnahagslögsögu. Þannig að bara út frá hugmyndafræði hefði ég haldið að forsætisráðherra, hæstvirtur, og ráðherrar og þingmenn Vinstri grænna hefðu komið með einhverjar athugasemdir, blessunarlega gerðu það út af smábátunum, en bara út af þessu prinsippi á að miða við bara það að það skuli ekki aðrir valkostir hafa verið metnir heldur bara eingöngu út frá núverandi lagaverki. Það segir mér risasögu að þessi ríkisstjórn ætlar ekkert annað heldur en að festa varanlegar veiðiheimildir líka við makríl. Henni er að takast það upp núna með þorskkvótann og eiginlega svolítið undirstrikaði það með síðustu breytingum á veiðigjöldum, og hún ætlar að fara sömu leið með makríl. Og ég bið hæstv. Ráðherra þá að leiðrétta mig ef þetta er
ekki réttur skilningur. Þess vegna skiptir máli til þess að upplýsa málið, bæði fyrir ræður okkar hér á eftir en líka inn í atvinnuveganefnd, hvaða sjónarmið, hvaða hugmyndafræði er lögð hér til grundvallar. Af því út frá þessu frumvarpi er ekki hægt að ráða neitt annað heldur en það, þá eiga ekki að vera tímabundnir samningar, ergo, það var ekki einu sinni lögð áhersla á það af hálfu forystuflokksins í ríkisstjórn, sem mér finnst þá miður, og það er þá verið að festa í sessi varanlegar veiðiheimildir. Við hljótum að gera það umtalsefni hér. Það er ekki hægt annað. Þetta er risamál, afgreitt og sett hér inn í nóttina eða inn í kvöldið. Það að vera að ræða, þetta er prinsippmál. Þannig að á herðum hæstv. Ráðherra hvílir sú skylda að upplýsa nákvæmlega hver umræðan, aðdragandinn var af hálfu ríkisstjórnar og hvaða fyrir voru settir við málið. Og ef voru engir fyrir voru settir, þá er það líka frétt út af fyrir sig. Þá svarar andsvari síðari sinni hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti. Það er ekkert verið að festa varanlega í sessi þær aflahlutdeildir sem hér ræðir frekar heldur en aðrar aflahlutdeildir í fiskveiðistjórnarkerfinu á Íslandi. Þær eru ótímabundnar hins vegar og það liggur alveg skýrt fyrir að Alþingi getur hvenær sem er, breytt lögum í þá veru að breyta úthlutun veiðiheimilda, eins og við erum raunar að gera með þessu frumvarpi sem hér liggur fyrir. Og það ber að undirstrika það að sú hugmyndafræði sem þetta byggir á er í rauninni sú hugmyndafræði sem í lögum fiskveiðistjórn á Íslandi er í dag. Það er ekki samkomulag neina umturnun á því fyrirkomulagi sem í gildi er aflamarkskerfinu og veiðistjórninni sem í því er. Ég þekki alveg hugmyndir sem fram hafa komið, meðal annars í umræðu okkar álagningu veiðigjalds eða breytingunum á því, að það eru ólík sjónarmið uppi í því með hvaða hætti við ætlum að taka á aflamarkskerfinu og eins og undirstrikað er í frumvarpi sem hluti stjórnarandstöðunnar hefur og er komin fram með tengt úthlutun í makríl, þá er þar undirstrikað að það er engum vafa undirorpið að Alþingi getur sett ný lög úthlutun aflahlutdeildar án þess að það komi til skaðabótaskyldu og annað. Það liggur fyrir og er undirstrikað meira að segja í greinargerðin með frumvarpinu sem kemur væntanlega innan tíðar til umræðu hér í þingsal. Og auðvitað eru skiptar skoðanir milli stjórnarflokkana útfærslu ýmissa mála, en á þessum grunni sem ég hef hér rakið og gert grein fyrir í framsöguræðu, á þeim grunni sem þessi 3 manna sérfræðingahópur lagði upp með, á þeim grunni er þetta frumvarp byggt. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, við í Samfylkingunni viljum að makrílkvótinn verði boðinn út og við munum leggja fram breytingartillögu þess efnis við afgreiðslu þessa frumvarps. Ég vil í fyrstu ræðu minni þetta frumvarp fara yfir 10 algengar spurningar og svör við þeim útboð á aflaheimildum. Og fyrsta spurningin er að sjálfsögðu þessi: hvers vegna ættum við að hugleiða útboð á fiskveiðiheimildum? Markmiðið með útboðsleið er í meginatriðum þríþætt: auka jafnræði við úthlutun á sameign þjóðarinnar, lækka þröskulda fyrir nýliða og láta greinina sjálfa ákveða hvað hún vill og getur greitt fyrir heimildirnar í stað þess að stjórnmálamenn geri það eins og nú er. Og spurning númer 2: á útboðsleiðin fáa talsmenn? Og svarið er nei, alls ekki. Það eru minnstakosti 4 þeirra 8 flokka sem nú eiga sæti á Alþingi sem hafa útboðsleið á stefnuskránni sinni. Það er að segja Píratar, Samfylking, Vinstri græn og Viðreisn.
og þetta er að finna stefnu þeirra á netinu, með leyfi forseta. Píratar segja: Íslenska ríkið fyrir hönd íslensku þjóðarinnar eiga auðlindirnar, skal bjóða aflaheimildar upp til leigu á opnum markaði og skal leigugjaldi renna í ríkissjóð og skulu öll úrslit uppboða vera opinberar upplýsingar. Stefnu Samfylkingarinnar segir meðal annars þetta: úthluta á aflaheimildum á jafnræðisgrundvelli til hóflegs tíma með gegnsæjum hætti. Nýir fiskistofnar og aukning á kvóta eiga strax að fara í útboð. Og Vinstri grænir segja, með leyfi forseta: endurúthlutun felst annars vegar í tímabundinni ráðstöfun leyfa og skal að hluta vera bundin útgerðarformum og veiðiaðferðum og hins vegar í uppboði, að hluta bundin svæðum landsins og sveitarfélögum og þeim aðilum boðið að skilgreina leiðir til úthlutunar. Og að lokum segir í stefnu Viðreisnar: í stað veiðileyfagjalds verði ákveðinn hluti kvótans settur á markað á hverju ári. Þannig fæst sanngjarnt markaðstengt afgjald fyrir aðgang að auðlindinni og umgjörðin atvinnugreinina verður stöðug til frambúðar. Leiðin hvetur til hagræðingar og hámarksarðsemi þegar til lengri tími litið og einnig opnast leið fyrir nýliðun. Á þessu má sjá að það eru 4 flokkar í það minnsta sem að vilja útboð á aflaheimildum. Og verkefnisstjórn sem skilaði forsætisráðherra þáverandi tillögum sínar sumarið 2016 breytingar á skattkerfinu lagði til að farið yrði í útboð á aflaheimildum. Og enn fremur hafa alþjóðastofnanir eins og OECD gefið okkur þau ráð að feta braut fyrningarleiðar og útboðs til að auka félagslegt réttlæti svo veiðigjaldi verði í betra samræmi við rekstraraðstæður greinarinnar á hverjum tíma, og þetta má sjá á yfirliti frá OECD stefnumótun Íslands fiskveiðar frá því í september 2015. Og þá er það spurning númer 3. Mun útboðsleiðin hækka kostnað útgerðarinnar og er það tilgangur hennar? Það er ekki tilgangur útboðsleiðar að hækka veiðigjöld, þó það gæti hugsanlega orðið niðurstaðan. Markmiðið er fyrst og fremst að auka réttlæti við úthlutun þessarar þjóðareignar. Ríkjandi úthlutunarreglur þar sem ávallt sömu aðilunum er úthlutaður kvóti brýtur í bága við jafnræðissjónarmið við úthlutun og því þarf að þróa nýjar leiðir. Jafnframt er óskynsamlegt að láta það í hendur stjórnmálamanna að ákveða verð á gæðum. Því valdi er betur komið fyrir í höndum frjáls markaðar. Við ákvörðunum tilboðsverð munu útgerðirnar geta lagt til grundvallar nýjustu upplýsingar stöðu og útlit greinarinnar. Því yrði útboðsleiðin ávallt byggð á betri upplýsingum en lögð eru til grundvallar ákvörðunar veiðigjalds. Það getur vel verið að útboðsleiðin leiði til hærri greiðslna fyrir veiðileyfin og það er til dæmis niðurstaðan ef miðið er tekið á útboðum í Færeyjum. Þar fór kílóið á makríl í útboðinu í september á 89,9 krónur, á meðan að við erum hér að rukka 3,55 krónur. Þarna er svo mikill munur, forseti, að það er ekki hægt að láta hann liggja óútskýrðan. Spurning númer 4. Yrðu útboðin til skamms eða lengri tíma? Og svarið getur verið hvoru tveggja. Það er hægt að bjóða út aflaheimildir til 1 árs eða 20 ára og allt þar á milli. Skynsamlegt gæti einmitt verið að bjóða upp á fleiri en eina tímalengd. Þá er hægt að hafa vissan sjálfvirkan sveigjanleika sem fæst með hlutfallslegri árlegri skerðingu. Í Færeyjum eru heimildirnar boðnar út í 3 tímalengdum til 1 árs, 3 ára og 8 ára. Ríkið býður út sérleyfi í samgöngum að jafnaði til 5 ára og útboð á fjarskiptaleyfum hafa einnig verið til svipaðs tíma. Og spurning númer 5. Er útboð þjóðnýting á
á eignum útgerðarmanna? Nei, svo sannarlega ekki, því í 1. málslið 1. gr. laga nr. 116/2006 um stjórn fiskveiða er svo fyrirmælt að nytjastofnarnir á Íslandsmiðum séu sameiginleg eign íslensku þjóðarinnar. Þá er kveðið svo á í 3. málslið að úthlutun veiðiheimilda samkvæmt lögum myndi ekki eignarrétt eða óafturkallanlegt forræði einstakra aðila yfir veiðiheimildum. Og í 3. lagi hafa fallið hæstaréttardómar þar sem réttur löggjafans til að breyta úthlutunaraðferð eru áréttaðar. Í dómi vegna máls Vinnslustöðvarinnar hf. Gegn íslenska ríkinu frá því í mars 2017 segir eftirfarandi með leyfi forseta: Jafnframt er því slegið föstu í síðari dóminum að löggjafinn geti ákveðið að úthlutaðar veiðiheimildir skuli innkallaðar á hæfilegum aðlögunartíma og þeim eftir atvikum endurúthlutað. Svo og kveðið nánar á réttinn til fiskveiða, bundið hann skilyrðum eða innheimt fyrir hann fégjald vegna breyttra sjónarmiða ráðstöfun nytjastofnanna. Og spurning nr. 6. Leiða útboðin til hraðari samþjöppunar aflaheimilda? Og þetta er spurning sem maður heyrir oft þetta málefni. Og svarið er ekki endilega. Fiskmarkaðir, sem er ein tegund útboða, hafa til að mynda ekki leitt til samþjöppunar í fiskvinnslu. Núgildandi kerfi úthlutunar og frjáls framsals hefur leitt af sér mjög hraða samþjöppun. Umfjöllun Morgunblaðsins frá því í október í fyrra sýndi mikla fækkun útgerðarfyrirtækja með aflaheimildir. Þeim hefur fækkað frá fiskveiðiárinu 2005 til 2006 564. Þeir fóru sem sagt úr 946 fyrirtækjum í 382. Það er auðvelt að hanna útboð sem leiðir einmitt til þess gagnstæða, það er minni samþjöppunar, en er reyndin við núverandi úthlutun með framsali. Vert er að skoða umsagnir fræðimannanna Peter Crampton og Torbjörn Trondsen makrílfrumvarpið sem var lagt fram á 144. löggjafarþingi. Og gott dæmi útboð makrílkvóta í síle, en þar hafa hagsmunasamtök stórútgerðar kært fyrirætlan stjórnarinnar breytta dreifingu kvótans. Stjórnvöld vilja stýra útboðum og gefa smærri útgerðum möguleika á að fá kvóta með sérstöku útboði á hrossamakríl og sardínum, en stórútgerðin þar ver sína hagsmuni grimmt, líkt og á fleiri stöðum. Spurning nr. 7. Leiða útboð til jaðarverðlagningar og mjög hárra verða fyrir nýliða. Og sé aðeins lítill hluti boðinn út í senn, getur það leitt til jaðarverðlagningar og verð þar því hærri en eðlilegt væri að leggja á alla greinina. Þetta kemur berlega í ljós í núverandi kvótamarkaði milli útgerða þar sem verður gríðarlega há. Og ef við skoðum Fiskistofu vefinn þá getum við séð hvað kílóið á til dæmis á þorski að fara á þeim markaði, þeim útboðsmarkaði, því að það er til útboðsmarkaður, hann er bara á milli útgerða. Og þar er þorskkílóið að fara á 180 til 200 krónur á milli aðila, á meðan að veiðigjaldið er rétt rúmlega eða milli 13 og 14 krónur. Frumútboð þar sem mun meira yrði selt en það litla magn sem nú er í boði á kvótamarkaðnum er líklegt til að lækka þessi verð mjög mikið og auðvelda því nýliðun í greininni til mikilla muna og þannig að nýir aðilar geta haslað sér völl. Og spurning nr. 8. Er líklegt að útboð auki álögur á sjávarútveginn og veiki þar með hæfni hans í alþjóðlegri samkeppni? Háir skattar geta verið bjagandi og leitt til veikingar á samkeppnishæfni atvinnugreina. Þetta þekkjum við. Auðlindagjöld, einkum þau sem ákvörðuð eru á markaði, eru ekki skattar, heldur greiðsla fyrir aðföng. Þau eru af þessum sökum talin hlutlausari tekjuleið fyrir hið opinbera. Jafnframt leggst útboðsgjaldið eingöngu á útgerðina en hún starfar ekki í alþjóðlegri samkeppni, heldur er hún vernduð frá henni með lögum.
Gjaldið leggst ekki á fiskvinnslu og söluaðila fiskafurða og veldur engum kostnaðarauka hjá þeim. Verð fisk á fiskmörkuðum tekur eingöngu mið af framboði og eftirspurn og því mun veiðigjald eða útboðsleið ekki hafa áhrif á það. Og spurning númer 9. Ef útboðsleiðin er svona góð, því er henni ekki beitt á fleiri takmörkuð gæði. En útboð eru einmitt meginreglan þegar hið opinbera þarf að velja á milli fyrirtækja, hvort sem er að ræða úthlutun takmarkaðra gæða, svo sem loftslagsheimilda og tíðnisviða, eða úthlutun verkefna svo sem til stórframkvæmda og veitingu sérleyfa í samgöngum. Jafnframt hyggst sjávarútvegsráðherra beita útboðsaðferð við úthlutun á fiskeldissvæði í sjó sem nú er til umræðu í atvinnuveganefnd. Og spurning númer 10. Hafa útboð reynst illa annars staðar? Færeyingar hafa verið að þróa útboðsleiðir og hyggjast halda því áfram. Umræða er það í Noregi núna að afnema svokallaðan strúktúrkvóta og bjóða hann út. Rússar hyggjast hefja útboð aftur en tilraun sem þeir gerðu fyrir mörgum árum gekk ekki nægilega vel. Makrílkvótar í síli eru boðnir út eins og ég sagði áðan og Grænlendingar líta til reynslu Færeyja nú þegar þeir eru að vinna breytingum á sínu kerfi. Þannig þegar, segi ég, við tökum upp útboð á aflaheimildum, þá getum við litið til reynslu annarra þjóða, en Ísland hefur á undanförnum áratugum verið leiðandi í þróun heildstæðs fiskveiðikerfis og verið óhrætt við að fara nýjar leiðir á undan öðrum. Til að fá fullt verð fyrir veiðileyfi eigum við að bjóða út aflaheimildir. Opinbert útboð er skilvirkasta leiðin til að skila arðinum á auðlindinni til þjóðarinnar. Útboð myndi draga fram sanngjarna samkeppni milli sjávarútvegsfyrirtækja og tryggja minni fyrirtækjum aðgang að kvóta. Verðið yrði það sem fyrirtækin væru reiðubúin að greiða fyrir aflaheimildirnar og yrði leið það veiðigjald sem rynni í ríkissjóð. Í dag geta þeir sem fá úthlutaðan kvóta stungið fullu veiðigjaldi í eigin vasa með því að selja og leigja kvóta til þriðja aðila. Og það er óþolandi að horfa upp á slík viðskipti og bera þau saman við það lága veiðigjald sem nú rennur í ríkissjóð. Sérfræðingar hafa bent á að með vel útfærðu útboði gætu stjórnvöld náð fram öllum þeim markmiðum sem þau setja sér fyrirfram, svo sem skiptingu á milli skipaflokka, landsvæða og nýliðunar. Fiskveiðikerfinu þarf að breyta, forseti, í heild sinni og það er hægt að taka strax skref í rétta átt. Við afgreiðslu þessa frumvarps mun Samfylkingin leggja fram breytingartillögu útboð á makrílkvóta til ákveðins tíma sem nánar verður útskýrt í nefndaráliti fulltrúa Samfylkingarinnar í atvinnuveganefnd. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson, og veitir andsvar. Hæstv. forseti. Þetta var athyglisverð ræða kosti útboðs sem ég er að vísu algjörlega ósammála. Ég held að með einhverjum verstu hugmyndum sem er komið í íslenskri stjórnmálum í seinni tíð. En bara ein spurning kringum þetta. Þessi makríll sem þarna erum að ræða í þessu frumvarpi, er hann sameign þjóðarinnar? Hann er veiddur einhvers staðar í miðju Atlantshafi, ekki okkar fiskveiðilögsögu. Og af hverju eigum við hlutdeild, eða höfum við hlutdeild, við sækjum okkur hlutdeild í þessum kvóta? Vegna hvers? Vegna þess að einhverjir útgerðarmenn ákveða að sigla langt suður í höf til að veiða. Svo telja einstakir þingmenn það mikið réttlætismál að við tökum bara núna, ég veit ekki á hvað grundvelli, kannski á þeir grundvelli menn halda að þeir eigi fiskinn, að taka þessa aflahlutdeild og bjóða hana upp. Veiðireynslan hafi enga þýðingu. Frumkvöðlarnir hafi enga þýðingu. Og telur hv. þingmaður það að þessi frumkvöðlarstarfsemi, þessi leið að fara að veiða þennan makríl
afla okkur þar með hlutdeild í einhverju heildarkvóta í einhverjum samningum vegna þess að menn fóru að veiða, að það sé hægt bara út frá stjórnarskránni og verndun réttinda sem menn afla sér með því að fara að veiða. Ég held að þetta sé algjörlega fráleitt, sérstaklega við makrílveiðarnar. Þetta er ótrúlega vont við allar veiðar, en sérstaklega í stofni sem er ekki einu sinni veiddur innan okkar eigin lögsögu og ekki getur neinu kring að segja að sé sameign þjóðarinnar. En við getum auðvitað ákveðið veiðina á grundvelli fullveldisréttarins, stjórnmálamenn geta ákveðið það, en það er ekkert réttlætið að bjóða þetta saman upp. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Já, frú forseti, það er auðvitað augljóst að ég og hv. þingmaður við erum ósammála þetta mál. Ríkið semur fyrir hönd þjóðarinnar væntanlega, ekki fyrir hönd útgerðarmannanna. Ríkið semur aflakvóta fyrir hönd þjóðarinnar og mér finnst það vera réttlátt að bjóða hann út. Og ég vitnaði hér áðan meira að segja Hæstaréttardóma þar sem það er bara skrifað niður og auðvitað getum við, löggjafinn, gert hvað sem við viljum varðandi breytingar á þessum lögum og fyrnt og endurúthlutað og boðið út og gert það sem okkur þykir skynsamlegt að gera. Og já, ég er alveg sannfærð það að þeir sem eru með góða veiðireynslu og tæki og tól, þeir bjóða það sem þeir treysta sér til að greiða fyrir kvótann. Það finnst mér greiða sem væri í gildi veiðigjalds. Og já, mér finnst það réttlátt að þegar að ríkið semur fyrir hönd þjóðarinnar og auðvitað þegar að fiskurinn er innan okkar lögsögu þá er það náttúrulega algjörlega augljóst að það eigi að bjóða út aflaheimildirnar. En það á auðvitað ekki að rífa þetta allt upp á einni nóttu, heldur gera þetta með aðlögun sem gæti jafnvel tekið 20 ár, 15-20 ár. En þá leið værum við að búa til réttlætara kerfi og auka möguleikana á nýliðun í greininni. Ásamt því að greinin greiðir veiðigjald sem hún telur sig ráða við eftir því hvernig staðan er hverju sinni. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti, sitt sýnist hverjum réttlætið. Það er svo sem ekki nýtt. En ég verð að segja það að ég ætla líka að vera ósammála hv. þingmanni það að löggjafinn geti gert hvað sem hún sýnist varðandi aflahlutdeildir eða ég held að löggjafinn geti ekki til dæmis ákveðið það að innleysa allar aflahlutdeild eða aflaheimildir einstakra útgerða og selt á uppboði. Ég held að stjórnarskráin mun ekki leyfa það. Hins vegar gæti löggjafinn auðvitað ákveðið það að veiðar skuli vera frjálsar. Þá er ekki tekið af neinum. En ok, ég ætla ekki að fara í einhverja lögfræðilega debatt þetta. Ég er bara að segja það að ég tel mikilvægt að það gildi sömu reglur þetta eins og aðrar veiðar. Veiðireynslan sem það skiptir máli, hvatinn að menn reyni eitthvað nýtt, fari eitthvað og reyni að mynda sér einhver réttindi. Og ég lít svo á að þau réttindi séu eins og önnur réttindi varin af stjórnarskránni og ég trúi því að dómstólar muni vera sammála mér í því. En bara annað í lokin sem veldur mér svolítið áhyggjum líka, þar sem hv. þingmaður sagði að veiðigjöldin væru mjög lág. Mér finnst 33% af hagnaði plús síðan auðvitað skattur og öðrum hagnaði útgerðarinnar að það sé ekki lítil hlutdeild sem ríkið fær við þessar veiðar. Og ég tel að skattlagning sé ívið of há í heildina sem geti veikt okkar samkeppnisstöðu sem auðvitað þetta mál snýst meirum en allt
Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Já, frú forseti, nú er sú sem hér stendur ekki löglærð, en það er hins vegar hv. þingmaður sem kom hér í andsvar. En í ræðu minni áðan þá vitnaði ég hér í Hæstaréttardóm og þar stendur, og ég vil, frú forseti, fá að lesa bara aftur þar sem þar stendur, og ég get ekki skilið þetta öðruvísi en að það sé staðfesting á því sem ég sagði hér áðan, ekki það sem hv. þingmaður sagði. En þessi málsgrein úr Hæstaréttardómnum frá því í mars 2017 er svona, með leyfi forseta: Jafnframt er því slegið föstu í síðari dóminum að löggjafinn getur ákveðið að úthlutaðar veiðiheimildir skuli innkallaðar á hæfilegum aðlögunartíma og þeim eftir atvikum endurúthlutað, svo og kveðið nánar á réttinn til fiskveiða, bundið hann skilyrðum eða innheimt fyrir hann fégjald vegna breyttra sjónarmiða ráðstöfun nytjastofnanna. Og þetta er bara niðurstaða úr Hæstaréttardómi. Þetta stendur skýrum stöfum og bara ekki nokkur lífsins leið að misskilja. Hv. þingmaður talar hér að veiðigjaldið sé hátt, en ég vil þá óska eftir skýringu á því frá hæstv. ráðherra, og mér finnst eðlilegt að við stjórnmálamenn spyrjum hvernig stendur á því að útgerðin í Færeyjum vill bjóða 89,9 kr. fyrir kíló af makríl. Annað útboð er hjá þeim reyndar í næstu viku, þannig að það má vera annað verð komið þá. En munurinn á milli þeirra, það sem þau eru tilbúin til að bjóða í makrílkvótann, eru 2.400 og eitthvað % hærra heldur en það sem okkar útgerðarmenn þurfa að borga. Þarna er munur sem þarf að skýra. Og síðan aðeins í lokin, frú forseti, þá er mér hulið ráðgáta hvers vegna Sjálfstæðismenn treysta ekki á markaðinn þegar kemur að fiskveiðiauðlindinni en tala mikið hann þegar önnur gæði eru annars vegar. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, frú forseti, það mætti snúa því við svona það sem hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir sagði hér áðan, hvers vegna trúa jafnaðarmenn á markaðinn þegar fiskurinn er undir en ekki í velferðarkerfinu. En markaðslögmálin eru einkennileg í Samfylkingunni oft. En mig langar að ræða hérna aðeins það frumvarp sem hér liggur fyrir, þar sem er verið að bregðast við Hæstaréttardómi og því að úthlutun á aflaheimildum makríl frá því að hann fór að veiðast við Íslandsstrendur eitthvað 2005-06, að frá þeim tíma hefur makrílnum verið úthlutað með reglugerð og það er auðvitað ekki gott og hefði auðvitað átt fyrir löngu síðan að lögfesta það hvernig við úthlutum aflaheimildum í makríl. En þetta er veruleikinn sem við stöndum frammi fyrir og við því verður að bregðast. En munurinn á útgerðarformum gagnvart þessum veiðum er auðvitað til staðar og við Vinstri græn, fulltrúar Vinstri grænna í atvinnuveganefnd, höfum gert fyrirvara í okkar þingflokki við þetta mál og við teljum að við þurfum að skoða það vel inn í atvinnuveganefnd, sérstaklega hvernig staða minni báta, minni og meðalstóra báta er gagnvart þeim reglum sem eru í þessu frumvarpi.
Við þekkjum það að þessir minni bátar hófu að einhverju gagni veiðar á makríl þegar að makríllinn gekk hér nær ströndinni 2011, svo að þeirra veiðireynsla er ekki söm og þeirra stóru sem byrjuðu sína veiðar á úthafsmiðum. Og vissulega voru menn þar frumkvöðlar í því að afla þessara reynslu þegar makríllinn fór að ganga hér í bæði okkar lögsögu og hér nær landi og þetta er einn af þeim deilistofnum sem við eigum að semja þó oft hafi nú reynst erfitt að ná einhverjum samningum og eins og hæstv. Ráðherra kom inn á þá erum við að veiða meira heldur en ráðleggingar ICES eru varðandi þennan stofn og það er þetta mikil ábyrgð sem fylgir því að fara óvarlega í þessum efnum og það er þetta mjög brýnt að okkur takist að ná samkomulagi við þær þjóðir sem við þurfum að gera í þeim efnum að stýra þessum veiðum með ábyrgum hætti, líka varðandi veiðiráðgjöf og hvernig gæðunum er skipt. Það var þetta mikil búbót fyrir Íslendinga að fá makrílinn inn í sína lögsögu og ég tala nú ekki á þeim tíma sem virkilega þurfti á því að halda til þess að blása í glóðir í efnahagslífinu eftir hrunið. Svo það má segja að hann hafi vissulega verið kærkominn gestur inn í okkar landhelgi og til nýtingar af okkar skipaflota og bátaflota til að lyfta efnahag þjóðarinnar upp og hann gerði það vissulega. En ég vil inn í atvinnuveganefnd skoða frekar þessa útfærslu og skoða þessi viðmununarár milli ólíkra skipastærða, bátastærða og miðað við eins og málið lítur út núna þá væru smábátar sem hafa verið að veiða makríl hér á króka við strendur landsins að þá væri þeirra úthlutun eitthvað 2% af heildarúthlutun og mér þykir það vera ansi þunnur 13. og tel að við getum búið þannig að hlutur þeirra sé meiri. Við þekkjum það að þessi stóru og öflugu skip munu aldrei fara að skarka upp við strönd landsins þar sem þessi makríll veiðist feitur og fínn seinniparti í ágúst eða september og það eru þetta krókabátar sem geta veitt hann við strendur landsins en ekki þessi stóru skip svo að það eru þetta bara mjög brýnt að við stöndum vörð þá stærð af bátum sem geta veitt á króka við strendur landsins og tryggjum þeirra hlut þegar við erum að setja lög veiðar á makríl sem auðvitað er mjög nauðsynlegt að gera og hlutur smábáta eins og ég nefndi hér áðan hefur svona verið að einhverju gagni frá 2011 þá var hann samt ekki mikill 304 tonn og fór upp í 1099 tonn 2012 en var í fyrra komin upp í 3501 tonn á þá báta sem voru að veiða en heildarmagnið sem slíkt svo ég taki þá tölu að heildarmagnið var 129.579 tonn sem smábátar veiddu. Ég gæti verið að fara með ranga tölu hérna en það kemur þá bara í ljós. En hlutur smábáta var orðinn 2018 2,9% tæp. En var þegar mest var árið 2014 4,88%. Og þegar að það var
hlutdeildar sett hér árið 2014 að þá fækkaði bátnum mjög mikið og þeir minni sem fengu minni hlutdeild að þeir sá ekki hag sinn í að vera að sækja þann afla svo að bátum fækkaði árið 2015 úr 121 niður í 57 báta og hafa verið í kringum 50 frá þeim tíma. Svo að ég tel að við eigum að gera bragarbót á núna þegar við fáum málið til umfjöllunar að reyna að útfæra þetta þannig að það standist alla lagalega skoðun og við sem löggjafinn getum bundið þannig um hnútana að við tryggjum þessum krókaaflamarksbátum réttlátan hlut í heildaraflanum, að það fullur möguleiki á því að hafa áfram pott eins og hefur verið undanfarin ár inn í 5,3% hlutunum, félagslega hlutunum. Þar var á síðasta ári pottur upp á 2000 tonn sem menn gátu nýtt sér í krókaaflamarkskerfinu og leigt úr, fengið úthlutað úr. Og nú hann ekki til staðar eins og þetta lítur út núna og ég tel að sé mjög mikilvægt að við höfum þarna, tökum út fyrir sviga pott til þess að nýta í félagslega hluta kerfisins, 5,3% kerfisins og séum þá að styrkja grunninn fyrir þessa litla báta. Það eru þetta margir bátar sem hafa lagt í mikið kostnað við búnað til þess að stunda makríl og ég tel að það sé mikilvægt að við styðjum við það. Í Noregi hlutur smábáta 16–18%. Þar hafa Norðmenn ákveðið að tryggja hlut smábátaflotans hjá sér við strendur landsins sem á krókaveiðum í makríl í þessu hlutfalli. Ég tel að við þurfum að horfa til þess þó að við séum ekki endilega að taka þá tölu en þá þurfum við virkilega að horfa til þess og því sé talan eins og þetta leit út í þessu frumvarpi 2% fyrir smábáta ekki ásættanleg og það verði að horfa með sanngirni á að bátarnir koma minni miklu seinna inn í veiðar svo að það verður að horfa til þess þegar horft til viðmiðuna ára hjá þeim. Eitt það líka sem ég vil vekja athygli á, mér finnst mikilvægt að tekið sér til skoðunar að eins og ég skil þetta að þá framsal á þessum veiðiheimildum og það sé engin girðing á milli krókaaflamarkskerfisins og stóra kerfisins. Í okkar fiskveiðistjórnarkerfi í dag að þá girðing þar á milli og ég tel að við eigum að horfa til þess að það verði líka girðing á milli í þessu kerfi, það sé mikilvægt og það ýmislegt sem við þurfum að horfa til. Ég ætla ekki að binda mig við neitt ákveðið en ég tel að við í atvinnuveganefnd að okkur beri skylda til þess að eins og hæstv. Ráðherra kom inn á að skoða vel allar umsagnir. Það hafa komið umsagnir í samráðsgáttinni eins og var talað og við fáum áfram umsagnir til okkar og glímum við það að gera þetta þannig að menn geti vel við unað eins og hægt í svona umdeildu máli sem vissulega umdeilt mál og það var minnst á það hér áðan að Vinstri græn, hvort að þau hefðu komið að þessu máli á einhverjum stigum. Við vitum það að þetta mál á forræði hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra en við munum skoða þetta í góðri samvinnu að gera væntanlega einhverjar breytingar á málinu inn í nefndinni og stefna því að ná góðri sátt
sátt um það. En ég vil bara vekja athygli á því að við erum í ríkisstjórn sem hefur mismunandi áherslur varðandi fiskveiðistjórnina og við höfum lagt fram og náð sátt um ákveðna þætti í fiskveiðistjórnarkerfinu í stjórnarsáttmála og höfum verið að vinna út frá því. En það liggur ekki fyrir í þessum stjórnarsáttmála eðli málsins samkvæmt miðað við ólíkar stefnur flokkanna í sjávarútvegsmálum ef ætti að fara að taka fiskveiðistjórnarkerfið upp frá grunni, að þá liggur það fyrir að það verður ekki skorið upp með mann og mús í þessari umferð, en við getum lagfært og komist að samkomulagi ýmislegt sem til bóta og ég tel það bara vera brýnt að við gerum það og hugum að því að það sé sem mest jafnræði og gæðunum sé deilt út með réttlátum hætti og horft til annarra landa eins og við berum okkur oft saman við Norðmenn sem eru að veiða makríl og Færeyingar eru auðvitað líka stórir í makrílveiðum, að við getum tekið ýmislegt til skoðunar sem þar. En það kom fram hér í ræðu hv. þingmanns Oddnýjar G. Harðardóttur að það væri verið að bjóða upp makríl fyrir einhver 89 krónur, 87 eða 9 krónur í Færeyjum. En þær tölur sem ég hef heyrt að fáist fyrir kíló makríl upp úr sjó hér á Króka sé 90 krónur, svo að það dæmi varla að ganga upp. Svo eitthvað það nú annað og einhver jaðartilboð og uppboð sem þarna á ferðinni, því að eitthvað vilja menn nú fá fyrir sinn snúð fyrir veiðarnar og geta ekki borgað sambærilega tölu per kíló í uppboði og þeir fá fyrir síðan aflann á markaði. En við Vinstri græn höfum ekkert verið neitt sérstaklega markaðshagdrifin í gegnum tíðina og stígum mjög varlega til jarðar ef að markaðurinn einn á að ráða för. Við viljum félagslegt réttlæti og jafnræði og skoða hlutina út frá skynsemi og hvað gerlegt hverju sinni og reyna að leggja gott til málanna í þessu máli eins og öðrum þeim málum sem við höfum til umfjöllunar í þessu stjórnarsamstarfi. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Frú forseti, bara minna á að systurflokkur Vinstri grænna með Högnu Haukdal í broddi fylkingar hefur verið einarður talsmaður þess að fara fram með uppboð í Færeyjum. Þeir eru að gera og þreifa sig áfram. Þetta ekkert fullkomið en þeir eru að þróa þetta áfram meðal annars í skjóli réttlætis og í þágu almannahagsmuna. Það hefur verið þeirra helsta röksemd og það systurflokkur Vinstri grænna. Ég er fegin að heyra þennan tón sem kom fram hjá hv. þingmanni varðandi smábátana. Og ég deili þeim áhyggjum og kannast vel við að við sjáum það líka í umsögnum við frumvarpið að það óánægja meðal þess hóps hvernig frumvarpið að taka á þeirra málum. Og eins og ég segi, ég kannast vel við það. Þeir með sína öfluga hagsmunagæslumenn og talsmenn sem að koma máli sínu skýrt á framfæri töluðu við mig í ráðuneytinu á sínum tíma, voru ekkert sérstaklega glaðir með það. Ég sagði ég myndi ekki koma til móts við það, ekki meðan að dómsmáli var í gangi annars vegar. Taldi ekki rétt að breyta því og síðan ekki síður hitt og það var að sáttanefndin svokallaða með öllum flokkum var líka í gangi. Ég vildi ekki gera neitt sem ruggaði þeim bát að ná mikilvægri þjóðfélagslegri, samfélagslegri sátt fyrirkomulag fiskveiða og gjaldtöku í því samhengi. Hitt hins vegar að ég hef mikinn skilning á því meðal annars í tengslu við makrílinn. Þetta nýr stopp við Íslandsmið og mig langar að spyrja því að það voru allir flokkar nema einn, Sjálfstæðisflokkurinn, en allir aðrir flokkar innan sáttanefndarinnar lögðu fram hugmyndir og sögðust vera tilbúnir til þess að skoða eitthvert form á tímabundnum samningum.
Ég vil því spyrja hv. þingmann, gerði Vinstri græn einhvern fyrirvara við makrílinn við þetta og reyndi Vinstri græn að segja gott og vel, við erum ekki að hrófla við stóra fiskveiðistjórnarkerfinu en makríllinn er upplagt tækifæri fyrir okkur til þess að fara inn í tímabundna samninga. Voru einhverjir fyrirvarar af hálfu Vinstri grænna hvað þetta atriði varðar? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, frú forseti. Nú sit ég ekki við ríkisstjórnarborðið. Það getur verið að ég geri það einhvern tímann en ég geri það ekki núna, svo ég er nú ekki með upplýsingar frá fyrstu hendi. Svo að ég held að það sé rétt að hv. þingmaður spurji ráðherra Vinstri grænna út í þessa hluti og ég ætla ekki að hætta mér út á að fara að svara fyrir aðra í þeim efnum. En eins og fiskveiðistjórnarkerfið er í dag þá eru tímabundnar úthlutanir að það liggur fyrir að þeim er úthlutað til ótiltekins tíma eins og við þekkjum og þær eru ekki ævarandi. Það kemur líka skýrt fram í frumvarpi sem hv. þingmaður hefur dreift hér út og er útboð á makríl og Alþingi getur hvenær sem er lagt til breytingar varðandi fyrirkomulag á úthlutun aflaheimilda. Þeim er úthlutað til 1 árs í senn og ég held að það sé mjög mikilvægt að halda því til haga. Ég man bara eftir því þegar ég tók glímu ásamt fleirum að reyna að gera breytingar á fiskveiðistjórnarkerfinu hér 2009–2013. Þá fékk ég álit frá virtum lögfræðingi sem var á þeim tíma, Magnúsi Thoroddsen heitinum, það að Alþingi gæti hvenær sem er án þess að menn væru skaðabótaskyldir gert breytingar á fiskveiðistjórnarkerfinu svo að það er bara í mínum huga verkefni sem er alltaf til staðar en það verður líka að vita hvenær það er einhver möguleiki til þess að framkvæma einhverjar breytingar og við Vinstri græn höfum verið hlynnt tímabundnum nýtingarsamningum. Það liggur alveg ljóst fyrir. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, þetta var áhugavert svar því að undir lokin þá kom hv. þingmaður og sagði að Vinstri græn eru hlynnt tímabundnum samningum. Þeirri stefnu og því sjónarmiði hefur greinilega ekki verið haldið uppi við þetta mál því að þessi mál eru auðvitað ekki ákveðin bara við ríkisstjórnarborðið. Við vitum það ekki nema það sé búið að breyta fyrirkomulagi, ekki að mér vitandi, að þá fara ríkisstjórnarmálin fyrir þingflokkana og þeir samþykkja málin. Og það virðist vera að þingflokkur Vinstri grænna, hvorki hann né ráðherrarnir hafi gert þessa fyrirvara tímabundnu samningana og mér finnst það miður því þetta er mál sem skiptir gríðarlega miklu máli innlegg inn í það hvernig við reynum að koma á fyrirsjáanleika, stöðugleika og tímabundnum samningum til þess að koma í veg fyrir í rauninni varanlega úthlutanir til útgerðar. Það er alveg rétt sem að menn hafa sagt, þingið getur breytt hvenær sem er, en af hverju erum við að fjalla þetta mál á þessum forsendum? Að því ríkið var skaðabótaskylt. Á grunni þeirrar ákvörðunar, meðal annars sem að ráðherra Vinstri grænna gerði á sínu tíma varðandi makrílinn. Við erum skaðabótaskylt. Þess vegna spyr ég, á hverju nýttum við ekki tækifærið núna og breyttum þessu og notuðum makrílinn sem dæmi það hvernig við getum þróað okkur áfram í átt að auknu réttlæti. Við erum ekki með allt undir. Á hverju var ekki hægt að fara með tímabundna samninga og ef að hv. þingmaður er á móti uppboðsleið eða markaðsleið, þá bara taka skrefið með tímabundna samninga eins og til 20 ára og svo hægt að ákveða gjaldafyrirkomulagið á hann. Ég er tilbúin til þess að ræða það þó að ég sé eindreginn talsmaður þess að fara markaðs- eða uppboðsleið, en þetta hefði verið svo kjörið tækifæri til þess að fyrir Vinstri græn til þess að sýna það að þau eru reiðubúin til þess að standa allavega á þessu prinsippi sínu varðandi tímabundnu samningana, af því það er ekki allt kerfið undir. Makríllinn er kjörið tækifæri fyrir okkur til þess að leiðrétta þann kúrs
sem tekið var því miður á sínum tíma á hálfu ráðherra Vinstri grænna. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, frú forseti, ég bara þakka hv. þingmanni fyrir það hve mikið traust hún ber til okkar Vinstri grænna og telur okkar afl og kraft vera meiri heldur en okkar þingsterkur greinilega sýnir fram á. Ég veit alveg að við stöndum í lappirnar og stöndum vel fyrir okkar öll sem eru hér á þingi. En það er nú svo að þetta stóra mál varðandi bara auðlindamálin og að koma auðlindaákvæði í stjórnarskrá og hvernig fiskveiðistjórnarkerfinu er háttað. Ég veit ekki hve margar nefndir hafa verið bara síðustu 20 árin með fólki úr öllum flokkum sem eru ekki lengur á þingi og fjölda manns sem hafa glímt við þetta verkefni síðustu 20-30 ár, bara eins lengi og ég hef nú verið að vasast í pólitík og aldrei hefur náðst niðurstaða. Og við Vinstri græn erum bara raunsæ. Við, eins og ég nefndi, við gerðum fyrirvara fulltrúar atvinnuveganefndar í þingflokki Vinstri grænna. Við ætlum að glíma við það verkefni að skoða þessar umsagnir og horfa til hagsmuna sérstaklega lítill og meðalstórra útgerða varðandi makrílinn við strendur landsins á Króka, af því við teljum að það mun ekki einhver aðrar útgerðir fylla það skarð. Og við munum gera það, glíma við það, en að við getum svona í leiðinni gert grundvallarbreytingar á fiskveiðistjórnarkerfinu eftir okkar höfði, að það er auðvitað bara tálsýn sem er ekki framkvæmanleg við þessar aðstæður. Við erum með stjórnarsáttmála, þar kemur margt gott fram sem er til bóta varðandi ýmsa þætti varðandi byggðafestu og útgerðarform minni báta, að styrkja strandveiðar og margt annað gott. En það náðist ekki niðurstaða í því að fara að gera grundvallarbreytingar á fiskveiðistjórnarkerfinu. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstvirtur forseti. Við ræðum hérna frumvarp til laga breytingu á lögum um fiskveiðar utan lögsögu Íslands, númer 151/1996, með síðari breytingum. Stjórn fiskveiða á makríl, eins og kom hérna fram í ræðu síðasta ræðumanns, hv. þingmanns Lilju Rafneyjar Magnúsdóttur, þá byrjaði að verða vart við makríl hér við, kannski ekki Íslandsstrendur, en það fór að landast hérna makríl upp úr 2005 og jókst mjög hratt árin þar á eftir. Þetta var svona, það var nú talað um það, þetta hefði verið hálfgerð himnasending á sínum tíma á tímum þarna rétt og eftir hrunið, að fá makrílinn hérna inn í lögsöguna, og það er alveg orð að sönnu. Nú, hann fór mest upp í 160.000 tonn á árunum í kringum 2014 og þá voru yfir 250 skip að veiðum, með skip og bátar. En þetta frumvarp er sem sagt samið í raun og veru á grundvelli eða sem sagt út af Hæstaréttardómi sem var hérna á síðasta ári, og langar mig hérna aðeins að með leyfi forseta vitna hérna í inngang greinargerðar með frumvarpinu, með leyfi forseta. Með frumvarpi þessu er lagt til að aflamarksstjórn verði tekin upp við veiðar á makríl, en fram til þessa hefur stjórn veiða á stofninum lotið reglugerðum sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra og leyfum frá Fiskistofu sem sett hafa verið til 1 árs í senn.
og þar segir áfram: Það er tímabært að taka upp slíkt skipulag enda raunar verið skylt langt árabil án þess að aðhafst hafi verið í þá átt með öðru en því að auka nokkuð frjálsræði skipulag veiðanna samkvæmt téðum reglugerðum þannig að svipað hafi til aflamarksskipulags, það er að segja í þessum reglugerðum sem hafa verið við lýði undanfarin ár. Og hér í upphafi frumvarpsins í 1. grein er talað að Fiskistofa skal úthluta skipum aflahlutdeild í Norðaustur-Atlantshafs makrílstofninum á grundvelli 10 bestu aflareynslu ára þeirra á árunum 2008 til 2018 að báðum árum meðtöldum. Þetta er svona, eins og ég líti á þetta, einhver málamiðlun eða sem sagt svona til þess að mæta bæði þessum dóm og öllum þeim sem að þessum veiðum hafa komið á þessu tímabili. En í dómnum er reyndar skaðabótakröfur á íslenska ríkið og þannig er það nú bara. En eins og kom fram líka í síðasta ræðumanns, þá er hlutur smábáta rýr í þessu og er ég sammála ræðumanni í því að í því verðum við að vinna inn í atvinnuveganefnd smábátum til handa. En ég langar að fara aðeins yfir sögu makrílveiða svona gróft tekið frá því að þær hófust og sem ég bjó til þegar að Hæstaréttardómurinn féll á síðasta ári. Og það hljóðar einhvern veginn svona: Undangenginn dómur Hæstaréttar 6. desember síðastliðinn í máli útgerðarmanna vegna hlutdeildar í makríl gegn íslenska ríkinu er margt áhugaverður þó að ekki hafi komið það öllum óvart. Eflaust eru einhverjir sem munu líta á dóminn sem fordæmisgefandi og fara fram á skaðabætur og leiðréttingu í tilfellum útgerða sem fengu bæði úthlutað eftir veiðireynslu og úr potti. Myndi það einungis þýða að aflahlutdeildir færðust til innan sömu útgerðar. En eftir standa þá einungis smábátar en þeirra hlutur í heildaraflanum er afar lítill og ætla ég að koma aðeins betur að því á eftir. Til þess að setja dóminn í samhengi tel ég rétt að rifja upp forsögu þess að makríl var úthlutað til annarra en þeirra sem höfðu aflareynslu. Það er vert að minnast einnig á það að kvótanum var í upphafi eða fram til ársins 2015 úthlutað til eins árs í senn. Árið 2009 var 11.200 tonnum úthlutað til skipa en stór hluti þess afla var nýttur til bræðslu. Reglur makrílveiðar voru býsna strangar. Árið 2010 markmiðið var að makríll yrði nýttur til manneldis en ekki bræðslu eftir það ár. Tilgangurinn var að auka verðmæti og þar með tekjur þjóðarbúsins. Ekki mátti flytja afla á milli skipa ekki einu sinni í eigu sömu útgerðar. Ástandið í hafinu var þannig að margar útgerðir, stórar og smáar, sáu ekki fram á að hafa næg verkefni og líklega af þeim sökum þótti eðlilegt að fleiri fengju að spreyta sig á veiðum og vinnslu á þessu nýfengna gulli. Það var því gefin út reglugerð sem úthlutaði 15.000 tonnum til skipa sem ekki höfðu stundað þessar veiðar og 3.000 tonnum til smábáta. Þetta ár var heildarúthlutunin 112.000 tonn og hlutur smábáta því mjög lítill
og varla það stór að hann hefði áhrif á afkomu stórútgerða. Á þessum tíma var makríll vaðandi um allan sjó og flestum þótti eðlilegt að fá að veiða hann. Kunnáttuleysi og gullgrafaræði varð að vísu til þess að ýmsir fjárfestu of í tækjum og búnaði og höfðu margar smábátaútgerðir litlar veiðireynslu og einhverjir voru ekki byrjaðir og því með enga veiðireynslu þegar varanleg aflahlutdeild, sem sagt þarna 2014-15, var sett. Þetta var engu að síður mikil búbót fyrir marga og þá sem höfðu ekki of miklu að spila og fiskvinnslur vítt og breitt landið náðu að nýta búnað sinn betur. Í dag stendur eftir spurningin hvert verður framhaldið. Sennilega verður ekki hægt að taka tilbaka varanlega aflahlutdeild sem komið var á 2015. Bæturnar sem þegar hafa verið dæmdar munu að sjálfsögðu koma við þjóðarbúið ef að verður og engin deilir það að ákveðnar útgerðir urðu fyrir tjóni. Spurningin hins vegar hvort eðlilegt hefði verið að úthluta á sínum tíma óháð því hvernig ætti að fara með hráefnið og hvort miðunarárin hefði ekki alveg eins átt að vera þau ár sem skip hófu veiðar fyrir alvöru. Það er að segja þegar aflaverðmætið eða sem sagt meira var gert úr aflaverðmætinu. En að því ég minntist á smábátana áðan þá las ég inn á heimasíðu Landssambands smábátaeigenda að stjórn Landssambandsins samþykkti eftirfarandi ályktun frumvarpið og maður langar mig með leyfi forseta að lesa það aðeins upp. Smábátaeigendur hófu fyrst veiðar á makríl að einhverju marki árið 2013. Tímabil veiðireynslu á hins vegar að vera 2008 til 2018. Stjórn Landssambands smábátaeigenda lýsir undrun yfir að hér hafi verið kynnt frumvarp sem mismunar útgerðaraðilum eftir stærð og aðstöðu til veiða. Smábátaeigendur höfðu engin tök á að afla sér veiðireynslu á fyrri hluta tímabilsins þegar makríllinn var á fjarlægum miðum langt utan farsviðs þeirra. Tilvitnun lýkur. Stjórn Landssambandsins krefst að það verði tekið tillit til þessara aðstöðumunar við fullvinnslu frumvarpsins. Og það má í framhaldi þessu geta þess að makríll sem gengur upp á grunnslóð og er á svæðum þar sem krókabátar veiða eru akkúrat á svæðum þar sem að togarar koma aldrei og munu ekkert veiða þennan makríl sem kemur þarna upp á grunnslóð. Og því þykir smábátasjónum að þessu verði mætt í frumvarpinu með einhverjum hætti og munum við í atvinnuveganefnd fjalla það þegar að frumvarpið gengur til nefnda. 2% til smábáta er ekki nema flís af þessari sneið, af þessari köku og eins og kom hérna fram áðan þá er pottur til smábáta eða til strandveiða við Noreg 16 til 18%. Hann fór hérna upp í 4% held ég einhvern tímann. Og hráefnið sem kemur upp úr þessum krókaveita makríl fer allt í manneldis. Þetta er alveg gæða hráefni. Þetta er fiskur sem er aldrei eldri en svona 10 klukkustunda gamall í bátunum. Í ískrapa yfirleitt kringum 0 gráður og orðinn mjög feitur þegar að krókabátarnir veiðan eins og kom hérna fram. Það er svona upp úr verslunarmannahelgi sem fer að yfirleitt að veiðast undanfarin ár
og því bara í mínum huga réttlætismál að krókabátar fái að veiða úr þessu stofni sem gengur þarna að hluta til upp að ströndum landsins og er ekkert á slóðum togara, þannig að hvorugur útgerðarflokkurinn er að trufla hinn. Já, þannig að þetta er eitthvað sem að ég vona að við getum hnikað til inn í nefndinni og það er ljóst að þetta er langur tími, þessi viðmiðunarár, 2008 til 2018, 10 ár og þannig að þetta dreifist aðeins mikið yfir flotann. En eins og ég sagði, þá er þetta frumvarp komið fram. Ég hef aðeins farið yfir söguskýringar á tilurð eða sem sagt hvernig þetta hefur gengið fyrir sig hér og var á tíma svona gullgrafaræði og var mikið veitt í bræðslu fyrstu árin en síðan fóru menn að horfa til verðmætisins sem betur fer og ég segi enn og aftur að hráefni sem að smábátar komi í land er 100% gott hráefni, algjör stjörnufiskur og ætla ég ekki að hafa mál mitt lengra að sinni. Takk fyrir mig. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Sara Elísa Þórðardóttir. Frú forseti. Frumvarp hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra úthlutun aflaheimilda til veiða á makríl í grundvallaratriðum vont mál. Kannski ekki eftir miklu að vonast þar sem úthlutun aflaheimilda almennt séð ekki í góðum málum. Þar aðallega tvennt sem kemur til. Ákvörðunin að úthluta kvóta í stað þess að fá fyrir hann greitt markaðsverð annars vegar og hins vegar sú staðreynd að miða á við veiðireynslu frá tímabili þar sem að sjómenn gátu ekki vitað að frumvarp þetta myndi byggja á og höfðu sumir þeirra ekki einu sinni tækifæri til að veiða á fyrri hluta tímabilsins. Það jú skylda okkar löggjafans að verjast hruni fiskistofna með lagasetningu sem tryggir eðlilega umgengni þá. En í staðinn erum við hér að verða vitni að tilraun á kostnað smábátaeigenda og minni útgerða. Tilraun til þess að lögbinda ókomna tíð mismunun á úthlutun veiðiheimilda. Það með ólíkindum að hæstv. Ráðherra gangi nú fram með frumvarp sem snýr að því að lögbinda makrílkvóta út frá veiðireynslu síðustu 11 ára. Slíkt hefðu minni útgerðir landsins mögulega lagt á sig ef vitað hefði verið að þessi leið yrði farin löngu seinna við að úthluta föstum kvóta þar sem að minni fyrirtækin fengu enga aðkomu að né tækifæri til að afla sér. Atburðarásin við miðin síðan að makríl fór að veiðast við Íslands strendur hefur vægast sagt verið skrautleg. Við upphaf veiðanna var það svo að hvert einasta fljótandi fley stórskipaflotans var hér við mokveiðar á makríl og stór hluti aflans var svo sendur í bræðslu. Hann fór ekki einu sinni á markað. Smábátaeigendur gátu fyrst hafið veiðar á makríl að einhverju marki árið 2013. En tímabil veiðireynslu á hins vegar að vera frá 2008 til 2018. Það því undarlegt að fram sé komið stjórnarfrumvarp sem mismunar útgerðaraðilum eftir stærð og aðstöðu til veiða. Smábátaeigendur hefðu engin tök á að afla sér veiðireynslu á fyrri hluta tímabilsins þegar makríllinn var á fjarlægum miðum langt utan farsviðs þeirra.
Núna í dag finnum við okkur í þeirri stöðu að hæstv. Ráðherra ætlar sér að refsa minni útgerðum landsins fyrir að hafa ekki getað stundað veiðar á fyrri hluta tímabilsins. Hvers vegna, virðulegi forseti, leggur hæstv. Ráðherra það ekki til að bjóða út veiðar á makríl og fá sambærilegt verð fyrir auðlindina eins og til dæmis í Færeyjum, eins og hæstv. Þingmaður Oddný G. Harðardóttir kom inn á hér í ræðu sinni hér áðan. Nei, einhverra hluta vegna sjáum við hér algjört áhugaleysi ráðherra á því að fara hina eðlilegu og réttlátu útboðsleið. Í sjávarútvegsstefnu Pírata segir, með leyfi forseta: Íslenska ríkið fyrir hönd íslensku þjóðarinnar, eiganda auðlindarinnar, skal bjóða aflaheimildir upp til leigu á opnum markaði og skal leigugjaldið renna í ríkissjóð. Og skulu öll úrslit uppboða vera opinberar upplýsingar. Allur afli skal fara á markað til að gera viðskipti með sjávarútvegsafurðir eðlilegri og bæta hag sjómanna, minni sjávarútvegsfyrirtækja og annarra fyrirtækja sem vinna með afleiddar afurðir. Maður hefði haldið að svona frjáls markaðsleið væri samflokksmönnum hæstv. Ráðherra samboðin, en greinilega er afskaplega lítill samhljóður með grunnhugmyndafræði Sjálfstæðisflokksins á blaði og gjörðum hans í ríkisstjórn. Forseti, við sem hér á Alþingi störfum ættum að vera kjörin til þess að tryggja frjálsræði til veiða og að þjóðin njóti ágóða auðlinda í sinni eign. Nú þegar að ferðaþjónustan sem nýlega tók fram úr sjávarútveginum sem arðbæðasta atvinnugrein þjóðarinnar hefur á síðustu dögum beðið stórkostlega hnekki, er það viðbúið að mikilvægi sjávarútvegsins komi fljótlega til með að skipa stærri sess í hagkerfi landsins. Og eigum við þá, kjörnir fulltrúar landsmanna, að líða það að ríkisstjórnin geri hér enn eina atlögu af þessari þjóðaratvinnugrein og það á kostnað minni útgerða, aðallega á landsbyggðinni. Það er gömul saga og ný að víða er og hefur lengi verið pottur brotinn í fiskveiðistjórnunarkerfi Íslands með tilheyrandi afleiðingum á þjóðarbúið og byggðum til sjávar og sveita. En, virðulegi forseti, mér er misboðið að sjá þessa atlögu að smærri útgerðum en eina ferðina. Í dag, virðulegi forseti, verðum við vitni að því að hæstv. Ráðherra er að leggja til lögbundna mismunun sem er að mínu mati brot á jafnræðisreglu alþjóðasamnings Sameinuðu þjóðanna borgaraleg og stjórnmálaleg réttindi. Og ég minni á að Ísland er skuldbundið af þjóðarrétti til að fylgja ákvæðum samningsins. Hér á fyrri árum og öldum var það réttur okkar Íslendinga að fá að njóta náttúruauðlindanna sem við eigum saman sem þjóð. Hvernig samrýmist þetta plagg sem við tökum hér fyrir í þingsal í dag hagsmunum fólks í sjávarbyggðum landsins sem einmitt vegna svona afleiddrar lagasetningar í gegnum tíðina hefur verið svipt lífsviðurværi sínu? Svar mitt, virðulegi forseti, við þeirri spurningu er: það gerir það hreint ekki. Hér erum við að sjá það lagt til að meingallað kvótakerfið verði gert að enn stærra þjóðarmeini í stað þess að nýta hér stórkostlegt tækifæri til að prófa aðrar aðferðir við úthlutun veiðileyfa. Háttvirtir þingmenn eru hér oft á tíðum yfirlýsingaglaðir áætlanir og vilja sinn til þess að nýta umboð sitt hér á þingi til að bæta kjör og kosti þeirra sem búa í sjávarbyggðum og minni byggðarlögum landsins. Þetta er ekki leiðin til þess. Til máls tekur
Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti. Búin að vera áhugaverð umræðan um makríl, sjónarmið sem hafa verið sett fram, af einhverju leyti gamalkunnug, en ég vil undirstrika það að þrátt fyrir að margir telja tækifærið okkar til þess að skipa málum með aðeins öðrum hætti í tengslu við makrílinn heldur en gerist og gengur í stóra fiskveiðistjórnarkerfinu, þá það tækifæri ekki gengið okkur úr greipum. Og það einmitt núna þegar við stöndum frammi fyrir því að bregðast við þeim hæstaréttardómum sem fallið hafa makrílinn og í rauninni bakað ríkinu skaðabótaskyldu, þá einmitt tækifæri til að staldra við og spá í hvað það sem að við hér á þingi, þessar ólíku flokkar sem hafa þó haft einhverja sameiginlega taug breytingar á fiskveiðistjórnarkerfinu, eins og til dæmis tímabundna samninga sem ég hefði alla jafna talið að útgerðir landsins myndi taka fagnandi, því við erum að tala 20 ára samninga hið minnsta sem að myndi veita þá 20 ára fyrirsjáanleika fyrir allar útgerðir, en leið undirstrika með tímabundnum samningum að fiskurinn í sjónum, að fiskveiðiauðlindin sameign þjóðarinnar. Og mér fannst miður að heyra það hér fyrr í dag að það væri verið að efast með einhverjum hætti út af hvað sameign þjóðarinnar gengi. Það þarf náttúrulega að fara að breyta stjórnarskránni og vonandi erum við okkur að þokast varðandi auðlindaákvæðið. Það þarf að gera það og vonandi kemur það fyrr en síðan út af fundi formanna nefndarinnar ásamt stjórnarskrárnefndarinnar ásamt auðlindaákvæðinu. En það merkilegt að heyra iðulega verulegar efasemdir, ekki síst af hálfu lögfræðinganna innan þingflokks Sjálfstæðisflokksins, það hvað þetta raunverulega þýði. Og það rauninni sé mjög erfitt að breyta fiskveiðistjórnarkerfinu þó alltaf komi aukasetningi. Við getum gert það á hverju ári, en við vitum það, meðal annars þessi mál sem ræðir, að þau hafa bakað okkur skaðabótaskyldu. Hvað þetta þýðir? Við skulum líka vera að minna þess að í 1. grein fiskveiðistjórnarlaga einmitt sameignarákvæði sameign þjóðarinnar á fiskveiðiauðlindinni, og það ákvæði hefur oft verið sagt að hafi haldið heilli ríkisstjórn saman, ríkisstjórninni 1991–95, ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks og Alþýðuflokks. Og þetta ekki eitthvað ákvæði sem að ég tel að sé hægt að fara í einhverja léttvæga leiki og segja hvað þýðir þetta, eða útskýra sameignarhugtakið eingöngu út frá sjónarmiði þeirra sem hafa gert út. Það ekki hægt, af því að fiskveiðiauðlindin sameign þjóðarinnar og það þarf að tryggja það enn frekar í sessi. Ég vil í þessu frumvarpi líka draga fram að það hefur verið merkilegt, og það búið að koma fram í andsvörum mínum við þingmenn Vinstri grænna, að þeir hafa ekki gert fyrirvara það að hafa frumvarpið sem að hér ræðir með einhverjum öðrum hætti. Þrátt fyrir að hafa það í sinni stefnuskrá að hafa hér tímabundna nýtingarsamninga. Og það ekki þannig að við séum að kollvarpa stóra fiskveiðistjórnarkerfinu eins og ég hef bent á. Við erum að tala makrílinn, við gætum farið leið sem að væri leið að mínu mati skrefað aukinni sátt, og það miður að upplifa það að ríkisstjórnarflokkarnir vilji ekki teygja sig og leggja sig ekki einu sinni fram það. Ég hefði kannski ekki að setja fram miklar kröfur hvað það varðar gagnvart Framsóknarflokki og Sjálfstæðisflokki, en ég hefði talið að eðlilegt að Vinstri græn hefðu þó að minnstu sett fram einhverjar skoðanir eða tekið umræðu það að fara í tímabundna samninga. Svo ég tala nú ekki markaðsleið þegar kemur að makrílnum. Þannig að það komið fram, sá metnaður var ekki til staðar. Það var sagt hér áðan, við ætlum nú ekki að fara að kollveiða öllu fiskveiðistjórnarkerfinu. Það einmitt ekki það sem hér ræðir. Hér einstakt tækifæri fyrir þingið, og það réttlætistaugar sem vonandi tikka einhvers staðar ennþá meðal þingmanna stjórnarflokkanna í þessu máli,
að reyna að leiðrétta í smáum skrefum, litlum skrefum, það óréttlæti núna sem enn innbyggt inn í íslenska fiskveiðistjórnarkerfið. Og ég margoft, og ég ætla ekki að fá að heyra það enn og aftur, að það eigi að kollvarpa því eða við höfum ekki skilning á því hvað útgerðarnir eru að gera. Íslenskur sjávarútvegur í fremstu röð. Það á ekki að umbreyta fiskveiðistjórnarkerfinu, kvótakerfinu eins og það núna. En það verður að nást sátt aðganginn, greiðsluna fyrir aðganginn á auðlindinni. Og meðan það ekki, að þá verður allt fiskveiðistjórnarkerfið undir. Og það finnst mér ekki ákjósanlegt. Mér finnst það bara einfaldlega ekki ákjósanlegt að við skulum með þetta mikilvæga kerfi okkar, fyrirmynda mörgu leyti fyrir margar aðrar þjóðir, sjálfbært fiskveiðistjórnarkerfi, byggir á ákveðin vísindamanna. Við erum búin að auka verðmætasköpun í greininni og því á ekkert að breyta. En menn verða að fara að leggja sig fram það og nota þá tækifærið þegar þau gefast til þess að reyna að teygja höndina aðeins út og sýna fram á að það einhver meining í þeim hugsjónum sem ég hélt að væri meðal annars innan Vinstri grænna að ná einhverju sanngirni og réttlæti varðandi úthlutun verðmæta eins og makríllinn er. Ég tek undir það sem hér hefur verið sagt varðandi smábátana. Við þurfum sérstaklega að huga að þeim í þessu máli og ég vil geta þess að við í Viðreisn ásamt þingmönnum fleiri flokka, Pírata og Samfylkingar, við höfum lagt fram okkar frumvarp varðandi stjórn veiða úr makrílstofnunum og þar sérstaklega tekið fram að 500 hluta þeirra aflahlutdeilda sem við viljum að verði sett á markaði, við erum að tala 20 ára samning, mikil fyrirsjáanleika fyrir útgerðarnar, að við erum að tala það að af heildar aflamagninu, aflahlutdeildinni, að það verði 5% tekin. Við skulum hafa það hugfast, það voru alltaf mesta hlutfall smábáta var 4,8%, við erum að leggja til 5% verði boðin á markað þar sem eingöngu smábátum verði leyft að bjóða í þann þátt. Þannig að það verið að koma með mjög afgerandi hætti til móts við smábátana. Þetta þarf auðvitað að laga í því frumvarpi sem hér ræðir. Þannig að við, eins og ég heyrði meðal annars talsmann Samfylkingarinnar, hv. þingmann Oddný Harðardóttur, ræða að þau að ræða uppboðsleið, við höfum verið að tala um markaðsleið, við höfum talað um það að tímabinda samningana til 20 ára og setja 5% á markað hverju sinni og ekki síst síðan það sem kemur fram í uppboðum að það fari síðan í sérstakan uppbyggingarsjóð landsbyggðarinnar til þeirra svæða þaðan sem hann veittir og greittir. Þegar við förum yfir umsagnir sem hafa verið þessa útfærslu og þá engin eining. Halldór Árnason skrifar með leyfi forseta: það staðreynd að fjölmargar smábátaútgerðir hafa lagt í umtalsverða kostnað við að útbúa sig fyrir makrílveiðar, allt stefnir í að þær fjárfestingar hafi verið til einskis. Síðan segir meðal annars Reykjaneshöfn með leyfi forseta: fyrirhugaðar breytingar sem stefnt er að með þessu frumvarpi munu hafa neikvæð áhrif á þær tekjur sem Reykjaneshöfn hefur af þessari þjónustu. Sama gildir þær landvinnslur sem tekið hafa á móti þessum afla í gegnum hafnir Reykjaneshafnar. Höfnin mælir því á móti þessari breytingu nema tryggt verði að smábátar eigi sama aðgang að þessum veiðum og þeir hafa haft hingað til. Þorbjörn, Nesfiskur og Rammi hf. Segja meðal annars með leyfi forseta: því ljóst að með ofangreindum lögum verið að færa áunnin verðmæti frá einu flokki skipa til annarra og því mótmælt. Dómur Hæstaréttar var áfellisdómur, auðvitað. Það var tækifæri á sínum tíma var ekki notað og okkur að gefast annað tækifæri. Nýtum það þá, segi ég. En hann átti í rauninni ekki að koma á óvart því í áliti umboðsmanns Alþingis frá 2014 segir meðal annars að það mátti öllum aðilum vera ljóst að stjórn veiðanna væri haldin ógildingarannmörkum líkt og rakið var í umsögn uppsjávarfélaganna og kemur fram í greinargerð með frumvarpinu. Það er líka áætlað og vel að merkja að frumvarpið muni hafa áhrif á það að tekjur ríkissjóðs dragist saman sem nemur 1,5 milljónum að minnsta kosti króna á ári.
Í áliti starfshóps ráðherrans kemur fram að löggjafinn hafi rúmar heimildir til að skipa málum eftir því hann telur sanngjarnt og eðlilegt. Ég tek undir það. Af því að þegar við lesum yfir umsagnirnar þá ljóst að það ekki sátt til staðar um frumvarpið. Það svo sem ekki fyrsta sjávarútvegsfrumvarpið sem ekki sátt um. En það hefði mátt búast við því að það hefði verið reynt að fara einhverja aðra leið heldur en einfaldlega að fara í það að framlengja núverandi fiskveiðistjórnarkerfi. Og þá er bara best að segja það hreint út. Vinstri græn ætlar að leggja niður sínar hugsjónir og sín vopn varðandi það að reyna að berjast fyrir breytingum á fiskveiðistjórnarkerfi. Það kemur svo sem ekkert á óvart því að hvalveiðarnar sem að Vinstri græn voru algjörlega á móti, þau eru búin að kyngja því. Hvalveiðar, Ísland eina ríkið í heiminum sem hefur veiðar á langreyð og það er gert með stuðningi Vinstri grænna. Þannig að það kemur í raun ekkert lengur óvart þegar við ræðum aðkomu Vinstri grænna að þessu. Líkt og fram kemur í áliti starfshóps ráðherra, þá er vert að draga það fram, þá hefur hann ekki val það að viðhalda þeirri veiðistjórn makrílveiða sem hefur verið nokkurn veginn óbreytt frá árinu 2011, en hann hefur aftur á móti val það hvaða leið verði farin til að tryggja nauðsynlegar réttarúrbætur og viðhalda því ekki þessu ólögmæta ástandi. Og val ráðherrans, hæstv. Sjávarútvegsráðherra sem er búinn að standa sig svo akkúrat vel hér fyrir í dag sem undir hatti landbúnaðarráðherra, val ráðherrans er ekki einungis þeir 4 kostir sem að taldir eru í greinargerð með frumvarpinu. Það kemur reyndar fram þar, eins og hann nefndi í ræðu sinni, að valkostirnir sé ekki tæmandi taldir. Og ég saknaði eins valkostar, eins og ég nefndi hér áðan, að úthluta ekki aflahlutdeild með boðvaldi ríkisins í enn eitt skiptið, heldur nýta einstakt tækifæri sem hér er til staðar til að láta reyna á markaðsleið í sjávarútvegi á sanngjarnan hátt með tímabundnum samningum þannig að fyrirsjáanleiki verði fyrir útgerðina. Og ég, hæstv. forseti, ég trúi á markaðinn. Ég trúi því að markaðurinn sé betri til þess að ákveða verðið á makrílnum heldur en stjórnmálamenn. Heldur en eftir því hvernig þeir vakna upp hverju sinni og hvernig stuði þeir eru hverju sinni. Þannig að ég treysti því frekar að markaðurinn ákveði og finni hið rétta verð, hið sanngjarna verð. Af því það er erfitt fyrir okkur að meta það hvað er hið sanngjarna verð. Þannig að ég sakna þess að það skuli ekki vera metnaður hjá markaðssinnuðum flokkum, allavega á hátíðarstundum, að þeir taki ekki skref og segja allt í lagi, við skulum reyna að koma til móts við það að reyna að ná einhverju sátt, tökum lítil skref en tökum það í tengslum við makríl. Leiðirnar sem lagðar eru til í frumvarpi ráðherra, þær eru allar því marki brenndar að valda einhverjum aðila tjóni í formi tekjutaps, ólíkum aðilum eftir því hvaða leið verður fyrir valinu og mismiklu en tjóni enga síður. Og mér sýnir svona við fyrstu hendi að tjón smábáta eða lítilla og meðalstóra útgerða verið einna mest. Í áliti starfshóps ráðherrans kemur líka fram að löggjafinn, eins og ég sagði, hafi rúmar heimildir til að skipa málum eins og hann kýs. Dómstólar hafa látið svo allt að löggjafinn geti kallað inn heimildir og úthlutað inn í ef til stendur að koma á nýju fyrirkomulagi, svo fremi að lágmarkskröfur séu virtar og jafnræði efnislega mælikvarða. Og það leggjum við í Viðreisn einmitt til að verði gert, en ekki með þeim hætti sem ráðherra hefur lagt til. Það gefur augaleið að skipting heildaraflans í hluti sem selja má á uppboðsmarkaði, að þá er ekki einungis sú leið til þess fallin að skapa mesta sátt í greininni skiptingu aflaheimilda og gjaldtöku fyrir þær, heldur er nú líka sú leið sem sennilega mun skila því gjaldi sem næst kemst eðlilegu markaðsvirði auðlindarinnar eins og ég gat áðan. Líklegast að sú leið verði til þess að finna þennan punkt sem við erum alltaf að tala hið sanngjarna réttláta gjald. Ég hef sagt það og er ennþá sannfærð það að ef menn leggja sig fram, þora, og þá er ég að beina þessu meðal annars til Vinstri grænna, þora að fara með sínar hugmyndir og inn í ríkisstjórnarsamstarfið og tala fyrir aukinni sátt um fiskveiðistjórnarkerfið en ekki bara halla sér aftur og segja þetta bara þýðir ekki, þetta er ekki hægt og þetta er alltaf ómögulegt og við getum ekki gert meira. Og þá er þetta hægt, því það er hægt að ná breiðri pólitískri sátt
fiskveiðistjórnarmálum, lái mér hver sem vill, en ég er ekki Pollýanna hér í ræðustóli. Ég vil undirstrika það að við í Viðreisn og fleiri, við höfum lagt fram mál. Ég mun óska eftir því að það verði rætt hið fyrsta, þannig að það verði fjallað það samhliða þessu máli ráðherra inn í atvinnuveganefnd. Það er mikilvægt að nefndin fái tækifæri til þess að bera saman kosti þessara leiða sem við erum að leggja til. Þetta er skýr valkostur okkar flutningsmanna þess frumvarps og þeirra frumvarps sem við erum að ræða. Og það er ljóst að það er ranglæti sem fylgir frumvarpi sjávarútvegsráðherra meðan að það er réttlæti sem við fáum í gegnum okkar frumvarp sem við í Viðreisn og fleiri lögðum fram í dag. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, við ræðum hér frumvarp breytingu á lögum fiskveiðar utan lögsögu Íslands eða stjórn veiða á makríl. Samkvæmt frumvarpinu á að úthluta aflahlutdeild til skipa byggðar á veiðireynslu þeirra á tímabilinu 2008 til 2018 og byggja þar á 10 bestu árum af þessu 11 ára tímabili. Í greinargerð með frumvarpinu er tekið upp aflamarkaðsstjórn lagt til að tekið verði upp aflamarkaðsstjórn á veiðum á makríl, en fram til þessa hefur stjórn á veiðunum lotið reglugerðum sjávarútvegsráðherra og leyfum Fiskistofu til 1 árs í senn. Þannig er talið tímabært og raunar skylt að taka upp slíkt skipulag, en það hafi dregist vegna ágreinings skiptingu aflaheimilda. Úr þeim ágreiningi hafi verið leyst með 2 dómum Hæstaréttar, en þar var fallist á kröfur 2 útgerðarfyrirtækja skaðabótaábyrgð ríkisins vegna þess að skipum í þeirra eigu hafi verið úthlutað minni aflaheimildum á árunum 2011 til 2014 en skylt hafi verið samkvæmt lögum veiðar utan lögsögu Íslands. Herra forseti, forsendur dómanna eru þær að lögin gera ríkinu skylt að úthluta aflahlutdeild til veiða á deilistofni eins og við á makrílinn sé ákvörðun tekin að takmarka heildarafla við veiðar úr stofninum. Við þá úthlutun eigi að taka mið af samfelldri veiðireynslu sé hún til staðar og ráðherra ekki heimilt að líta til annarra sjónarmiða við skiptingu heimilda. Þannig var komist að þeirri niðurstöðu að úthlutun aflaheimilda á þessum tíma hafi gengið í berhögg við lög. Þannig mætti úthlutun leyfilegs heildarafla til skipa ekki byggjast á öðrum grundvelli en veiðireynslu. Það var nú þannig, herra forseti, á árunum hérna fyrir 2008 að mikil gæfa þegar makríllinn fór að venja komu sínar inn við landið og í nálægð við það, vegna þess að eftir hrun má með senn segja að þessi fiskur hefur hreinlega orðið til þess að þjóðarskútan fór ekki hreinlega á hliðina. En veiðar á þessum fiski hófust fyrir þennan tíma, fyrir 2008. Við úthlutun aflaheimilda í makríl árið 2011 var skylt að ákvarða aflahlutdeild aflareynslu skipa á grundvelli veiðireynslu þeirra miðað við 3 bestu veiðitímabil skipana á undangengnum 6 veiðitímabilum. Nokkur útgerðarfyrirtæki sem þannig töldu sig hafa fengið úthlutað minni aflahlutdeild í makríl á þessum árum 2011-2014 en þeim bar miðað við veiðireynslu og í samræmi við lög fór í dómsmál við ríkið sem töfðu að sögn lagasetningu þá sem hér er komið fram. Tap sem þessi fyrirtæki töldu sig hafa orðið fyrir nemur verulegum fjárhæðum. Herra forseti, það er þannig ljóst að aðdragandi þessara lagasetningar eru dómar Hæstaréttar í málum 508 og 509 frá 2017, þar sem viðurkennd var bótaskylda íslenska ríkisins vegna fjártjóns sem 2 útgerðarfélög töldu sig hafa orðið fyrir og rakið er til úthlutunar aflaheimilda í makríl 2011 til 2014. Herra forseti, í dómunum er viðurkennt að meginreglan sé sú að hlutdeildarsetja á miðað við 3 bestu af síðustu 6 árum
og þar er horft til þeirra fyrirtækja og skipa sem öfluðu sér veiðireynslu á grundvelli ákvæða gildandi laga stjórn fiskveiða hvernig skuli fara með úthlutun veiðiréttinda í tilvikum sem þessum og veiðireynslan er þar lykilþáttur í öflun réttar til framtíðarveiða í stofni eins og gert var með kolmunnan 2001. Herra forseti, í dómunum kemur fram að ítrekað er mikilvægi þess að samræmd stjórn gildi veiðar úr stofnum sem veiðast bæði innan og utan íslensku lögsögunnar eins og á við til dæmis loðnustofninn. Herra forseti, menn hafa auðvitað ýmsar skoðanir og alls kyns skoðanir á þessu máli og hvernig á að útdeila kvótanum og veiðiréttinum og við höfum hlustað á ræðum hér fyrr í dag og í kvöld reifa sínar tillögur og sinna flokka og þar hafa komið fram margháttaðar tillögur. Auðvitað hafa menn alltaf skoðun á þessu og menn munu alltaf rífast gæði heimsins eins og kannski má segja. En ég vil bara vara við því að, og það er mín skoðun, það er mjög varhugavert að kasta þessum heimildum eða þessum rétti til veiða upp eins og einhverja tívolíbombu væri að ræða upp í loftið og vona að það fari nú bara vel. Það sem ég vil hins vegar gera umtalsefni mínu hér er frumkvöðlarétturinn sem var og er sniðgenginn við úthlutun aflaheimilda í makríl á árunum fyrir 2010. Þá er ég að tala þá sem leggja á sig áhættu og tilraunastarfsemi í slíkum atvinnurekstri sem fiskveiðar eru. Og þá svo ekki nokkra umbun þegar tegundin er síðar kvótasett eins og er að ræða í makrílnum. Herra forseti, í álitsgerð starfshóps sjávarútvegsráðherra viðbrögð vegna dóms Hæstaréttar vegna ólögmætrar reglugerðar makrílveiðar segir að ráðherra hafi á fyrstu árum veiðanna ekki litið til frumkvöðlaréttar samkvæmt 9. málsgrein 5. greinar úthafsveiðilaganna. Í því ákvæði er vísað til heimildar ráðherra til að ákveða alltaf 5% heildarafla skuli úthlutað til þeirra skipa sem hófu veiðar úr viðkomandi stofni. Í álitsgerð starfshópsins segir jafnframt að útgangspunkturinn sé sá að þegar veiðar á tilteknum stofni eru takmarkaðar ber að taka tillit til réttinda þeirra sem fram til þess hafa stundað veiðar úr þeim stofni og eftir atvikum ráðist í fjárfestingar í því skyni, en þurfa síðan að sæta aflatakmörkunum. Herra forseti, úr umsögn, ég ætla að lesa hér úr umsögn Vinnslustöðvarinnar sem sent var atvinnuvegaráðuneytinu frumvarpið með leyfi forseta. Samkvæmt frumvarpi því sem hér er til umfjöllunar er ekki áætlað að úthluta meiri hlutdeild til þeirra aðila sem með áhættusamri sókn í nýjan stofn makríls á sínum tíma og með miklum tilkostnaði tókst að afla meiri verðmæta. Og síðar, þeir sem sækja á ný mið með tilheyrandi áhættu ættu að fá að njóta frumkvæðisins. Þær útgerðir sem voru tilbúnar að leggja í mikinn kostnað við að leita makríls og styðja við íslenskar hafrannsóknir ættu að eiga meira tilkall en þær útgerðir sem ekkert gerðu fyrir ljóst var að veiðar á makríl væru ákjósanlegar. Þetta eru þeir aðilar sem stunduðu tilraunaveiðar á makríl löngu áður en aðrir komu þar að. Þar á meðal ríkið sýndu nokkurn áhuga á þessum stofni. Nokkurn áhuga. En nú vilja allir Lilju kveðið að hafa. Herra forseti, fyrirsjáanleikinn er mikilvægur í stjórn fiskveiða sem myndar hvata fyrir aðila í sjávarútvegi að afla sér og þjóðarbúinu veiðireynslu í ónýttum stofnum og að fá að njóta frumkvæðis af sókn sinni í nýjar tegundir.
Þess vegna set ég spurningamerki af hverju ekki miðað við að einhverju leyti veiðireynslu fyrstu áranna fyrir 2008 þegar fyrstu frumkvöðlarnir fóru til veiða úr þessu stofni sem þá var að synda í fyrsta skipti í grennd við landið. Sú vegferð kallaði auðvitað á áræðni og uppfinningasemi að vera fyrstu til og leiddi þess að hugsa ef þeirra aðilar eigi ekki að njóta þeirra frumkvöðlastarfsemi sinnar í einu með þessu frumvarpi. Loks tel ég, herra forseti, að mál þetta þurfi gaumgæfilegrar skoðunar í atvinnuveganefnd. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti, það er loftið á kvöldi og þarf að vera lengi hérna nú mjög mikið úr því sem komið en það er nú alveg ljóst að þetta makrílfrumvarp sem kemur inn í atvinnuveganefnd, það þarf auðvitað skoðana við eins og önnur frumvörp og hér er nú sérstaklega eldfimt efni á ferðinni og ráðuneytið er búið að liggja lengi yfir þessu og þetta er niðurstaðan að eins og kom fram í máli ráðherrans hér upphafi að í kjölfarið á dómsmálum að þá var þetta ákveðin niðurstaða. Við þurfum að fara auðvitað yfir þetta í nefndinni og skoða það. Mig langar aðeins að gera umræðuefni, virðulegur forseti, það sem hér hefur komið fram hjá ræðumönnum Samfylkingarinnar og Viðreisnar, það sem rætt er útboð á makríl. Þessi útboð sem allavega hvað snýr að Færeyingum er auðvitað þannig að hér hefur verið að bjóða upp nokkur tonn af þorski. Þetta er afar lítil hlutfall af þeim makríl sem Færeyingar hafa veitt. Ég þekki auðvitað ekki Síle, ég veit ekki hvað við höfum mikið sameiginlegt með þeim. En við eigum auðvitað margt sameiginlegt með Færeyingum. Og það liggur alveg fyrir þegar það er boðið upp smá slattar af fisktegundum að þá fara þau jafnan á háum verðum og það þarf nú ekki að miða við heila fiskistofna við 89 krónur af makríl þegar að meðalverðið á mörkuðunum var í fyrir einhverjar 65 krónur. Mér finnst það, virðulegi forseti, endalaus gleði að skatta og leggja hér á skatta endalaust og helst má ekki vera búið að veiða fiskinn áður en búið að skattleggja hann og við erum að bakast við að koma inn fram eldisfrumvarpi og þar skiptir líka mestu máli skattarnir og þá erum við að tala viðbótarskattana, veiðigjöldin. Það er rétt byrjað að slátra fyrstu lögsólum af þessum 70.000 tonnum sem við ætlum að fara að vinna á hverju ári. Og það þarf helst að leggja skatt á löngu áður en þeir hafa náð fullt í stærð. Þannig ég held að þó það gangi ágætlega að tala þetta ofan í höfuðborgarbúana sem eru kannski ekki mikið inn í oft fiskveiðunum að við finnst og reynda kannski á landslíður allur. Það er enga tengingar hvorki við sjó eða landbúnaðar í þessu landi og fólk veit ekkert hvað er að gerast og heldur að útgerðin geti borgað endalaust. Þó hún sé alveg þess verðug að borga veiðigjöld þá er nú ekki hægt að ganga endalaust að þessari atvinnugrein, ekki endalaust. Og það er líka, virðulegi forseti, sem ég vil aðeins ræða hér örstuttri ræðu, mér finnst ég verða að koma því að það er auðvitað, það kemur fram að þegar makríllinn kemur hérna upp á landinu og kemur hérna fyrst austan til við Glettisfjall og við Rauðatorgið og á þessum gömlu slóðum djúpt út af landinu, þá voru einhver smábátar að veiða þar. Ekki fyrstu árin, það var ekki fyrir síðar. Og á Suðurnesjum, þar sem að makrílvertíðin hefur skipt meira máli á undanförnum árum, þar sem fyrst hafi verið 7.000 tonn kannski á vertíð eingöngu af krókamakríl, að þá er alveg ljóst að litlir bátar þar sem hafa verið með kvóta, að þeir eru kannski að fá úthlutað samkvæmt þessum hugmyndum eða þessu lögum kannski 50–70% af því sem þeir eiga.
þær útgerðir munu ekki rísa undir einu eða neinu. Þannig að við þurfum auðvitað að skoða það hvernig við ætlum að taka smábátana í þessu. Þeir fá 2,89% úthlutað í þessu aflamarki hér en þeir hafa nú yfirleitt verið með svona 5,3% af heildarafla í tegundum. Þannig að við þurfum auðvitað að skoða það. Það hefur komið fram hérna hjá formanni nefndarinnar og fleirum að það sé sérstök ástæða til að skoða það og setja einhvern sérstakan pott fyrir smábáta. Við munum gera það. Við munum skoða það. Við munum líka skoða úthlutanir á fleiri bátum milli stærðinni og þeim og fara bara nákvæmlega vel yfir þetta. Ég veit að það er búið að leggja mikla vinnu í ráðuneytinu. Það er góð vinna til að byggja á og það er bara góð vinna og til þess að bara heim og sofa yfir, held ég. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum og er það samþykkt. Af dagskrá þessa þingfundar er tekin 11. til 18. dagskrármálið. Útbýtt er á fundinum þingskjal 1265, háskólar og opinberir háskólar, frumvarp, flutningsmaður Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir og fleiri. Þingskjal 1269, hjúkrunar- og dvalarrými, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjal 1271, gjaldfrjálsar krabbameinsmeðferðir, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Anna Kolbrún Árnadóttir og fleiri. Þingskjal 1272, stjórn veiða úr makrílstofni, frumvarp, flutningsmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir og fleiri. Þingskjal 1276, sláturafurðir, skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Þingskjal 1277, stækkun Þorlákshafnar, skriflegt svar samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Þingskjal 1278, álagning skatta og gjalda til að sporna við loftslagsbreytingum og útgjöld til aðgerða gegn loftslagsbreytingum. Fyrirspurn, flutningsmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Þingskjal 1279, niðurfelling ábyrgða á eldri námslánum, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Logi Einarsson og fleiri. Þingskjal 1280, viðskiptakerfi ESB losunarheimildir gróðurhúsalofttegunda. Fyrirspurn, flutningsmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Þingskjal 1281, hagsmunagæsla í tengslum við útgöngu Bretlands úr Evrópusambandinu. Fyrirspurn, flutningsmaður Njáll Trausti Friðbertsson. Þingskjal 1287, rekstrarafkoma íslenskra fyrirtækja. Fyrirspurn, flutningsmaður Oddný G. Harðardóttir. Þingskjal 1288, fasteignir yfirteknar af lánveitendum. Fyrirspurn, flutningsmaður Ólafur Ísleifsson. Þingskjal 1289, úrræði umboðsmanns skuldara. Fyrirspurn, flutningsmaður Ólafur Ísleifsson. Þingskjal 1290, nauðungarsölur, fjárnám og gjaldþrotaskipti. Fyrirspurn, flutningsmaður Ólafur Ísleifsson. Þingskjal 1291, fullnustugerðir og skuldaskil einstaklinga. Fyrirspurn, flutningsmaður Ólafur Ísleifsson. Þingskjal 1292, geislavirkni í hafi. Fyrirspurn, flutningsmaður Karl Gauti Hjaltason. Þingskjal 1293, drauganet. Fyrirspurn, flutningsmaður Karl Gauti Hjaltason. Þingskjal 1294, friðlýsingar. Fyrirspurn, flutningsmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Þingskjal 1295, slökkvilið á Keflavíkurflugvelli árið 2005. Fyrirspurn, flutningsmaður Þorsteinn Sæmundsson. Þingskjal 1296, brunavarnir á alþjóðaflugvöllum á Íslandi. Fyrirspurn, flutningsmaður Þorsteinn Sæmundsson. Fleira liggur ekki fyrir á þessu fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi slitið.